Siemka, ja jestem Adacho i witam Was w długo wyczekiwanym 200. specjalnym odcinku komentarzy, od których łysieję, w którym zgodnie z obietnicą odpowiem na wszystkie komentarze zadane pod odcinkiem numer 199. W zasadzie to już odpowiedziałem, bo to co teraz widzicie nagrywam już po odpowiedzi na te wszystkie pytania. I powiem Wam jedną ciekawą rzecz. Wiecie, że obowiązywało kilka drobnych zasad, m.in. zasady czasowe. Dałem Wam mniej więcej tydzień na zadanie pytania pod poprzednim odcinkiem, więc w momencie rozpoczynania przeze mnie odpowiadania, jak już ten termin minął i już wiedziałem, że mogę zacząć nagrywanie odpowiedzi, to komentarzy było ponad 1500. Ciekawostka polega na tym, że do tej pory było 199 odcinków. Jeśli bierzemy pod uwagę, że w każdym jest mniej więcej 15 komentarzy, 199 odcinków razy 15 komentarzy, 2985, jeśli dobrze liczę, czyli około 3000 komentarzy było do tej pory w historii Koku, czyli od października 2020 do dzisiaj w zasadzie mieliśmy 3000 około komentarzy w całej serii Koku. W tym odcinku 200 będzie ich 1500. Całe odpowiadanie, całe nagrania zajęło mi 8,5 godziny. Na szczęście po zmontowaniu wyszło tego troszeczkę mniej. Były momenty, że traciłem siłę, były momenty, że traciłem zapał, były momenty, że traciłem głos. Musiałem nagrywać to przez 2 dni, ale udało się. Oprócz odpowiedzi na wszystkie pytania w tym odcinku, złożyłem też inną obietnicę, że w przeciwieństwie do tego, co było w odcinku 100, który miał miejsce w marcu 2022, czyli 2 lata temu, uda mi się zrobić salto, bo wtedy zrobiłem 17 bodajże nieudanych salt i wyglądało to tak. Obiecuję Wam, że jeszcze pokażę Wam, jak robię dokręcone salto. Trening, ćwiczenia, praktyka. Jeśli myślicie, że cokolwiek robiłem z tych rzeczy przez ostatnie 2 lata, to jesteście w wielkim błędzie. Wierzcie mi lub nie, mówię Wam teraz szczerą prawdę i tylko prawdę. Tamten dzień, w którym nagrywałem 100. odcinek Koku, to był ostatni dzień, w którym jakkolwiek próbowałem zrobić chociaż salto, albo jakkolwiek ćwiczyłem robić salto. Od tego czasu nie wykonałem ani jednego ćwiczenia nawet, które mogłoby mi pomóc zrobić to salto. A dlaczego? Ze względu na to, że tak samo jak 2 lata temu, tak samo dzisiaj jestem pewien, że umiem robić salto, a to co widzieliście 2 lata temu, te 17 nieudanych salt, to był tylko wypadek przy pracy, miałem słabe krzesło gamingowe i wiem, że jak kiedyś potrafiłem robić salto, to tamtego dnia po prostu zaprezentowałem się ze złej strony. Także zanim reszta odcinka, zajmijmy się spełnieniem tej obietnicy. Prawie. Jakby mi później nie wyszło, to użyję tego. Już myślałem, że będę musiał użyć tego pierwszego salta, które było w ogóle pierwszym saltem od 2 lat, które próbowałem zrobić. Było troszeczkę dokręcone, bo wylądowałem na nogi, ale trochę mnie przeciążyło do tyłu. Nie byłbym do końca zadowolony, gdybym musiał tego użyć, ale potem jak przed zawodami normalnie na judo zacząłem się klepać, zacząłem tylko myśleć o jednej rzeczy. Pomyślałem, że muszę zrobić to salto dla mojej rodziny, dla moich kotków, dla mojego kanału, dla Was i tak po prostu dałem z siebie 110% i wyszło, więc jest to piękna historia. Piękna historia, żeby się nie poddawać. Aczkolwiek to salto i ta historia jest niczym w porównaniu do tej historii i do siły, którą na co dzień muszą prezentować Dawid i Dominika, czyli bohaterowie 6. edycji akcji Pomaganie za jechanie, z którą oczywiście w tym roku też współpracuję i będę jechał osobiście. Także
1 lipca wyruszam w rajd rowerowy, ale zgodnie z zapowiedzią w dzisiejszym odcinku ogłaszam licytację. Jak już Wam wspominałem, jeden z pysiobidonów będziecie mogli sobie wylicytować, czyli tych legendarnych, mistycznych przedmiotów, które na moim kanale już od dłuższego czasu wspominałem. Teraz mam 3 pysiobidony, czerwony, zielony i niebieski. Do jednego z nich oczywiście była smyczka dodana, więc ta smyczka też będzie jakby przedmiotem licytacji, bo można ją odpiąć i przepiąć. Licytacja odbędzie się na naszej grupie facebookowej, czyli Zakola Adacha. Oczywiście link do niej znajdziecie w opisie. Ja tam stworzę post, więc on będzie widoczny na górze grupy. Jak sobie wejdziecie na stronę, tam będzie przypięty on na samej górze, więc nie będziecie mogli go w żaden sposób zgubić. I jeśli chodzi o szczegóły tej licytacji, te zasady i tak dalej, tam będzie wszystko opisane. Ale generalnie, jeśli nie wiecie, czym jest akcja Pomaganie za jechanie, jest to akcja charytatywna, stworzona przez pasjonatów rowerowych wypraw. Rowerstwa chciałem powiedzieć. W zeszłym roku na licytację wystawiałem koszulkę z Dragon Balla, 2 lata temu też koszulkę z Dragon Balla i w zeszłym roku i 2 lata temu koszulka poszła za 800 zł. Także tu 800 zł, tam 800 zł. W tym roku mam zamiar wystawić nie tylko pysiobidony, w zasadzie to będzie tak, że jeden pysiobidon trafi do zwycięzcy, zwycięzca będzie sobie mógł wybrać kolor. Mam zamiar również wystawić szarą czapkę z twarzą, którą widać na części moich filmów, która wisi za moimi plecami i pokazuje, jak bardzo jest niezadowolona, że musi mieszkać w moim mieszkaniu. Także postanowiłem znaleźć jej nowe mieszkanie, ale licytacje będą się odbywać jedna po drugiej. Także jak ta z pysiobidonami się zakończy, wtedy otworzymy nową z czapką. No i myślę, że jeśli dobrze pójdą te 2 pierwsze licytacje, to zrobię jeszcze trzecią, ale przedmiot tej licytacji to będzie jeszcze do ustalenia. Być może będą to kartki ze ściany, które u mnie wisiały na starych filmach, być może coś innego. Generalnie postaram się zrobić tak, żeby fund był ciekawy. Mówię to teraz z głowy, także jeśli o jakichś szczegółach zapomniałem, wspomnę je w następnym nagraniu, które już będę nagrywał w domu, bo ja to dosłownie nagrywam zanim zacząłem odpowiadać na jakiekolwiek pytania, bo wiem, że odpowiedzi na te 1000, prawie 500 pytań będą wymagały ode mnie dużego pokładu siły, także postanowiłem na początku zrobić salto, żeby te 100% siły włożyć w to salto, bo naprawdę postawiłem sobie za cel, żeby to się udało. Chyba wszystko, co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Mam nadzieję, że dobrze mnie widać, bo jestem tak tutaj, proszę bardzo, z czapeczką, żeby Wam Taiokena nie robić moim czołem. I to tyle. Także przechodzimy do dalszej części tego odcinka specjalnego. Dziękuję. Nawet kiedy wszyscy w Ciebie zwątpili, pokaż im się, że się mylili i nie czekaj ani chwili. Ja czekałem 2 lata, ale udowodniłem, że wszyscy się mylili, salto zrobiłem. Mam nadzieję, że chociaż to zasłuży na łapkę w górę pod tym filmem. Zazwyczaj tego nie robię, ale no, byłoby miło, gdybyście chociaż zostawili łapkę za to salto. Także pierwszy punkt tego specjalnego odcinka odhaczony. Teraz możemy przejść do drugiego, który jest dla mnie bardzo ważny i o którym już wspomniałem na dworze. Trochę mogliście teraz posłuchać, ale zepnę to w małe, krótkie podsumowanie. Na grupie na Facebooku Zakola Adacha, którą znacie, a jeśli nie, to link do niej znajdziecie w opisie. Dzisiaj, czyli w dniu publikacji tego odcinka, rozpocznie się pierwsza licytacja charytatywna na rzecz akcji Pomaganie za jechanie, której przedmiotem będzie jeden z tych 3 pysiobidonów, a w zasadzie zwycięzca będzie mógł sobie wybrać, który pysiobidon chce, który kolor chce. I gwoli ścisłości, ta smyczka, mimo tego, że mam tylko jedną, to ona się odczepia, więc ją też dorzucę do tego pysiobidonu, który ktoś tam sobie wybierze. Na przykład do zielonego. Licytacje będą się odbywać na podobnych zasadach jak rok i 2 lata temu, też na rzecz akcji Pomaganie za jechanie. W tym roku jedzie 6. edycja dla Dominiki i Dawida, także ta dwójka dzieci to są bohaterowie tegorocznej edycji. Link do zbiórki od teraz, w zasadzie od kilku już dni, jest obecny pod każdym moim filmem w opisie, bo ta akcja już ma swoją zbiórkę. Jeśli ktoś chce poza licytacją od siebie dorzucić swoją drobną cegiełkę symboliczną do tej akcji, to link do zbiórki znajdziecie w opisie. Bardzo Wam dziękuję za zainteresowanie się w ogóle tym tematem. Wszystkie szczegółowe informacje odnośnie tego, jak ta licytacja będzie działać, na jakich zasadach i tak dalej, powiem Wam, a w zasadzie napiszę w tych postach, które umieszczę na grupie facebookowej. Tych postach z licytacją, które będą wyświetlone na samej górze grupy. Na pewno to znajdziecie. No i jeśli macie jakieś pomysły odnośnie tego, co jeszcze mogłoby być przedmiotem licytacji oprócz pysiobidonów i czapki, która ma twarz już od praktycznie roku, no i ewentualnie kartek, które wisiały u mnie na ścianie, na przykład to, że jeden słup, jeden włos i tak dalej, te wszystkie karteczki, które wisiały u mnie na ścianie, ale już zniknęły. Bo może jest jakaś rzecz, która jest elementem mojego tła, która by się okazała, że też jest dobrym pomysłem na fund jako licytację, więc jeśli macie jakieś propozycje, to czekam też na nie w komentarzach. Ten temat mamy zamknięty, przynajmniej póki co, bo pierwsza licytacja będzie trwać przez tydzień, dopiero później rozpoczniemy kolejną też czapką, ale jeśli chodzi o ten film, to myślę, że możemy przejść do ostatniego i zdecydowanie najbardziej obszernego punktu, czyli odpowiedzi na pytania. I chciałem na początku Wam tylko przypomnieć, tak gwoli ścisłości, Koku
to nie jest seria o Dragon Ballu. Możecie tam zadać pytanie o wszystko. Nie musicie pytać mnie koniecznie o Dragon Ball. No, okazało się, że większość tych pytań jest związana z Dragon Ballem. I już teraz wiem, że tak jak w 300 odcinku nie będę czytał wszystkich komentarzy, może przeczytam 300 komentarzy na 300 odcinek, tak już wiem, że 300 odcinek to będzie odcinek specjalny, w którym nie będzie ani jednego pytania o mangę i anime, jakiekolwiek. Moim zdaniem dzisiejszy odcinek będzie przez was uważany za albo najlepszy odcinek w historii, albo najgorszy odcinek w historii. Absolutnie nie będzie nic pomiędzy. Moim zdaniem jest to najgorszy odcinek. Ostatnia rzecz, ale równie ważna, powiedziałbym nawet, że oprócz licytacji charytatywnej to najważniejsza. Chciałem wam z głębi serca podziękować za wszystkie miłe komentarze, za w ogóle wszystkie komentarze, ale dużo było miłych słów w tych komentarzach. Pisaliście, że dobrze spędzacie czas przy moich filmach, że moje filmy odrodziły w was pasję do Dragon Balla. Naprawdę takie słowa bardzo mnie budują i chcę, żebyście wiedzieli, że to, że nagrywam codziennie, to jest tylko i wyłącznie ze względu na to, że wy codziennie mnie oglądacie. Większość z was, że komentujecie. Wasza aktywność to jest co? To jest to, co miałem w głowie prawie 13 lat temu, jak myślałem sobie, że chciałem założyć kanał na YouTube i chciałem nagrywać. Także spełniliście moje marzenie. Mam nadzieję, że dobrze spędzacie czas przy moich filmach i że będziecie dalej dobrze spędzać czas przy moich filmach. Wielkie, wielkie dzięki. Będę dla was nagrywał tak długo, jak tylko będę mógł. Ale chcę też was za jedną rzecz przeprosić. Jeśli będziecie na mnie źli, że nie odpowiedziałem na jakieś pytanie bardzo obszernie, albo że odpowiadałem jednym zdaniem, bo tak było na większość pytań, to przepraszam was za to, ale moje gardło, moje plecy i moja psychika już w pewnym momencie zaczęła siadać, dlatego rozbiłem to na 2 dni. No ale okej, nie przedłużam, zapraszam was na długi i wyczerpujący seans. Powodzenia. W momencie, w którym to nagrywam, jest 1550 komentarzy. Dałem wam termin z piątku na sobotę, północ z piątku na sobotę, 5 kwietnia na 6 kwietnia. Ja to nagrywam, przynajmniej pierwsza pula tych pytań będzie czytana dzisiaj, czyli 7 kwietnia. Te komentarze są posortowane od najnowszego do najstarszych, czyli te najnowsze, które się spóźniły, których powiedziałem, że być może nie będę czytał, że nie obiecuję, że przeczytam, są wyżej, te, które muszę przeczytać, są niżej. Jak widzicie, tutaj pokazuję komentarz użytkownika Mozart, który spóźnił się o 17 minut, także on tutaj nawet nam jako dowód napisał, że jest to praktycznie po północy już w sobotę. Także umówmy się, że wszystko poniżej tego komentarza przeczytam, a to, co jest powyżej, pozwolę sobie wybrać, ponieważ nie chcę czytać komentarzy o Dragon Ballu, wybiorę jakieś ciekawsze, jeśli ktoś się spóźnił, ale zadał ciekawe pytania, albo takie, które mi się spodoba, to na nie odpowiem, a wszystko to, co zostało zadane w terminie, przeczytam. Także jak widzicie, to jest ostatni komentarz zadany 10 minut temu. Kadi, czy zamierzasz zrobić jakiś zlot fanów lub jakieś spotkanie w Zielonej z widzami? Nie planuję tego robić, ale być może kiedyś coś takiego będzie. Jak chcecie mnie spotkać, to będę na Bachanaliach w Zielonej Górze. Orton R, mój przyjaciel Pliszken próbuje ciebie gonić w poziomie mocy w Dokanie. Jak to robisz, że nawet zapalony gracz nie ma z tobą szans? Link skill orby i klucze do levelowania linków. Być może to jest odpowiedź. R. Sadowski, czy moje pytanie znajdzie się w kokle? Tak, pozdrawiam. Kawka na utrzymanie cię przy życiu w tym 3-godzinnym filmie. Dziękuję bardzo. Mam tutaj, jak to moja mama mówi, smoothie owocowe. Jeśli będą 3 godziny, to się ucieszę, bo to będzie dość krótko. Co prawda już sobota, ale może się uda. Wiele razy mówiłeś, że lubisz poprawną polszczyznę, dlatego chciałbym zwrócić twoją uwagę na zwrot, którego czasem używasz, a mianowicie odnośnie. Poprawną formą jest odnośnie do, więc odnośnie do fuzji, odnośnie do tematu, a nie odnośnie fuzji. Dziękuję bardzo za zwrócenie uwagi. Nie wiedziałem tego, więc ja nie uważam się za żadnego profesora, ale zwracam uwagę na czyjeś błędy, to nie znaczy, że jestem jakimś betonem i nie można mi zwrócić uwagi. Wręcz przeciwnie, zwracajcie mi uwagę, bo też dzięki temu mogę się polepszać, prawda? Zdrówko, kolego Art. Kiedy ostatnio piłeś bawarkę? Chyba w przedszkolu. Chociaż może jeszcze gdzieś później mi się zdarzyło. Ciaotsu, pytanie do Koku. Pozdrowisz śliskich jamszowników, czyli Gucia, Namiota, Wicia, Grubego, Tobaja, Byczka, Friksa, Żaga i Ciaotsu. Pozdrawiam was. Patrzcie, napisał siebie na samym końcu. To jest prawdziwy kulturalny chłopak. Czy miałem kiedyś styczność z serią gier Final Fantasy? Na moim kanale nawet były odcinki. Co prawda sponsorowane, ale z Final Fantasy XIV Online. Odszukaj sobie. Bardzo podoba mi się ta seria, lubię. Lucek Makrelka, dzięki za to, co robisz. Niby zwykłe pierdzielenie o bajkach, a nawet nie wiesz, jak bardzo pomagasz mi przetrwać wyjątkowe, nudne okresy w mojej kursy. Ja przeczytam okresy. W mojej pracy. Dziękuję bardzo, zdrówko. Czy żałujesz pomysłu, żeby przeczytać wszystkie komentarze? Mam nadzieję, że nie. Nie, ale nie wiem, czy dam radę zrobić to na jednym posiedzeniu. Być może dzisiaj zrobię trochę, jutro resztę, a pojutrze jeszcze resztę. ETR2 nie grałem i nie ciągnie mnie.
Paweł Woźniak, trochę późno pisze, ale mam nadzieję, że dostanę się do odcinka. Generalnie chciałbym Ci podziękować po prostu. Oglądam Cię już od wielu lat. Poprzedni rok był dla mnie bardzo ciężki, ale dzięki Tobie i Twoim filmom czasami potrafiłem się oderwać od szarej rzeczywistości. Nieważne, czy dostanę się do odcinka, czy nie. Dziękuję, Adaś, za to, co robisz. Nie zmieniaj się, bo jesteś zajebisty. Trzymaj się ciepło, pozdrawiam. Wybrałem taki komentarz, żeby troszeczkę podbudować sobie ego po odcinku 199,9. Nie, żartuję, Paweł. Bardzo dziękuję. Bardzo doceniam miłe słowa. Nekar, widzę tutaj, co napisałeś. Tobie również bardzo dziękuję. No i jesteśmy tutaj z powrotem przy komentarzu Mozarda, czyli wszystko to, co było wyżej, mogłem sobie przesortować, ale odpowiem jeszcze na pytanie Okiego odnośnie mistycznego serwera Discordowego. Wiem, że kiedyś istniał i został zamknięty, ale było to dość dawno temu. Finalnie więc dlaczego został ów serwer zamknięty i czy istnieje szansa na jego ponowne otwarcie? Nie wiem, czy on został zamknięty, na pewno już nie widnieje od wielu lat jako Zakola Adacha. Sprawa wyglądała tak, nie będę opowiadał całej historii. Ten serwer został założony przez moich widzów i on tam sobie był, jakby pod moim imieniem, tylko że mnie na nim nie było, bo nie miałem Discorda. Potem po jakimś czasie, roku czy tam 2 latach dołączyłem do tego serwera i dobrze się tam bawiłem, tylko że w pewnym momencie zacząłem za dużo czasu spędzać na Discordzie i to zaczęło negatywnie wpływać na moje życie prywatne. W pewnym momencie po prostu stwierdziłem, że naprawdę moje priorytety w życiu na tyle się powinny zmienić, że ten Discord jest czymś, nad czym ja za dużo spędzam czasu, gdzie ja za dużo spędzam czasu. I zrobiłem błąd, bo wyszedłem z tego serwera bez słowa, żeby można powiedzieć uratować swoje troszeczkę pewną sferę życia prywatnego i mówię to, że było to błędem ze względu na to, że nie powiedziałem tam nikomu, dlaczego to robię. Ale z drugiej strony uważam, że reakcja większości osób, zwłaszcza moderacji, była też trochę słaba, ze względu na to, że jeśli chociaż trochę uważali mnie za kolegę, to mogli na początku zapytać, dlaczego wyszedłem, czy wszystko jest w porządku, a oni po prostu, jakby wiecie, przemianowali ten serwer na coś tam innego i tak to się skończyło. Mozart, odkładałem to z dnia na dzień i ostatecznie spóźniłem się 17 minut z napisaniem komentarza w terminie. W zasadzie to nie musi się to znaleźć na nagraniu, bo chcę Ci tylko podziękować za wszystkie filmy i za to, że niemal codziennie byłeś dla mnie kilkunastoma minutami spokoju i oderwania się od dość intensywnego życia, jakie prowadzę. Koksem jesteś największym, trzymaj się Idziana. Piona, dziękuję bardzo. Swoją drogą, jak będę odpowiadał dłużej na pytanie, to będę sobie zmieniał kamerę. Pozwólcie, że nie będę czytał wszystkich ników. Widać, jakie są niki. Jak będziecie widzieli siebie, no to możecie sobie pomachać. Adacho, wyjdziesz za mnie? Nie, jestem zajęty. Oglądałem sporo odcinków, ale nie wszystkie, więc nie wiem, czy mówiłeś o tym. Dlaczego Vegeta zawsze trzyma się za ramię? Dużo ludzi mówiło, że to przez Androida 18, ale z tego, co mi się wydaje, łapał się tak dużo wcześniej przed pojedynkiem z nią. Też mi się wydaje, że już wcześniej się chyba złapał, ale może wtedy to było jakieś jedno uderzenie, a potem ta kontuzja mu się po prostu odzywa. To jest, wiecie, to jest ta kontuzja łydki z gimnazjum, ta sławna. Gdyby nie ta kontuzja łydki w gimnazjum, to twój stary byłby napastnikiem reprezentacji Polski obok Roberta Lewandowskiego. Czym się różni jeleń od Daniela? Sam sobie odpowiedziałeś, widzę, bo napisałeś Daniel pije, a jeleń stawia. Nie mam pojęcia, o co ci chodzi, ale jeleń ma rogi, a Daniel ma mniejsze różki. Jak można pokonać szczury, które grasują na klatce w Wyszkowie? To brzmi jak nazwa jakiegoś questa w Margonemie. Szczury w Idhan. Kto grał w Margonema? Pozdrawiam serdecznie. A odpowiadając na pytanie, no nie wiem, może wynajmijcie jakiegoś początkującego paladyna w Idhan. Siemka, powiedz mi, co sądzisz o polskim Dragon Ball Abridged Smocze Jaja. Dobrego dzionka ci życzę. Na początku, szanuję wszystkich, którzy coś tworzą. Którzy tworzą coś od siebie, a nie są tylko konsumentami i tylko oglądają innych. Każdego twórcę, który stara się coś stworzyć, szanuję. Ale ta seria absolutnie nie trafia w moje gusta i uważam, że nazwanie jej polskim Dragon Ball Abridged jest troszeczkę na wyrost. A nawet bym powiedział, że bardzo na wyrost. Ale to tylko moja skromna opinia. Pytanie do Goku. Tak mniej więcej ile razy Saiyanie powiększają swoją moc przez gniew? No tak 12 razy. Co jeżeli fuzja przez taniec lub potary zostanie zamieniona w cukierka przez Majin Buu? I minie czas fuzji, wtedy fuzja się nie rozdzieli, czy po prostu koniec fuzji przezwycięży magię Majin Buu. Wydaje mi się, że jak Vegeta był zamieniony w cukierka, to mógł być dalej świadomy, dlatego że jego moc była tak olbrzymia, więc gdyby w trakcie bycia zamienionym w cukierka Goku i Vegeta się rozdzielili, to ich moc by spadła na tyle, że pewnie dalej byliby przemienieni, ale straciliby swoją świadomość, no bo już nie mieliby takiej dużej mocy. Która godzina? 16:16, ktoś o mnie myśli. Naprawdę, naprawdę jest 16:16. Siema Adacho, pytanie. Siema Adacho, pytanie. Kto z villainów swanowskich mang powinien według Ciebie być w kanonie? Proszę, pozdrów Agatkę, Lalę i Blackiego. Pozdrawiam Agatkę, Lalę i Blackiego. I Ciebie, Willy.
Kto z villainów z fanowskich mang? Nie wiem, może Amaron, ze względu na to, że byłby też jakimś rozwinięciem tych wszechświatów, które zostały kiedyś wymazane. Chciałbym tylko, żeby w tym jubileuszowym odcinku padło jedno ważne pytanie, a mianowicie, jak to jest, że robię hajs i mam respekt na scenie? Chyba nie myślisz, że jeszcze pod ziemię. Piszę ten komentarz w piątek przed północą, mając nadzieję, że będzie przeczytany jako jeden z ostatnich. Psych. Chciałbym Ci pogratulować dotarcia do tego miejsca. Piszę nie tylko o przeczytaniu wszystkich komentarzy, ale i o miejscu, które sobie ugruntowałeś na YouTube. Oczywiście w pełni zasłużenie. Strzałeczka. Pozdrawiam Cię jak i również całą fantastyczną społeczność, jaka się zbudowała wokół tego kanału. Oglądam Cię od kilku dobrych lat i mam nadzieję na przynajmniej kilka kolejnych. Powodzenia. B. Prules. Jak się Twój nick tak naprawdę nazywa? Wielki świat. O! Ja znam Twój kanał. Oglądałem sobie tam niektóre rzeczy. Proszę bardzo. BP Rules. Okej. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za miłe słowa. Witam mistrzu. Ten komentarz nigdy by tu nie był normalnie uwzględniony, a jestem ciekaw Twojej opinii, dlatego krótko i na temat. W całym uniwersum DB mamy ciągły wzrost mocy, aż do rangi boskiej. Nie uważam tego do końca za złe, ale ja osobiście tęsknię za czasami SSJ1, 2, Hyper czy SSJ3 budzili we wszechświecie postrach i szacunek samych bogów. Osobiście chciałbym, żeby został wprowadzony inteligentny villain, a nawet nie jeden na poziomie mocy do SSJ3, który cofnąłby na przykład tak czas, żeby nie było boskiej key. Chciałbyś coś takiego ujrzeć? Sam o tym kiedyś mówiłem, że chciałbym, żeby był villain, który blokuje boską key. Wtedy SSJ3 to byłaby odpowiedź. Czy Vegeta za pomocą Force Spirit Fission mógłby cofnąć fuzję Orlenu z Lotosem? Każdą fuzję może cofnąć, prawda? Tutaj raczej absorpcji nie było. Nie wiem aż tak bardzo o co chodzi. Witam Adacho, gratuluję 200 odcinka. Trzymaj tempo i oby tak dalej. Nie mogę się doczekać 300 odcinka. Już salta nie będę robił. Już udowodniłem, że potrafię. Dziękuję za Twoją twórczość. Jesteś dla polskiego fandomu DB jak sok pomarańczowy na porannym kacu. Odtruwasz. I dodatkowo odżywiasz. A moje pytanie brzmi, w Dragon Ball Ki naszych androidów, cyborgów i wojowników 9 wszechświata jest niewyczuwalna, ale czy pomimo tego dałoby radę zmierzyć poziom ich mocy za pomocą skautera? Nie. Właśnie dlatego, że Ki jest niewyczuwalna, a skauter bazuje na Ki, prawda? Chyba że można byłoby kabelkiem USB ich tam podłączyć i by się pokazał jakiś poziom mocy, ale tak normalnie to nie. Pamiętajcie, że czytam tylko pierwsze pytanie. Czemu jak Daniel jeździ w trasy, to zabawia się z Holendrami w kabinie? Pomóż mi go sprowadzić na właściwą drogę, czyli do Rolasa po harnasia, bo inaczej Tomek sam wszystkie wypije. Nie pijcie alkoholu, a tym bardziej nie piszcie po nich komentarzy na YouTubie. Daniel, wszystkiego dobrego i szerokości tam. Mobilki i tak dalej. Czy Zeno może być istotą stworzoną przez Zalamę w celu utrzymania porządku we wszechświecie, kiedy on będzie zajmował się czymś innym? Nie sądzę, żeby tak było, ale kto to wie. Nie wiemy nic na ten temat. Dzwoni do Ciebie Toyotaro i mówi: Adaś, świętej pamięci mistrz Akira powierzył nam zadanie. Ty musisz poprawić Dragon Ball GT, a ja na nowo go narysuję. Zatem co byś dodał, co wyciął, a co zostawił jakim było? Wziąłbym pomysły z każdej sagi i bym je przemodelował, bo uważam, że każdy pomysł był dobry, tylko że po prostu były tam dziury, ale teraz Ci nie będę mówił, jakie tam bym wprowadził zmiany, bo to jest coś, nad czym musiałbym się bardziej zastanowić. Wyciąłbym raczej taki duży udział Pan, wyciąłbym to, że Goku zostaje dzieckiem do samego końca, nie mówię, że nie mógłby się z nim stać, ale żeby został potem odmieniony, więc tak to bym zostawił. I zostawiłbym podróże po kosmosie. Czy nie uważasz, że w Dragon Ball Super saga Goku Blacka jest jedną z najgorszych w anime? Nie uważam tak. Czemu jest tak, że gdy jestem pijany, to mam chrapkę na emerytów? Może po alkoholu wychodzą Twoje prawdziwe preferencje. Jaki aspekt w całej historii Smoczych Piłek sprawia, że potrafisz się utożsamić z tą fikcją literacką? Zakola Vegety. Wolisz karbowane czy normalne? Frytki? Jakiekolwiek. Mam pytanie odnośnie turnieju mocy między wszechświatami. Czy nie uważasz, Adacho, że Majin Buu został zastąpiony przez Freezę dla podniesienia dramaturgii? Ludzie mają większy sentyment do dawnych postaci, a Freeza jest najbardziej znienawidzonym złolem, który pompuje zainteresowanie serią. Myślę, że to jest jedna sprawa, bo Freeza jest ciekawszy, a druga jest taka, że regeneracja Buu mogłaby sprawić, że turniej stałby się nagle za łatwy dla naszych zawodników. Jak dużo jest kart LR i UR w Dokanie? Bardzo dużo. Kilkaset. Siema Dacho, na Twój 200 koku dałem Ci lajka i suba, także nie możesz już mi mówić, że jestem po złej stronie mocy. A pytanie urodziło się takie. Ostatnio zacząłem czytać mangę od nowa i zauważyłem, że Generał Srebrny ma taki sam pas jak Mista Satan w późniejszym DBZ. Czy zwróciłeś na to uwagę? A jeśli tak, to dlaczego? Nie zwróciłem na to nigdy uwagi. Widzicie? Człowiek się codziennie czegoś uczy. Może Generał Srebrny wygrał jakiś tam dawno temu Tenkaichi Budoka i teraz też nosi ten pas 40 lat już po tym turnieju i mówi: kiedyś to kurwa było. Gdyby nie ta kontuzja łydki właśnie. Cześć Adacho, na wstępie gratuluję koku 200, a teraz pytam. Wszyscy pamiętamy jaki był boom
za czasów pokazywania Dragon Balla na RTL 7, karty, naklejki i tak dalej. Nie uważasz, że tutaj Polsat trochę przespał sprawę? Nie widziałem nawet zestawień oglądalności odcinków Super, która nie tylko mogłaby trafić do wiernych fanów, ale też na przykład przez większą promocję pozyskać nowych. Pozdro. Myślę, że i tak przez to, że Dragon Ball jest na Polsacie, jest teraz spora rzesza nowych fanów, tak mi się wydaje, chociaż statystyk nie widziałem. No i właśnie ze względu na to, że statystyk nie widziałem, to głupio mi się na ten temat wypowiadać, bo to nie jest tak, że po prostu sobie wiecie, jak ktoś chce, to sobie puszcza anime. No trzeba licencję wykupić i tak dalej. Podejrzewam, że to jest bardzo, bardzo skomplikowane. Nic w życiu nie jest czarno-białe. Ale im Dragon Ball jest popularniejszy, tym moje serce jest radośniejsze. Radosne bardziej. Ziomeczku, poradź mi, a poleję ci kielicha na weselu. Chcę zacząć czytać mangę DB, ale nie chciałbym zbierać makulatury w postaci książek, bo nie mam najzwyczajniej w świecie, gdzie ich trzymać. Czy w necie można znaleźć mangę online w języku polskim? Bo szukam i nie mogę znaleźć. Powiedz Danielowi W., by nie bawił się klockami w kiblu. Daniel W., nie baw się klockami w kiblu, bo przyjdzie mama i spuści wodę. Nie wiem, gdzie można znaleźć online mangę po polsku, bo ja czytam ją po angielsku, a jeśli już mam po polsku, to właśnie kupioną w wersji fizycznej. Wiem, że na stronie DBNAO jest sekcja z mangami, ale nie ma tam chyba właśnie mang Dragon Balla Super. Nie jestem pewien. Nie wiem, przepraszam, nie pomogę. Chyba że Danielowi. Czy gdybym pojechał do Skierniewic na spływ kajakowy z żulem zwanym Polipiakiem i zrobiłbym mu dziecko, to urodziłoby się Sajaninem, czy po prostu byłoby tak pojebane jak ja? Dorać nam, bo z Polipakiem nie wiemy co robić. Pozdro. Powiedzcie przy kasie hasło Adacho, dostaniecie zniżkę na spływ kajakami, możecie sobie wziąć 2 i potem jak wpłyniecie tym kajakiem w jakąś trzcinę, to wtedy się możecie dzieciami zajmować. Siema Adaś, szybkie pytanie. Chcesz sprzedawać kryształ w swoim rejonie? Pyta mnie Heisenberg. Potrzebuję nowych dostawców, ponieważ ostatni zniknęli w niewyjaśnionych okolicznościach. Pozdrowionka dla Ciebie i Marci. Dzięki Panie Walterze, ale ja nie narzekam na swój stan materialny, nie potrzebuję takiego ryzykownego biznesu. Co było pierwsze, jajko czy kura? Odpowiedź uzasadnij. W moim domu nigdy nie było kury, były same jajka. Chociaż uważam, że najpierw była kura, bo Pan Bóg stworzył wszystkie zwierzęta, a potem dopiero one znosiły jajeczka. Hej Adacho, mam dość prywatne pytanie, ale mam nadzieję, że na nie odpowiesz. Czy jesteś w stanie utrzymać się tylko z zarobków AdSense, czy udaje się to dzięki współpracom? Już 3 lata temu byłem w stanie się utrzymać tylko z zarobków AdSense i to nie licząc żadnych donate'ów, nie licząc żadnego wspierania, nie licząc żadnych współprac. Dzisiaj tym bardziej. Witaj naczelny Zakolaku. Gdybyś mógł spróbować dowolnego mięsa z dowolnego zwierzaka, legalnie bierzemy też pod uwagę gatunki wymarłe, co byś wybrał? Dinozaura jak Gohan, a może szczura jak Shrek? Chyba dinozaura, lubię dinozaury. Diplodoka bym sobie ojebał. Ile razy w Smoczych Kulkach została złamana 4. ściana? Przynajmniej kilka razy. Pytanie do Kokła, czy na pewno Piccolo jest ojcem Gohana? Nie, nie jest ojcem Gohana, to jest pierwsze pytanie, resztę no jak mówiłem, ignoruję. Daj kanapkę, jestem głodny. To zjedz kanapkę. Jak myślisz, czy zmienił zakończenie Zetki potem, jak Goku z Ubem odleciał i czy Black Freeza oraz Granola, z którym nie wiadomo co dalej, pojawią się przed tym czy po tym wydarzeniu? Myślę, że zakończenie Zetki już musi być zmienione, bo tam padają teksty w zakończeniu Zetki, chociażby, że się nie widzieli 5 lat. Black Freeza i Granola, jeśli mieliby się pojawić, to pojawią się po tym wydarzeniu. Fanowska manga Bloodlines proponuje, że dobrym trenerem dla Gotena mógłby być Yamcha. Kto jeszcze mógłby go trenować w kanonicznej i fanowskiej mandze? Myślę, że Piccolo to by miał wypełnioną tę lukę jakiegoś małego sajenskiego dziecka, którego nagle w jego życiu nie ma. Chociaż już tę lukę wypełniła Pan, no ale Goten też by tam mógł być. Pan Diego, naprawdę lubię Twoje materiały. Przyjemnie się Ciebie słucha, miła barwa głosu, przyjemny humor i fajne rozkminy, nawet jeśli nie zawsze się ze wszystkimi w pełni zgadzam. W sumie od pierwszego kokła, który pojawił mi się rok temu w polecanych, spodobał mi się Twój kanał. Oby tak dalej, Adacho, by radość i satysfakcja z robienia materiałów na tubę nigdy Cię nie opuściły. Oto me jedyne pytanie. Więc Adacho, taka rzecz. Przenosisz się do przeszłości w innym wymiarze, gdzie zastępujesz świętej pamięci pana Akirę Toriyamę i to ty tworzysz Dragon Balla, posiadając całą obecną wiedzę o uniwersum oraz wydarzeniach. Jak byś to wszystko poprowadził? Jakich kroków podjął, by uniknąć wad? Bez linczu proszę, smoczych kul, błędów logicznych, nieścisłości, głupotek, problemów stwarzanych przez poziomy mocy, a raczej ich brak. Jakby wtedy wyglądała Twoja idealna, doskonała manga? Co byś zmienił w fabule, w postaciach, wydarzeniach oraz jak wiedza z przyszłości by Ci w tym pomogła? Zbyt rozbudowane pytanie, żebym się nad nim jakoś szczególnie rozpływał, ale powiem tak. Uważam, że w większości Dragon Balla bym zostawił tak jak jest, bo przez to, że zostawiłbym go tak jak jest, to byłby tak dużym dziełem jak dzisiaj. Uważam, że mógłby nastąpić wtedy efekt motyla i gdybym coś zmienił, to nie trafiłoby to dzieło do mas.
Mimo wszystko, jeśli powiedzmy miałbym zagwarantowane to, że i tak to dzieło będzie popularne, to uniknąłbym jakichś tam dziur fabularnych, o których też nagrywałem odcinki i myślę, że bym przede wszystkim rozbudował troszeczkę świat Dragon Balla, żeby nie trzeba było oglądać jakichś przewodników, czy czytać jakiejś Wikipedii fanowskiej, żeby się domyślać, co tam się kiedyś działo. Rozbudowałbym i wszechświaty, i na przykład backstory Beerusa i pokazałbym, co się działo wcześniej, przed rozpoczęciem Dragon Balla. Skąd pochodzi Zeno, o Zalamie, i o aniołach, i o bogach zniszczenia, i o usuniętych wszechświatach. I to mówię tutaj tylko o Dragon Ballu Super, bo wcześniej też można byłoby więcej chociażby dodać o Nameczanach, o kataklizmie Nameczan i tak dalej, o Yamoshim. Więc główną historię zostawiłbym tak jak jest, ewentualnie wprowadziłbym drobne poprawki, żeby nie było dziur w fabule. I do tego dodawałbym jakieś dodatkowe historie poboczne, które byłyby oczywiście kanoniczne, które uzupełniałyby uniwersum. Jaki obrazek w internecie zjebał ci psychę najbardziej? Z kategorii niebezpieczne dla pracy się nie liczą. Kiedyś, dawno temu, gdzieś tam jeszcze w podstawówce poszedłem do kolegi i graliśmy w taką grę przeglądarkową, że trzeba było myszką prowadzić po takim labiryncie i jak się wyjechało za linię, to wyskakiwała taka przerażająca twarz. Teraz jestem w stanie na nią patrzeć, chociaż dalej troszeczkę ciarki mnie przechodzą. Wtedy tak mi to zryło psychę, że naprawdę miałem lęki, jak wchodziłem gdzieś tam do ciemnej piwnicy czy coś takiego, żeby rower na przykład odstawić, a nie, że tam w innych celach. Przez kilka kolejnych lat, żeby nie powiedzieć, że nawet kilka, no może nie kilkanaście bez przesady, ale kilka kolejnych lat miałem taki lęk właśnie związany z tą twarzą. I wiecie co? Po kilku latach znowu poszedłem do tego kolegi i pokazał mi inny filmik i tam wyskoczyła znowu kolejna przerażająca twarz, także no takie właśnie przerażające twarze mi zryły psychę. Myślałem i wymyśliłem. Adasiu drogi, kiedyś wspomniałeś o nieprzyjemnościach związanych z omawianiem twórczości innych. Nie oglądam cię tak długo i nie znam sprawy. Czy mógłbyś powiedzieć coś więcej? Nie pamiętam, żebym mówił, że nieprzyjemności związane z omawianiem twórczości innych. W zasadzie reaguję na filmy innych twórców, gdzieś tam na przykład, nie wiem, Etoileka, Patrolowaty. Chciałbym ci odpowiedzieć, ale nie mam pojęcia, o kim teraz mówisz, bo nie kojarzę, żebym mówił o nieprzyjemnościach związanych z omawianiem twórczości innych. Być może mówiłem ogólnie o patologii na polskim YouTubie, może o tym mówiłem, o jakichś tam, wiecie, dramach i tak dalej, o to mi chodziło może. Sorry, nie pamiętam naprawdę o co mi chodziło. Mogłeś powiedzieć o Niku, to może bym się ustosunkował, bo nie wiem o co ci chodzi. Pytanie do Jurgena. Proszę uszeregować swoją ulubioną potrawę w kolejności od najmniej do najbardziej lubianej. Jurgena nie ma, więc Jurgen nie odpowie, ale ja mogę powiedzieć, że z tych, które wymieniłeś, najbardziej lubię schabowego i mielonego, powiedzmy, że schabowego bardziej, a jeśli chodzi o zupę, cebulowa, grzybowa, jagodowa. No z tych trzech to wybieram grzybową. Czy myślisz, że za wiele lat zobaczymy scenę, w której Zeno, ochroniarze, kapłan, anioły, inni bogowie oraz reszta brygady, czyli od Ulonga, Popuara i Beerusa, Broliego i tak dalej, zajadają się na przyjęciu u Bulmy? Nie. Czy znane jest ci uniwersum Bartosza Walaszka oraz Szkolnej 17? Kojarzę Walaszka, bo wiem, że on jest od kapitana Bomby i ich czegoś tam jeszcze. A Szkolna 17, no to Kononowicz i coś tam kojarzę. No Kononowicza to ja poznałem, jak on... W sensie poznałem. Dowiedziałem się o nim, jak dawno temu startował na prezydenta Białegostoku. A był taki okres, co mnie bawiły niektóre teksty, jak na przykład Kononowicz mówił, że deszczyk kapie na kamyczki, dlatego one rosną. Także albo jak muchy czepiają się skrzydeł bocianów i odlatują do ciepłych krajów. Ale to jest raczej taki content, którego nie polecam oglądać, bo troszeczkę... No mówię, zwoje w mózgu się prostują na ten widok. Ze wszystkich postaci w One Piece, które poznałeś, która jest według ciebie najlepiej napisana i dlaczego? Powiedziałbym, że Robin do tej pory, bo ma najfajniejsze backstory. Nie macie litości, nie? Siema Dacho, w sumie to nigdy nic nie pisałem do Kokła, bo nie miałem takiej potrzeby, ale z takiej okazji to przecież grzech nie skorzystać. Mój szwagier jest fanem DB od dziecka i długo mnie namawiał na seans, mimo iż tłumaczyłem mu wielokrotnie, że jedyne anime jakie oglądałem to Death Note i to nie jest gatunek dla mnie. W końcu spróbowałem i fakt, obejrzałem wszystko, od klasyka po superkę, zdarzało się, że się świetnie bawiłem, ale te dłużyzny i wypełniacze niejednokrotnie prawie sprawiły, że się prawie odbiłem od tej serii. Szwagier próbował mnie również namówić do One Piece, tu byłem bardziej zaborczy, gdyż ponad 1000 odcinków trochę przytłacza. W sumie rozpocząłem jeden kawałek, po tym jak obejrzałem film pod tytułem Obejrzałem 100 odcinków One Piece na jakimś niszowym kanale. Tu byłem wręcz oczarowany, że to coś zupełnie innego niż DB. Aktualnie jestem na sadze Water 7, historia jest wręcz wspaniała, świetnie napisana historia w świetnie napisanymi postaciami, choć design niektórych postaci totalnie do mnie nie przemawia. Pojawia się jednak pewne ale. Dokładnie ten sam problem co przy DB, czyli mianowicie dłużyzny. Stąd moje pytanie, jak sobie radzisz z dłużyznami? Zaciskam pośladki i oglądam tak czy siak. Dziękuję Muffin za miłe słowa i za komentarz.
Czy oglądałem Attack on Titan? Nie. Siema, kurde, witam. O ile mnie pamięć nie myli, mówiłeś kiedyś, że smoki w DB nie należą do żadnych z linii czasowych. Tutaj jakby były ponad nimi. No, chyba mimo wszystko jednak należą. Chociaż trudno odpowiedzieć na to pytanie. No mówię, to jest jedna z rzeczy, na które nigdy nie dostaliśmy odpowiedzi. Chociaż ja myślę, że i Shenlong należy do jednej linii czasowej, no bo jeśli Zeno mieliśmy jednego i drugiego w drugiej linii czasowej, to dlaczego Shenlong miałby być jeden dla wszystkich linii czasowych, prawda? Można powiedzieć, że Shenlong to trochę inny byt, no ale mimo wszystko uważam, że każda linia ma swojego Shenlonga. Siemka! Jak wiemy, Piccolo potrafi używać promienia ubraniowego, dzięki któremu może magicznie kogoś ubrać. Tak więc czy w momencie, kiedy Moro był złączony z Ziemią i Piccolo strzeliłby tym promieniem w Ziemię, to ubrałby całą planetę w strój? Myślę, że jest jakieś ograniczenie do tej techniki, że jest jakaś maksymalny rozmiar człowieka, którego Piccolo byłby w stanie ubrać. Jak sądzisz, jaka będzie następna saga? Turniej z Ubem. Adacho, jak uważasz, czy gdyby Toriyama nie znudził się tworzeniem Dragon Balla i nie zrobił sobie przerwy po Busadze, tylko tworzyłby dalej, to czy wydarzenia i historia przypominałyby te, które dostaliśmy w Superce, czy bardziej te z GT? Myślę, że bardziej te z GT, bo stwierdziłby, że skoro tworzy to dalej, to po co ma puszczać to, wiecie, samowolkę, jak oni chcą coś tam zrobić takiego, no to on do tego usiądzie i to będzie po prostu bardziej kanoniczne. O. Czy nie uważasz, że w Dragon Ballu potrzebna jest permanentna śmierć postaci, czy fabuła by na tym nie zyskała? Można odpowiedzieć na dwa sposoby, bo wiecie, niby permanentna śmierć postaci sprawia, że scena śmierci tej postaci jest mocniejsza, no ale One Piece jest przykładem na to, że jak postać mimo wszystko nie umiera, to i tak może to mieć plus, ze względu na to, że potem może zostać ciekawie wykorzystana. Wiem, że Oda nie lubi uśmiercać postaci i czasami chciałbym, żeby ta scena była mocniejsza, ale potem w gruncie rzeczy dobrze się to kończy, bo postać dostaje jakieś takie w cudzysłowie drugie życie. Hej Adacho, mam pytanie, bo ja z kolegą się kłóciliśmy, czy da się wystrzelić Kamehameha stopami? No Goku przecież strzelał stopami w klasycznym Dragon Ballu. To może ja zadam pytanie nieco przyziemne. Jak się czujesz, Adaś? Psychicznie, jak i fizycznie oczywiście. Dziękuję bardzo za troskę. Czuję się bardzo dobrze, ze względu na to, że to jest ten dzień, w którym udało mi się zrobić salto. Również życzę miłego dnia i miłego życia. Czy jest jakiś item w Ajzaczku, którego ty uwielbiasz, a inni nienawidzą? Nie powiedziałbym, że nienawidzą, ale dużo widziałem osób, które umniejsza trochę item The Void. Mimo tego, że jest to item o jakości 4, to i tak w wielu rankingach on się tam pojawia gdzieś tam na dole, bo mówią, że jest nudny, albo że to nie powinna być 4. Ja go lubię, a z takich innych to jeszcze mógłbym powiedzieć, że Odd Mushroom, ten taki cienki grzybek, który bardzo dużo US daje, ale zmniejsza damage. O, może nie, że nienawidzę, ale lubię jeszcze bardzo Harlequin Baby, czyli tego familiarsa, który strzela takimi strzałami na dwie strony. Zawsze go lubiłem. 31 lat na karku, a ja się zastanawiam, co się dzieje z jedyneczką i dwójeczką w komnacie Ducha i Czasu. Mają magiczny sedes, w którym magicznie wszystko znika? No, myślę, że jest pojemnik na fekalia, tak jak w pociągach, bo pociągi już nie wyrzucają na tory, tylko jest pojemnik z fekaliami. Czy Beerus mógłby nauczyć się Kaiokena i używać go z większym mnożnikiem niż Goku? Myślę, że każdy mógłby się nauczyć Kaiokena i jeśli Beerus by go dobrze opanował, to pewnie mógłby go używać z większym mnożnikiem niż Goku. Dlaczego Kubix jest takim gejem? Ja tam nikomu do spodni, ani do łóżka, ani tam w życie nie zaglądam. Zapytaj jego, a nie mnie. Aj, prawie bym się spóźnił z pytaniem, więc oto i ono. Co by się działo podczas fuzji dwóch kobiet w ciąży tuż przed ich porodami? Dajmy na to, że akurat zaczynają obie rodzić w tym samym czasie i przed całą akcją założyć im potary. Bliźniaki by się kurwa urodziły. Albo tylko jedno dziecko by przeżyło, bo w sumie to matki są łączone, a nie dzieci, prawda? To jest jakby osobny byt, osobne życie. Chociaż myślę, żeby te dzieci się połączyły w tym jednym brzuchu i byłyby bliźniaki. Znaczy bliźniaki, no dwoje dzieci by się urodziło. Czy nie uważasz, że transformacje Piccolo nawiązują w jakiś sposób do dojrzewania przykładowo jakiegoś owoca? Chodzi o to, że zielony, żółty, czerwony, pomarańczowy? Może. Może tak będzie. Jak zobaczymy pomidorowego Piccolo, to wtedy ci powiem na pewno, że tak. Jak się dziś czujesz? Bardzo dziękuję. Dobrze. Chciałbym poruszyć temat nieśmiertelności genialnego żółwia. W zeszłym roku zacząłem odświeżać sobie anime i nie pamiętam już w którym odcinku. Erosoman Muten Roshi wspomniał o eliksirze nieśmiertelności, który wypił. To jest eliksir, który jeśli już, to gwarantuje długowieczność, a nie nieśmiertelność. Poza tym też była ta kwestia tego filerka w Dragon Ballu Super, kiedy on jadł te liście, takie co mu Krillin z Goku zjadali i tam powiedział, ale będę sobie żył teraz kolejne 500 lat. Także to nie jest tak, że on jest nieśmiertelny w sensie, że nie można go zabić, tylko że jego życie się przedłuża. Czy odpowiesz mi na moje pytanie do Kokła 201? Jak zadasz jakieś fajne, to tak. Czy historia Dragon Balla jakkolwiek by się zmieniła, gdyby Goku w Busadze nie nauczył się używać SSJ-3? No oczywiście, żeby się zmieniła, bo by Vegeta chociażby z nim
na niego się nie obraził, no nie? Goku przecież w SSJ3 też przytrzymywał grubego Bu, kiedy Trunks leciał po radar, także na pewno. Czy oglądałeś kiedyś ten filmik? A co to takiego? Tak, oglądałem. Bardzo fajny. Czy C18 odebrała swoją obiecaną nagrodę od Satana za podłożenie się w turnieju? Myślę, że tak. Jak twoim zdaniem wyglądałby turniej mocy, gdyby zamiast Freezy poleciał Majin Buu? 7. Wszechświat miałby, myślę, że dużą przewagę, gdyby Majin Buu nie odwalił jakiejś głupoty, bo mieliby możliwość regeneracji. Legalnej. Cześć Adaś, jakie są twoje ulubione teksty oraz serie świętej pamięci Wiesława Wszywki? Bronko pełeś peło, bo tutaj miałem nawet na koszulce taki tekst, w zasadzie to nawet właśnie z jego sklepu został kupiony. Czy Piccolo po śmierci w Saiyan Sadze nie powinien przypadkiem trafić do piekła? No dobra, ale dostał możliwość trenowania, żeby obronić Ziemię przed Saiyanami, którzy mieli przylecieć za rok. Gdybyś musiał zadecydować o tej kwestii, jakie oficjalne mnożniki dałbyś formą SSJ God, Blue Rose, Blue Evolved, Legendary i jej odpowiedniku z 7 Broly, biorąc pod uwagę już istniejące mnożniki? Nie ma dobrej odpowiedzi na to pytanie, bo gdybym nawet powiedział, że God miałby mieć, nie wiem, 800, no to Blue, który jest formą SSJ, już to 800 musiałoby pomnożyć razy 50. No i wyszłaby jakaś gargantuiczna liczba, więc ja bym po prostu robił tak, że każda kolejna forma jest 2 razy silniejsza od poprzedniej. Czyli 800, 1600, 3200 i tak dalej. Nie mówię, że byłoby to rozwiązanie dobre, bo rozwiązaniem dobrym byłoby w ogóle nie wprowadzanie mnożników. Gratulacje z okazji 200 odcinka. To i ja dorzucę swoje pytanie. Czy wątek romansu Trunksa i Mai zostanie pociągnięty? No w mandze już mieliśmy w prequelowej sadze do Super Hero troszeczkę ciągnięte to w ten sposób, no nie? Jakie inne postacie byś sparował? To drugie pytanie, mój drogi. Ile planet mogło zostać zniszczonych przez pociski Ki, które zostały odbite lub postacie ominęły? Załóżmy kilka warunków. Zaczynamy liczyć od początku Z. Nie biorę pod uwagę zwykłych DDD, tylko coś w rodzaju Final Flash Vegety. Skupiamy się na kanonie, ale anime też może być brane pod uwagę. No sam Final Flash, który tak sobie leciał przez kosmos, to mógł zniszczyć wiele planet, ale wątpię, żeby jakakolwiek planeta została zniszczona ze względu na to, że... Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. My, jako Ziemia, nie jesteśmy zawieszeni w kosmosie. Cały Układ Słoneczny cały czas leci i jeszcze nie wbiliśmy się w jakąś żadną inną planetę, prawda? To, że jak patrzymy na niebo, to jest pełno gwiazd i tak dalej, to nie oznacza, że nie możemy się poruszać, bo zaraz w coś walniemy. Szansa na to, że jakiś taki promień trafi akurat w jakąś planetę jest bardzo niska, bo większość kosmosu to jest po prostu nic. Nic, okej? Nic, cudzysłów. Czy Goten i Trunks będą mieli swoje boskie transformacje? Może kiedyś, ja myślę, że nie prędko. Ostatnio oglądałem oryginalnego Dragon Balla i zobaczyłem technikę Kamehameha wystrzeliwaną z nóg. I tak sobie myślę, czy skoro Goku wystrzelił Kamehameha z nóg, to czy jest w stanie wystrzeliwać ją z brzucha lub oczu? Tak. Witam panie Arturze, mam do pana pytanie. Nie mam na imię kurwa Artur. I Vegeta jaraliby Blanta przed No właśnie, to ja Artura zapytam, dobra? Czy podczas nameczańskiej asymilacji wiek małego fleta również się zmienia? Małego fleta? Chodzi o kutasa? Dostałem suba w tym momencie. Nie wierzę. Więcej żartów o kutasie! Cześć Atacho, mam do ciebie szybkie pytanie. Co sądzisz o tym, że niedźwiedzie polarne wymrą przed 2100 rokiem? Jest to dość smutna informacja, ponieważ twój najpopularniejszy film na kanale jest właśnie o tych zwierzętach. Szacuje się, że na świecie jest już tylko od 22 do 31 tysięcy niedźwiedzi polarnych. Jeśli to prawda, to jest mi bardzo, bardzo przykro. Ja kocham zwierzęta i uważam, że ludzie też powinni brać pod uwagę, że nie jesteśmy jedynymi mieszkańcami tej planety. Czy według ciebie Gohan może dodać do trybu bestii coś na wzór boskiego Ki? Gohan i boska Ki nie powinny póki co być w jednym zdaniu wypowiadane. Pozdrawiam Adacha, pozdrawiam Danon. Jak to jest, że robię hajs z nieśmiertelnością Master Roshiego? Już powiedziałem na to pytanie. Już powiedziałem. Ha, ha, ha. Czyli mogę skipnąć. Mam nadzieję, że będzie więcej takich pytań, które się będą powtarzać. Grałeś w Hadesa, z tego co pamiętam. Ja kupiłem sobie teraz Steam Deck OLED i czy gdy wyjdzie Hades 2 w przyszłości, to czy będziesz grał w niego na live'ach? Tak, będę. Pozdro. Dokąd nocą tuptajesz? Spod jednego krzaczka pod drugi. Mam nadzieję tylko, że jak jeździcie autami, to uważacie na jeże. Gdybyś dla uratowania 1000 kotków musiał pójść na gejowską randkę z jedną z dwóch postaci, kto zostałby twoim wybrankiem? Doltaki czy Bio Broly? Myślę, że Doltaki, bo Bio Broly by mnie zabił w pierwszej sekundzie naszej randki, a Doltaki... No, nie jest jakimś szczególnym zagrożeniem. Nie wiem, czy już był ten temat. Jak wiadomo, kapitan Gin nie miał możliwość zamiany ciał. Czy w momencie przybycia na Namek to było jego oryginalne ciało, czy już podebrane komuś z innej planety? Jest taki obrazek, który narysował Toyotaro, w którym jest sugestia, że Ginyu to fioletowe ciało też od kogoś przejął, ale wiadomo, że to jest tylko obrazek taki narysowany przez Toyotaro. Więc w gruncie rzeczy
Trudno powiedzieć, ja uważam, że to jest jego oryginalne ciało. Jak myślę? Ale równie dobrze mogę się mylić. Grałeś kiedyś w DBK? Taka przeglądarkowa gra. Kiedyś był tam Adacho. DBK? Co to znaczy? Nie, DBK? Nie wiem co to za gra. Nie grałem raczej na poważnie w jakieś przeglądarkowe gry inne niż Margonem i dawno temu The West. Adacho, lubię cię ogly, robisz robotę. Nie mam często czasu cię ogly, ale twój humor bardzo lubię. Jesteś super i miłego dzionka dla cyby. Dzyky. Jaki jest twój ulubiony placek? Ziemniaczany z dodatkiem cukinii. W zasadzie placki z cukinii. Jest na moim kanale film, jak się robi takie placki. Kim są ci ochroniarze od Zeno? Nie wiem. Ochroniarzami Zeno. W jednym z wywiadów Toyotaro stwierdził, że Toriyama nigdy nie planował przekazywania jakichś wyższych wartości w swoich dziełach, a jego najważniejszym celem było dostarczenie ludziom rozrywki. Mimo tego dla wielu osób DB stało się inspiracją w różnych aspektach. W moim przypadku najbardziej w życie staram się przenosić prostotę Goku, ale w tym dobrym wymiarze. Chodzi o to, żeby nie wyolbrzymiać problemów, a podchodzić do nich z entuzjazmem i traktować jako kolejne wyzwania, z których można coś wynieść. Czy jest jakaś rzecz, wartość czy sposób bycia którejś postaci ze świata Dragon Balla, która miała na ciebie wpływ w prawdziwym życiu? Dragon Ball w liceum sprowokował mnie, pomógł mi w utrzymaniu motywacji i w znalezieniu motywacji, żeby trenować, żeby chodzić z kumplami na siłownię. Motywowaliśmy się oczywiście siebie nawzajem, ale ja tak przełożyłem tę chęć Goku do samodoskonalenia na, powiedzmy, samodoskonalenie w prawdziwym życiu. Wtedy fizyczne oczywiście, no bo teraz powiedzmy, że jestem na tyle zmotywowany, że nie muszę tej motywacji szukać też w Dragon Ballu, chociaż oczywiście te lekcje cały czas są aktualne. Czy zmieniłeś swoje zdanie na temat tego, kto jest silniejszy na koniec Dragon Balla Z od ostatniego razu, gdy odpowiadałeś na to pytanie? Czy Krillin, czy ten Shinhan? Nie pamiętam jak odpowiadałem wtedy, uważam, że Krillin, bo ma silną żonę i czasem jak żona go leje, bo zrobił złe kotlety, bo Krillin u nich w domu gotuje, no to musi się jakoś bronić, prawda? Więc ten Shinhan nie ma takiego silnego partnera, bo on ma tylko Chaozu. Czy cyborgi 17 i 18 z linii Future Trunksa miały inny cel po śmierci Goku? Pierwotnie zostały właśnie stworzone do jego likwidacji, ale w przyszłości Goku zmarł. Myślę, że były tworzone przez tak długi czas, że Dr. Giro jak je tworzył, to Goku jeszcze żył, więc wgrał im ten sam cel. Tylko po prostu finalnie to zostało troszeczkę inaczej rozwiązane, bo te androidy z przyszłości były bardziej agresywne i niszczyły Ziemię, na nasze jak skończyły to wiemy. Witam w Dragon Ballu Z, gdy Son Gohan jako Saiyaman ratuje potwora Pterodaktyla z cyrku Videl, atakuje go z wyskoku. Czy Gohan celowo pozwala jej usiąść sobie na twarzy? Czy chłop był w szoku, że nie da się jej nic wytłumaczyć, a córka Satana dąży do konfrontacji? Chodzi ci o to, czy Gohan celowo dał sobie usiąść Videl na twarzy? Nie wiem, ale myślę, że finalnie tego absolutnie nie żałował. Co sądzisz o anime Inazuma Eleven? Oczywiście biorąc pod uwagę, że je oglądałeś. Oglądam mnie ponad 2 lata, nigdy nie zadał pytania do Koku, teraz zadał pytanie o Koku, o anime, którego nie oglądałem i mówiłem wiele razy, że nie oglądałem. Jak spierdolić tę jedną szansę? To już 200. odcinek Koku, a co dopiero był 100. odcinek, ale ten czas zapierdziela, ale dobra. Być może to nie do końca pytania, ale alternatywny scenariusz, który już być może był przedstawiany, a mianowicie, gdyby zostawić Super Buu, co wiązałoby się z tym, że bohaterowie nie walczyli z Kid Buu i nie narodziłby się Up, po prostu pod siłą perswazji poddałby się, uległby po czasie resocjalizacji i stanął w końcu po stronie dobra, to czy w przyszłości po treningach by lepiej się przydał bohaterom od grubego Buu? Oczywiście, że tak, bo gruby zasypia, jeśli tak napisałeś, że miałby się przydać bohaterom, no to by mógł być wzięty na turniej jakikolwiek. Pewnie byłoby trudniej go zresocjalizować niż grubego Buu, który tak naprawdę zostawił tylko w sobie dobro, ale co to w ogóle za pytanie? Uważam, że tak. Super Buu byłby znacznie lepszym dodatkiem do drużyny niż gruby Buu, który jak ma się przydać, to zasypia. Czy córka Vegety Bra, będąca na wpół Saiyanką, ma potencjał na bycie tak silną wojowniczką jak jej ojciec czy brat? Myślę, że ma potencjał nawet na bycie jeszcze silniejszą wojowniczką, ze względu na to, że mamy już z doświadczenia pokazane, że hybrydowi Saiyanie mają bardzo duży potencjał, czasami nawet bardzo przewyższający ten potencjał pełnokrwistych Saiyan. No a jeśli miałoby robić też różnicę to, że Bra się urodziła, a w zasadzie została poczęta, kiedy Vegeta miał już boską ki, no to tym bardziej działa to na jej korzyść. Jak myślisz, czy skoro Vegeta w Ultra Ego wzmacnia się poprzez przyjmowanie obrażeń, to przed walką mógłby teleportować się do kogoś słabego, dać się obić? Nie, on się wzmacnia poprzez rozpalanie ducha walki, a nie poprzez przyjmowanie obrażeń. To nie jest tak, że jak zacznie bić głową, nie wiem, pięścią w głowę swoją albo ścianę w głowę, to jakby porównać stymulację członka na 2 różne sposoby, sztuczny i prawdziwy, no to nie jest to samo. Ja pierdolę, normalnie w kokłach jest po 200 komentarzy, a tutaj dochodzi do 1400. No, jak zaczynałem nagrywać, to było nawet więcej. Co sądzisz o tych poziomach mocy w stylu DBZ Macki? O tym, że tam Goku ma 12 septylionów.
Nic takie filmy za dużo nie wnoszą, ale jak ktoś lubi to oglądać, to czemu nie? Gohan Beast ma białe włosy, więc czy Gohan osiągnął Ultra Instynkt? Jeśli nie, dlaczego? Bo Beast i Ultra Instynkt to są zupełnie inne formy. Tak jakbyś zapytał, Goku na Namek ma żółte włosy, Gohan w Cellsadze też ma żółte włosy, w zasadzie złote. To znaczy, że Goku na Namek osiągnął SSJ2? Jak myślisz, Toyotaro zretkonuje końcówkę Dragon Balla Z, żeby móc ciągnąć w nieskończoność DBS i w tym celu pominie albo spłaszczy wątek Uba? Końcówka Zetki pewnie będzie zretkonowana, ale wątek Uba myślę, że zostanie rozwinięty bardzo mocno. Design głównych postaci anime przeważnie jest sztywno utrzymywany. Czasem, gdy poprawi się kreska, czyli skill w danym anime, to postać może dostać małego rebrandingu, jak to było chociażby z Luffym w One Piece albo Chopperem. Natomiast z Dragon Ballem sytuacja jest zgoła inna. Goku jako główna postać jest bardzo wyrazisty, jeśli chodzi o wygląd. Zwłaszcza ułożenie jego włosów. Jednak dziwne jest to, że na przestrzeni lat i wydaniu różnych serii, Goku nigdy nie miał sztywno ustalonego designu, jeśli chodzi o włosy. Raz on ma 4 szpule włosów z jednej, z drugiej 3, a znowuż gdzie indziej 5 szpul. Wydaje mi się, że fryzura głównego bohatera powinna trzymać się jasno ustalonych ram, natomiast jak widać bywa z tym różnie. A problem jest na tyle duży, że robienie figurek z Goku jest nie lada wyzwaniem, ponieważ twórcy, starając się oddać najlepiej jego fryzurę, często muszą improwizować. Jak sądzisz, czy design głównego bohatera powinien być jasno ustalony, czy improwizowany? Czy fryzura Goku naprawdę jest aż taka trudna do ustalenia? Głupio mi się wypowiadać na temat fryzury, i na temat tego, że jednego dnia może być inna od drugiego dnia, ale uważam, że nie jest to żadnym problemem to, że model Goku się zmienia, bo problemem jest to, jak model Goku się zmienia i jest zły. Uważam, że jak model jest dobry, to powinniśmy się go trzymać, ale też trzeba iść z duchem czasu i na przykład model Shintaniego do filmu z Brolim był lepiej animowalny, w sensie, że łatwiej się go animowało, więc wtedy ten film miał inny model. Jak tam wyglądała fryzura Goku w porównaniu do innych modeli, no nie pamiętam dokładnie, ale chyba nikt nie powie, że jest jakiś model Goku, oficjalny model Goku, który ma fryzurę jak nie Goku. To czy tam ma on 3 szpule, czy 2, czy 4, czy 5, no może 2 to już przesada, ale generalnie ta fryzura jest na tyle charakterystyczna, że drobne poprawki dla mnie nie stanowią żadnego problemu. W pierwszej kolejności gratuluję wytrwałości w tworzeniu kanału. Przyznaję, że sam kilka razy próbowałem zacząć jakąś większą działalność w internecie, ale mam wrażenie, że najtrudniej jest zacząć. Ogólnie miło jest mieć na YouTubie Dragon Ballowe miejsce do kontentu po zakończeniu działalności Jeremiego i Bukiego. Pozdrawiam, a teraz moje pytanko. Ile czasu poświęcasz na nagranie przeciętnego filmu? No, przeciętnego 4 godziny. Są filmy, które zajmują mi cały dzień, są filmy, które zajmują mi 3 godziny na przykład, ale w większości tak 4 godziny, 5 godzin takiej intensywnej pracy, bo rozumiem, że chodzi Ci o stworzenie filmu od zera, a nie o samo nagrywanie, no bo nagrywanie to trwa, nie wiem, pół godziny do godziny, coś takiego. Chyba że mówimy o tym odcinku. Dawid Mrokocim, pytanie do Koku 200. Oto w końcu przechodzę do nieśmiertelności i wznoszę pomnik trwalszy niż ze Spiżu. Moja skromna osoba w końcu zagości na tym słynnym kanale i pozostanie na zawsze w czeluściach internetowych. Założyłem konto dla tego pytania, a jest nim. Czy ciąża 2 fuzji? Oczywiście żart. Moje pytanie to: czy myślisz, że Goku po treningu u Daishinkana miałby szansę zastąpić któregoś z aniołów lub strażników Zeno? Myślę, że prędzej strażników, bo aniołowie no to jest określona rasa. Serdecznie pozdrawiam, dzięki za całą robotę i serce, które wkładasz w ten kanał. Mój prawdziwy nick to Kazimierz Korneliusz Wiertarka. Jestem twórcą poezji i już niedługo wydaję swój pierwszy autorski tom. Pozdrowienia. Pozdrowienia, dziękuję. Gdybyś był Goku i miał możliwość podróżowania w czasie, to co byś zmienił w swoim życiu? Które momenty z życia? Nie zabiłbym dziadka Gohana. Czy jako osoba w miarę rozpoznawalna, która jak się da zauważyć ceni swoją prywatność, zamawiasz jedzenie z owozem, paczki itd. na swój adres, czy jesteś w przekonaniu, że dostawca, kurier może Cię znać z YouTube'a i tym samym znać Twój adres zamieszkania? Odpowiem na to pytanie troszeczkę bardziej rozwinięcie, ponieważ powiem Wam jedną drobną historię. W poprzednim mieszkaniu w Zielonej Górze, jak zakładałem internet, to ten monter internetu okazało się, że mnie zna. I powiedział: o, Nacho, i wiecie co? Nawet zaczął mi rysować postać. Mówił, że rysował postacie z Dragon Balla i na kartce narysował mi jakąś postać. Także odpowiadając na pytanie, zamawiam jedzenie z dowozem, paczki zamawiam albo do paczkomatu, albo na adres mojej firmy, w sensie działalności, nie na adres domowy. Były sytuacje, że kurier mnie znał, były sytuacje, że dostawca mnie znał, były sytuacje, że monter internetu mnie znał, nie mam z tym żadnego problemu. Zawsze to były miłe spotkania i nie sądzę, żeby taka osoba miała coś zrobić z moim adresem. Wydaje mi się, że anioły rodzą się wykluwając z jaja, które składa Daishinkan. Co sądzisz o tej teorii? Zajebista. To jest mój headcanon od dzisiaj.
Pytanie numer 1. Podaj numer karty kredytowej. Ryan Gosling. Wydaje mi się, że ty jesteś na tyle bogaty, to dobry aktor jest znany. Po co ci moja karta? Poza tym ja nie mam karty kredytowej, tylko mam kartę debetową. Actimel czy Miller Milch? Actimel jest francuski, Miller Milch jest niemiecki. Jak muszę wybrać, to wybieram jakiś polski serek homogenia. Jak to skąd? Z Piątnicy! Jaka na dzień dzisiejszy jest twoja opinia na temat sagi Granoli? Z tego co pamiętam, mówiłeś, że finał ci się nie podoba, bo jest pospieszany. Bardziej mi się nie podobała rola Vegety i to, że nie wyciągał w ogóle wniosków, a jeśli chodzi o moja dzisiejsza opinia na temat sagi Granoli, myślę, że jak się ją przeczyta za jednym zamachem, to robi lepsze wrażenie niż jak się czekało na kolejne rozdziały. Myślę, że fani One Piece mogą mnie tutaj zrozumieć, bo często słyszę, że jakbym miał oglądać te niektóre odcinki z oczekiwaniem z tygodnia na tydzień, to bym nie wytrzymał. Walka Gasa i Granoli była bardzo przedłużana, jak tam co miesiąc dosłownie oglądaliśmy praktycznie to samo, tak mi się przynajmniej wydawało, więc myślę, że jak się przeczyta to na raz, też możecie to zobaczyć w moim skrócie, który zrobiłem na kanale, ten skrót fabuły, to ocena jest troszeczkę lepsza. Uważam, że to jest dobra saga. Ma swoje błędy, ale jest dobra. Życzę wszystkim dobrego dnia. Merus został wymazany, bo złamał prawo anielskie i użył anielskich mocy, a Whis ożywił Frizę, to on złamał prawo przy Daishinkanie, ale Beerus kazał go ożywić. Chodzi ci o to, że Merus został wymazany, bo złamał prawo, a Whis łamał i nie został wymazany? Widzicie? Zwykły obywatel łamie prawo, to jest karany, a jak ktoś z góry złamie prawo, to mu to się odpuszcza albo mu to uchodzi płazem. Co takiego uważasz można by zmienić, aby Buu Saga trzymała jakościowy poziom odpowiadania historii całej reszty Dragon Balla Z? Ja uważam, że Buu Saga ma bardzo dobry poziom. Jedyne co bym stamtąd ograniczył, może nie usunął, tylko ograniczył, to Great Saiyamana. Ile jest linii czasowych w BD i jak powstały? BD grał w grę. To zależy w jakim wszechświecie. Nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie. Ale przez każdą ingerencję w czas tworzy się kolejna linia czasowa. Ten film autentycznie będzie kurwa trwał 10 godzin. Witam serdecznie, cześć Maciek. Zasadniczo nie mam zbytnio dobrego pytania. Bardziej dopełnienie wątku przez ciebie wytłumaczonego odnośnie zwiększania dokładności Ultra Instynktu w walce z Gohanem. Podoba mi się twoje wyjaśnienie, ale ja bym dopowiedział na przykładzie naszych codziennych czynności i życia. Jak niektórzy z nas potrafią przywalić w worek treningowy tak, że lata we wszystkie strony, to nie znaczy, że jak pogłaszczymy kotka, to nie daj Boże coś mu zrobimy. No cóż, dziękuję za komentarz, ale piszesz mi na końcu powodzenia w nagrywaniu 200 odcinka i walisz mi tu ścianę tekstu bez konkretnego pytania? Macieju, Maćku. Moje ulubione anime nie licząc serii Dragon Ball i One Piece? Wow, nawet gdybym liczył Dragon Ball i One Piece, to byłby Hunter x Hunter na pierwszym miejscu, w zasadzie Hunter x Hunter. Tego pytania wolę nie czytać na głos, bo jak przeczytam te słowa kluczowe, to YouTube to wychwyci i powie, a nie mówimy tu o takich rzeczach, ale ogólnie to się zgadzam. Fuzja jakich postaci z DB byłaby najpotężniejsza? Jednego Zeno z drugim. Skoro Arcykapłan jest 5. najsilniejszy na świecie, pierwszy zapewne Zeno, 2-3 należy do jego ochroniarzy, to do kogo należy 4? Zalama. Fajnym youtuberem jesteś, ale twoja łysa glaca też jest fajna. A pytanie, jak to mieć jest taką łysą glacę jak ty? Ogolić łeb. Siema, czy mógłbyś robić omówienia rozdziałów ze zwykłej mangi Dragon Balla i Dragon Balla Z, tak jakbyśmy się nie wiedzieli, co się dzieje dalej? Przepraszam, ale to jest strata czasu. Czy nie wydaje ci się dziwna kwestia wieku postaci fuzyjnych? Jeśli przyjmiemy, że wiek fuzji to suma wieków składowych podzielona na 2, to ma to sens w przypadku Gogety lub Vegito, ale co w przypadku Elder Kaioshina? Ponieważ ówczesny Kaioshin wyglądał całkiem młodo, a wiedźma była w podeszłym wieku, więc jak ich fuzja mogła stworzyć starego Elder Kaioshina? Myślę, że to może działać tak, że jest też jakaś strona dominująca. W Kefli dominująca była Kalifla, więc być może kwestia wieku też w ten sposób działa. Dominujący był Elder Kaioshin pod kątem, powiedzmy, charakteru, ale cechy fizyczne zostały dodane od wiedźmy. Jak myślisz, czy Trunks z naszej linii czasowej dobędzie kiedyś miecza jak Future Trunks i czy zobaczymy ten moment w mandze lub anime, a może w jakimś specjalu? Tak, myślę, że tak będzie. Myślę, że do tego momentu dojdzie. Pytanie do Koku. Która godzina filmu jest teraz? Nie mam pojęcia, jaka tam jest godzina, ale nagrywam to już ponad godzinę. W japońskiej wersji Goku pierwszy raz przemienia się w SSJ Red na statku podczas urodzin Bulmy. Marcia kiedyś mówiła Rod. Po niemiecku. A w angielskiej są na lodzie i sama przemiana też wygląda inaczej. Wiesz dlaczego tak jest? No bo to nie jest angielska wersja i japońska, tylko film kinowy i anime. Serial. Buu podczas pochłaniania Grand Supreme Kaia złagodniał oraz przyjął w pewnym stopniu jego cechy wyglądu oraz charakteru. Bebson oraz złagodniał. W anime pochłonął w taki sam sposób, tylko że wcześniej innego Kaio. I wtedy Buu również przybrał jego cechy. Gdy Goku wraz z Vegetą uciekali z wnętrza Buu, gdy odcięli kokony, Buu przybierał inne formy. Czy jest jakaś szansa, że w ciele któregoś z Buu albo naszego Kid Buu wciąż znajduje się południowy Kaio? Myślę, że gdyby się znajdował, to mielibyśmy go pokazanego w głowie
Super Buu, jak tam, prawda, Vegeta i Goku odcinali te kokony, więc myślę, że tylko jego cechy zostały pochłonięte, ale ta postać już dawno nie żyje, tak myślę. Pozdrawiam. O kurde. Ola, bumkę, bumkę, ja nie umiem po takiemu czytać. Co ty to mnie napisałeś? Ola, bumkę, bumkę. Czy podczas turnieju Uranej Baby pierwszy przeciwnik, wampir, nie powinien zamienić się w kamień? Przez to, że tam krzyż, ciałcu pokazał i czosnek? Ja nie wiem, jak się wampiry zachowują. Ja nigdy się wampirami nie interesowałem. Obejrzałem przed chwilą walkę Goku z Vegetą z Saiyan Sagi i mam w sumie rozkminę. Mówiłeś, że kiedyś, że Kaioken jest techniką, która działa jak napełnianie ponad miarę butelki o konkretnej objętości. Wiele razy mówiono, że nadużycie tej techniki może spowodować śmierć użytkownika. Czterokrotnie Kaioken bardzo zranił Goku ciało, jednak mam małą teorię co do tego. Uważam, że gdyby Goku po prostu użył czterokrotnego Kaiokena, zginąłby, jednak przez to, że użył go podczas robienia Kameha, zadziałało to jak napełnianie otwartej butelki, z której po prostu wolniej się wylewa, niż ktoś ją napełnia. Okej, może to jest fajna teoria, fajna, tylko że potem tak naprawdę Goku używał 20-krotnego Kaiokena na Namek i to chyba raczej była kwestia wytrenowania. Ach, te przeklęte dzieciaki. Czego używasz do pielęgnacji włosów? Możecie mi wierzyć lub nie, ale myję je szamponem. Ja pierdolę. Dacho, prawdopodobnie pierwszy raz coś do ciebie piszę. Mam współdzielone konto na YouTube z dziewczyną, aby mieć premium. Mam na imię Alex. Oglądam ciebie od momentu, gdy Buki odszedł z internetu. Kto ma wiedzieć, ten wie. Mnie osobiście idzie się fajnie przez świat DB z tobą, także nie żałuję. Interesuję się Dragon Ballem od RTL-a 7 i przedszkola. Macałem paczki Chioka. Mam wrażenie, że w kluczowej fazie mangi oczywiście będzie turniej Mocy 2, gdzie zobaczymy wszelkie wzmocnienia naszych bohaterów, ale po tym jak widzimy, że Dragon Ball Daima ma w sobie parę koncepcji GT, w Dragon Ball Heroes widzimy różne koncepcje, SSJ4, Gogety, Jireny, Multiversa itp., a w oficjalnych karciankach cały czas Goku i Vegeta idą w Ultra Instinct i Ultra Ego i zajmują się już tematami boskimi. Gohan, który jest Saiyanem hybrydowym, ma niesamowitą siłę, która dodatkowo dwukrotnie wydobywana była za pomocą uwolnienia potencjału, stąd Gohan idzie w formę Mystic. Chłopie, ale ja to wszystko wiem. Myślę, że chłopaki Goten i Trunks dostaną swój upgrade w postaci SSJ4. Co myślisz o tej dziwnej teorii? Aha, żeby wszyscy... Nie. Uważam, że Goten i Trunks nie dostaną żadnego SSJ4. Jeśli już ktoś by do tej mocy pasował, to byłby to Broly. No ale co ja tam wiem? Może być tak, że będziesz miał rację. Jak myślisz, czy jeżeli do sajańskiego inkubatora włożono by człowieka, nabrałby takich samych albo podobnych sił? Nie, myślę, że nie. Myślę, że one są pod sajańskie dzieci zrobione. Co sądzisz o powstaniu serii, która byłaby osadzona w czasach przed urodzeniem Goku Kakarota? Jak najbardziej, jako spin-off, czemu nie? Czy planujesz oddać skok na bungee w przyszłości lub salto do tyłu? Salta do tyłu się boję, jeśli już to może jakiegoś fiflaka, prędzej bym się nauczył, a skok na bungee zawsze chciałem. Czy zostałeś może żugajką? Nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie, chłopie. Ale nic w moim życiu się ostatnio nie zmieniło, także raczej nie zostałem nikim takim. Ostatni raz żygałem na majówkę zeszłą. Jeżeli salto się uda, to może jakieś stanie na rękach kolejne? Chłopie, ja stać na rękach, to ja potrafię chodzić i przejdę cały stadion narodowy na rękach. Salto jest trudniejsze niż stanie na rękach. Model telefonu iPhone SE 2020. Już mam od 4 lat. Pora na zmianę. Oj, takie lubię pytania krótkie i zwięzłe. Jak duży jest potencjał wzrostu siły Broliego? W bardzo krótkim czasie walcząc z Vegetą, a później z Goku urósł w siłę i był w stanie z nim walczyć nawet w podstawowej formie. Czy jego najwyższa forma tego legendarnego Saiyanina ma swój limit mocy? Czy jest to taki dla niego najwyższy poziom, który po prostu tylko ulepsza? Myślę, że to działa w taki sposób, że im bardziej Broly się wzmacnia, tym wolniej się wzmacnia. Czyli na początku ten skok był olbrzymi, ale potem jest tak, że po prostu cały czas idzie do przodu, ale w wolniejszym tempie, więc teoretycznie wzmacnia się w nieskończoność, ale w praktyce nigdy nie osiągnie jakiegoś swojego mega dużego limitu. Tak myślę, że to mogłoby być wytłumaczone. Po śmierci świętej pamięci Akiry Toriyamy w kontekście nowych historii, jak teraz będziemy określać, co jest kanoniczne, a co nie? Czy to jest jeszcze jakkolwiek możliwe? Jeśli by uznać, że Toyotaro jest tym naznaczonym przez mistrza następcą, to czy jego sposób prowadzenia historii, rozwoju wątków i postaci w mandze będzie można uznać twoim zdaniem za kanon? Myślę, że będziemy musieli niestety przejść do jakiejś takiej nowej ery. Nigdy już nie będzie takiego pełnego kanonu, który będzie można postawić na równi z tym, co wymyślił świętej pamięci Akira Toriyama. Wszystkie te rzeczy, które on wymyślił do tej pory, które nazywaliśmy rzeczami kanonicznymi, to jest jedna era, powiedzmy, Dragon Balla, a od tego momentu będziemy musieli troszeczkę to słowo kanon brać w cudzysłów, ok? Mimo tego, że Dragon Ball Super jako manga będzie dalej tworzona i nawet jeśli Toyotaro by sam prowadził tę historię jako ten naznaczony przez mistrza, to już nie będzie ten sam kanon, więc ja uważam, że w pewnym sensie
kanon Dragon Balla się zakończył, że już nic do kanonu nie zostanie wpuszczone, prócz oczywiście Dragon Ball Daima, przy którym Toriyama pracował. Ale to nie znaczy, że nie możemy się cieszyć tym, co będzie dalej następowało i że nie możemy uznawać tego za naturalną kontynuację historii. Pozdrowienia dla Adasia, Marci, Małej oraz Dyzi. Adamie, czemu Evil Buu nie przybrał formy Kid Buu, kiedy wyszedł jako zła energia z ciała Majin Buu, skoro to ta sama zła energia, której Bibidi nadał formę, a do której Super Buu potem sam wrócił? W gruncie rzeczy jest to prawda, no bo to są tak naprawdę na papierze te same postacie, prawda? I ja uważam, że zły Buu to jest dokładnie to samo co Kid Buu, ale wygląd się zmienił ze względu na rodzaj, w jaki ta energia została rozdzielona. Jeśli przeczytasz większość komentarzy, to let's go. Kiedy rum zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści, wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści. Kończmy na 2 zwrotkach, bo nie ma co przedłużać. Aha, też na drugą mam przeczytać. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy, wznieśmy to, zrobi doskonale morskim opowieściom. Kurwa mać. Na co ja się pisałem? Siema Dacho, ja tak sobie ostatnio rozmyślałem o tym, co by było, gdyby Goten nigdy się nie urodził. Czy jakkolwiek wpłynęłoby to na Busagę i na Dragon Balla Super? No jeśli nie byłoby Gotena, to nie byłoby i Gotenksa, więc myślę, że to jest dobry pomysł na zrobienie odcinka, co by było gdyby. Ale odpowiadając na pytanie, tak, bardzo mocno wpłynęłoby to na Busagę. Czy mógłbyś przedstawić listę anime i mang z Dragon Balla powstających obok głównej serii? Nie rozumiem pytania, chodzi ci o fanowskie mangi? Dragon Ball Daima teraz powstaje? Na jesień będzie premiera anime? Nie wspomniałeś nic o fanowskich seriach, więc to nie wiem jak ci odpowiedzieć na to pytanie. Przyznaj, uważam, że Goku jest silniejszy niż Vegeta, a Chelsea to najlepszy klub. Uważam, że Goku i Vegeta są silniejsi niż Chelsea. Według ciebie, jeśli jakaś fuzja dostałaby poważnych obrażeń, takich jak strata ręki, to czy po zakończeniu fuzji te obrażenia przenoszą się na osobę, która tworzy tę fuzję, czy tylko obrażenia będzie miała fuzja? Myślę, że obrażenia przeniosą się na składowe, ale jeśli fuzja straciłaby rękę, to ja stawiam, że tylko jedna osoba by z fuzji nie miała ręki. Tak myślę, ale dlaczego Goku po zabiciu przez Radica, mając ciało i duszę w zaświatach, czyli wszystko było w jednym miejscu, musiał czekać aż Roshi i reszta go wskrzeszą? Nie mogli go od razu zesłać na ziemię, musiała mu tylko zniknąć ta aureola. Baba jeszcze wtedy nie odblokowała opcji wskrzeszania kogoś na 24 godziny. Poza tym to chyba tylko można zrobić raz i stwierdzili, że skoro mają możliwość wskrzeszenia za pomocą smoczych kul, bo wiedzą kiedy będzie Vegeta i Nappa na ziemi, to wskrzeszą go normalnie, a ta opcja z przywróceniem na 24 godziny, która jest tylko jednorazowa, no to szkoda ją teraz zużywać. Potem się okazało, że przydała się w Busadze. A Goku się tak spieszył, dlatego że się okazało, że Vegeta i Nappa przylecieli wcześniej. Jak myślisz, co dalej będzie z Ubem? Bardzo lubiłem tę postać i ubolewam, że dalej się nie pojawiła. Pojawiła się tylko, że epizodycznie. Z Ubem będzie to, że będzie na 28. Tenkaichi Budokai i myślę, że będzie trenowany przez Goku, a co z tego wyjdzie? Ja myślę, że ktoś będzie Uba chciał porwać, bo w środku ma boską moc. Jeżeli musiałbyś wymyślić nową formę Vegety, to na czym by się opierała? Jaki zastosowałbyś kolor włosów czy długość? Piona pozdro z Gdyni. Ultra Ego z ogonem. O, i byłoby połączenie boskich mocy i sajańskich mocy. Nie mówię, że to by mi się podobało, miałem coś wymyślić, no to wymyśliłem takie gujenko. 100 lat na 28 urodziny Karoliny od Rafała. Tak. Gdzie można obejrzeć całego Dragon Balla? W internecie. Czy gdyby człowiek umiał Ultra Instynkt, to byłby tak samo silny jak Goku w Ultra Instynkcie? Ultra Instynkt to technika, w przypadku Goku to jest transformacja. Człowiek się nie potrafi transformować. Co dalej z DB? Goku się starzeje, kto może przyjąć jego rolę? Gotan lub Gohan? Sajanie się bardzo wolno starzeją, Goku tam jest dopiero po 40, więc myślę, że to nie jest żaden problem. Chciałbym Ci pogratulować tego, że seria Goku osiągnęła tak ogromną ilość odcinków i nadal cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Jednocześnie dziękuję Ci za cały ogrom pracy, jaki wkładasz w każdy odcinek i umilasz nam wszystkim czas. Oby nigdy Ci się to nie znudziło. Bardzo, bardzo dziękuję. Gdyby Vegeta w formie Ultra Ego zawalczył z Keflą SSJ2, która lepiej panowałaby nad swoim ki, kto wyszedłby zwycięsko z tego pojedynku? Ultra Ego Vegeta zmiażdżyłby Keflę, zmieliłby ją, zjadł, wysrał, potem znowu by ją zjadł, zakopał w ziemię, odkopał, zjadł, wysrał i tak by się to skończyło. Nie mam jakiegoś szczególnego pytania, ale szkoda by takiej szansy nie wykorzystać. Jestem ciekaw, czy zwróciłeś może uwagę na gest, który był wykonywany przez Goku, Vegito i Gotenksa. Konkretnie chodzi mi o gest pocierania palcem nosa wskazującym. To jest taki ogólny gest z anime, jak ktoś jest bardzo pewny siebie, to tak sobie robi. Tak go właśnie interpretuję, że jak ktoś jest bardzo pewny siebie, chce trochę rozładować napięcie. Może w przypadku Goku to byłoby bardziej to, ale myślę, że w większości jak ktoś jest pewny siebie, tak myślę. I jaka według Ciebie jest najlepsza rodzina w Dragon Ball i jak mógłbyś to uargumentować? Vegeta, Bulma i Trunks, dlatego że Bulma jest mądra, Vegeta jest wspaniały, Trunks jest przystojny, brat
też ma fajne imię. I się kochają, i się rozumieją, i sobie rozmawiają, i Vegeta jest dobrym ojcem, bo chciał być przy żonie, jak ta rodziła, i mógłby cały wszechświat nawet zginąć, a on chciał być przy swojej żonie. O, manga i anime Berserk. Czytałeś? 2 tomy przeczytałem tylko mangi i to na tyle, jeśli chodzi o Berserka. To jest pierwsze pytanie także. Gdyby podczas przemiany w formę Blue, na przykład przez jakiegoś Saiyanina, odcięty zostałby kawałek włosów, czy kolor kłębka włosów zostałby niebieski, czy zamieniłby się w czarny? Myślę, że zamieniłby się w czarny. Jeśli miałbym to jakkolwiek logicznie wytłumaczyć, to myślę, że podczas transformacji w ciele Saiyan dochodzi do jakichś procesów chemicznych, które sprawiają, że włosy zmieniają swój kolor albo świecą się na określony kolor, ale w momencie, w którym są odcięte od ciała, no to już jakby wracają do stanu bazowego, tego normalnego. Jak się kabelek od świecącej żarówki odetnie, no to żarówka też przestaje świecić. Czy to jest ten moment, w którym ujrzymy udane salto? Co jest? Ile komentarzy? Będziesz miał dużo do czytania i to może być bardzo długi film. W ogóle jak ten czas leci? Niedawno był specjal z okazji 100 odcinka, a mamy już 200. Chciałbym powiedzieć, że bardzo dobrze spędza mi się czas oglądając twoje filmy i bardzo cię lubię. Pozdrawiam serdecznie. Bardzo, bardzo dziękuję, Petrun. To salto było m.in. dla ciebie. Jak myślisz, jak poradziłaby sobie fuzja Goku i ten Shinhana z Buchanem? Myślę, że mogłaby to być walka wyrównana. Ten Shinhan był silnym wojownikiem i na pewno wynik fuzji by sprawił, że narodziłby się silniejszy wojownik niż Goku. Vegito bawił się z Buchanem, więc tutaj oczywiście takiej deklasacji by nie było, ale uważam, że mogłaby to być wyrównana walka. Myślę, że ta fuzja byłaby silniejsza niż Ultimate Gohan. I dziękuję bardzo za miłe słowa. Pozdrawiam. Jak uważasz, czy Black Frieza będzie najsilniejszym przeciwnikiem, z którym zmierzą się bohaterowie DB? No myślę, że Beerus jest jeszcze silniejszy, więc myślę, że Black Frieza Beerusa nie prześcignie. Nie mam pomysłu na pytanie, a więc gdybyś miał być jakąś postacią z dowolnego anime, to jaką? Byłbym Lightem z Death Note'a, ale nie odwaliłbym takiej maniany i nie dałbym się nigdy złapać. Skoro mały Trunks w kinówce dostał miecz od dzielnego Tapiona, to czemu później go nie miał? Bo ta kinówka nie łączy się z anime. Jakby miało dojść do walki na całego pomiędzy Goku z Luffym, na równych warunkach, na które zgodziliby się zarówno Oda, jak i obecni włodarze praw do DB, kto twoim zdaniem by wygrał? Według mnie, mimo że Goku jest znacznie silniejszy od Luffy'ego, to jednak uważam, że wygrałby Luffy, ponieważ jego moce są swoistą kontrą na Goku. Chodzi o to, że nie da się go zranić, bo jest gumowy. Myślę, że jakby Goku go złapał w jakieś potężne Kamehameha w Ultra Instynkcie, to tutaj ta guma zostałaby spopielona, także ja stawiam na Goku. Goku, gdy był w SSJ3, walczył z Kid Buu i podczas walki była taka śmieszna sytuacja, że nawzajem się gryźli. Miś gryźli. A jak wiadomo, Buu był w stanie się regenerować i że nie powstała jakaś dziura w fabule, przecież Buu mógł zakorzenić jakieś swoje cząstki w ciele Goku i wydostać się w dowolnym momencie. Ale on go ugryzł zębami, a nie tam wpuścił swojego gluta do środka. Myślę, że to była tylko i wyłącznie scena o zabarwieniu żartobliwym. Jakby miała powstać kolejna kinówka DB pełniąca, tak jak Superhero, rolę catch-upu, czyli złapania, dogonienia dla starszych postaci, chciałbyś, aby którzy bohaterowie byli gwiazdami takiego filmu? Myślę, że ten Shinhan, Chaozu i Yamcha zasługują na ketchup. Jak myślisz, jeśli Raditz współpracowałby Goku i resztą, to czy miałby potencjał do przewyższenia Vegety, Gohana i Goku? Myślę, że miałby taki sam potencjał jak Goku. Pytanie trochę osobiste, ale co uważasz o polskim rocku i czy słuchałeś takich wykonawców jak Lech, Janerka, Myslowic, Lady Punk czy Breakout? Swego czasu moim ulubionym zespołem był zespół Koma, ale to było za czasów wczesnego liceum. Byłem na koncercie w 2014 w Zielonej Górze w klubie Kawon, jak było tam 10-lecie pierwszego wyjścia z mroku, ale już od dawna nie słucham Komy, bo no mniej więcej od 2016 roku, jak wydali ten eksperymentalny album 2005 YU55, który był słaby, przestałem troszeczkę słuchać, tylko czasami sobie tam, wiecie, przesłuchiwałem, jak wydali coś nowego, żeby sprawdzić, czy to dalej to. Ale praktycznie to jedyny taki zespół, którego słucham z polskiego rocka i obecnie polskiego rocka nie słucham. No ale lubię na przykład Myslowic, bo wymieniłeś, lubię też Strachy na Lachy, o ile można to też podpiąć pod rocka, także tak myślę, że to będzie to. O, dziękuję za suba. Czy jest szansa, że Dragon Ball Super jest kanonem? Jest nawet duża. Oglądam Cię regularnie od dawna. Chciałbym serdecznie podziękować za ogrom pracy, którą wkładasz w rozwijanie społeczności DB w Polsce. Wielkie serducho dla Ciebie. Bardzo dziękuję, Ramzes Terrorysta. No... Zmiennik! Tutaj kolega coś próbował napisać po polsku, ale mu nie wyszło, także przejdę od razu do pytania pierwszego. Czy jeśli Kami nadal by żył, to dostałby jakiś bonus od Shenlonga? Myślę, że bonus od Shenlonga właśnie był spowodowany tym, że Kami był zaabsorbowany przez Piccolo. Także myślę, że Kami mógłby dostać bonus od Shenlonga.
Ale Kami nie był wojownikiem, także w sumie jak dużo zostało do końca serii, której? Dragon Ball Super? Nie wiem. I czy byłbyś w stanie wymienić aktualnie 10 najsilniejszych postaci, nie licząc bogów, aniołów? Kolejność może być nieprawdziwa, ale Black Frieza, Goku, Vegeta, Gohan, Broly, Granola, Gamma 1, może 17, może Majin Buu, gdyby trenował. Freeza już wymieniłem, Goten Trunks być może. No i oczywiście Chaozu na miejscu numer 1. Pytanko, jaka jest najdroższa rzecz związana z Dragon Ball, którą posiadasz? Trudno mi powiedzieć, bo ja naprawdę na palcach jednej ręki mógłbym wymienić rzeczy z Dragon Balla, które sam kupiłem. Znaczna większość to są rzeczy, które dostałem, no ale myślę, że któraś z tych figurek, które dostałem, to byłoby coś takiego. Tylko że nie wiem, ile one kosztują, no bo to były prezenty, a prezentów się nie sprzedaje. Siema Adachu, pewnie było to na twoim kanale, ale nie mogę się połapać. Moja wiedza o Dragon Ball kończy się na turnieju mocy i chciałbym przejść dalej. Proszę, mógłbyś mi powiedzieć, za jaką mangę, jaki tom powinienem się wziąć, żeby przejść dalej i móc na bieżąco być z góry. Wielkie dzięki. Bodajże 42 rozdział, tom 9. Mogę się mylić co do tomu, ale na pewno 42 rozdział to jest ten, który kończy turniej mocy i wchodzi w sagę Moro. Nie mam pytania odnośnie DB, ale widziałem na filmie z V-Jump, że znasz Inazumę, więc moje pytanie brzmi. Nie oglądałem nigdy Inazumy, znam tylko tytuł. Przepraszam, jeśli cię zawiodłem. Co uważasz o Inazumie, ile obejrzałeś? Nie, nic nie oglądałem. Znam tylko tytuł, nie oglądałem Inazumy 11. Pytanie numer 1. Czy uważasz, że SSJ Blue i SSJ 3 to tak naprawdę zwyczajne zapchaj dziury jak USSJ i SSJ Grey? SSJ Blue nie, SSJ 3 może bardziej. Czy miałeś do czynienia z polskim fanfikiem DB AZ autorstwa Wodnik? Jeśli nie, to polecam. Akcja rozgrywa się 5 lat po 28 Tenkaichi Budokai. DB Super nigdy nie miało miejsca. Fanfic z 2005 roku, a Vegeta ma większą rolę w fabule niż Goku. Nie czytałem, ale zaciekawiłeś mnie? Być może sobie zobaczę, jak znajdę, o ile to gdzieś jest tutaj dostępne w internecie. Witam serdecznie. Chciałbym bardzo podziękować za twoją twórczość. Sprawiłeś, że znowu śledzę wszystko, co związane z DB, a mangi oglądam tylko z twoim lektorem. Pytanie do 200 odcinka Koku. Czy mógłbyś pozdrowić mojego przyjaciela, z którym od dziecka oglądam DB, czyli Kiermana, w sensie Kierman. Kierman, pozdrawiam! Kolega Darka Namiela. Która z dotychczas przeczytanych przez ciebie fanowskich mang DB podobała ci się najbardziej i jest najlepiej wykonana? Adacho Balls. Cześć Adacho, wszystkiego najlepszego z okazji... Nie mam urodzin, ale dziękuję. Od jakiegoś dłuższego czasu zastanawia mnie, czemu w linii Trunksa z przyszłości, jak Goku zachorował na wirusa, nikt nie wpadł na to, by go uleczyć za pomocą smoczych kul. Myślę, że to mogło wyglądać tak, że ten wirus go po prostu zaatakował nagle i bardzo było mało czasu na to, żeby zareagować. Bo tutaj jest różnica między wskrzeszaniem z powodów naturalnych, prawda, tego się nie da zrobić, a leczeniem choroby. I myślę, że leczenie choroby... Czy można byłoby go wyleczyć? No tak jak napisałeś, Gohan wyleczył pan z choroby, która była dość poważna i tam nie było lekarstw dla Saiyan, tylko dla ludzi, no nie? Więc ja bym powiedział, że mogło to się wydarzyć tak szybko, że nie byli w stanie znaleźć na tyle szybko smoczych kul, żeby go wskrzesić, ale mogę się mylić. Czy z grubego Buu może powstać z powrotem Kid Buu? Wiem, że Up jest reinkarnacją Kid Buu, ale gruby także pochodzi od oryginału. Nie, Kid Buu już zginął i został reinkarnowany. W grubym Buu nie ma Kid Buu. Rozumiem, że pysiobidony to potężny artefakt i mają ogromną wartość, ale jeżeli byłbyś postawiony w sytuacji, w której miałbyś wybór uratować świat poświęcając wszystkie pysiobidony albo zachować je, ale na całym świecie przeżyjesz tylko... Uratowałbym świat poświęcając pysiobidony. Jeżeli w przypadku Goku i Vegety, ich dzieci, czyli Pół Saiyanie, mieli mniej problemów z opanowaniem SSJ, to uważasz, że w przypadku potomka Broly'ego byłoby tak samo? Ja myślę, że mogłoby to wyglądać tak, że Broly, jako ten legendarny Super Saiyanin, ten jeden przypadek na ileś, to nie musi koniecznie tych genów przekazać dziecku. No bo na przykład Paragus, który był ojcem Broly'ego, nie był legendarnym Super Saiyaninem. To może być gen, który się aktywuje tylko w jednym Saiyanie, a potem się nie aktywuje, no nie? No bo Paragus nie był legendarnym Super Saiyaninem, a był ojcem gościa, który był legendarnym Super Saiyaninem. To znaczy, że Broly mógłby mieć dziecko, które byłoby normalnym saiyańskim dzieckiem. Mogłoby tak być, no i wtedy mielibyśmy praktycznie taki sam przypadek jak z dziećmi Goku i Vegety. Poproszę o pozdrowienia dla mnie, mojej narzeczonej i mojego dziecka, które jeszcze rośnie w brzuszku. Mam nadzieję, że wyrośnie przyszły fan lub fanka DB. Twoje filmy zawsze poprawiają mi humor i nie wyobrażam sobie dnia bez twojego filmu do posiłku, wytrwałości w tym, co robisz i samych sukcesów w Łysy Zakolaku. Jak masz na imię? Oskar! Bardzo serdecznie pozdrawiam ciebie, twoją narzeczoną i rosnące dziecko, oby rosło i urodziło się całe i zdrowe. Siema Adacho, poznałem cię przy okazji mojej pierwszej
ekscytacji światem DB około 2 lata temu. Mega podoba mi się twoja twórczość i chętnie cię wspieram. Pozdrowionka zarówno dla ciebie, jak i Marci i Kotków. Bardzo, bardzo dziękuję. Czy możliwe byłoby nałożenie w przyszłości przez Goku Kaiokena na Ultra Instinct? Myślę, że gdyby Goku używał Kaiokena w bazowej formie albo w Blue, to wtedy mógłby używać Ultra Instinctu jako techniki, bo widzieliśmy, że w Sadze Granoli używał Ultra Instinctu jako techniki w połączeniu z innymi formami. Ale gdyby miał srebrnowłosą formę, to czy na nią mógłby włączyć jeszcze Kaiokena, nałożyć Kaiokena, czyli mielibyśmy białą formę z czerwoną aurą jeszcze? Chyba już przesada. Jakby wyglądało DBZ, gdyby Goku zabił Cella w momencie Kamehameha, które teoretycznie powinno go zabić? Co o tym myślisz? No, myślę, że po tym 7 lat pokoju było, no nie? Więc Goku wiedziałby, że Gohan jest w stanie osiągnąć SSJ2, a że nie osiągnął tego podczas Cell Games, to pewnie by cisnął Gohana do treningu i wszystko wyglądało podobnie. Skąd masz srebrny przycisk, skoro jest on za 100 subów, do których na razie jeszcze ci sporo brakuje? Bo to nie jest srebrny przycisk za 100 subów, tylko taki customowy zrobiony przez Maxa specjalnie dla mnie z okazji 40 000 subów. To nie jest oryginalny przycisk z YouTube'a. Czemu mały Trunks w naszej linii czasowej miał taki potencjał na SSJ, skoro Future Trunks musiał sporo trenować na SSJ, a to prawie ta sama osoba? Tak naprawdę ta scena, w której Future Trunks transformuje się pierwszy raz przy umierającym Gohanie, to jest tylko coś, co było w specjalu. W mandze narysowanej przez świętej pamięci Akirę Toriyamę na początku już tego treningu Trunks miał SSJ, więc osiągnął go wcześniej. Skąd u ciebie ten zachwyt nad Hisoką z Hunter, X Hunter? Rozumiem, że jest to wyróżniająca się postać, ale moim zdaniem raczej w negatywny sposób. Jak dla mnie jest creepem z niepokojącymi upodobaniami. Pozdrawiam i doceniam dobrą robotę, jaką tu robisz. Zachwyt to zbyt duże słowo, po prostu bardzo go lubię. Uważam go za ciekawą postać. Nie mówię, że jest perfekcyjna. Akurat te sceny, w której Konar płonął, to nie były te sceny, które jakoś szczególnie do mnie przemówiły, ale reszta techniki, generalnie styl bycia. Jakby się potoczył świat, gdyby Goku nie przybył na Ziemię? Polecam sobie przeczytać mangę Dragon Ball Multiverse. Tam jest wszystko opisane dosłownie. Co by było gdyby? Ta manga się powinna nazywać. Nie, no nie znajdzie się na pewno w odcinku 200, bo masz tutaj ponad 1200 komentarzy, czyli chcesz mi powiedzieć, że odpowiedziałem dopiero na 300 powiedzmy? Pozdrawiam osoby z Facebooka, które myślały, że przeczytam też pytania z Facebooka. Czy przeczytasz mangę One Piece lub zapoznasz się z SBS-ami i historyjkami okładkowymi? Być może kiedyś. Pozdrawiam Magdę Świnkę, ja też. Czy poprzez Smocze Kule można byłoby w Sadze Majina Buu unicestwić Buu? Nie, bo był on silniejszy niż stwórca Smoczych Kul. Czy nie uważasz, że lepiej by było, gdyby przy transformacji Saiyan zmieniło się coś więcej niż kolor włosów, na przykład tak jak przy SSJ3? No, w Ultra Ego Vegeta traci brwi. Zrobisz odcinek o całym uniwersum Dragon Balla? W sensie budowa i tak dalej? Może kiedyś. Jeśli Goku poprosiłby Shenlonga o stworzenie swojego klona, a potem zrobiłby z tym klonem fuzję, to jak potężna byłaby fuzja takich dwóch Goku? No jeśli to byłyby dwie faktycznie osobne osoby, to myślę, że zadziałałoby to tak jak normalna fuzja, czyli pomnożyłoby tym mnożnikiem fuzji. Gdyby Ginyu zamienił się ciałem z niepermanentną fuzją Vegeta Gogeta, co by się stało po rozdzieleniu takiej fuzji? Nawet jeden kok się nazywa, co by było, gdyby Ginyu zamienił się ciałem z Gogetą. Także odsyłam. Dziękuję za gratulacje, panie Janie, dziękuję za życzenia, dotarcie do 300 odcinka i nawet i dalej. Moje pytanie może zaskoczyć. Czy będzie update do filmu z kolekcją płyt? Było to coś ciekawego i odświeżającego na kanale, co pozwoliło zapoznać się z nowym kawałkiem muzyki. Z chęcią posłuchałbym o jakichś nowościach godnych polecenia. Pozdrowienia i powodzenia. Dziękuję bardzo za fajne pytanie. Tak, myślę, że tak będzie. Ale czekam jeszcze może na dodatkowe płyty, bo póki co nie jest ta kolekcja aż tak bardzo rozbudowana, żebym miał robić update, ale kilka, powiedziałbym nawet naście nowych płyt się pojawiło od tamtego czasu. Co gdyby fuzja Gogety zrobiła fuzję z Vegito? Byłby Gogito. Za dzieciaka oglądałem serię DB. W momencie wyjścia serii Kai stwierdziłem, że wreszcie obejrzę sobie wszystko od początku, by wiedzieć co, jak i gdzie. Czy wiadomo coś o tym, by miało powstać anime po Super, tak by wydarzenia z mangi zostały zekranizowane? Nie wiadomo, póki co nie ma takich planów prawdopodobnie. Ale być może w przyszłości tak będzie. Póki co Dragon Ball Daima, anime na jesień będzie. Która niewiasta z DB jest twoim crushem? Urana i Baba. Pozdrowienia dla mojej żony Anieli, która za każdym razem jak cię oglądam każe mi założyć słuchawki. Pozdrów żonę. Czy jeśli dwie fuzje chciałyby zrobić fuzję, to czy by mogli? A czemu nie? Odpowiem jak Krzysiu Kononowicz. A Krzysiu, byłeś kiedyś w Stanach Zjednoczonych? A czemu nie? Wesołego Alleluja. Pozdro i gratki 200 odcinka Koku. Pozdro. Tak, jestem jedną z tych osób, co skipuje, gdy pojawia się wątek mangi Dragon Ball Super po turnieju mocy. Po co?
Lepsze to niż to, co było w anime. Poczytajcie sobie mangę. Yo, Adacho, pytanie. Co byś zmienił w Dragon Ball GT tak, aby było bardziej interesujące i tak, aby ludzie mieli mniejszy ból dupy o nie? Goku byłby dzieckiem, ale tylko przez chwilę. Smoki byłyby silniejsze i nie tylko Goku by walczył na poważnie. To tak na dobry początek. Cześć, mam bardziej hipotezę stanowiącą mój osobisty headcanon niż pytanie, mianowicie próbę wytłumaczenia, dlaczego androidy numer 17 i 18 w linii czasowej Future Trunksa były złe. Co jeśli Dr. Giro i Android 19 zdążyli je nieco dopracować pod tym względem, patrząc na to, jak trudno było ich znaleźć, nawet wtedy, gdy otrzymali od Trunksa przybliżone informacje o ich położeniu, nic nie stoi na przeszkodzie, by założyć, że między pierwszym atakiem 19 a Giro, a związaniem z walką 17 i 18 przez różne rzeczy mogło minąć nawet kilka miesięcy. Co o tym sądzisz? Ja myślę, że nie ma podstaw do tego, żeby sądzić, że te same wydarzenia miałyby w dwóch liniach czasowych wyglądać inaczej, jeśli się jeszcze nic nie wydarzyło, w sensie jeśli nie było jakiegoś rozdzielenia na dwie linie czasowe. Bo żeby Giro musiał jakoś inaczej ich programować, to musiałoby być jakieś wydarzenie, które by sprawiło, że coś tam się zmieniło w jego głowie, prawda? Więc myślę, że to, że androidy w linii czasowej Future Trunksa były gorsze, to jest kwestia tego, że nasze zostały złagodzone, na przykład wpływem Androida 16 albo wyjęciem bomb i tak dalej, i tak dalej. O ja pierdolę ile komentarzy. Meliodas, dziękuję za brak rozprawki. Jakie 3 anioły są najsilniejsze? Daishinkan bez koszulki i Daishinkan bez koszulki i bez spodni. Jak silny byłby Goku, gdyby wypowiedział to samo życzenie co Granola? Myślę, że byłby najsilniejszy we wszechświecie. Zgodnie z życzeniem. Jaka jest historia Ziemi w DB? W klasycznym DB widzieliśmy, że jest król pies, czyli panuje tam monarchia, przynajmniej w części tego świata. Są tam podobne rasy etniczne do naszego świata, jak Indianie, Hindusi i tak dalej. Ciekawi mnie, Adacho, jaką masz wiedzę na ten temat, na temat Ziemi, technologii Ziemian, historii i konfliktów, jakie ma za sobą poza walką z istotami nadnaturalnymi typu Piccolo, Cell itd. Na pewno Roshi kiedyś opowiadał historię odnośnie tego, to chyba było w filerze, ale to jest mniej więcej tyle, co możemy wyciągnąć, że była jedna smocza kula, prawda, stworzona i ona była wielbiona i tak dalej, ale potem ludzie zaczęli ją wykorzystywać do złych celów, więc Kami podzielił ją na 7 smoczych kul, żeby trudniej było je znaleźć i tylko ci, którym najbardziej zależy, mogli to zrobić. Ale odnośnie ras i tak dalej, no mamy jakiegoś tam Upę czy Borę, których widać, że inspirowano Indianami. W pierwszym Dragon Ballu było widać bardziej kolorki i jakby różnorakość Ziemi. Potem to zostało troszeczkę zaniedbane, bym powiedział, ale jakiejś szczegółowej historii nie znamy. Czy będę omawiał Black Frieza Arc? Jak będzie, to jak najbardziej. Czy Moro mógłby wchłonąć Zeno? Myślę, że nie dałby rady. Czy One Piece przypomina tobie pierwszą serię DB? Nie. Rzadko piszę komentarze na YouTubie, ale taka sytuacja nie zdarza się zbyt często, więc pytanie do Goku. W jaki sposób i po co według siebie można byłoby wprowadzić kontynuację podstawowej linii form Super Saiyana, patrząc na to, co aktualnie dzieje się w DB? Nie ma to trochę sensu, ale ciekawi mnie to. Czyli rozwinąć SSJ2, SSJ3. Myślę, że te formy mógłby osiągnąć Broly, bo jego Super Saiyanin jest już znacznie silniejszy niż zwykły Super Saiyanin, więc dawanie Broly'emu boskiej ki jest strzałem w kolano, bo do boskiej ki potrzeba dużej kontroli, a Broly ledwo co SSJ ostatnio zaczął kontrolować, więc gdyby ta linia podstawowa została narzucona na Broly'ego, to mógłby zrobić użytek z SSJ3, bo jego SSJ3 byłby gigantycznie potężny. Są jakieś newsy o filmie kinowym dotyczącym Yamoshiego? Nie, nie ma niczego takiego, jeśli coś czytałeś, to fake. Co sądzisz o teorii, która głosi, że w DB są 4 ścieżki rozwoju, którymi poszli nasi bohaterowie? Goku, ścieżka aniołów, Vegeta, ścieżka Boga Zniszczenia, Gohan, ścieżka Kaio, co to kurwa? Że Beast to nawiązanie do Kaio przez Korol Włosów, Piccolo, droga Smoka. Z pierwszymi dwoma się zgadzam, aniołów, Bogów Zniszczenia, Kaio, w ogóle to nie wiem skąd to się wzięło, chyba tak po prostu, że... Gdyby Gohan odbył rytuał w Majin Buu Sadze nie na planecie Kaioshinów, tylko nie wiem, w komnacie Ducha i Czasu, to nikt by nie łączył Gohana z Kaioshinami. Nikt. Już prędzej Piccolo droga Smoka, bo dostał Mystery Boxa z umiejętnościami, a Smocze Kule i Smoki to dzieło na mecza. Już prędzej to. Chociaż to było zwykłe odblokowanie potencjału. Zastanawia mnie fakt, że ukazało się tyle dużo nowych form. Vegeta, Gohan, Piccolo, Broly, do tego Black Freeza. W którym kierunku może pójść fabuła, skoro power level całej Z-ekipy tak bardzo się rozrósł? Nieodkrytych wszechświatów być może, mam nadzieję. Jaka jest twoim zdaniem najważniejsza postać w historii DB, nie licząc Son Goku? Uważam, że Bulma jest najważniejsza. Czy uważasz, że po turnieju z Ubem do Dragon Balla powróci znaczenie śmierci i będziemy mogli w przyszłych wydarzeniach bać się o losy naszych protagonistów?
Myślę, że nie. Jeśli ktoś miałby umrzeć na stałe, to myślę, że Freeza. Czy masz zamiar obejrzeć jakieś konkretne anime po obejrzeniu One Piece? Nie. Jeżeli Gogeta albo Vegito straciliby ręce, to czy Goku, Vegeta też by je stracili? Już dziś mówiłem. Gdzieś na ziemi spada kosmiczna kapsuła z małym dzieckiem w środku. Znalazca dziecka postanawia przegarnąć i wychować dziecko jako swoje. Dziecko z czasem zaczyna odkrywać, że nie jest do końca takie jak inni i zauważa, że posiada niezwykłe umiejętności. Gdy jest już dorosły, w końcu dowiaduje się tak... Jak łatwo idzie zgadnąć, jest to oczywiście fabuła filmu Człowiek ze stali. Polecam, bo to chyba najbardziej wierna adaptacja Dragon Balla, jaka jest. Nie oglądałem, ale jak to Dragon Ball, tylko inny, to nie wiem, czy obejrzę. O, masz kilka pytań? A, to urocze. Jaka jest twoja ulubiona saga z Dragon Balla Z i z Dragon Balla Super? Z Dragon Balla Z saga Namek, a z Dragon Balla Super powiedziałbym, że saga Moro. Czy jeżeli Vegeta dostał kolczyk na ucho, to Goku dostanie od Whisa kolczyk do nosa? Dostanie kolczyk na sutki. Whis mu zrobi piercing sutków. Jak to się stało, że w sadze Cella było powiedziane, że Saiyanie osiągnęli limity możliwości, po czym w Buu-sadze wszyscy stali się silniejsi? No, jednak się okazało, że nie osiągnęli limitów. Czy Freeza ma zdolności regeneracyjne? Nie, bo gdyby miał, to by nie przegrał walki na Namek, a potem jak Trunks go pociechał, to by się po prostu zregenerował. Zrobisz poradnik, jak zrobić zakolowe salto? Mogę poradnik zrobić, jak zrobić prawdziwe. Czy zdarzyła ci się kiedyś śmieszna sytuacja z bratem, jak byliście mali i od czasu do czasu do tej sytuacji wracacie albo dobrze ją wspominacie? No cóż, między mną a moim bratem jest 10 lat różnicy, więc mimo tego, że mam dobre wspomnienia z dzieciństwa i ogólnie i z moim bratem, to raczej on spędzał czas ze swoimi rówieśnikami, a ja ze swoimi. Czy masz obawy przed tym, że Toyotaro spierdzieli to, co Toriyama budował przez tyle lat? Nie. Skąd znasz Marcię? Z internetu. Marcia do mnie napisała maila. Ponad 8 lat temu. Mogę ci ukraść DPF? Nie wiem, co to znaczy, więc... doprecyzuj, ale w ogóle nie kradnij, ok? Czy gammy faktycznie są na poziomie obecnego Goku, czy chodzi o ostatnią ich wizytę na Ziemi? Według mnie to drugie, chociaż jak coś pada w anime, to powinniśmy się tego słuchać. Ale to trochę nie ma sensu, bo ostatnio widzieliśmy Goku, który walczył z Gohanem. Jeśli Gamma miałby być na poziomie, to Gamma nie przegrałby z Orange Piccolo, który nie przegrałby z Cellem Maxem, który nie przegrałby z Gohan Beastem, więc można sobie tak do tego dojść, że Gammy nie są na poziomie obecnego Goku. Wiemy, że jest możliwa fuzja więcej niż 2 osób, więc co by było, gdyby jedna osoba źle wykonała taniec fuzji, a pozostałe 2 poprawnie? Fuzja miałaby 10 kg nadwagi lub niedowagi, czy byłaby całkiem gruba, bo wszystkie składowe fuzji muszą wykonać taniec poprawnie. No myślę, że gdyby jedna wykonała taniec źle fuzji, no to nie ma znaczenia, że druga wykonuje poprawnie. Przy stykaniu palcami muszą się wszyscy styknąć. Myślę, że po prostu wyszłoby niepoprawna fuzja, taka gruba albo chuda, jak to już widzieliśmy. Skoro Broly staje się jedną z głównych postaci, jak sądzisz, jaka będzie jego ścieżka rozwoju? Normalna, SSJ i niech sobie tam w tym SSJ siedzi, może potem SSJ 2. Pozdrawiam. Gdyby Goku i Vegeta startowali w wyborach, to z jakiej partii, zarówno prawdziwej, jak i wymyślonej? Nie będę mówił o tematach politycznych, chociaż dzisiaj, w dniu, w którym nagrywam tę pierwszą sesję nagraniową, są wybory samorządowe. Kiedy One Piece? One Piece jest zawsze. Skoro Goku w TUI umiał kontrolować emocje, to czy teoretycznie nie może tego połączyć UI z formą SSJ? To był Ultra Instinct Omen. Nic tam się łączyć nie będzie. Witaj Jadacho. Ta kwestia dręczy mnie od dawna. Virus i Champa są bogami zniszczenia 2 różnych wszechświatów, jednocześnie będąc bliźniakami. W którym wszechświecie się urodzili? Nie wiadomo, możemy tylko się domyślać. Czy będziesz robił przeszczep włosów jak Gimper? Nie planuję, bo wtedy nie będę miał zakoli. Chyba że sobie przeszczepię tak, żeby mieć zakole jak Vegeta. Nie bardzo rozumiem, dlaczego Goku, zmieniając się w SSJ3, skracał czas pobytu na Ziemi, skoro było powiedziane, że dostaje przepustkę na 24 godziny, czyli czasową, a nie zależną od zużycia energii. Czy to zużywanie energii było jakąś gwiazdką w umowie? No chyba właśnie było. Adamie, co się stało na Discordzie, że już nigdy nie powstanie? O, już dzisiaj mówiłem na ten temat. Co by było, gdyby w Dragon Ball nie było ani jednego Saiyanina? To Bulma by zabrała smocze kule i sobie by zażyczyła chłopaka, czy tam truskawkowe coś tam. O, Stefan próbował się wycwanić, także czytam tylko ten najstarszy komentarz. 3 ulubione postacie oprócz Vegety. Piccolo i Gogeta. Jak według Ciebie wyglądałaby Cell Saga, gdyby Vegeta zabił Cella Final Flashem? No by się skończyła. Krótsza by była. No byłoby dobrze, by sobie dalej trenowali przez te 7 lat pokoju i tyle. Dzięki za Twoją twórczość. Kto by pomyślał, że można tyle fajnej treści wycisnąć z DB. Powodzenia i życzę dalszych sukcesów. Marcin, bardzo, bardzo dziękuję. Pozdro. Mój najgorszy wypadek, w którym doznałeś największe obrażenia. Pozdrawiam Trutkę. Pozdrawiam. Nie jedzcie trutki. Mówiłem o tym ostatnio w Kokle 199,9. To było zwichnięcie kciuka z przemieszczeniem stawu. Jaki był największy donate na kanale? Tao Pai Pai. Chyba 3 albo 4 lata temu wysłał 3000. Pytanie do Koku. Co myślisz o SSJ Rose 3? Myślę, że nadaje się do serii, w której występuje, ale do innej serii bym tego nie wrzucił.
Tipy dla początkujących w Isaaca. Zainstalować sobie modyfikację, która wyświetla opis przedmiotów na ekranie. Będziesz mógł sobie czytać i wiedzieć, co przedmiot robi, zanim go podniesiesz. Czy Goku w filmie DBS Broly w momencie transformacji z Goda w Blue opanował wersję Blue Evolution? Nie. To było zwykłe Blue. Mógłbyś w kilku słowach recenzować każdą mangową serię, jaką posiadasz? Nie mógłbym, bo nie wszystkie przeczytałem, ale kształt twojego głosu mam. Fajna seria, ale w sumie nie pamiętam za bardzo szczegółów. The Walking Cat jeszcze dostałem. To było takie apokalipsa zombie świata oczami kota. To było fajne. To też mogę polecić tak na jeden wieczór. W zasadzie na 1 godzinkę czytania. A nie mogę ogólnie zrecenzować każdej serii mangowej, bo mam niektóre na półce, ale ich nie czytałem. Co by się stało, jakby w jednym miejscu położyć ziemskie i nameczańskie smocze kule i wezwać smoki? Powstałby smok syjamski? Nie, byłyby 2 obok siebie. Po ostatnich wydarzeniach męczy mnie jedna myśl. Czy teraz nie dostaniemy więcej tworów typu GT? Filery i historie, których nie da się wpisać w kanon. Zacznie się dojenie marki i wypuszczanie jak najwięcej, aby coś się kręciło. Tyle. Nie mam pytań, ale mam stwierdzenie. Dzięki, że jesteś. Valarin, spokojnie. Nie ma co się zastanawiać nad takimi rzeczami, nad którymi nie mamy władzy. Siema Anacho, chciałbym Ci tylko powiedzieć, że świetną robisz robotę i mam nadzieję, że nagrywanie filmów sprawia Ci taką samą przyjemność jak nam i oglądanie. Ogólnie tak, wyjątkiem jest dzisiejszy film, który mnie już męczy, bo siedzę już tutaj którąś godzinę, a nie jestem chyba nawet w 1/3 pytań. To jest ostatni raz, jak obiecuję, że odpowiem na wszystkie komentarze. Mój ulubiony horror, jeśli ich nie lubisz, to taki, który najmniej Ci się nie podobał. Coś za mną chodzi. Czy to koniec najlepszej serii na kanale, czyli owocowych openingów? Nic bardziej mylnego. Cześć, pytanie do Koku. Co wiemy o wszechświatach, które zostały wymazane przez Zeno? Nic. Czy Whis może zrobić fuzję z jakimś śmiertelnikiem? No gdyby im założyć potary, to myślę, że byłoby to możliwe. Jak myślisz, czy pokażą jak Gohan, Pan Piccolo i Goku trenują przed 28. Tenkaichi Budokai? Myślę, że mogliby coś takiego zrobić, byłoby miło. Gratulacje z okazji 200. Kokła, dziękuję. Słyszałem już, że nie będziesz oglądać Naruto. Z One Piece dałeś się namówić, więc i może Naruto wchodzi w grę. Raczej nie. Może kiedyś. Może dla uczczenia dziedzictwa Toriyamy, które w tak wielkim stopniu inspirują wielu mangaków, jednak podejdziesz do Naruto. W najbliższym czasie nie. Kaiobito, Kishito, czy jak go zwać? Shin, gdy pojawił się na Budokaju, był traktowany jako kozak. Słusznym założeniem jest chyba, że był silniejszy od Gotena i Trunksa, od Piccolo prawdopodobnie również. Kibito prawdopodobnie był słabszy. Jednak czy totalnie błędnym założeniem jest stwierdzenie, że Kibito poziomem mocy powinien być zbliżony do Gotenka SSJ? Jeśli tak, to dlaczego nic nie zrobił w walce z Kid Buu? Zawsze mnie to ciekawiło. Pozdrawiam. On był traktowany jako kozak, bo nie wiedzieli kim on jest. On był słabszy, myślę, że od Gotena i Trunksa. Nawet jestem pewien, że był słabszy od Gotena i Trunksa, więc to nie jest tak, że Kibito Shin, fuzja, by coś tam pomogła w walce z Buu. Piccolo się go przestraszył, bo miał w sobie Boga i wyczuł, że nie Kibito, tylko Shin jest Bogiem, ale poziomem mocy jakoś szczególnie nie imponował. Co myślisz nad serią z czytania mang, niezwiązanych z Dragon Ballem? Czy miałeś kiedyś takie plany? Nie wykluczam, ale nie mam takich planów obecnie. Czy słyszałeś, że w Arabii budują wioskę Dragon Balla? Tak, słyszałem. Chciałbym kiedyś tam polecieć, ale nie mam przy sobie akurat 12 milionów złotych. Jak kiedyś będzie okazja, to polecę. Masz śmieszny ten łysy łeb. Dziękuję, a ty Kononowicza na awatarze. Gdzie można obejrzeć o Naruto, Dragon Ball itp? Chodzi mi, czy jest jakaś strona, na której są wszystkie anime. Crunchyroll może. O, Crunchyroll. Skoro Saiyanin rodzi się z fryzurą, którą ma przez całe życie, to czy Saiyanin rodzi się z brodą? Nie, no bo wiedzieliśmy, że Goku i Vegeta mają zarost i potem go sobie golą. Ile zarabiasz za 1000 wyświetleń? Różnie to bywa. A, w zasadzie to zadałeś 2 pytania, to drugie olewam. Co byś chciał osiągnąć dla siebie samego, takiego co wiesz ty sam, że nie dałbyś rady do? Nie wiem, o co ci chodzi w dalszej części tego pytania, ale wezmę pod uwagę tę pierwszą część. Co byś sam chciał osiągnąć dla siebie samego? Nie dla siebie samego. Chciałbym mieć swoje własne mieszkanie, spłacone już. Mieć swoje własne wymarzone mieszkanie, w którym mieszkałbym ze swoją rodziną i to jest obecnie mój cel, na który pracuję. Czy zwracasz uwagę na wiekowe wskazania demograficzne odbiorców kanału? Tworzysz informacje tylko dla osób, które wychowały się na DBZ, GT, na RTL 7, a może starasz się propagować piękną historię wśród młodszego pokolenia? Moje filmy mogą trafić do zarówno starszych, jak i młodszych widzów. Nie patrzę na to, dla kogo nagrywam filmy, tylko staram robić je takie, żeby mi się podobały. Jeśli wiem, że będę robił filmy, które będę uważał, że prezentują jakiś taki fajny poziom, który mi się podoba, ja go akceptuję, to nie obchodzi mnie to, czy macie 40 lat, czy macie 15 lat. Hej, jak myślisz, gdzie w timeline ostatecznie znajdzie się Dragon Ball Daima? Myślę, że w okolicach Battle of Gods, chociaż trudno powiedzieć. No jeszcze nie będę stawiał pieniędzy na to. Kiedy omówienie JoJo? Chyba nigdy. Czy ty zrobisz jakieś streszczenie z Dragon Ball AF? Chłopie, nawet 2.
Toyotaro, a w zasadzie Toybla i Dragon Ball AF Young Gigiego. Wszystko jest na moim kanale. Poszukaj. Naszła mnie myśl, czy może oglądałeś anime Slayers? Nie. Nie oglądałem. Jak obecnie podchodzisz do pierwszej serii Dragon Balla? Jest wybitna i uważam, że niewiele odstaje poziomem od Dragon Balla Z. Jest na pewno lepsza niż Dragon Ball Super i Dragon Ball GT. Na wstępie chciałbym Ci pogratulować za wytrwałość oraz ambicje do tworzenia filmów, a także chciałbym Ci podziękować, że odwalasz kawał niezłej roboty. Bardzo, bardzo dziękuję! Jakiej piosenki i zespołu muzycznego najczęściej słuchasz i dlaczego? Pozdrawiam. Moja odpowiedź dzisiaj będzie inna niż moja odpowiedź za pół roku, a jeśli miałbym wymienić mojego ulubionego wykonawcę i moją ulubioną piosenkę, to byłby to The Weeknd, ten kanadyjski wokalista, nie jakiś tam zespół The Weeknd, bo to często też tak sobie ludzie żartują. Aha, ja uwielbiam ją! Nie, kurwa, ja ciebie nienawidzę. A piosenka to House of Balloons, jego. A obecnie dużo słucham Linkin Park i moją ulubioną piosenką tego zespołu jest Paper Cut. Zastanawia mnie jedna istotna sprawa z uniwersum DBS, mianowicie o to, że Fusion Zamasu miał w sobie składową Zamasa, która przez Super Smoka stał się nieśmiertelny. Gdy Future Trunks go przepołowił, śmiertelna część została zdeformowana. Wiemy, że u Kaioshinów fuzja jest wieczna. Moje pytanie brzmi następująco. Czy Hakai Zeno powinno działać tylko na śmiertelną część Fusion Zamasu? I Zeno jest ponad życzeniami, które spełnia Super Smok. Zeno jest ponad wszystkim. Jak myślisz, czy w serii Daima dalej będzie Goku mógł się przemieniać w formę SSJ? Myślę, że będzie miał z tym problemy, ale w Dragon Ball Daima nie będzie dużo transformacji. Nie mówię, że nie będzie ich w ogóle. Stawiam, że na samym końcu serii Goku się przetransformuje. Tak myślę. Byłoby miło, gdybyś pokazał swoją kolekcję figurek mang w pełnej krasie. To na osobnym filmie, ok? Co sądzisz o tym, że Zalama jest ojcem Zeno? Nie, myślę, że tak nie jest. Gdzie mogę teraz obejrzeć Dragon Ball? Na różnych stronach. Na Crunchyrollu, ale... Nie, na Crunchyrollu nie ma. Po polsku to na grupie Mirai. Czy uważasz, że boskie przemiany Goku i Vegety zostały potraktowane źle? Że można było je wprowadzić inaczej i poprowadzić inaczej? Tak, wielokrotnie o tym mówiłem, więc nie będę tego tematu kolejny raz powtarzał. Pozdro. Czy gdyby wrzucili Broliego z Dragon Ball Z do obecnych czasów Superki, czy byłby lepszy od Broliego Dragon Ball Super? Nie! Jak to jest, że robisz hajs i masz respekt na scenie? No, chyba nie myślisz, że jeszcze pod ziemię. Czy po śmierci Toriyamy masz zamiar obejrzeć Dragon Ball w takiej formie, jak sam mistrz ją stworzył, czyli w japońskiej wersji bez cenzury z polskimi napisami oczywiście? A ty myślisz, że ja oglądałem w wersji mongolskiej z cenzurą? Z niebieskim panem Popo? Dragon Ball Super z polskim dubbingiem na Polsat Games. Czy Vegito Blue był silniejszy niż Jiren? Tak. Czy Zeno jest najwyższą istotą we wszechświecie Dragon Ball, czy jest ktoś wyżej? Zeno jest najwyższy. W zasadzie najwyżej, bo wzrostem to tak... Jak wspominasz wrocławską premierę filmu Dragon Ball Super Super Hero? Była świetnie. Ja też. Jeden z najfajniejszych dni w moim życiu, jeśli chodzi o jakikolwiek związek z YouTube'em. Też tam byłem i udało mi się zdobyć twój autograf na VHS z filmem drugim Dragon Ball Z Najsilniejszy Wojownik na Ziemi. Do teraz ma honorowe miejsca na półce. Świetnie było zbić z tobą piątkę, tylko szkoda, że musiałeś się tak szybko zbierać. Dzięki za to, co robisz i Dziana. Bardzo dziękuję. Naprawdę świetnie wspominam ten dzień i pamiętam, jak podpisywałem tego VHS-a. Czy Goku mój jest na poziomie słabszych bogów zniszczenia? Przede wszystkim to w Ultra Instynkcie, a nie w żadnym mój. No jeśli Jiren był troszeczkę silniejszy od Belmoda, a Goku w Ultra Instynkcie był silniejszy niż Jiren, to uważam, że Goku jest silniejszy niż Belmod. Czy według Ciebie w serii powinien pojawić się jeszcze jakiś krwisty Saiyan? Chodzi o to, że pełnokrwisty, może Turles, a jeśli nie, to nie. Czy nie uważasz, że ostatni ark z klasycznego Dragon Balla jest zbyt podobny do ostatniego arku Zetki, czyli Majin Buu? No jak tak to opisałeś, to są jakieś podobieństwa, ale jak to oglądałem, to nie czułem tego. Ja nie mam z tym żadnego problemu. Może i pytanie z serii niezbyt mądrych i mocno teoretycznych i gdybalnych, ale chciałem spytać, czy byłoby możliwe połączenie Ui i Kaiokena? Odpowiadane dzisiaj już było. Jak myślisz, zostanie poprowadzony wątek Piccolo w nowym arku? Czy po power-upie i otrzymaniu nowej formy Orange jego rola znowu stanie się drugoplanowa, czy będzie jednym z głównych bohaterów nowej historii? Szczerze mówiąc, myślę, że jego rola dalej będzie drugoplanowa. Że jak coś będzie się na Ziemi działo, to będzie tam sobie dobrze radził, ale generalnie poziom kolejnych przeciwników będzie coraz większy, więc to, że Piccolo otrzymał nową formę, myślę, że za jakiś czas już nie będzie takiego dużego wrażenia robiło. I mówię to z bólem serca. Czy na Ziemi modlą się do Dendiego o wybaczenie grzechów? Myślę, że nie. Jak myślisz, czy jeśli jakaś wielka firma, marka kiedyś zakupi prawa do DB, to czy zrobią reboot całej serii i zaczną wszystko od początku? Myślę, że się coś takiego nie stanie. Ale jeśli by się stało, to myślę, że by coś takiego zrobili dla pieniędzy. Jak myślisz, czy przy obecnych poziomach mocy po fuzji Goku i Vegety mieliby jakieś szanse z Beerusem? Gdyby faktycznie ta fuzja nastąpiła i używali jakiegoś ultra
Ego Instynktu, to Beerus by został, myślę, że pokonany. Ja ogólnie uważam, że po fuzji połączenie Ultra Ego i Instynktu jest niemożliwe, albo bardzo, bardzo trudne. Chociaż uważam, że raczej niemożliwe. Jak oceniasz nowe karty Ultra z Dragon Ball Legends? Nie gram w Dragon Ball Legends, więc nie oceniam. Z wyglądu nie widziałem ich. Cześć chłopaki z frontu wyzwolenia Dragon Balla. Siemanko, bananowy doktorze i Erazy. Również i my nie moglibyśmy przepuścić takiej wyjątkowej okazji. Ja i Erazy życzymy szczerze kolejnych setek odcinków Goku, a w nich samych ciekawych pytań. Tymczasem pragnę zapytać od siebie, kiedy Dragon Ball GT Sorki, wymsknęło się. Pamiętam o tej serii, naprawdę, tylko musicie mi uwierzyć, że naprawdę czas to towar deficytowy. A tak na serio, oglądając twoje filmy nierzadko widzę cię w koszulkach z motywami znajomych zespołów AC/DC, Slipknot. Stąd sądzę, że jesteś fanem muzyki rockowej i metalowej. Jednocześnie na twoim kanale można znaleźć też trochę rapu. Pozdrawiam, Bobka MZK. Pewnie bliskie są ci w jakiś sposób również takie brzmienia. To już daje nam obraz niejednowymiarowego gustu muzycznego, więc jako domorosły meloman chciałem poprosić cię, abyś podzielił się z nami 3 albumami, albo po prostu piosenkami, jeśli wolisz, które szczególnie cenisz. Myślę, że będzie to miła odskocznia od pytań Dragon Ballowych, których jak mniemam będzie sporo. Jeszcze raz pozdrawiam, zdrówka. Bardzo dziękuję za fajne pytanie. Rapu nie jestem blisko. To, że Bobek MZK sobie rapuje, ja uważam, że rap to jest najłatwiejsza rzecz, więc ja nie umiem za dobrze śpiewać, coś tam sobie mogę pośpiewać pod prysznicem, ale uważam, że śpiewać jest trudniej niż rapować, więc wolę już jak stworzyć jakąś piosenkę, to właśnie z tego gatunku. Jeśli już rap, to powiedziałbym, że w jakimś nu metalu, na przykład w Papa Roach. Papa Roach, jeden z moich ulubionych zespołów, a jeśli chodzi o piosenki, 3 albumy. Jakbym miał pomyśleć o jakichś ulubionych, to może bym zmienił tę topkę, ale tak 3 albumy, które bardzo lubię, to jest Trylogia, The Weeknd, Love, Hate, Tragedy z Papa Roach i Hypnotize, System of a Down. I ze względu na to, że to jest mój film i mogę sobie nagiąć zasady, to podam jeszcze ten, który akurat mam w wieży. Slipknot, The End So Far. Ostatnio myślałem nad tym, czy historia przed samym turniejem z Ubem nie skupi się na rozwoju Ziemian, bo skoro Gohan i Piccolo dostali nowe transformacje, to moim zdaniem całkowite olanie reszty Z-Fightersów jest lekko słabe. Fajnie by było zobaczyć Krillena używającego na przykład Kaiokena. Co o tym sądzisz? Myślę, że przed turniejem już nie ma czasu i czegoś takiego nie będzie, a czas na rozwój Ziemian to myślę, że może nastąpić kiedy indziej. Happy mnie tutaj strollował, mój moderator Happy mnie tutaj strollował i myśli, że ja będę to wszystko czytał. Nie. Krótki wstęp zawierający spoilery do około 640 odcinka One Piece. Nie będę czytał, bo tutaj są spoilery, przejdę tylko do pytania. Adacho, czy Nami i Robin muszą, a jeśli tak, to w jaki sposób mogą jeszcze poprawić swoje poziomy mi lub rozwinąć formy ubioru lub techniki wizażu? Chodzi tutaj Happy'emu o cycki. Ja uważam, że cycki w One Piece są za duże. Pierwsze pytanie, czy wiesz, gdzie można pobrać fanmangi jak na przykład Kakumei? Nie ma jednej strony dla wszystkich fanmang, w zależności gdzie autorzy fanmang je udostępniają, tam można je przeczytać, a to do pobierania to ja takiej wiedzy nie mam. Pytanko do Goku. Najsilniejszą mocą Goku jest jego przyjaźń z Zeno, bo może sobie poprosić o wymazanie kasjerki, która nie chciała mu sprzedać fajek, pomimo że ma 40 lat, a wygląda na 20. Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji. Chi jest najsilniejsza we wszechświecie. Czy zgadzasz się z moją tezą? Nie. Dlaczego Bulma jest z Vegetą, a nie z Goku? Znali się dłużej. Jakby długość tego, jak się znasz z drugą kobietą, miała wpływać na to, czy z nią jesteś w związku, czy nie, to pewnie byłbyś w związku ze swoją mamą, a podejrzewam, że tak nie jest. Jakby była walka Goku kontra Gohan i Broly, to kto by wygrał? Myślę, Gohan i Broly plus Broly? Myślę, że wtedy ta dwójka by wygrała, jakby mieli 2 na 1 przeciwko Goku. Kto jest tym legendarnym Super Saiyaninem? Goku, Broly czy może Bardock z filmu z Shieldem? Broly. Jak się poznałeś z Marcią i jak to ogólnie wszystko wyglądało między wami od pierwszego spotkania do waszego związku? Bra. W 2016 roku, jak jeszcze miałem 1000 parę widzów, Marcia do mnie napisała maila i zaczęliśmy się tak poznawać przez internet, a potem się zobaczyliśmy w prawdziwym życiu i było naprawdę dużo rzeczy po drodze, bo to nie jest taki związek, jak wam się wydaje, że wszystko było pięknie i tak dalej. Dużo jest mroku na początku tej historii, ale nie będę wam o nim teraz opowiadał. 200 Goku, ale to szybko minęło. Tak, w przeciwieństwie do tego filmu. Siemanko Adacho, dzięki za twoją pasję do DB. Co do pytania, to czy nie masz wrażenia, że twórcy żałują stworzenia Gotena i stąd bierze się jego kompletny brak rozwoju oraz ciągłe bycie w formie dziecka? Chyba nie oglądałeś Super Hero ani nie czytałeś mangi. Pozdrawiam. Miałeś styczność z jakimiś innymi powieściami graficznymi niż tylko japońska manga? Chodzi mi o komiksy Marvela, DC. A, oczywiście. Moje pierwsze komiksy, jakie czytałem, to było albo Kajko i Kokosz, albo Tytus, Romek i Atomek. Uwielbiam serię.
Tytusa, Romka i Atomka. Asterixa i Obelixa. Jak byłem mały, to czytałem naprawdę dużo, także manga, tak naprawdę ja mangę zacząłem dopiero czytać na studiach. I to dlatego, że chciałem zobaczyć, jak wygląda Dragon Ball Super w formie papierowej. Giganty z Kaczorem Donaldem, jeju, no chłopie. Co gdyby Kefla została zapłodniona przez Vegito i poprosić Super Shenrona o to, żeby fuzja Kefli trwała 8,5 miesiąca? Co się wtedy stanie z dzieckiem? Albo Kale, albo Kalifla będą w ciąży. Idaho Balls to najfajniejsza manga, jaka może być. Bardzo mnie zainspirowało do tego, bym w uniwersum Pokémonów stworzył podobną przygodę. Cały czas mam ją w głowie, więc moje pytanie do Ciebie, Idaho, brzmi tak. Czy jest możliwe crossoverowanie ze sobą uniwersów, na przykład Pokémonów z 007 lub Dragon Ball z DC Comics? A czemu nie? Jak ktoś ma taką ochotę, to niech sobie tak crossoveruje. Przecież były odcinki Dragon Balla, One Piece i Toriko wspólne. Odpowiedz na Fuck, Marry, Kill. Broly z Dragon Balla Z, Doltaki z Dragon Balla GT, Zarbuto w transformacji Rosie. No to tak, po kolei. Broly, Zarbuto, Doltaki. Czy gdyby Krillin zmienił płeć i Chaozu by go zapłodnił, to jak myślisz, ile wzrostu miałoby dziecko? Byłoby niskie. Wiem, że zapewne powiesz, żebyśmy ci tak nie pochlebiali i tak dalej, ale naprawdę twoje filmy są czymś niesamowitym. Najlepsze moim zdaniem jest nasze kochane community. Przeczytałem cały komentarz, bardzo ci dziękuję. To wy jesteście częścią tego community, także to nie jest kwestia tego, żeby mi schlebiać. My wszyscy tworzymy tę społeczność. Ten twój spływ w Skierniewicach naprawdę świetny, a jeszcze ten kodzik zniżkowy? Wiosło gratis. A propos ostatniego mojego pytania, to Cell miał jednak komórki, na przykład ten Shinhana, o czym mówi Dr. Giro i posiada technikę podziału ciała Shina Kikoho, Cell Juniorzy. To nie jest podział ciała. Cell Juniorzy to nie było zupełnie to. No ja się nadal z tym nie zgadzam, bo jest nawet okładka jednego tomu mangi Dragon Ball, gdzie są pokazane wszystkie osoby, z których jest wzięte DNA do Cella. Czy Belmont naprawdę jest słabszy od Jirena z Turnieju Mocy? Tak, naprawdę. Czy skoro taniec fuzji może się nie udać, to czy może być tak samo w przypadku Potary? Przykładowo, jeżeli Potara byłaby delikatnie pęknięta, to czy fuzja byłaby nieudana, a może Potary w ogóle by nie zadziałały? Myślę, że to drugie, ale no, trudno tutaj wymyśleć. Może gdyby była pęknięta, to faktycznie by coś się tam nie udało, chociaż uważam, że wtedy jakby była pęknięta, to by nie działała, więc fuzja by nie zaszła. Przepraszam, jeżeli zbyt osobiste, ale chciałem zapytać, czy jesteście z Marcią osobami wierzącymi? Tak, pozdrawiam. Czy mógłbyś podać strony internetowe, gdzie można kupić mangę Dragon Ball i czy mógłbyś, to już jest drugie pytanie, także to pierwsze, Mangarden na przykład. Naprawdę marnujecie pytania w ten sposób? Co jakby jakiś Cyberman przeżył i ćwiczył przez te wszystkie lata? Uważasz, że byłby na tyle silny, by pokonać chociażby obecnego Yamszę po raz drugi? Nie. Uważam, że zostałby zmieciony pierdem z pachy Chaozu. Co sądzisz o polskim dubbingu zrobiony przez Polsat Games? Nagrywałem już na ten temat nie jeden odcinek. 2 nawet odcinki Koku są w tytule z polskim dubbingiem. Pierwszy ten stary, a drugi jak było już Dragon Ball Kai po polsku. Jakbyś miał zrobić ranking od najsłabszego do najsilniejszego postaci podanych poniżej, jakby on wyglądał? Wyglądałby tak, że Beerus jest najsilniejszy, a Farmer z shotgunem najsłabszy. Zbierasz Lego? Albo czy chciałbyś zacząć? Jak byłem mały, bawiłem się Lego, ale nigdy nie miałem jakichś szczególnych zestawów. Nie zbieram obecnie Lego. Nie chciałbym zaczynać. Chociaż mam nawet tutaj tego Lego, którego dostałem od mojej agencji reklamowej, proszę bardzo, tego bałwana, który został namaszczony jako Tao Bałwan, także no mam tutaj, proszę bardzo, Lego, ale nie zbieram, to był prezent. Czy macie z Marcią w planach ślub? Mamy. Długo się zastanawiałem, jakie pytania zadać na specjalny 200 odcinek Koku i wykorzystać to, że się na pewno dostanę, ale w sumie doszedłem do wniosku, że mi na tym specjalnie nie zależy. Oglądam Cię od początku umówienia DBS i przez ostatnie lata udało mi się wiele razy dostać czy to do Koku, czy na przegląd grupy. Poza tym lubię wyzwania, więc zamiast zadawać jakieś dziwne albo skomplikowane pytanie, zadam takie proste. Jak Ci dzisiaj minął dzień i jak się czujesz? Dobrze, dobrze. Zanim pytanie, to załadujmy pytanie, co lepsze Android czy iOS? iOS. Czemu Madziu Bu nie został na początku, kiedy Beerus został bogiem zniszczenia przez niego zniszczony? Co do Genkidamy, wszyscy wiemy, że ci z czystymi sercami są bezpieczni, ale czy to działa w 100% na postacie, które są w 100% złe? Boże, w ostatnim odcinku Koku o tym mówiłem. Nie, ja uważam, że jak ktoś jest Jirenem, który ma na przykład 95% czyste serce, to na niego Genkidama też działa. A nie jest tak, że działa tylko na tych, którzy są w 100% źli. Coś jak z promieniem Devilmana. Chciałem tylko napisać pewną myśl, o której uświadomiła mi moja lepsza połówka, która uwielbia w DB te życiowe sceny czy rozwój relacji między bohaterami, o czym często zapominamy i jak liczymy jedynie, kiedy oni wreszcie zaczną się bić. Doceniamy bardziej, że Dragon Ball to nie tylko mordobicie, ale i również ciekawy świat, który posiada naprawdę przyjemne relacje w naszej ekipie Z.
Tak. Siema, jeśli miałby powstać aktorski film kinowy, to jaką sagę powinien przedstawiać, a może turniej? Myślę, że sagę Saiyan, bo wtedy byłyby postacie w większości, no oprócz na przykład Piccolo czy Chaozu, które wyglądają jak ludzie i nie trzeba było bawić się w jakieś szczególne charakteryzacje, jakby miał być Cell to na przykład albo Buu, albo coś innego. W sadze Future Trunks Goku Black mówił, że zabił wszystkich bogów zniszczenia i świata, no ale przecież jest Bóg Wszechrzeczy, nie wiedział, że istnieje ta osoba czy co, a w ogóle to Bóg Wszechrzeczy tak nie miał czasu, No nie miał czasu, grał w Scrabble i nie zauważył. Mam pytanie do Ciebie o znaczenie tego 57, które wielokrotnie przytaczałeś w odcinkach. Kiedyś widzowie podłapali jedną nutkę mojego brata, Glu. Na Winampie jak puszczałem playlistę z nutkami mojego brata, to numer 57 to była taka, która się szczególnie spodobała moim widzom i oni cały czas mówili puść 57, puść 57. Nie patrzyli na tytuł tego utworu, tylko na numer, więc tak to się przerodziło, że to jest numer 57, no i tak to się zaczęło. Nie ma w tym żadnego głębszego przekazu. Siema Dachu, po pierwsze to powodzenia z czytaniem tych komentarzy, bo w momencie, w którym to piszę, jest już ich ponad 1000. Myślisz, że zobaczymy jeszcze granole w ManzeDB? Tak. Siemka Dachu, pytanie do Koku. Mówiłeś, że utrzymujesz się z YouTube. Jestem ciekaw, ile taki kanał jak twój jest w stanie zarobić. Sam ostatnio myślałem, żeby też nagrywać na YouTubie. Dużo! Ja to przede wszystkim bym Ci poradził najpierw skończyć szkołę, a potem dopiero zajmować się zarobkami. Ode mnie pytania plus prywatna odpowiedź na nie. Pytanie do Koku. Czy miałeś kiedyś jakieś ciekawe zdarzenie w życiu prywatnym związane z DB? Najlepiej sprzed czasów nagrywania o tym na YouTubie. Sprzed czasów nagrywania to w sumie tak średnio. Powiedziałbym, że jak byłem mały i byłem u kuzynostwa tam w okolicach Białegostoku, oni zbierali naklejki z postaciami z DB. Ja wtedy nie kojarzyłem, kto jest kim. Myślałem, że Goku SSJ i Goku to są dwie różne postacie. I odkleiłem jedną naklejkę i sobie tam przykleiłem, a potem kuzyn przyszedł i mnie ojebał, że ja tam ruszam jego naklejki, także nic ciekawego związanego z DB w moim prywatnym życiu raczej nie miało miejsca. Czy jest szansa, że poznamy kiedyś kogoś postawionego wyżej od Zeno lub kogoś, kto ma moc ponad anioły? Jest szansa, na wszystko jest szansa, bo to jest wymyślona historia. Podczas turnieju mocy w anime Gohan powiedział Freezie, że jeśli ten coś odwali, Gohan go wykończy z własnej ręki. Myślisz, że może to być jakieś nawiązanie do przyszłej walki Beasta z Black Freezą? Nie. Nie, to było w anime, a Black Freeza póki co jest tylko w mandze. Czy planujesz jakieś spotkanie z widzami w okolicach Wrocławia? Pozdrawiam. Nic takiego nie planuję, ale nie wykluczam. Czy chciałbyś zobaczyć rozwój Uba tak jak zrobili to w Multiverse? Czy masz jakąś swoją wizję na tę postać? Nie mam swojej wizji na Uba. Myślę, że gdyby zrobili tak jak w Multiverse byłoby ok, ale wolałbym, żeby wymyślili coś nowego. Czy myślisz, że fuzja za pomocą potar może stać się nieudana, jak w wypadku tańca i złego ułożenia ciała? Chodzi mi o uszkodzenie kolczyków. No już rozmawialiśmy przed chwilą. Jak ci dzionek mija? Dobrze. Pytanie do Maxa Kokłonko. Maksiu, jak oceniasz Adacha? Myślę, żeby powiedział, że mnie bardzo lubi, bo inaczej by stracił pracę. Jakie masz IP w Brawl Stars? Nie gram w taką grę. Tutaj widzę, że kolega napisał 4 komentarze, więc oczywiście czytam tylko jeden. Jeśli Dragon Ball był rokiem 2000 dla AT, to opisz wszystkie wydarzenia, które dzieją się w Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball... Nie opiszę. Nic takiego nie będę opisywał, bo ja nie wiem. Poza tym nie rozumiem pytania. Co to znaczy był rokiem 2000 dla AT? Cell miał komórki wszystkich wojowników Z, bo ta najwzimniej to Biedronka była na turniejach Budokai i pobierała próbki DNA wojowników. Stąd Cell Game należy techniki podziału Tiena przeciwko Goku. No ja słyszałem inną wersję, że miał tylko 5, ale może to sobie potem sprawdzę. Co sądzisz o teorii, że Whis w ramach treningu powiedział do Goku i Vegety, że trening polega na tym, że nie mogą używać Goda Niebieskiego UI i UE, co by prowadziło do tego, że Dragon Ball GT miałby sens. Uważam, że to teoria z dupy. Aha, napisał Vemaker. Dlaczego wiedźma, która połączyła się z Elder Kaioshinem, była na planecie Kaio? Dobre pytanie, ale biorąc pod uwagę, że to jest Koku 200, w którym odpowiadam krótko na pytania, no to powiem ci prawdę, nie wiem dlaczego tak było. Może z Królestwa Demonów? O, rest in peace Akira Toriyama, wielki człowiek, dzięki niemu dowiedziałem się, co to manga. Rest in peace. Pytanie do Koku. Wiem, że fuzja mnoży moc razy 10, ale to nie jest prawda. Błąd w założeniu, cała reszta skreślona, jak na matematyce. Możesz używać mocy SSJ na jeden dzień. Jaką formę wybierasz? Wystarczy mi SSJ i idę na jakieś zawody sportowe. Często bywasz w Zielonej Górze, może spotkanie z fanami w UW Cafe. Widziałem tę kawiarenkę, myślałem, żeby tam wstąpić i często bywam w Zielonej Górze, ale zazwyczaj prywatnie. Spotkanie z widzami, nie będę organizował spotkania z widzami w miejscu, do którego nie mam praw, no bo to byłoby takie nie w porządku, ale myślę, żeby tam wstąpić, zobaczyć o co chodzi. Chciałbym pozdrowić wszystkich fanów
i fanki anime, nie kłóćcie się co lepsze, tylko miło spędzajcie czas. Pozdrawiam, ja tak samo myślę. Robisz dobrą robotę na tym YouTubie, pozdrawiam i życzę miłego dnia. Również. Jestem starszym bratem. Długo nie oglądałem Dragon Balla, ale chcę wrócić i pokazać młodszemu bratu, co to za klimat. Powiedz, w jakiej kolejności oglądać Dragon Ball, potem Dragon Ball Z i Next GT, a później Super, a co po Super? Mangę Dragon Ball Super czytać. Od 42 tomu się zaczynają wydarzenia ekskluzywne dla mangi. Czy jest możliwość, że w legendzie o Super Saiyanie chodziło o Broliego? Nie, chodziło o Yamoshiego. Czemu świętej pamięci? Przecież Akira Toriyama nie był chrześcijaninem. Nie czaję. To nie jest powiedzenie, że on był chrześcijaninem, tylko oddanie mu hołdu i oddanie szacunku zmarłemu. Niezależnie od religii. Jakie anime polecasz, oprócz tego, w którym mówisz na kanale? O którym mówisz na kanale? O Hunterze rzadko mówię. Okay. Dr. Stone. O, Dr. Stone'a bardzo polecam. Ile odcinków One Piece oglądasz miesięcznie? Różnie, no 50 powiedzmy średnio. Ile nóg ma padalec? On chyba nie ma w ogóle, prawda? Chyba że jakieś takie bardzo malutkie. Nie ma w ogóle. Generalnie spoko robota, jako że lubię jak świat płonie, co jest lepsze, majonez kielecki czy winiary? Nie wiem, nie jem majonezu, nie lubię. Jak myślisz, jakimi umiejętnościami dysponował Maha Zoldyck, skoro sam fakt, że Isaac Netero przeżył z nim walkę, uważa za wielkie za osiągnięcie? No chyba zajebistymi umiejętnościami dysponował. Nie wiem, jakimi umiejętnościami dysponował, bo ja na temat Huntera nie mam jakiejś dużej wiedzy. Poza tym na temat Machy to też nie wiadomo za wiele, no nie? No, nie będę tutaj wymyślał. Która z postaci płci pięknej z całości Smoczych Kul najbardziej pasowałaby do związku z tobą? Pozdro. Urana i Baba. Adasiu, jak można zniszczyć Smocze Kulki? Jak najlepiej. No jak się chyba mocno je uderzy, to sobie pękną, no. Czemu twoim zdaniem w uniwersum mamy dwa rodzaje fuzji? Po co był wprowadzany taniec fuzji i kolczyki zamiast tylko jednego sposobu? Uniknęlibyśmy wtedy jednej z największych gównobórz w historii, kto jest lepszy, Gogeta czy Vegito, bo nie było czasu, żeby Vegeta uczył się tańca, więc zostały potary wymyślone. Jak wyglądałoby rozszczepienie fuzji na przykład Gogety, gdyby Ginyu dokonał... Już nagrywałem na ten temat odcinek Koku, nawet w tytule jest to pytanie. Komentarz dla zasięgu. Robisz dobrą robotę. Tyle czekania, a tak mało czasu. Dziękuję, cudniacha. Jak to możliwe, że na Namek, ale również podczas innych wypraw, spotkań z obcymi kosmitami, nasi protagoniści byli w stanie rozumieć ich mowę bez problemu, no bo jest jeden język. Taki uniwersalny. Są inne, na przykład nameczański, ale ogólnie, jak widzimy, w całym kosmosie nawet inni bogowie i Zeno rozmawiają tym samym językiem. Mam pytanie, czy Scouter umie pokazać boską kij? Jeśli chodzi o ten stary, to nie. Co dalej? Zapuść włosy. Wszechświat. Nie rozumiem twojego pytania, ale włosów nie jestem w stanie zapuścić, a raczej inaczej. Jestem w stanie zapuścić, ale nie wszędzie na głowie. Co sądzisz o pomyśle na kolejną sagę, w której Smocze Kule poprzez nadużywanie ich przestają działać lub Shenlong nie chce spełniać już życzeń i Piccolo w wyniku różnych działań musi stworzyć własne? Ciekawie brzmi. Jakby Piccolo stworzył swoje własne Smocze Kule. Uważam, że w ogóle nadużywanie to jest coś, co powinno się pojawić, bo to w GT było źle poprowadzone. Ale pomysł był dobry. Jak sądzisz, co zrobią twórcy, gdy im się kolorki do transformacji skończą? Myślę, że się nigdy nie skończą, a jak się skończą, to będą ciągnąć te transformacje, które są teraz, no bo Vegeta dostał swoją transformację, a Goku nie dostaje kolejnej, tylko cały czas szlifuje Ultra Instynkt. Czy po licytacji kupisz od nowa Pysio-bidony? Może, a może nie. Jeszcze nie wiem, jeszcze się nie zastanawiałem. Jak znajdę, to może. Nie macie wrażenia, że kolejne poziomy mocy bohaterów są wręcz zbyt napompowane? Nie słyszałem tego jeszcze nigdy. Pozdrawiam wszystkich widzów, dzięki Kulszon. Avatar The Last Bender? Tak, znam ten tytuł, ale nie oglądałem. Czy mógłbyś nagrać kiedyś recenzję 3 pierwszych tomów Berserka? Może i mógłbym, ale nawet nie dotrwałem jeszcze do 3 tomu. Wiem, że to jest ceniony tytuł, ale nie mam ochoty nawet kontynuować tej historii. Jak chcesz, żeby zakończył się Dragon Ball? Rewanżem Goku i Birusa. W Dragon Ball Battle of Gods Gohan dalej był w formie Ultimate, więc powinien być najsilniejszym wojownikiem na Ziemi. Czy jeśli Gohan otrzymałby moc 5 Saiyan i stał się Godem, wymęczyłby bardziej Birusa niż Goku? To zależy, czy byłby w stanie dobrze opanować tę moc, no bo Goku jest bardziej utalentowany i myślę, że ta nowa moc byłaby w stanie trochę przytłoczyć Gohana. No ale jeśli bierzemy pod uwagę surowy poziom mocy, to może by tak było. Co z nowym Dragon Ballem? Czy będzie? Na jesień Dragon Ball Daima. Dziękuję za podziękowania. Kilka lat temu moim YouTube'owym źródłem o Dragon Ballu był Buki, ale po jego zniknięciu snułem się po internetach, aż trafiłem na twój kanał. Dzięki za wszystko, życzę wytrwałości. Pozdrawiam serdecznie. Pytanie. Od kilku lat zajmujesz się uniwersum Smoczych Kul. Czy nie poczułeś w tym czasie jakiegoś przesytu, wypalenia i potrzeby odpoczynku? Dzisiaj! Pierwszy raz dzisiaj! Pytam, bo wydaje mi się, że wkładasz dużo czasu w research. Sam znam Dragon Balla na pamięć, przynajmniej wersję mangową i wiem, że nie ma co się doszukiwać logiki w tym świecie. Przynajmniej ty. Dlatego twoja praca jest trochę syzyfowa. Pozdrawiam. Nie, kocham to uniwersum, lubię o nim bardzo nagrywać i tak naprawdę to czytanie wszystkich komentarzy to był błąd. Co wolałbyś zobaczyć? Vegito Ultra Instinct czy Gogeta Ultra Ego?
Gogetę Ultraego. Goku na koniec turnieju mocy zabronił Freezie robić złych rzeczy, po czym ten zamordował Paragusa, żeby zobaczyć, co się wydarzy. Jak uważasz, dlaczego temat tego, że Paragus został... Ale on mu nie zakazał robić w ogóle złych rzeczy, tylko w turnieju zakazał mu ich zdradzać. Dlaczego temat tego, że Paragus został zabity, został całkiem przemilczany? A kogo ten Paragus tam obchodził? Znali chłopa 10 minut. Siemka Adacho, gratuluję zapału i ciągnącej się pasji do świata Dragon Balla. Mam nadzieję, że będziesz długo jeszcze kontynuował serię Goku, która umila mi dzień przy domowym obiadku. Pytanie, jaka jest najbardziej powszechna teoria dotycząca rasy Saiyan, która Cię irytuje? I przy okazji, czy mógłbyś ją sprostować? Łączenie form chyba. Jak pytacie, czy Goku mógłby połączyć taką i taką formę. Czy Ultra Instinct z Kaiokenem. Czy mógłby to... Czy w ogóle Kaiokena byście na wszystko nakładali? Nie mówię o wszystkich, ale pierwsze, co mi przychodzi do głowy. Gratulacje z powodu rocznicy. To nie jest rocznica. Ale dziękuję. Jakie regionalne danie lubisz najbardziej, które ci obojętne, a które nienawidzisz? Miłego dnia. Nie lubię oscypków. O, tak mogę powiedzieć. O. Zastanawiam się, co jest cięższe. Praca Kaioshina czy Boga Zniszczenia? Zauważmy, że jeden z nich tworzy, drugi niszczy. Może się mylę, ale chyba do tej pory Hakai nie wyglądało na technikę, która byłaby bardzo męcząca, bo nie kojarzę sceny, po której użytkownik padałby bez siły, tylko ze względu na jej użycie. A potrafi niszczyć planety. Natomiast stworzenie planety wydaje się być dużo cięższym zadaniem. Zresztą skąd jest energia, którą ta planeta otrzymuje? Myślę, że to może być energia życiowa, którą Kaioshin z siebie daje, a potem musi ją regenerować, no bo jeśli Moro pochłaniał te planety i zyskiwał jakąś energię życiową, no to tak mogłoby to być. Ale ja uważam, że trudniejsza jest właśnie praca Kaioshina, no bo trudniej jest tworzyć niż niszczyć. Czy myślisz, że kiedyś był Bóg zniszczenia Saiyanin? Nie. Czy ty jesteś czasem nieneuronormatywny? Nie wiem, co to znaczy. Neuronienormatywny. Normatywny w zasadzie napisałeś. Nic mi o tym nie wiadomo. Siema Adi, Paweł już wyzdrowiał po żyganiu, także jest ok. Teraz czas na pytanie do Goku, a brzmi ono. Ile w końcu zarabiasz na YouTube i w ogóle z czego żyjesz? Żyję z YouTube'a. Mam założoną działalność. Nie chodzę do żadnej innej, w cudzysłowie, normalnej pracy. Zarabiam na YouTubie już od wielu lat. Od 2020 roku się utrzymuję z YouTube'a. A ile zarabiam? Nie będę wam mówił dokładnych kwot, ale musiałbym pracować na kilka pełnych etatów, żeby zarabiać tyle, ile zarabiam na YouTubie. I nie liczę tutaj w ogóle pieniędzy ze wspierania, ani jakichś tam donate'ów i tak dalej. Mówię tutaj czysto o tym, co powiedzmy sam wypracuję. Dlaczego Prime Kaioshin był nazywany przodkiem sprzed 15 pokoleń, skoro Kaioshin i Bóg Zniszczenia są połączeni życiem, a zarazem aktualny Kaioshin, ten młody, też jest połączony z nim życiem? No myślę, że właśnie tak może być, jak napisałeś, że Bóg Zniszczenia może sobie zmieniać Kaioshina, z którym jest połączonym, bo nie jest połączony z dwoma, prawda? Tylko z jednym. Czy gdy Saiyan, który posiada ogon, zamieni się w SSJ na przykład 3, to on też zmieni ogon na przykład na żółty? Tak, w GT możesz zobaczyć małpę ze złotym ogonem. Patrząc na to, ile tak naprawdę mamy obecnie odnóg saiyańskich transformacji, myślisz, że doczekamy się introdukcji formy SSJ4 w kanonie? Dokładnie w takiej formie myślę, że nie. Myślę, że może być coś nawiązującego do tej formy, ale SSJ4, takiego jakiego znamy, myślę, że nie zobaczymy w kanonie. Mój ulubiony kadr z Dragon Balla liczy się pierwsza myśl. Vegeta poświęcający się? Może z ostatniej sagi Granoli, jak Goku i Vegeta transformują się w Ultra Instinct, Ultra Ego? Jezus królem, napisał Datrix. Krzysztof Kygo. Co by się stało, gdyby Bardock odblokował SSJ? Byłby Super Saiyaninem. Pracowałeś kiedyś w zawodzie po studiach? Nie, ze względu na to, że studia skończyłem w 2021, a tak jak powiedziałem, od 2020 utrzymuję się z YouTube'a. Jak myślisz, jak zakończy się Dragon Ball? Myślę, że będzie sparring, w sensie rewanż Beerusa i Goku. Meruem kontra Netero. Czy nie uważasz, że ta walka trwała zbyt krótko i pokazała za mało? Nie, uważam, że była interesująca i pokazała bardzo dużo. Pozdrawiam, Klejo. Ja też. Co sądzisz o anime Bleach? Nic nie sądzę, bo nie oglądałem. Cześć Adacho, czy po obejrzeniu One Piece planujesz obejrzeć jakąś serię z Wielkiej Trójki? Naruto, Bleach? Nic nie planuję póki co, ale prędzej Bleacha niż Naruto. W jakim języku nasi bohaterowie się porozumiewają? No w tym uniwersalnym z uniwersum Dragon Balla. Skoro Piccolo po wypowiedzeniu życzenia się odmłodził, to czemu Wszechmogący nie? No bo to są dwie różne postacie. To, że ich życia są połączone, to nie znaczy, że to jest jedna i ta sama postać. Co uważam o takim nastawieniu jak na filmie? Ja uważam, że to jest mega toksyczne. Co to jest? Aha, tutaj jest filmik, jak ktoś tam mówi, że Akira Toriyama świętej pamięci to jest taki i taki. Uważam, że nie ma co tego pokazywać tutaj w tym odcinku i nie ma co dawać uwagi. Powiedz z pamięci, jakie postacie z DBZ Super użyły chociaż raz
Kienzana. Każda brakująca postać to -1 włos. Oprócz Krillana 18 na pewno użyła, Goku używał. 18 użyła, ci powiem nawet kiedy. 18 użyła w walce z Mighty Maskiem. Goku użył jak była Majin Buu saga i tam ten Shinhan wleciał, co Herkules myślał, że on zastrzelił Buu. Jeśli liczyć 2 pizze Frizy, no to Friza też. Więcej grzechów nie pamiętam. Co by się stało, jakby załóżmy miał 3 pary kolczyków Potara z 3 różnych wszechświata i najpierw sfuzjowali się z Goku i Vegetą, a następnie Goten z Trunksem, a następnie Vegito sfuzjował się, no to wyszedłby kurwa, nie wiem, Mariusz Pudzianowski z tego wszystkiego. Pozdro Adacho, DB jest czymś więcej niż kartką papieru czy obrazem w ekranie. To część życia, ale mimo wszystko zawsze irytowała mnie w tej historii jedna rzecz. Każdy może umierać x razy. Widz wie, że śmierć w DB to bullshit. Tego mi brakuje, żeby jakaś saga w końcu wprowadziła ten element, aby śmierć była na zawsze. Co powiesz na taki pomysł? No już dzisiaj o tym rozmawialiśmy. Ja bym powiedział, że byłoby to ok, bo na przykład Merus powinien zostać martwy. Uważam, że Gaz też. No, ostatnio w sadze Granoli mieliśmy tak naprawdę takie permanentne śmierci, no nie? Tylko, że takich postaci, które się pojawiły w tej sadze i zginęły w tej sadze. Gamma 2 też taką postacią był. Merus też taką postacią mógł być, ale został wskrzeszony. Gdyby Roshi na przykład umarł na turnieju mocy, to tak naprawdę historia później nie wyglądałaby jakoś szczególnie inaczej, no bo pomógł w sadze Moro, ale to można byłoby łatwo nadpisać. Moje najbardziej znienawidzone Eza w Dokanie, ja nie nienawidzę, to tak przede wszystkim, ale nie lubię na przykład Eza Jirena, nie lubię Eza Goku Blacka. Czy zamierzasz obejrzeć drugi sezon Jujutsu Kaisen? Jeden odcinek oglądałem, może kiedyś nadrobię. Jak myślisz, czy Whis uratował Freezera przed anihilacją z ręki Broliego, bo wiedział wcześniej, że jeszcze coś może modzić namodzić w historii? Namącić? Nie. Myślę, że tak nie było. Czy Raditz osiągnąłby SSJ3 albo boską Ki? Jakby trenował, to by osiągnął, ale żeby trenować, musi najpierw żyć. Może nie pytanie, ale wpadłem ostatnio na taki luźny pomysł, a mianowicie powstanie takiej sagi, w której głównym motywem byłby turniej na zasadach Tenkaichi Budokai. Zawodnikami byłyby postacie z różnych wszechświatów. Sęk w tym, że pary byłyby losowane na żywo w realnym świecie, a później na podstawie wylosowanych par napisano by fabułę do tego. Myślisz, że jest to chociaż trochę w jakimś stopniu realne? Jak Ci podoba taki pomysł? Myślę, że to mógłby być pomysł na jakiś specjal, a nie na sagę. Bo to wygląda jak bardziej jakiś element show niż kolejna saga w mandze. Kiedy oraz czy Marian Szpachelka, a tak na serio, to czy przed wyjściem DB Sparking Zero ograsz Budokai Tenkaichi 3? Może, ale raczej nie, bo nie umiem się bawić w te emulatory. Czy uważasz, że założenie w Polsce czegoś w stylu parku, centrum anime i fantasy miałoby wystarczający potencjalny popyt, żeby się było nad tym zastanawiać pod kątem biznesowym? Myślę, że gdyby to było związane tylko z DB, to nie, ale jeśli w ogóle anime i fantasy, to tak, fantasy głównie. Myślę, że anime to taki mimo wszystko trochę niszowy temat, ale ogólnie miałoby to rację bytu. Oj, Adaś, nieźle żeś się wkopał w tym 200 kokle. Czy Ultra Instinct oprócz tego, że powoduje, iż ciało porusza się bez myślenia, zwiększa również siłę, mnoży ją tak jak SSJ lub Kaioken? No w transformacji tak, ale jako technika nie. Jak anioły stają się silniejsze? Trenują, robią pompki, przysiady i brzuszki. Myślę, że właśnie fakt, że Whis sparuje z Goku też sprawia, że Whis sobie tam troszeczkę się wzmacnia. Może walki z bogami zniszczenia, kto to wie. Czy sądzisz, że Zeno jest niezniszczalny? Nie. Uważam, że jest zniszczalny. Ze względu na to, że jeśli miałby być jakiś taki niezniszczalny i w ogóle, to pewnie też byłby ponad czasem i przestrzenią i to by wykluczało fakt, że mamy 2 Zeno. To by też oznaczało, że jakby życzyć sobie do Super Shenlonga, żeby zniszczyć Zeno, to mógłby on zostać zniszczony. Chociaż tak trudno mi powiedzieć, ale myślę, że jest jakiś sposób na unicestwienie Zeno. Tak sobie myślałem, że skoro fuzja metamoriańska może zmienić budowę ciała w przypadku nieudanego scalenia, to czy w sytuacji, kiedy fuzja się uda, zawsze ona ma taką sylwetkę jak Gogeta czy Gotenks? Co myślisz na ten temat? Ja myślę, że ma taką sylwetkę, bo składowe zawsze miały dobrą sylwetkę. Gdyby na przykład, nie wiem, ktoś pokroju Majin Buu, chodzi mi o sylwetkę, zrobił fuzję z drugim gościem pokroju Majin Buu, to nie mieliby jakichś wielkich mięśni, tylko też byliby grubi, ale byliby silniejsi. Czy będziesz w przyszłości zajmować się innymi uniwersami niż Dragon Ball i One Piece? A jeśli tak, to czy mogę Cię prosić o JoJo? Możesz mnie prosić, ale nie będę nagrywał o JoJo. Poświęcam swoje pierwsze pytanie do Koku na zapytanie się Ciebie, szanowny Panie Adacho, czy doczekamy się kiedyś wskrzeszenia Czesława Czytanko? Nie będę nic spoilerował, bo to jest część pewnego filmu, który mam w planach już od kilku lat. Tak, od kilku lat. Jakie maksy w podstawowych ćwiczeniach wielkiego chłopa? To jest ławka, martwy ciąg i przysiad. Nie robiłem maksów w martwym ciągu i przysiadzie. Przysiadów nawet bym powiedział, że w ogóle nie robiłem regularnie. To wszystko są rzeczy, które robiłem w liceum, jak miałem tam
18-19 lat. Ważyłem wtedy maksymalnie 75 kg, ale tak to był taki maksymalny pułap. Zazwyczaj ważyłem koło 73 wtedy, jak właśnie robiłem sobie masę, 1,75 m i mój maks, jeśli chodzi o wyciskanie na płaskiej ławeczce, to było 107,5 kg. Tyle wycisnąłem na klatę. Martwy ciąg, no, tak jak mówię, nie robiłem maksów, ale robiliśmy serię na jakimś tam 100, 110, coś takiego, już nie pamiętam dokładnie, a przysiadów nie robiłem jakoś szczególnie często. Skoro Paragus trenował Brolasa, to czemu zgodnie z Stajańską Został nie wzmacniał się, tylko był słaby? Myślę, że się wzmacniał, ale w porównaniu do Broliego wypadał słabo. Cześć Adacho, chciałbym Ci z całego serca podziękować za rzeczy, które tworzysz praktycznie codziennie. Filmy tworzone na tym kanale pomagają się uśmiechnąć oraz zabić ten trudny dla mnie czas. Wiele razy słucham z ciekawością, co wymyślisz na dany temat oraz jak postrzegasz świat. Takie wysłuchanie drugiej strony zawsze jest bardzo ważne, by dojść do rozwijających wniosków. Dlatego też chciałbym jako absolwent Politechniki przybliżyć Ci, jak sam bym zobaczył fuzję dwóch postaci poprzez taniec, jeśli chodzi o ich poziom mocy. Samo to, że muszą zostać spełnione warunki, że ich poziomy mocy muszą być bardzo przybliżone, gdyż w momencie fuzji, jak tak twierdzisz, musi powstać coś nowego. Tak jak poziom mocy był na załóżmy poziomie 100, to on wzrośnie do zakładanego poziomu 10 000. Niestety to nie zawsze jest takie oczywiste. To by się stało w przypadku idealnej fuzji dla mnie. Widzę to tak, że to jest jak stworzenie nowego pola figury płaskiej. Masz pewną moc postaci. Reprezentowane jest przez pole zajmowane przez nie. Dopiero jak dodasz drugie pole do... Reprezentowane jest przez pole zajmowane przez nie. Dopiero jak dokładasz drugie pole do niego, to w zależności jak połączysz je ze sobą, dostaniesz zupełnie nową wartość w zależności od tego, jak bardzo się na siebie te pola nachodzą. Czemu taka hipoteza? Ze względu na to, co ja nie mam siły, przepraszam Cię, nie mam siły kurwa na to. Nic o tym nie sądzę, bo jestem za głupi. Jesteś ode mnie znacznie mądrzejszy i ja nie mam takich przemyśleń, kolego Janie. A wracając jeszcze do tego, co było dzisiaj też mówione, ja rozumiem Dragon Balla, to jest cytat jednego z widzów i wiem, że tam nie ma co się doszukiwać logiki. Co myślisz o dalszej fabule Adacho Balls i jak szybko wyjdzie nowy chapter? Myślę, że dalsza fabuła zwali nas z kapci. Jak stoicie na kapciach, to spadniecie z tych kapci, tak myślę. Masz zamiar zrobić coś pokroju Adacho Gaming? Nie. Jak gram, to samemu albo na streamach. Czemu Cell nie używał Kaiokena? Może zapomniał, a może nie wiedział, że potrafi, a może jego ciało nie byłoby w stanie wytrzymać, nie wiem. Chyba już też był taki odcinek Koku, jasna cholera. Sprzed kilku lat. Jakbyś dostał kasę na przeszczep włosów, zrobiłbyś to? Jakbym musiał go zrobić, to bym go takiego zrobił, żeby dalej mieć zakola. Czy w całym Dragon Ballu były momenty, w których podobały Ci się bardziej w anime niż w mandze? Jeśli tak, to jakie to... Turnie mocy w anime w Dragon Ball Super. I jakie według Ciebie były idealne momenty na zakończenie całego Dragon Balla i jaka scena powinna być ostatnia? Wybuch Namek. Przy jakiej różnicy lub krotności poziomów mocy jedna postać ma drugą na zwykłego hita? Myślę, że jak jest tak z 2 razy silniejsza, to myślę, że już może zone-shotować. Czy jakby Saiyanin posiadał bazowo boską ki, to byłby w stanie tak zwanego Super Saiyan God ciągle i czy jakby się przetransformować chciał w Super Saiyana, to przez to, że miałby boską ki bazowo, to czy wtedy jego kolor włosów by się nie zmienił w kolor niebieski? Myślę, że gdyby miał boską ki bazowo, to byłby w Godzie, a jakby się zmieniał w SSJ, to byłby w Blue. Na tym polega boska ki. Gdzie był Vegeta, kiedy Broly po raz pierwszy pojawił się na Ziemi, a Gohan musiał stawić mu czoła samotnie? To jest niekanoniczna kinówka, tam się nie doszukuj fabuły. Gdzie jest Słonko, kiedy śpi? Za horyzontem. Kurwa. Przez długi czas nienawidziłem DB, ale odkąd znalazłem ten kanał, polubiłem przygody Goku i spółki. Wow! Spółki zo? Okej, Darek SSJ. Czy uważasz, że Gohan trenując byłby lepszy niż ten leszcz Vegeta? Silniejszy? Tak, myślę, że byłby silniejszy. King Kai mówi Goku podczas treningu między Radicem a Nappą i Vegetą, że Genki Dama to powinna być ostatnia zagrywka Goku, bo jeżeli nie jest ostrożny, to wysadzi planetę. Okej. Czy jeśli miałbyś stworzyć postać w DB, jaka by ona była? Zła, dobra, Saiyaninem bądź kimś innym z rasy Freezy? Starym Zeno! Z shotgunem. W Dragon Ball Super przed turniejem mocy każdy wszechświat miał zebrać po 10 zawodników, a mnie naszła taka rozkmina. Co by się stało, gdyby któremuś się nie udało zebrać? No bo to by został cały wymazany od razu. Było mówione, że jak się nam nie uda zebrać 10, to nie będziemy mogli wziąć udziału w turnieju i od razu przegramy. Moja ulubiona niekanoniczna saga Adacho Balls. Jako że prawie nigdy nie udzielam się w komentarzach, chciałbym wykorzystać tę okazję, aby podziękować za to, że traktujesz swoją widownię poważnie. Systematyczne odcinki, brak nadmiernego edytowania ani wciskanie nachalnych żartów co minutę, brak agresywnych i wątpliwej jakości reklam i za to, że jesteś z nami transparentny, a kiedy zdarza się jakaś przerwa, jest ona komunikowana, a i tak w większości przypadków nagrywasz na zapas. Dziękuję, że się nie zmieniłeś na gorsze na przestrzeni lat i dalej systematycznie ulepszasz siebie jako osobę, a także swój kunszt nagrywania. Trzymaj tak dalej i rośnijmy razem jako community i twórca. PS.
od czasu tier listy ketchupów Heinz stały się stałym bywalcem w mojej lodówce. To w jaki sposób dopełnia kanapki i inne... No okej, reklamy już nie będziemy robić, ale cieszę się, że ranking ketchupów obejrzałeś. Bardzo dziękuję. No cóż, staram się traktować swoją pracę poważnie, ale robię to z wielką przyjemnością i takie komentarze mnie bardzo budują. Mam tylko nadzieję, że po tym odcinku, bo dzisiaj już nagrywam... No chyba z 4. godzinę siedzę. Jeszcze dzisiaj to salto robiłem, jutro będę musiał to wszystko dokończyć, albo może nawet jeszcze pojutrze. Mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli, bo tak chyba nie sądziliście, że na każde pytanie będę odpowiadał tak skrupulatnie jak w normalnym kokle. Szybkie pytanie, kiedy będzie kolejny ćwicz z Adachem? Nie wiem, ale dzisiaj ćwiczyłem. Robiłem pompki, brzuszki i nawet kurwa salto zrobiłem. Myślisz, że każdy Saiyan będzie miał swoją unikalną formę, na przykład Goten, jakiś nowy kolorek włosów, to samo z Trunksem? Nie. Wiśnia czy Pigwa? Wiśnia. W jakiej sadze pojawia się Android 21? To jest postać z gry Dragon Ball FighterZ. Jest jakaś różnica pomiędzy technikami wypuszczania Ki-Blasta? Pozycja czy inne ułożenie ciała? Tak samo wypuszczanie Ki-Blasta z mordki ma jakieś inne właściwości? Większą moc kosztem czegoś albo coś takiego? Nie, raczej nie. Poza tym ja nie umiem, to ja Ci nie powiem, ale wydaje mi się, że to nie ma żadnych różnic. Jeśli moc smoka nie przekracza mocy stwórcy, to możliwe by było na przykład przy pomocy seraliańskich kul uczynienie Dendiego najsilniejszym we wszechświecie i przy pomocy ziemskich kul na przykład zabić Goku i Vegetę? Myślę, że tak by można było zrobić. Tak. Cześć. Czy po omówieniu wszystkich odcinków z One Piece możemy liczyć, że weźmiesz się za Naruto? Nie. Dlaczego mistrz genialnego żółwia zginął po użyciu Mafuby? A gdy on sam jej używał, to wielokrotnie nie zginął, skoro ta technika zabija używającego. Nie zabija, tylko trzeba poświęcić dużo sił życiowych, a Roshi jak używał, to był znacznie silniejszy niż mistrz Mutaito, kiedy jej użył. Jak Roshi użył Mafuby w klasycznym Dragon Ballu, to też zginął. Skoro forma Ultimate wyciąga z osoby cały potencjał, to gdyby Gohan zdobył boską Ki, to czy ta forma wyciągnęłaby też pełen potencjał z boskiej strony, czy musiałby on nadal używać boskich form? Myślę, że forma Ultimate jest obecnie traktowana jako kolejna transformacja. Gdyby teraz Gohan zdobył boską Ki, to ta forma Ultimate nie zaktualizowałaby się, tylko Gohan dalej musiałby się transformować w boskie formy. To jest nawiązanie do poprzedniego odcinka. Kapsuła mogłaby się nie zniszczyć. Dlaczego? Ponieważ Saiyanie mają dostęp do kosmicznie wytrzymałej technologii. Może być tak, żeby się nie udało zestrzelić tej kapsuły. Może tak być. Zbliża się turniej z Ubem, ale co potem? Jakie zakończenie Dragon Balla sobie wyobrażasz i czy w ogóle będzie? Potem Black Frieza, a potem nowe sagi, a potem 10 lat jeszcze Akio Ioku mówił, że będzie anime. Co wy tam, kurde? Mnie pytacie o takie rzeczy, chociaż tutaj pytanie jest o mangę. Nie bój nic. Będzie. A zakończenie Dragon Balla już wam mówiłem, jakbym chciał, żeby wyglądało. Czy oglądałeś lub słyszałeś o takim anime jak Jujutsu Kaisen? Tak, nawet nagrałem film na ten temat. O czym obejrzałbyś kolejny film kinowy? O przeszłości Birusa i Szampy. Czy myślałeś, żeby stworzyć fanowską mangę DB ze sobą w roli głównej? Nie, nie myślałem o czymś takim, bo Adacho Balls jest już tworzone, nawet gdyby nie było tworzone, to ja nie jestem na tyle narcystyczny, żeby samego siebie rysować. Pytanie na 200 Goku. Czy zrobisz salto? A tak serio. Czy gdyby na turnieju mocy zostało więcej niż jedna osoba z tego samego wszechświata, to czy musiałyby ze sobą walczyć? Czy jedna osoba musiałaby spełnić życzenie? Ja myślę, że MVP zostałby ten, kto miał więcej eliminacji. Skoro Goku i Vegeta są tak silni, że mogą spokojnie zniszczyć świat i wiemy, że oni kontrolują tę siłę, dzięki czemu przy zwykłych czynnościach nikomu nic nie robią, to co z ich odruchami jak kichanie czy pierdzenie, gdzie... Myślę, że w tych momentach nie wydostaje się z nich jakieś ki, które mogłoby zagrozić otoczeniu. Kurwa, może zapytać o wszystko, a pytał pierdolone pierdzenie. Czy Goku w mandze zobaczy Bardoka? Bardok nie żyje, to gdzie go ma zobaczyć? Nie. Czy twoim zdaniem Bardok mógłby zachować ciało po śmierci? No za swoje życie to raczej nie miał takiego przywileju, bo był typowym Saiyaninem. Znaczy troszeczkę nietypowym, ale pod kątem życiorysu, no to tak... Co będzie dalej? Vegeta zostanie bogiem zniszczenia, a Goku aniołem? Nie, nie sądzę. Dlaczego Beerus lubi spać, bo jest kotem? Nie uważasz, że Ziemianie powinni zostać trochę bardziej docenieni w anime? Mogliby dostać chociaż mały wątek fabularny, jak to w mandze Dragon Ball Kakumei. Tak, też tak uważam. Siemka, mam dość głupie pytanie. W Cell Sadze Goku z Gohanem wymasterowali SSJ i otrzymali SSJ Full Power. Teraz przechodzimy do konkluzji. Czy dałoby to radę samo zrobić z SSJ 2? Myślę, że tak. Jeśli tak, to czemu Goku w zaświatach tego nie spróbował? Bo przez przypadek wyrzut mu SSJ 3. Podziwiam, że w dzisiejszych czasach nie czujesz potrzeby posiadania prawka auta. Jak radzisz sobie wtedy z transportem większych zakupów do domu? Pozdrawiam. Moja dziewczyna ma prawko i auto. W zasadzie to mamy auto, tylko że ona nim kieruje. A do tej pory jak nie było auta, bo auto mamy stosunkowo od niedawna, do tej pory w życiu moim nie było auta,
to nosiłem zakupy normalnie. Cell miał komórki ten Shinhanas, a to już było czytane, w zasadzie poruszane. Ostatnio się nad tym zastanawiałem, ale dlaczego w ogóle Goku odblokował Ultra Instynkt? Ja rozumiem, że Saiyanie mogą transformować się w SSJ, bo mają to zapisane w genach, ale Ultra Instynkt to przecież technika, której dodatkowo Goku się nigdy nie uczył. No to nie jest prawda, bo Whis uczył Goku Ultra Instynktu, zanim Goku opanował Ultra Instynkt. Już na początku Dragon Balla Super mówił o tym. Ile łącznie masz figurek związanych z anime w mieszkaniu? No kilkadziesiąt się znajdzie. Ciekawe jest w ogóle to, że żadnej sobie sam nie kupiłem. Kolejny Koku będzie trwał 5 godzin, jak dobrze pójdzie. Kiedy kolejny odcinek z One Piece? Już wrzucony. W jaki sposób wkręciłeś się w Dragon Balla i to całe uniwersum? Oglądałem jak byłem mały na RTL 7, ale nie za dużo rozumiałem wtedy, więc sobie nadrobiłem w liceum. Czy gdybyś nagle został przeniesiony do świata One Piece, to jaki byłby twój cel jako nowy członek świata przedstawionego? Jaką byś sobie wybrał ścieżkę? Byłbym normalnym człowiekiem, który żyje z dala od jakichś tam dram i tak dalej. Czy na przykład mogłaby się pojawić transformacja Ultra Ki, gdzie włosy stają się kolorowe i można z Ki zrobić na przykład wszystko? Miecz, siekierę i według mnie mogła... Tak, transformacja dla Gotena to by mogła być. Zajebisty pomysł. Dzwonię do Toyotaro. Mogłaby, oczywiście, żeby mogła. Wszystko może być. Nurtuje mnie jedna rzecz odnośnie Genkidamy. W momencie, gdy Goku przepychał ją z Jirenem, to w momencie jej kompresji, a później wybuchu nie powinna powstać osobliwość plus w miejscu, gdzie odbywał się turniej mocy, Genkidama nie powinna wygenerować własnej grawitacji ze względu, że jej masa mogłaby być większa niż masa Maty. Jesteś za mądry na to anime. Powinieneś się przerzucić na jakiegoś Dr. Stone'a. Kiedyś na którymś odcinku wspominałeś, że żaden namyczanin poza Piccolo i Piccolo Daimao nie używał techniki gigantyzacji. Ale w Sadze Namek mieliśmy wodza Nameczan, który był ogromny, bo był grubasem. Piccolo Daimao poza tym nie używał gigantyzacji, tylko zwykły Piccolo to robił. Co jeśli Goku przed Cell Game dążył do wymasterowania SSJ, bo sądził, że pozwoli mu zachować to spokój i lepiej kontrolować Ki, dzięki temu na SSJ nałożyć Kaiokena? Mógł zrezygnować z tego, bo w komnacie Ducha i Czasu zdał sobie sprawę, że Gohan osiągnął SSJ-2. Myślę, że gdyby Goku chciał nałożyć SSJ, w zasadzie Kaiokena na SSJ, to zanim się poddał w walce z Cellem, mógł chociaż chcieć tego spróbować, tak myślę. Bardzo dziękuję wszystkim za miłe słowa i pozdrowionka. Tak wiecie, ja czytam w myślach sobie resztę tych komentarzy. Dragon Ball to tak naprawdę Son Goku. To główna zasada, tak samo jak główną zasadą jest to, że na końcu Goku i tak jest najsilniejszy. W takim razie to kwestia czasu, aż przewyższy Whisa. Myślę, że Goku nigdy nie przewyższy Whisa. Elo Adacho, wyzwanie i pytanie numer 1. Czekaj, co ja miałem napisać? Jaka jest twoja ulubiona fan manga? Adacho Balls. Czy Goku będzie najsilniejszym z wszystkich bogów? Goku nie jest bogiem. Siema, już współczuję Dzięki. Czym dokładnie jest Super Saiyan Blue Evolution? Kolejnym stopniem Super Saiyana Blue. W Vegecie po prostu pękła skorupka ukrytego potencjału i odblokował coś takiego, żeby fani Vegety nie płakali, że Vegeta nic nie dostał na turnieju mocy. Czemu Vegeta nie nauczył się SSJ3 ani Kaiokena? Może umie SSJ3 albo może umiałby, ale uważa, że nie jest mu to w ogóle do niczego potrzebne. Czy będzie grane w Dragon Ball Legends? No raczej nie. I witaj Adacho, jak uważasz, czy umiejscowienie postaci podczas techniki fuzji ma znaczenie lub gdyby Goku Vegeta założyli kolczaki na drugie ucho? Myślę, że umiejscowienie postaci, no muszą zatańczyć tak, żeby być blisko siebie, jeśli chodzi o taniec, a jeśli chodzi o to, na które ucho, ważne, żeby były przeciwległe, nie powstałby inny byt. Siemanko, skoro trafią wszystkie, to życzę wszystkiego dobrego i dużo zdrowia dla Ciebie, Marcin Futrzaków, społeczności Zakolaków. Dzięki. Ile kosztuje bilet na spływ? 57 zł, chyba że jest hasło podane w kasie Adacho, to jest wtedy zniżka 57%. Co myślisz na to, że Disney chce kupić Dragon Ball? Jakieś fake info przeczytałeś chyba. Patrząc tylko na anime DBS i to, jaką moc osiągnęli Goku i Vegeta pod koniec, w jakim miejscu w rankingu posiadanej mocy umieściłbyś ich, porównując do bogów zniszczenia? Wyżej niż Belmont, niżej niż Beerus. Może byliby zagrożeniem dla Szampy też? Czy jeśli łysy Saiyanin wszedłby w SSJ3, to przestałby być łysy i urosłyby mu włosy? Widzieliśmy Nappę w SSJ3 w jakichś tam fanowskich, w Heroes bodajże i nie miał tam włosów, także myślę, że nie. Czy Shary Buu i Kid Buu to ta sama postać? No praktycznie tak. Cześć Adacho, świetnie prowadzisz kanał. Dziękuję za wspaniałe treści. Dziękuję również za odpowiedzi na różne poprzednie komentarze. Super omówienia rangi. Dziękuję. Nie przedłużając, skoro z niczym smok spełniasz życzenia widzów i odpowiadasz na komentarze, to powiem Ci, że ostatnio nabyłem małego białego pieska i nazwałem go Moro. Jak uważasz? Fajnie się wabi? Pozdrawiam i powodzenia życzę. No ja bym tak psa nie nazwał, bo by mi się kojarzył właśnie ze złoczyńcą, ale jak Ci się podoba, to okej. Ważne, żeby piesek był zdrowy. Czy uważasz, że Dokkan powinien w końcu zacząć dodawać postacie z mangi? Byłoby zajebiście, ale nie mają na to licencji. Wymienisz listę top powiedzmy 40 wspierających? Chodzi o staż. Mogę wymienić na pewno Rafała Budkowskiego i Ciągutę i admirała Zbyszka. To są najdłużej wspierający.
I jeszcze Siwy ma tutaj bestię przy niku, to jego też warto tutaj wspomnieć. Czy nie uważasz, że autorzy DB celowo nie pokazują od razu kolorowych wersji form, ponieważ chcą zobaczyć, jak to widzą fani i jak oni to wykują w kolorze i potem ewentualnie kolorują w podobny sposób, czy raczej mają gotowe myśli i w ogóle ich nie zmieniają? To drugie, mają gotowe myśli i w ogóle ich nie zmieniają. Skibidi Toilet, usuń TikToka. Czy oglądałeś Kapitana Bombę? Nie, i nie oglądałem i nie mam zamiaru oglądać. Rekord komentarzy leci pod tym odcinkiem, aż się człowiek cieszy, jak twój kanał rośnie przez te wszystkie lata. Dziękuję, że tak lubicie mój kanał w ogóle, kurde. Pozdrawiam wszystkich wspierających i fanów Bleacha. Pytanie, jaka była reakcja twojej rodziny na to, że zostałeś youtuberem? Generalnie na początku dowiedział się mój brat jeszcze tam w liceum, też przez przypadek, bo ja przez pierwsze chyba 3 lata nie mówiłem w ogóle nikomu z rodziny, że nagrywam. Brat podszedł do tego bardzo fajnie, bardzo wyrozumiale, nawet chciał mi bardzo pomagać przy tym wszystkim i mi bardzo pomagał przy tym wszystkim. Dał mi swoją kamerę jakąś i tak dalej, rysował koszulki, no bardzo mi brat pomagał. Potem jak rodzice się dowiedzieli, to tak myślę, że przez jakiś czas musieli się z tym oswoić. Zawsze gdzieś tam pojawiał się tekst jeszcze na studiach, że to wiadomo, że to nie jest żadna praca i tak dalej, że to trzeba potem szukać pracy i tak dalej. No a potem się okazało, że nie trzeba szukać pracy, wystarczy być wytrwałym w tym, co się robi i tak to dzisiaj wygląda. Sporo tu długich komentarzy, więc zajmę tylko chwilkę. Jaka jest twoja ulubiona piosenka zespołu Koma, jeśli taką masz? Coś mi się kojarzy, że na starych odcinkach widziałem gdzieś na ścianie charakterystyczny żółto-czarny plakat. Tak, pozdrawiam serdecznie. To akurat plakat był mojego brata, jak była trasa koncertowa z Hipertrofii w 2008 roku, tam z autografami, mnie tam wtedy jeszcze nie było. Ostrość na nieskończoność, na pewno. Trujące rośliny, popołudnia bezkarnie cytrynowe. Takie 3 bym wymienił. I dziękuję za pytanie niezwiązane z DB. Co dalej z DB? Czy będą nowe rozdziały Mang? Tak. Jakie możliwości treningowe mogłyby zostać wprowadzone do uniwersum DB, ażeby urozmaicić ten bądź ważny element fabuły? Myślę, że byłoby dobrze, gdyby Goku i Vegeta znowu wrócili do tego wymiaru w lasce Whisa, bo kiedyś tam trenowali i tak potem już tego nie było. Czy chciałbyś zwiedzić cały świat DB? No, na Kame House bym poleciał, albo na planety Birusa, ale nie myślę o takich sprawach. Twoim zdaniem 3 najlepsze postacie kobiece w anime? Bulma, Yuno Gasai i Nico Robin. Tak, nie wymieniłem żadnej postaci żeńskiej z Huntera. Czyżby pierwszy raz będę w serii Goku? Gucio, gratulacje! Chyba tak, nieważne. I przejdźmy do pytania. Jak działają duchy Gotenks'a? Jest to jego energia ki, czy jakaś energia duchowa? Albo część duszy? Myślę, że to jest jego zmanipulowana energia ki. Tak to sobie tłumaczę. Którą jest on w stanie ukształtować w taki sposób, żeby przypominała jego wygląd. Ale też weźmy pod uwagę, że one troszeczkę miały świadomości, więc może tam jest jakaś kapka świadomości do tych duszków dodana. Więc może fizycznie są one stworzone z ki, ale jest tam dodana troszeczkę jakbyś taka duchowość, jak tutaj to napisałeś. Energia duchowa. Właśnie ze względu na to, że mają trochę świadomości. Czy zamierzałeś kiedyś obejrzeć Naruto? Nie. Co z pamięcią fuzji, jeśli Gogeta ma wspomnienia Goku, Vegeta nie pamiętał, co robiła fuzja, to czy Vegeta nie powinien posiąść wiedzy i wspomnień Goku? Na ten temat mam zamiar nagrać osobny odcinek, także póki co uchylę się od pytania. Hałka z masłem czy z szynką? Z czymkolwiek. Z masłem. Gdzieś widziałem teorię, która mówi, że każdy z bohaterów ma własną ścieżkę rozwoju. O Boże, to już dzisiaj było. Nie sądzę, żeby tak było. Naciągana teoria. Sprawdź historię moich komentarzy. Jest tam wiele ciekawych pytań. Jak nie, to odpowiedz. Dlaczego SSJ3 nie wygląda jak choinka? To jest jedno z tych pytań. W Hunterze Hisoka po porażce Scrolla postanowił zabić wszystkich członków trupy, zanim znów zmierzy się z nim. Jak myślisz, jakie szanse miałby z każdym z osobna? Nie znam aż tak dobrze ich sił, nie pamiętam nawet tych wszystkich członków, żeby ci na to pytanie odpowiedzieć. Jestem szczególnie ciekaw twojego zdania na temat pojedynku Scroll. Po pierwszy jednak przegrał, bo tamten miał przewagę, bo miał tych kibiców. Tak, to też się zgadzam. Uważam, że gdyby był rewanż w innych warunkach, na przykład gdyby walczyli w lesie, Hisoka mógłby tę walkę wygrać. Ciekawi mnie bardzo twoja wizja końca DBS. Już dzisiaj na ten temat mówiliśmy. Rewanż Birusa z Goku. Wolałbyś dostać 100 000 złotych, ale rosną ci włosy i nie możesz się ogolić? Czy jednak może zostać jak jesteś? Zostanę jak jesteś, a 100 000 zarobię sobie sam. Odkąd trafiłem na twój kanał, udało mi się nadrobić wszystkie odcinki Goku. Żadnej minuty spędzonej nie żałuję. Moje pytanie to, czy fuzja Goku i Vegety z aktualną mocą byłaby silniejsza niż fuzja Gohana z Brolim? Myślę, że nie. Gohan jest, jeśli na poziomie Goku, to też nie jest jakoś szczególnie słabszy od
od Vegety, a Broly jest, jeśli bierzemy pod uwagę jego maksymalny sufit, no to myślę, że może być tutaj tym, co przeważy szale, więc ja myślę, że fuzja Gohana z Brolim byłaby silniejsza. Też biorąc pod uwagę, że nie sądzę, żeby oni mogli połączyć Ultra Instynkt i Ultra Ego, ani nawet używać Ultra Instynktu i Ultra Ego. Siema Dacho, jest już trochę po czasie, ale może jakimś cudem Jakim cudem odpowiem? Ja wrzuciłem ten odcinek w sobotę, ale mi chodziło o kolejną sobotę, a nie ten. Nie czytałem mang, tylko oglądałem anime. Jaką mangę mam przeczytać po Dragon Ballu Super? Jak już przeczytałeś Dragon Balla Super, to mam dla ciebie złą wiadomość. Nie ma nic po Dragon Ballu Super. Mangi żadnej. Kanonicznej. Jaki jest twój najpopularniejszy film? A wiesz, że możesz sobie wejść na kanał i tam samemu to zobaczyć? I naprawdę nie będę wam mówił, jakie macie pytania zadawać, ale niektórzy z was to mnie tutaj rozbrajają. O niedźwiedziach polarnych. Mój najpopularniejszy film. Na turnieju mocy jeden z aniołów uśmiechnął się po wymazaniu jego wszechświata. Jakieś pomysły dlaczego? Bo ich nie lubił, bo byli z rzędami. Ale Gotenks też może SSJ3, a jego części składowe nie mają SSJ3. No nie pamiętam, o czym ja tam mówiłem, Tomku. Gdyby Goku Black osiągnął SSJ4, to by miał różowe włosy razem z futrem? Tak. Różowe futerko bym miał, jak do Flamingo. Drogi Adamie, jestem twoim fanem od 2 lat, a tylko 2 razy zadałem pytanie do naszej ulubionej serii. W związku z nazwiskiem od zawsze miałem ksywkę Perła, więc tu moje pytanie. Jak to jest, że Perła stała się twoim ulubionym piwem? Smak czy jakaś ciekawa historia? Żeśmy chlali w akademiku. Tanie i smaczne było. Chociaż tak naprawdę to chyba bardziej wolę kustosza, tak może nie smakowo, ale sentymentalnie kustosza. Pytanie, czy według ciebie nadużywanie Kaiokena doprowadziło do choroby serca Goku? Nie sądzę, żeby tak to było. Może przyspieszyło troszeczkę postępowanie albo rozwój tego wirusa, ale nie sądzę, żeby doprowadziło. Saonel i Pirina niby Saonel i Pirina niby zasymilowali dużą ilość na Mechan, a ostatecznie nie zniszczyli aż tak duła Gohana i Piccolo. Jak myślisz, jak silny byłby Piccolo, jeśli zasymilowaliby podobną ilość na Mechan, albo Saonela i Pirinę? Mógłby być wtedy najsilniejszy na turnieju? Myślę, że gdyby Piccolo zaabsorbował Saonela i Pirinę, to byłby na pewno jednym z najsilniejszych wojowników. Weźmy pod uwagę to, jak bardzo wzmocnił się po zasymilowaniu Naila czy Kamiego, ale no w przypadku Kamiego to też był inny wątek, no nie? On stał się na powrót tym oryginalnym nameczaninem. Ale czy mógłby być wtedy najsilniejszy na turnieju? Myślę, że by mógł być. Jest taka opcja. Pytanie z dziedziny z dupy. Totalnie cię o to nie podejrzewam, ale jako twórca chwytliwych akronimów pokurw, to gdybyś miał stworzyć partię polityczną, jak by się nazywała i co za tym idzie, do jakiego skrótu sprowadzała? Moja partia polityczna nazywałaby się Życzę, żeby żyło się świetnie, czyli si. Jak myślisz, jak pokonany zostanie Black Frieza i przez kogo? Przez Vegetę. Po prostu hakajem. O. A co jeśli Goku nigdy się nie urodził? Pozdrów Mateusza z klasy. Mateusz, znajdź sobie innego kolegę. Pozdrawiam cię. W jednym z odcinków Superki Frieza podczas spoglądania na Zeno powiedział coś w stylu, że jeszcze będzie nim kiedyś rządzić. To było tylko w anime. Ja się na to tak zapatruję, że nie ma to na co patrzeć w ogóle. Dragon Ball Super bardzo często wraca do starych przeciwników. Jak sądzisz, jest możliwy powrót Radica? Raditz umarł i nie żyje, także myślę, że nie. Chyba że Armia Czerwonej Wstęgi zabrała jego zwłoki i zrobiła z niego androida, no to może wtedy. Gdybyś miał fizjologicznie opisać zmiany, które zachodzą w Saiyanach podczas przemiany z podstawowej formy do trybu SSJ, w aspekcie kosmetycznym, na przykład melanina, chyba melatonina we włosach miesza się w jakim... Ja się nie znam na takich sprawach, nie będę nic wymyślał, głupot nie będę gadał. No i dobrze, Vegeta potwierdził. Czemu Gohanowi w Cellsadze w SSJ2 włosy były tak duże, a u Goku się nie powiększyły? Fryzura Gohana była taka bardziej troszeczkę oklapnięta, a jak wszystko się nastroszyło, to wtedy dopiero było widać, jak długie ma włosy, a u Goku już sterczały od samego początku. Zawsze miałem masę pytań do tej serii, a gdy mam pewność, że moje pytanie się pojawi, to pustka w głowie, więc chciałem napisać, że praktycznie od ponad 1,5 roku jestem wielkim fanem i śledzę wszystkie poczynania. Pozdrawiam. Dziękuję bardzo, wujek Kaczy. Pozdro. Gdybyś miał mieć jakąś moc w prawdziwym życiu, jaka by to była moc? Od razu mówię, że nie może być to coś w stylu mocy Supermana, bo on ma ich kilka. Przewidywanie przyszłości w krótkim okresie czasu. Na przykład wiedziałbym, co się stanie 3 dni do przodu, gdybym chciał wiedzieć, nie żeby mi to się gdzieś tam spływało, miałbym numery do Totka i tyle. Albo mógłbym zapobiec czemuś, no nie? Kiedy ranking mrówek z Huntera? Kiedyś będzie, ale to ja musiałbym sobie chyba przypomnieć bardzo porządnie, jak te mrówki wyglądały. Piccolo i Goku, moje ulubione postacie z DB. Potrafię w tych postaciach znaleźć motywację do treningów bokserskich i realizacji celów sportowych. Pozdrawiam fanów Smoczych Kul. Bardzo dobrze, Tomek Gacza. Pozdrawiam. Czy kiedykolwiek jeszcze powróci seria z generatora fuzji albo przeklętych figurek?
Piotrek. Przeklęte figurki prędzej. Generator fuzji to tak już taki nudny trochę, wiesz? Czy jeśli po zabiciu Machin Vegety widzów w walce z Goku poświęceniu się wypowiedzieliby życzenie wskrzeć wszystkich zabitych przez Vegetę, a nie jak to było wskrzeć wszystkich, to można byłoby podsunąć poświęcenie Vegety jako zabicie samego siebie i co za tym idzie wskrzeszenie go? Nie, myślę, że nie. Jak myślisz, czy dziedzictwo Akiry Toriyamy zostanie podtrzymane tak samo jak Toyotaro został wybrany? I któryś z fanmangowych autorów może liczyć na to, aby zostać następnym Toyotaro? Jeśli tak, to kto według ciebie na to zasługuje? Nie znam takiego. Young Gigi ładnie rysuje, ale z tego co kojarzę, to on jest tam dość stary. Young Gigi ładnie rysuje, ale absolutnie nie dawajcie mu żadnego pola do popisu. On ma rysować tak, jak mu się będzie kazało, bo ładnie rysuje, ale nic poza tym powinien nie robić. A tak, uważam, że dziedzictwo zostanie podtrzymane, ale zobaczymy, w jakim stopniu będzie to się dobrze czytało. Nie mam pytania, życzę kolejnych 200 koków i wszystkiego dobrego. Dzięki. Czy masz jakiś pomysł na rozwinięcie Trunksa i Gotena? Uważam, że oni powinni mieć swoje dzieciństwo, a potem dopiero zajmować się jakimiś walkami. Czy myślisz, że w przyszłości Goten i Trunks też dostaną jakąś transformację specjalną? Nie. W jaki sposób Black Frieza może zostać pokonany? Hakai Vegety. Jak już mu Ultra Ego wyewoluuje? No ogólnie to nie mam takiego pytanka, bo po obejrzeniu tylu koków, ale jedyne pytanie, jakie mogę ci zadać, to jak się czujesz, co tam u kotków? Mała leży za moimi plecami i wszystko jest w porządku. Dziękuję. Czy jeśli w Dragon Ball Z było życzenie, żeby wszystkich wskrzesić, których Frieza zabił, to czy jest możliwe, że planeta Vegeta i Saiyanie dalej żyją? Nie. To było dawno temu. Smok już nie może wskrzesić tych, którzy umarli bardzo dawno temu. Poza tym nawet gdyby ich wskrzesił, to nie było planety, więc znowu by umarli w przestrzeni kosmicznej. Czy będziesz robił taką serię, jaką właśnie robisz z One Piece z jakimś innym tasiemcem? Jak mi się jakoś spodoba jakiś, to tak, ale póki co nie planuję. Może z Bleacha kiedyś. Dlaczego jesteś łysy? No bo się ogoliłem. Jak sam usmażyłbyś kotlety, żeby ich potem nie odgrzewać, czyli jak zmieniłbyś sagę androidów i odrodzenia F, żeby nie skupiały się one na Armii Czerwonej Wstęgi i na Freezie? Jak ma saga wskrzeszenia Freezy nie skupiać się na Freezie? Jak zmieniłbyś sagę androidów, żeby nie skupiała się na Armii Czerwonej Wstęgi? Czyli miałyby być androidy, ale nie stworzone przez Armię Czerwonej Wstęgi. No to niech ktoś inny stworzy androidy. Top 10 osób z One Piece. Chopper, Zoro, Robin, Białobrody, Shanks, Smoker, Jinbei, Gold Roger, Law na przykład, Michałek, Ace. W jaki sposób Goku mógł przepchnąć Genkidamę będąc w SSJ? Bo on nie może jej ładować będąc w SSJ, ale jak jest już przetransformowany, to może ją sobie przepychać, no nie? Tak samo na turnieju mocy przepychał ją będąc w Blue Kaiokenie. Czy nagrasz coś z Naruto? Nie. Mam pytanie o Granolę. Myślisz, że ta postać zgodnie z warunkiem dotyczącym życzenia umrze za kilka lat? Myślę, że tak. Ale do tego czasu możemy go zobaczyć. Czy Kaioken może być kompatybilny z Ultra Ego? No tego nie dowiemy się jeszcze pewnie przez długi czas, bo Vegeta nie używa Kaiokena. Ale tak samo jak nie łączyłbym go z Ultra Instynktem, tak samo nie łączyłbym go z Ultra Ego. Lubisz tosty z serem i szynką? Chłopie, kocham. Czy Goku Blue Kaioken razy 1000 jest w stanie pokonać Zeno SSJ3? Tak. Czy gdyby Buu, Zamasu i Baby postanowili w tym samym czasie przejąć lub w przypadku Buu absorbować jedną osobę w tym samym czasie, który z nich miałby pierwszeństwo? Myślę, że zależałoby to albo od tego, kto jednak mimo wszystko był pierwszy, a jeśli nie, to od siły. Więc Buu, Zamasu, Baby, kto z tej trójki najsilniejszy, ja stawiam na Zamasu. Chociaż Zamasu to smoczymi kulami, super smoczymi kulami przyjmował, także. Moja ulubiona potrawa na obiad. Ziemniaczki, filet z kurczaka w panierce, buraczki do tego i jest pięknie. Czy uważasz, że historia mangi może próbować uśmiercić jedną z kluczowych postaci w sposób trwały, bez możliwości odrodzenia, oddając poniekąd hołd twórcy? Myślę, że wydarzenia z naszego świata nie będą jakkolwiek wpływać na fabułę mangi. Życzę powodzenia włosom w odrastaniu po tym materiale. Prawdopodobnie po nim ich liczba będzie ujemna. Tak jest. Jak to jest z tymi kiblastami? Generalnie często jest tak, że gdy postać zostaje zaatakowana jakimś pociskiem ki, to on od razu eksploduje przy kontakcie z przeciwnikiem, a jeśli się nie mylę, to kilka razy była sytuacja, że pocisk ki został odbity. To celowy zabieg fabularny, czy po prostu czegoś nie ogarniam? Myślę, że wszystko ogarniasz, ale próbujesz ogarniać za bardzo. Celowy zabieg fabularny? Nie, myślę, że tak po prostu jak ki jest przez kogoś zbita w kulkę, to jest przez niego kontrolowana i jak ktoś na przykład widzi, że jego kulka została odbita, już jej nie kontroluje i wtedy taki się rozprasza i wybucha. O, tak bym wytłumaczył. Skoro w timeline'ie jesteśmy bardzo blisko końca Zetki oraz wiemy, że Black Frieza będzie antagonistą nadchodzącej jednej z nadchodzących sag, ponadto poboczne postacie zyskują na znaczeniu. Pytanie brzmi, jak sądzisz, będziemy mieli coś w stylu Z-Fighters Assemble i nastąpi epickie starcie 6 na 1? Czy będziemy mieli wprowadzanych innych, pomniejszych antagonistów, tak aby każdy miał zabłysnąć w walce, a Freeza zostawić typowo duet
fioletowi Goku Vegeta. Mogłoby tak być, że na przykład, wiesz, Frieza zbiera znowu swoją armię i nasi inni bohaterowie walczą z tą armią, a Goku i Vegeta znowu z Freezą, tylko że to byłoby powtórka z Resurrection of F, więc ja uważam, że jeśli mielibyśmy mieć Black Freeza jako antagonistę, to byłby on sam, a wtedy nie sądzę, żebyśmy mieli jakiegoś 6-1 czy coś takiego. Dlatego ja uważam, że byłoby ciekawie, gdyby Freeza się spiknął z Coolerem, bo mielibyśmy też coś innego, nie? Jeśli mamy tego kotleta Freezę i trzeba dodać coś nowego, no to co dodać? Freeza miał już armię, przylatywał z ojcem, przylatywał z Brolim, no to niech teraz przyleci z kimś jeszcze innym. Ulubiona dekoracja w pokoju. Myślę, że albo autografy The Weekenda, albo Isaaczek, bo to pierwszy prezent jakikolwiek dostałem od widza. Siema Adacho, mam pytanie. Z tego co pamiętam, te same smocze kule nie mogą wskrzesić tej samej osoby. Czy super smocze kule też mają ten limit? Nie, nie mają takiego limitu. Kto jest twórcą techniki Masenko? Piccolo. Nie przypominam sobie żadnej sytuacji, w której Piccolo by jej użył chociaż ten jeden raz. Ja też nie. Oglądając Zetkę i Super, już nie pamiętam który raz, zauważyłem znaczące zmiany nie tylko w kresce, jako i stylu rysowania czy modelach postaci. W tym, że wszystko wygląda tak mocno ołówkowo. No bo to było rysowane ręcznie, na kartkach, a potem była komputerowa animacja. Jak zapatrywałbyś się na nową animację w stylu Dragon Balla Z? Bardzo bym się ucieszył, gdyby tak było, ale to jest znacznie bardziej czasochłonne. Chcę powiedzieć tylko jedno. Do jakiego fryzjera chodzisz? Od jakiegoś czasu golę się sam. Jakbyś miał zrobić swoje własne top 10 najbardziej bezużytecznych postaci w świecie Dragon Balla, to jakie by to były? Myślę, że Kaioshini i aniołowie innych wszechświatów z Turnieju Mocy, którzy w ogóle nic nie mówili i nic tam w sumie do historii nie wnieśli. Nie uważasz, że koncept wysyłania dusz postaci bardzo złych do spersonalizowanego piekła zamiast całkowitego ich wymazania jest co najmniej głupim pomysłem w świecie, gdzie można wskrzeszać zmarłych? No jest trochę głupi, bo jest ryzyko, że takiego Freezę wskrzeszą, no nie? Ale może Emma stwierdził, że nie może go tak po prostu wymazać, że jak on sprawiał innym cierpienie, to musi trochę odpokutować. Mam do ciebie pytanie, panie Adacho, czy masz jakieś dzieci? Nie. Chciałbyś, żeby kiedyś obejrzały Dragon Balla Z? Myślę, że jak będą chciały, to sobie będą oglądać. Czy zdajesz sobie sprawę, że ogląda cię strażnik więzienny w stopniu starszego sierżanta? Pozdro rocznik 9.1 i Dragon Ball RTL. Pozdrawiam! Pozdrawiam polski mundur! Dziękuję bardzo za taki komentarz. Jest mi bardzo miło. Siemka Adacho, czy po skończeniu One Piece zamierzasz oglądać? Nie, nie zamierzam. Czy Król Wszechrzeczy mógłby usunąć daną transformację, na przykład SSJ, że nikt nie może go odpalić, bo by pstryknął palcem? Czy aż tak może wpływać na rzeczywistość? Ciekawe, czy jakby usunął SSJ, to też zniknęłoby SSJ2 i SSJ3 i na przykład SSJ Blue? Ja mimo wszystko uważam, że Zeno nie ma mocy nieskończonej. Że jest najsilniejszy i nie ma nikogo wyżej, ale nie ma mocy nieskończonej, więc nie mógłby usunąć danej transformacji. Dziwnie mi to tak o tym pomyśleć. Co sądzisz o tym, że SSJ God powinien nazywać się Saiyan God, a SSJ Blue SSJ God? Też o tym mówiłem. Czy czekasz na premierę najnowszej gry Sparking Zero? Czekam. Jak myślisz, czy w nowej sadze będziemy mieli ten upragniony już trening Uba, a może coś nowego? Myślę, że tak. Będzie 28 Tenkaichi Budokai. Tak myślę, ale może równie dobrze tego nie być. Taka moja tylko opinia. Moja ulubiona kinówka z starego DB Eugene Reborn. Jakie auto masz lub jakie chciałbyś mieć? Nie powiem jakie mam, bo Marcia ceni też sobie prywatność, więc nie będę mówił jakie auto mamy, a jakie chciałbym mieć? Nie lubię aut ogólnie, w dupie mam auta, naprawdę nie robi to dla mnie różnicy. Żeby miało klimatyzację i mało paliło i było wygodne i przestrzenne. Ja mam pytanie do Koku, czy kinówki z Huntera są kanoniczne? Pozdrawiam. Nie, z tego co kojarzę to nie. Czy Buu mógł się sklonować w taki sposób, żeby zrobić całą drużynę na turniej mocy? Nie sądzę, żeby mógł tak zrobić sobie taką kopię, która byłaby każda inna pod kątem świadomości. Jak się czujesz? Dziękuję, dobrze, chociaż już jestem troszeczkę zmęczony, bo nagrywam to już, no mówię, kilka godzin. No właśnie. Komentarz dla zasięgu. Jaka jest średnia wieku fanów DB? Nie mam dostępu do takich statystyk. Jakby wyglądała i jakby się nazywała fuzja czapki z Pysio-Bidonem? Chapen. A w zasadzie nie Chapen. Chapen to był ten Jirens. Chapidon. O, Chapidon był. Może głupie pytanie, ale jak sądzisz, ile będziemy musieli czekać na nowe formy Goku i Vegety i czy w ogóle one się pojawią? Ja myślę, że będziemy musieli czekać bardzo, bardzo długo, bo obecnie Goku i Vegeta skupiają się na instynkcie i ego. Jakby co, Micha Orowski, już tutaj był komentarz, także sorry. Czy Senzu zregenerowałoby poważne utraty ciała? W sumie Future Gohan latał bez ręki, więc chyba nie. Zregenerowało. A Soru to tutaj odpowiedział. Co by było, gdyby Gohan nie przestał trenować? To byłby silniejszy, a Micha tutaj sam ze sobą prowadzi rozmowę. I tutaj znowu też. Jakby wyglądał DB bez Radica, Nappy i Vegety? Gorzej by wyglądał. Co miałeś, będziesz mieć dzisiaj na obiadek?
Marcia zrobiła rosołek. Miałem już w trakcie nagrywania, mi robiła i tak bardzo mi to pomogło. Co z odciętymi włosami SSJ? Już dzisiaj też było o tym mowa. Cellsadze obawiali się, że Goku wystrzeli Kamehameha w Cella, który stał na ziemi i zniszczyłby ziemię, a w sadze Golden Freezy nawet się nie zawahał, żeby nie strzelić w ziemię i zabić swojego przeciwnika, więc jak to z tym jest? No, nikt wtedy w Resurrection of F się nie bał tego, że Goku zniszczy ziemię, bo Freeza chciał zniszczyć ziemię, także myślę, że Goku miał lepszą kontrolę Ki w Resurrection of F. O, jaka będzie następna forma naszych dwóch Saiyan? Myślę, że następną formą Goku będzie Mój, a następną formą Vegety będzie Mue. Gdybyś po śmierci odrodził się na nowo i postawiony przed tobą zostałby warunek, że nie możesz poprowadzić swojego życia tak samo, to czym byś się zajmował, jak zmieniłbyś swoje wykształcenie itp. Pozdrawiam. Zostałbym profesjonalnym sportowcem. Co twoim zdaniem zmieniłoby się w wyglądzie łysego Saiyanina włączającego formę typu Super Saiyanina? Oczy i brwi. Co będzie na odcinek 300? Może tier lista wszystkich postaci z DB? Dokończmy najpierw 200. Mam pytanie odnośnie owocowych openingów, bo to seria moja ulubiona i czekam na nowy odcinek. A gdzie to pytanie? Ile obecnie mają lat wojownicy Z? Ile lat miał Goku? 12 lat. Ma Goku. Zbyt leniwy na Google. To pytanie od mojego 10-letniego syna, który dopiero wchodzi do świata DB. Jednak w zupełnie inny sposób niż ja. Po prostu ogląda na co mu YouTube podrzuci, a później zasypuje mnie pytaniami, mieszając GT z Z, superkę, klasykiem, ale do brzegu. Czy możliwe jest przywołanie dwóch smoków jednocześnie? Tak, dlaczego nie? To one nie są od ciebie zależne. Pozdrawiam ciebie i synka. Hej, a może Goku z One Piece? Goku jest o wszystkim, nie tylko o DB. I wydaje mi się, że lepiej byłoby, gdybyście wiedzieli o tym, że Goku to nie jest seria o Dragon Ballu. Myślę, że dużo osób myśli, że musi zadać pytanie o DB. Czy uważasz, że Goku i Vegeta mogliby wykonać fuzję bez wykonywania tego jakże kultowego tańca po latach ćwiczeń? Nie, no bo na tym polega taniec fuzji. Załóżmy na potrzeby pytania, że GT ma tyle samo sensu co Z. Skoro zostało powiedziane, że SSJ4 to tak naprawdę Ozaru w formie SSJ, który został opanowany przez użytkownika, to czy nie sądzisz, że Vegeta mógłby osiągnąć tę formę już w sadze androidów? Osiągnięcie formy SSJ? Jest. Technika Ozaru? Jest. Zatem gdyby zebrał to do kupy, to może. No, miał Ozaru, miał SSJ, ale musiałby włączyć SSJ w Ozaru i się wtedy opanować, więc to, że miał osobno SSJ, to, że miał osobno Ozaru, nie miał w sumie ogona, więc to też jest kwestia tego, że nie miał ogona, więc nie miał się jak zmienić w Ozaru. No to jest jedna sprawa, ale SSJ4 to jest złota małpa opanowana, a tego w Android Sadze nie widzieliśmy. Czemu Beerus mówi, że Monaka jest taki zajebisty? Bo ja nie wiem. Nie mówcie mu, bo straci motywację do treningu, Filip. Idealne zakończenie Dragon Balla, już mówiłem. Dzięki za content do obiadku, proszę. Chciałbym zostać pozdrowiony i życzę Ci też wesołych świąt. Teraz pytanie, czy Anioł może zostać zastąpiony przez innego? Myślę, że może zostać zastąpiony. Gengar, pozdrawiam. Czy planujesz przeszczep włosów w Turcji? Nie. Czy Gohan Beast pokonałby Beerusa, który wymazałby mu całą jego rodzinę? Nie. Czy po obejrzeniu całego One Piece masz zamiar zagłębiać się w to uniwersum i odpowiadać na pytania zeń związane w odcinkach Koku? Nie sądzę, żebym kiedykolwiek miał taką wiedzę na temat One Piece, żeby odpowiadać na pytania z taką pewnością, jak mogę to czasami robić w przypadku DB. Czy Goku zginął na Namek? Bo była przerwa w walce, jak Gohan walczył z Frezerem. Nie zginął tam na Namek, to był odcinek filerowy. Goku podczas walki z Freezą tam w lawie nie zginął. Jakie plany na przyszłość? To było pytanie. Jakieś kooperacje, nowe serie, nowa postać Wadachoversa, może ślub z Marcią? A to rozwinięcie pytania. Tak, ślub z Marcią będzie kiedyś, a plany na przyszłość? Ciągnąć ten kanał dalej i nagrywać dalej. Co jeśli Goku Black był bardziej obeznany z korzystaniem pierścienia czasu i miał bardziej poukładany plan z oswojeniem ciała Son Goku, jak mieliśmy to w Super Heroes? Jak myślisz, jak mogłaby się potoczyć wtedy saga Future Trunksa? Gorzej dla naszych wojowników. Nie każ mi tutaj wymyślać odcinka, co by było gdyby na potrzeby Kokła. Pozdrawiam. Alacho, jak uważasz, czy Goku i Vegeta będą kiedyś bogami zniszczenia lub jakimiś innymi? Nie. Na co stawiasz włosy? Na ślinę, jak dzieci z podstawówki. Hej Adacho, mam takie pytanie. Czy można... Już głos tracę. Czuję to. Czy można wskrzesić Boga Anioła zwykłymi smoczymi kulami? Na przykład podczas turnieju mocy wielu bogów zostało wymazanych i jak nasi bohaterowie wygraliby, a ich życzeniem było Myślę, że można wskrzesić Boga, który by umarł zwykłymi smoczymi kulami, ale jeśli anioł by na przykład został wymazany poprzez złamanie prawa, nie sądzę, żeby smocze kule zwykłe mogły go wskrzesić. Ale jeśli na przykład anioł by zginął w walce, to myślę, że tak. Żeby wziąć udział w tak poważnym przedsięwzięciu jak 200 odcinek Koku, to zapytam po prostu, jak zdrowie, Adasiu? Gloponiec wyleczony, czy pielęgnujesz jak storczyka? Pielęgnuję, jest nam dobrze, przynajmniej dotrzymuje mi ktoś towarzystwa, a jeśli chodzi o zdrowie,
Obecnie troszeczkę boli mnie gardło. Czy w Dragon Ballu istnieje jakaś religia? Są jakieś przesłanki ku temu, że mogłoby tak być, no bo na przykład mały Upa pokazywał krzyż, prawda, chrześcijański, mieliśmy tam jakieś oznaki buddyzmu, więc generalnie może tam są elementy religii, ale trudno powiedzieć tak naprawdę. Myślę, że to jest dobry temat na osobny odcinek, jakbym zrobił jakiś lepszy research. Skąd się bierze stwierdzenie, że osoby trafiające do piekieł w DB tracą ciała? A Soruto, tutaj dziękuję Ci bardzo. Ty w ogóle oglądałeś tę serię? No właśnie stąd. Cześć, nie wiem nawet w jakich okolicznościach trafiłem na Twój kanał. Kiedyś oglądałem innych, ku mojemu zaskoczeniu, większych pod względem wyświetleń twórców tematyki DB. Szanuję jednak Twoją pasję do tego świata i dobrze mi się Ciebie słucha. Odpalam zawsze Koku i kilka ulubionych serii, kiedy gotuję albo ogarniam coś w domu. Nie mam żadnych pytań, chciałbym podziękować, bo dzięki Tobie moja wiedza na temat DB ciągle się rozszerza i jestem na bieżąco z nowościami. Trzymam kciuki, żebyś przyciągał jak największą społeczność i rozwijał się nadal. Bardzo dziękuję. W momencie pisania tego komentarza jest już ponad 700 komentarzy. Okej, jestem w połowie. Jestem kurwa w połowie w takim razie. Cześć Adacho, taka zagadka. Co to jest za stworzenie? Rano chodzi na 4 nogach, południem na 2, a wieczorem na 3. Chodzi o człowieka, a pory dnia to są okresy w życiu. Jak dziecko małe raczkuje, normalny człowiek chodzi na 2 nogach, a jak jest stary, to opiera się o lasce. Jak Goku ma odpalony Ultra Instynkt, to może odpalić Kaiokena? O kurwa, może wszystko! Zaraz będę kończył dzisiejszą sesję nagrywania, bo już mi siada na łeb troszeczkę. Jak wyglądała kwestia w sprawie bomby Androida 17 w mandze oraz anime? No zostały one wyciągnięte przez Shenlonga, cholera jasna. Jak myślisz, czy możliwe jest, by Piccolo zniósł, wypluł swojego następcę, tak jak zrobił to z nim Piccolo Daimao? Myślę, że mógłby to zrobić, ale nigdy nie chciał. A może nie osiągnął jeszcze tego wieku, kto wie? No jak widzieliśmy na przykład nameczański guru jest w stanie odblokowywać potencjał, a Dendy jeszcze nie, bo to jest umiejętność, którą nameczanie nabywają w pewnym wieku, więc może składanie jaj to też jest nabyte w pewnym... Myślę, że tak może być właśnie, że dopiero w pewnym wieku można robić jaja. Roboty, które były na turnieju mocy i by je ktoś zniszczył, to by liczyło się jako zabójstwo, ale to były takie robotopodobne człowieki, okej? Ludziki to były takie, robotiki były takie, no nie? Przykładowo w sadze Saiyan Piccolo niszczy księżyc, mając poziom mocy około 400. Idąc tą logiką, 400 ziemian z łatwością by mogło go zniszczyć, oczywiście gdyby opanowali swoje ki. W skali księżyca jednak nie ma to za bardzo sensu. Uważasz więc, że to kwestia samego faktu, że to Dragon Ball i nie zawsze jest tak logiczny, czy na przykład poziom mocy samego pocisku jest inny niż ten użytkownika, albo Piccolo i inni potrafią nim tak zmanipulować, aby mimo swojej energii zniszczył księżyc? Ja myślę o tym w taki sposób, żeby nadać trochę logiki temu, co napisałeś, w sensie to pytanie jest logiczne, ale jakby wyjaśnieniu nadać logiki, to nie jest tak, że 400 ziemian o poziomie 1 mogłoby zniszczyć księżyc, tylko jeśli każdy z tych ziemian wystrzeliłby pocisk ki o poziomie 1, to byłby po prostu pocisk ki o poziomie 1, tylko że większy, a nie nagle pocisk ki o poziomie 400. Tak bym to spróbował wytłumaczyć, ale ogólnie nie doszukujmy się takich rzeczy. Co myślę, że pomyślałby manga, która w końcu dotrze do turnieju z Ubem i już wypełni lukę, którą mamy między Zetką a GT, bo to kawał czasu. Następnie napisała na nowo historię, jaką mamy w starym GT. Ja myślę, że biorąc pod uwagę to, że między turniejem z Ubem a GT jest kawał czasu, to ten kawał czasu zostanie zagospodarowany i nowe historie będą się odbywały po prostu w tej luce. A Dragon Ball GT, jeśli będzie kiedyś tam jakoś dołączony do kanonu, to ja uważam, że po prostu będą wzięte z niego pomysły, a nie będzie zrobiony jakiś tam reboot tego. Czy jak to tam chcecie nazywać. Nikt się nie spodziewa hiszpańskiej inkwizycji. No, ja się nie spodziewałem, naprawdę. Jak by się nazywała fuzja całej drużyny Z? Nie mam już siły, kurwa, na wymyślenie takich głupot. Optimus Prime. O, tak by się nazywała. Ile potrzeba sajańskich genów, żeby się transformować w transformację SSJ? Pół sajanie mogą. O tym, czy ćwierć sajanie tacy jak pan, nie wiadomo. Pewnie tak. Czy wystarczy, żeby jakiś dziad, pradziad był sajaninem i masz wszystkie umiejętności takie jak Zenkai Boost czy transformację SSJ? No tutaj widzę, że padają Vegety juniory i Goku juniory. Zwróćcie uwagę na to, że hybrydowi sajanie, którzy niby mają zresztą są w połowie sajanami, mają większy potencjał niż prawdziwi sajanie. Więc może jest tak, że do pewnego momentu ci ćwierć sajanie albo sajanie w 1/8 byliby jeszcze silniejsi, a potem dopiero przez to, że tej krwi sajańskiej byłoby mniej, no to stawaliby się słabsi, aż w końcu w pewnym momencie na przykład taka osoba nie mogłaby się transformować, bo miałaby za mało tych komórek S na przykład, no nie? Więc odpowiadając na pytanie, nie wiem, bo w sumie trudno powiedzieć. Jeśli bierzemy pod uwagę Goku, Vegetę i Juniora, no to tutaj widzę, że problemu raczej nie będzie z transformacją.
Dlaczego Saiyanie tacy jak Bardock nie odzyskali ciała w zaświatach po ich śmierci? To, co tutaj przytaczasz, to jest filler, a dlaczego Saiyanie mieli odzyskać ciała, skoro oni byli źli? Jak myślisz, czym jest One Piece? Pysiobidonem. Nie oglądałem serii, nie jestem na bieżąco z serią, więc trudno mi powiedzieć, ale może jakąś rzeczą od Boga, która wyjaśni to, czym jest D. W związku z tym, iż mam nadzieję, że mój 2-letni syn kiedyś uwierzy w Goku, prośba do Goku. Adacho, powtórz proszę 3 razy. Filipie, synu Łukasza, poczuj ducha Dragon Ball. Filipie, synu Łukasza, poczuj ducha Dragon Ball. Filipie, synu Łukasza, poczuj ducha Dragon Ball. Proszę. Jeżeli wszechświaty są połączone, na przykład jeden z 12, drugi z 11, a kiedyś wszechświatów było 18, to znaczy, że mogły być potrójne wszechświaty? Mogło tak być oczywiście, a mogły być po prostu 3 dodatkowe pary, no nie? I te 3 pary zostały zniszczone, a potem numeracja została zmieniona. Wielokrotnie bywało, że ta krew Saiyan pomimo niebezpieczeństwa prowokowałaby pozwolić przeciwnikom na wzmocnienie się. Saiyanie nie potrafią powstrzymać się od walki, jest to spowodowane tym, że są na głodzie narkotykowym. Już tłumaczę, ludzki mózg jest dealerem hormonalnym i to od niego zależy, czy dostaniemy na przykład dopaminę. Saiyanie nie są ludźmi i tu różnica jest kluczem teorii. Mózgi Saiyan produkują 10 lub 100 razy więcej hormonów. Jeśli takich ludzi jak ty będzie dużo, to dyskusja na temat DB i sama pamięć o DB nigdy nie wymrze. Jak się dziś czujesz? Okej. Czy też przeczuwasz, że Daima, tak jak Dragon Ball GT, będzie alternatywnym zwieńczeniem historii Smoczej Piłki? Nie, myślę, że Daima będzie się działo wcześniej i nie będzie zwieńczeniem żadnej historii. Co byś życzył od Smoka, gdyby Smocze Kule istniały? Myślę, że pokoju na świecie, tego, żeby nigdy źli ludzie nie dochodzili do władzy i żeby nie było na świecie głodu ani jakiejś biedy. Jaka ranga w CS-ku? Ostatni raz w CS-a tak normalnie to grałem w liceum i miałem kurczaka w oregano. Koguta w oregano. Dziękuję za nagrywkę. Jestem w twoim wieku. Chciałbym się dowiedzieć, jakie motto ma według ciebie cały skład na turniej mocy poza Goku. Si. Takie mają motto. Pytanie odnośnie sagi Namek. Goku w momencie pokazywania swojej mocy dla kapitana Ginyu... O! Kolega z Podlasia. W aurze Kaioken były widoczne żółte błyski. Sądzisz, że mogło to oznaczać, że już wtedy był bliski SSJ? No w mandze tych błysków myślę, że nie było, także to tylko jeśli już coś było, to może Toei sobie dodało. Na początku poczułem się jak na apelu. No. Dziękuję Dawid za miłe życzonka. Jaki moment zadecydował o tym, że rozpocząłeś przygodę z YouTube'em? 3. sezon przygody z Minecraft u JJ Jokera. Z ogromnym zainteresowaniem obserwuję twoje treści na YouTube i chciałbym podzielić się z tobą pewnym ciekawym tematem, który może być interesujący dla twojej społeczności oraz wydaje mi się fascynującym aspektem naszego codziennego życia. Śniadanie, jak mówi stare przysłowie, jest najważniejszym posiłkiem dnia. Jest to czas, kiedy nasze ciała budzą się z nowego bla bla bla. Twoje poranki zaczynają się od tradycyjnych domowych potraw, czy też eksperymentujesz z różnymi smakami i kuchniami świata? Kanapkę jem. Masz jakiś plan, jak Dragon Ball się skończy? To już dziś było. Mam ochotę zadać tobie pytanie do kokła. Czy zamierzasz nagrać recenzję do kolejnych sezonów anime, które recenzowałeś? Dr. Stone Jujutsu? Nie, raczej nie. Jakim cudem Gohan wygrał z Goku, jak Goku był w UI w Manze DBS? Nie wygrał. Czy będziesz miał w planach obejrzeć Hajime no Ippo? Może kiedyś obejrzę. No, jeśli to jest to o siatkówce, to z chęcią zobaczę. Co powiesz na taką teorię, że Freeza po sadze granoli przejdzie przemianę i zostanie wojownikiem Z? Jeśli to się stanie, to na 300 koku przeczytam wszystkie komentarze w historii mojego kanału. Nie. Wolę nie obiecywać takich rzeczy, ale nie, błagam, nie. Czy Dragon Ball kiedyś się skończy? Jak sądzisz? Tak. Jak myślisz, w jakich okolicznościach będą nasi bohaterowie skonfrontowani z Black Freezą? Black Freeza będzie chciał Uba porwać, bo pomyśli, że to jego ziomek z Bronxu i okaże się, że jednak nie. Ale potem przy okazji się okaże, że Ub ma w sobie boską kij i Freeza powie, to zajebiście w sumie, że takiego gościa porwałem i wtedy polecą do niego na chatę i okaże się, że tam sprzedają nielegalne mixtape'y i Vegeta zrobi Hakai. Czemu Zamasu nie użył innego ciała, na przykład Freezy, boga zniszczenia Whisa lub innych wojowników? Bo jego uwagę przykuł Goku. No dziękuję, Asorutoku. Chcesz przejąć w ogóle po mnie pałeczkę? Serio ci mówię, bo już dobrze ci idzie. Pomagasz mi. Moim pytaniem jest, czy fuzje mogą mieć fuzję z innym? Mogą. Jak każde pytanie, to myślisz, że Goku w Ultra Instinct miałby jakiekolwiek szanse z Mariuszem? Miałby. Na ile sposobów można wyjść z zaświatów w Dragon Ball? Za pomocą kul, baby, transmisji, drzwi Pałacu Wszechmogącego
Kai jeszcze. Co by się stało, gdyby postać X i Y założyli kolczyki Potara, lecz odległość między nimi byłaby na przykład od Księżyca do Ziemi? Leciałyby do siebie i by się potem styknęły pyrtkami i byłaby fuzja. Mam takie pytanie, bo od dawna mnie to nurtuje. Z Bu wyszła cała złość w DBZ, to jakby Vegito scalił się i przed turniejem mocy znów weszliby do wnętrza Majin Buu, uratowaliby dwójkę Kaioshinów? Nie rozumiem twojego pytania. Wiesz, nikogo by tam już nie tam nie ma już kogo ratować. Wszyscy umarli. Czy myślisz, że Goku będzie bardziej rozwijał swoją formę Ultra Instynktu ze srebrnymi włosami? Tak. Czy Cell mógł wchłonąć kogoś innego niż 17 i 18, ale o takim samym ki co androidy? Androidy nie mają ki, więc musiał wchłonąć te 17 i 18, bo tak Jiro powiedział. No tak to musiało być. Nie mógł se wchłonąć jakieś mikrofalówki czy lodówko zamrażarki. Moim pytaniem jest to, czy fuzje mogą mieć fuzję... Kurwa mać. Czy Saiyanie w formie Ozaru zachowywali świadomość i pamiętali wszystko? No Vegeta na przykład jest przykładem, że tak. A Soruto napisał. Zależy od Saiyanina. No niektórzy nie potrafią, niektórzy potrafią. Gdzie chodzisz do fryzjera? Do wanny. Wchodzę, rozbieram się na golasa i gole łeb. Czasami też inne rzeczy. Jak myślisz, czy Goku będzie rozwijał Ultra Instynkt ze srebrny... Ja jestem kurwa głupi? Karol kurwa. Pokażesz swój ulubiony obraz lub plakat? Tutaj. Ostatnia wieczerza w ten... Adachoverse. To jest mój ulubiony obraz. Jakbyś miał usunąć po jednej sadze z każdego Dragon Balla. Klasyczny. Saga Czerwonej Wstęgi. Z. Saga Garlika Juniora. GT. Androida 17. Super. Resurrection of F. Hero. Jakie kurwa Hero? Czemu wymyśliłeś pytania, od których wysieję? Nie ma takiej serii u mnie na kanale. Pomyliło ci się coś. Czy poza kotami lubisz jakieś inne zwierzęta? Wszystkie zwierzęta lubię, prócz szerszeni. No i komarów i jakichś takich innych pierdół. Jak myślisz, kto pokona Black Freeza i dlaczego będzie to trenujący Jiren? Nie, to będzie Haka i Vegeta. Będzie jeszcze live z jakiejś uniwersum gry z DB? Oczywiście, nie jeden. Witaj, mam takie pytanie. Było powiedziane w Superce, że Bu jak się zaśnie, to się go dobudzić nie da. Oglądałem ostatnio Zetkę i gdy Bu zabił Babidiego, robił sobie dymek i tam mył, żeby ubierać piżamkę i się położył na dosłownie 5 sekund. Wstał, co o tym myślisz? Było to też poruszane na 100% gdzieś, albo w mandze, albo w anime, ale było tak powiedziane, że Bu ogólnie robi krótkie drzemki, ale raz na jakiś czas wpada w głęboką hibernację i wtedy się go nie da dobudzić. I wtedy śpi bardzo długo. Także to, co widzieliśmy w Majin Buu Sadze, to była jedna z tych krótkich drzemek. Co sądzisz o twórczości Takehiko Inoue? Nie znam, przepraszam, nie mam pojęcia, kto to taki. Nie wiem, tutaj Slam Dunk to chyba koszykówka. Co myślisz o tym, że w Dragon Ball Super zrobili z Goku idiotę w porównaniu do Zetki? Myślę, że mogliby tam faktycznie trochę odpuścić momentami. Czy tak jak w przypadku pierwszego sezonu Jujutsu zamierzasz również zrecenzować film i drugi sezon? Nie. Jak to jest, że Dragon Ball miał się zakończyć na sadze Namek i Goku miał zginąć, a z drugiej strony włosy Super Saiyanina zostały zmienione na białe, żeby zdecydował się na taki zabieg na koniec swojej pracy? A to nie jest tak, że Dragon Ball 6 tam się miał zakończyć na Namek, to jest mit? Siemanko Adaś, jestem dużym fanem MMA. Takie pytanko dla Ciebie nie dotyczące DB. Kto o Jezus Maria, dziękuję. Błagam. Ja chyba wiecie co? Następny specjalny odcinek Koku, 300, już teraz Wam mówię. 300 odcinek Koku to będą pytania niezwiązane z anime. Kto w Prime wygrałby rywalizację? Gołcy UFC versus aktualni mistrzowie. DJ Pantoja. DJ. Cruz O'Malley. Kontrowersyjne, ale O'Malley. Aldo Topuria. Aldo. Habib Makhachev. Habib. GSP Edwards. GSP. Anderson Silva Duplessis. Anderson. Jones Pereira. Jones. Miocic Jones. Miocic kontra Aspinal. Może trochę kontrowersyjne, ale tak uważam. Czy myślisz, że Broly mógłby przewyższyć Birusa? Mógłby, jakby bardzo się starał. Chociaż piszę mniej komentarzy, to cieszę się bardzo, że mogłem stać się częścią tej społeczności. Samo to, że pamiętasz, Adaś, moje imię, Łukasz, Unknown Man, to dla mnie dużo znaczy. Wszystkiego dobrego, przede wszystkim w życiu, a w drugiej kolejności na kanale, chociaż jedno i drugie jest naprawdę mocno powiązane. Robisz dobrą robotę i najważniejsze, robisz to, co lubisz. Dziękuję bardzo. Dzięki Kuchta za cząstkę kij. Pozdrawiam, przyda się. Jak wyobrażasz sobie fabułę Dragon Balla Z, gdyby Raditz nie przyleciał na Ziemię? Czy Goku z Piccolo walczyliby do końca życia? No to też nie będę tutaj wymyślał dalej, ale myślę, że dużo by się zmieniło, bo Raditz by nie przyleciał, to by Vegeta nie przyleciał, to by nikt nie umarł, nie polecieliby na Namek, więc nie spotkaliby Freezy,
no ale potem też androidy mogły być cały czas tworzone, prawda, no bo Armia Czerwonej Wstęgi była już gnojona w klasycznym Dragon Ballu, więc generalnie chyba wszyscy by umarli od androidów. Czy uważasz, że Beerus jest najsilniejszym z bogów zniszczenia? Tak myślę, ale Kitela go kiedyś pokonał na rękę, więc albo Beerus, albo Kitela. Najpierw mleko czy płatki? To zależy. Jak do mikrofali grzeje mleko, to mleko najpierw, a jak zimne na przykład mleko, to najpierw płatki. Jak oceniasz każdego z załogi z słomianych kapeluszy? W dniu, w którym to nagrywam, wrzuciłem filmik o One Piece i tam na końcu są zawsze oceny. Wystarczy oglądać filmy o One Piece. Tam wszystko zawsze mówię. Zastanawia mnie, czy jeśli nowa fuzja się czegoś nauczy, na przykład nowej techniki lub wiedzy, to czy tego samego nauczą się osoby tworzące fuzję? Myślę, że to może nie do końca tak działać, wiesz? Myślę, że to działa w tę stronę, że składowe decydują o tym, co zna fuzja, a jak fuzja coś umie, to składowe nie dostają tej umiejętności. Tak bym to wytłumaczył. Tak bym to widział, ale mogę się mylić. Czy lubisz gry z serii Metal Gear Solid? Nigdy nie grałem, ale znam. Ile rzucasz oszczepem? Oj kurwa, dużo rzuciłem, wiesz? Dużo rzuciłem na studiach. Nie pamiętam dokładnie ile rzuciłem, wiesz? Ale pamiętam, że piłeczką palantową rzuciłem koło 80 metrów. Do Koku, z jakiego Dragon Balla lubisz najbardziej Vegetę? Z sagi Moro. Jakie jest twoje idealne zakończenie całej mangi? Co się stało z kartką łapka w górę równa się spoiler? Jak to się stało, że odpadła od ściany? Jak nas nie było z Marcią w domu, to kotki zdrapały ją ze ściany. Top 5 Dragon Ballowych waifu. Uranai-Baba. Gdyby gracze, którzy niszczą swoje klawiatury, byli Saiyanami, to by mogli się zmienić w SSJ? Tak. Głupie pytanie. Czy za pomocą Kaiokena można wymusić Zenkai Boosta? Chodzi mi o to, że taki Goku włącza Kaiokena razy 1000 albo więcej, aby doprowadzić swoje ciało na... Nie, bo to muszą być zadane obrażenia przez kogoś. Chociaż wiem, że znajdą się osoby, które powiedzą o tym, że jak Goku leciał na Namek, to tam samemu się zranił. O tym też już był tytułowy Kohu kiedyś, wiecie? Kończę na dzisiaj. Witam was drugiego dnia. Pierwszego nie dałem rady wszystkiego przeczytać. Mało tego, doszedłem chyba tylko do połowy komentarzy, także mam nadzieję dzisiaj to zakończyć. Chyba że sąsiad będzie wiercił, no to wtedy będę miał problem. Skończyliśmy na pytaniu Jojo o Kaiokena, także idziemy dalej. Nie mam pytania i pewnie jest już za późno, żeby to było przeczytane, ale pozdrawiam wszystkich bez wyjątku, fanów DB i innych anime. Smacznego jajka i mokrego dyngusa i mam nadzieję, że nasza społeczność będzie się tylko powiększać. Ja też mam taką nadzieję i również życzę wesołych świąt, chociaż... Już jest tydzień po świętach, jak to nagrywam. Jeżeli nameczanie są obojnakami, to czy jest szansa, że odczuwają podniecenie poprzez dotykanie swoich czółków? Zadałem to pytanie tylko dlatego, że musisz je przeczytać. Jest taka szansa. Jak duża? No nie prowadziłem badań na ten temat. Pytanie do Koku. Skoro Gotenks miał tak wielką moc, że mógł się przemienić w SSJ3, czemu inne fuzje, które były silniejsze, tego nie robiły? Cóż, tak naprawdę... Vegito może mógłby się przemienić w SSJ2, na pewno mógłby się przemienić w SSJ2, ale zwróć uwagę, jak silny był w zwykłym Super Saiyanie i tak naprawdę jego celem Vegito nie było pokonanie Buchana, tylko wejście do środka i uratowanie reszty wojowników. W przypadku Gogety, tak naprawdę mówię o filmie z Brolim, tam nie było potrzeby włączania żadnego SSJ3, bo od razu Gogeta włączył Blue. Jeśli chodzi o Keflę, to w wersji mangowej nie mieliśmy praktycznie żadnej transformacji dalszej niż ten zwykły Super Saiyanin. Poza tym też zwróć uwagę na to, że Kefla była przetransformowana, w sensie istniała tylko kilka czy kilkanaście maksymalnie minut, a Goten i Trunks w Komnacie Ducha i Czasu mieli bardzo dużo czasu na przygotowanie tego, więc może wpadli na jakiś inny pomysł. Pytanie do Koku, jakie jest twoje ulubione jedzenie na Wielkanoc i przy okazji chciałbym życzyć wszystkich miłych, spędzonych świąt wielkanocnych. Nie mam ulubionego jedzenia, lubię wszystko. Lubię i babeczkę, i szyneczkę, i jajeczko. To ja bym chciał coś basic, takie top 7 najsilniejszych, bez bogów itp. Pozdrawiam Adacho. No już wczoraj w zasadzie mówiłem, jak wygląda taka topka. Powiedziałbym, że Black Frieza pierwszy, Vegeta drugi, Goku trzeci, Gohan czwarty, potem Granola, potem Piccolo i potem Gamma 1, na przykład. O, tak z czapy kompletnie. Czy stłuczone kolczyki Potara natychmiast zakończyłyby fuzję? Myślę, że tak. Chyba że fuzja byłaby permanentna, no to wtedy to byłoby zbyt łatwe, żeby zakończyć taką fuzję, ale jeśli bierzemy pod uwagę chociażby Keflę, no to myślę, że stłuczone kolczyki zakończą taką fuzję. Widać, Adamie. Nie wiem, o co tu chodziło, Bartłomieju, ale pozdrawiam.
Goku w pierwszej serii wypił świętą wodę tak jak genialny żółw, po czym jak zginął i został ożywiony, moc wody dalej działała, chodzi o długowieczność. Ta woda była na odblokowanie potencjału, a nie na długowieczność, także jak został wskrzeszony, to ten potencjał nadal był odblokowany. Gratuluję wytrwałości, moje pytanie jest następujące. Jak wiemy, postać Kabby i Vegety łączy coś, co można nazwać uczniem i przeczytam uczuciem i nauczycielem. Jak sądzisz, czy Vegeta widzi w Kabbie dawnego siebie i udzielił mu się sentymentalny powrót do przeszłości, czy może wręcz odwrotnie, czy chciałby go ukształtować na wzór samego siebie jako dumnego i silnego Saiyanina, skąd taka ostra wobec niego postawa? Myślę, że raczej to drugie. Myślę, że do Vegety też trochę uderzył sentyment, jak zobaczył, że jacyś inni Saiyanie żyją. Generalnie myślę, że nadal w Vegecie są jakieś uczucia, jakieś emocje związane z sajańską rasą. Jego duma sajańska też jest obecna teraz, mimo tego, że tych Saiyan nie ma wielu, więc jak zobaczył Kalbę, to myślę, że chciał go wychować, powiedzmy, jak chciał mu po prostu pokazać, jak dumni powinni być Saiyanie i to wszystko. Powiedz, Adacho, kiedy w mandze ponownie ujrzymy Black Freezę? W przyszłości. W przyszłości. Nie wiem kiedy, ale uważam, że w jednej z kilku kolejnych sag. No, skąd mam wiedzieć? Siema Adaś, czy uważasz, że Hollow Purple jest tak silny jak Masenko młodego Gohana podczas treningu z Piccolo i Goku, o ile dobrze pamiętam? Nie chcę łączyć tutaj dwóch uniwersów, bo wiem, że to jest atak Gojo Satoru, ale w uniwersum Jujutsu Gojo jest silniejszy, a w uniwersum DB Masenko jest silniejszy. Prawie 700 komentarzy, no, Adasiu, powodzenia. O, to jest Bird's Eye, fajny item z Isaaca, jeśli dobrze pamiętam nazwę. Pytanko na jubileusz Goku. Siema Adaś, takie pytanie z tyłka wzięte, to jeśli byłaby możliwość posiadania jednej transformacji sajańskiej, to jaką byś wybrał dla siebie? SSJ, wystarczyłoby mi mnożenie swoich umiejętności, swoich cech, to 50-krotnie, nawet 10-krotnie, nawet Ozaru by mi starczyło. Wybierz najciekawsze pytanie. Nie, ja stawiałem już warunki jakie są, wybieram pierwsze z brzegu, czyli pierwsze w ogóle. Kopytka czy Bigos? Bigos. Czy podczas tej ogromnej złości Vegety, gdy Beerus uderzył Bulmę, nie powinien odblokować czegoś innego, silniejszego niż SSJ2? Może i powinien, ale tak czy siak ten SSJ2 było potwierdzone, że jest silniejszy niż Goku SSJ3, więc już było jak było. Skoro Darek to Mariusz, to dlaczego Marek to nie Mariusz? Ja mam inne pytanie. Skoro Małgosia to Małgorzata, to czemu Gosia to nie jest Gorzata? Dobra robota, dziękuję. Ile masz włosów na głowie? No jakieś 12. Chociaż po tych pytaniach to może zejść do 7. Jaka według Ciebie będzie w Daima nowa transformacja typu SSJ5 czy coś w tym stylu? Uważam, że w Daima nie będzie żadnej nowej transformacji. Ewentualnie na samym końcu będzie coś, co będzie tymczasową mocą Goku. Że Goku tę moc włączy i już nigdy potem jej nie użyje, że będzie to moc ekskluzywna dla tej serii. Czy będzie możliwość, abyś używał nazewnictwa postaci RTL w odcinkach Songo, Szatan Serduszko, Son Gokan, Genialny Żółw albo najlepszy Kryminator? Ja sam do dzisiaj mówię Krillin, prawda? Bo to jest Kuririn. Albo po angielsku Krillin, ale no już lepiej Kuririn, prawda? Oryginalna wymowa. Ja mówię Krillin, bo właśnie tak było mówione na RTL-u. Ale reszty nie będę używał. Gdzie była duma i honor Vegety, jak po 3 minutach walki z Brolim poprosił Goku o fasolki i Son wszedł na jego miejsce? Dlaczego nie chciał kontynuować walki? Aha, zapytał, czy ma jakieś sensu. On nie prosił o sensu, żeby już dostać sensu, tylko pytał na przyszłość. Ja uważam, że w tym momencie wygrał zdrowy rozsądek i jestem tego fanem, a nie ślepego jakiegoś, wiecie, zaślepienia dumą. Wiem, jakie mogą być konsekwencje używania Kaiokena, ale Goku oprócz obciążenia ciała nie miał w sumie nic innego. To czy w takim razie Kaioken może być najbardziej OP techniką, która nie ma limitu? No ma limit. Właśnie tym limitem są obciążenia ciała, więc to nie jest tak, że jest w sumie nic innego. Tylko obciążenie ciała, przez które może umrzeć, ale w sumie oprócz tego to nic innego. Pozdrawiam i cieszę się, że przypadkowo trafiłem na Twój kanał, bo dzięki Tobie znów złapałem bakcyla na DB. Miło mi. Pytanie do Goku. Nie wiem, czy już padło, ale gdybyś miał taką możliwość, to jaki byś wybrał diabelski owoc dla siebie i uzasadnij, dlaczego ten? Już odpowiadałem ostatnio w kokle zwykłym na to pytanie. Chciałbym mieć taki owoc, który pozwala mi rozdzielać się i pracować na kilku komputerach naraz. To wtedy bym sobie szybciej ogarniał filmy. O ile taki jest owoc, bo no nie wiem, czy taki jest. Witaj Adacho, dlaczego... Może Robin... Witaj Adacho, dlaczego Goku w walce z Vegetą, pisze o Superhero, nie używał Ultra Instynktu w bazowej formie? No bo walka miała polegać na tym, że bez żadnych wzmocnień, bez żadnych transformacji, no mógłby teoretycznie używać Ultra Instynktu w bazowej formie, ale po pierwsze, zasady były takie, żeby nie używać żadnych takich technik, bo mimo wszystko Ultra Instynkt, nawet jeśli użyty w bazowej formie, no to byłaby jakaś taka technika wzmacniająca tę bazową formę, a po drugie to był film, który nie brał pod uwagę sagi Granoli. Cześć. Witam, jestem Nowołwicką, bardzo lubię Dragon Balla i mam pytanie. Okej. Co by było, gdyby
Goku ożenił się z Cauliflą. Myślisz, że ich dzieci byłyby potężniejsze od Gohana czy Gotenks'a? Nie, myślę, że nie byłyby potężniejsze, bo to byłoby dziecko Saiyanina z Saiyaninem, czyli byłby kolejny Saiyanin. A było powiedziane, że hybrydy są silniejsze, mają większy potencjał, więc nie sądzę, żeby takie dziecko było silniejsze. Mam pytanie do Sagi Granoli, bo kiedy Frieza zabił Gasa, to w mandze był jakby w formie Black, ale kiedy widziałem to w kolorach na YouTubie, to widziałem, że Frieza był wtedy w bazowej formie. Jak to w końcu wygląda? W momencie zabijania Gasa był przetransformowany w Black Freeza. W bazowej formie by go nie zone-shotował. Gratulacje dla nas wszystkich, którzy w mniejszym czy większym stopniu tworzymy ten kanał razem z kierownikiem Adachem. Chciałbym się tylko podzielić pewną zabawną myślą. Wyobraźcie sobie, jak Saiyanie spinają poślady bezpośrednio przed uderzeniem kapsuły w powierzchnię planety. Swoją drogą, o podróży takim środkiem transportu międzygwiezdnego można by nakręcić ciekawy thriller, sci-fi, coś jak Oxygen na Netflix. Myślę, że oni śpią w tamtym momencie i się budzą właśnie przez ten hook. Hej, czy uważasz, że któraś z dobrze napisanych mang fanowskich opublikowanych w sieci Uniwersum DB ma szansę na oficjalną publikację w Polsce? To znaczy, jak uważasz, jakie deale musiałyby nastąpić, aby do tego doszło? Myślę, że do tego będzie jeszcze bardzo, bardzo długa droga. Jeśli to miała być oficjalna publikacja w Polsce, to przede wszystkim taka manga musiałaby zostać też gdzieś tam zaakceptowana przez Shueisha i tak dalej, a do tego myślę, że długa droga. Czemu już nie grasz w DBL i co takiego fajnego jest w Dokanie? Pierwsze pytanie tylko odpowiem, bo mi się znudziło, bo jest bardzo męcząca gra na dłuższą metę. Cześć Adacho, wyobraź sobie świat, który jest podzielony na 3 części. Strefa powietrzna, taka jakby Skypiea, na której żyją jedynie postacie z DB. Strefa wodna, wyłącznie postacie z One Piece. Strefa lądowa, postacie z Huntera. Nikt nie wie, co jest poza strefą, na której żyje. Teraz pytanie do Ciebie. W jakich okolicznościach te 3 różne strefy dowiedziałyby się o sobie? Myślę, że ktoś z lądu w końcu doszedłby na brzeg lądu i zobaczyłby wodę, a ktoś z wody i z lądu mógłby zobaczyć chmury i się zastanawiać, co jest w chmurach, a ktoś z chmur mógłby się zastanawiać, co jest na dole, bo w sumie to tak jesteśmy zawieszeni w powietrzu. Albo włączyliby internet. Co dalej po Dragon Ball Super Hero? Jak myślisz, co byś chciał zobaczyć i jaki wróg według Ciebie? 28 Tenkaichi Budokai, a jaki wróg? Black Freeza. Czy w Kokle 200 pozdrowisz fanów Bleacha? Pozdrawiam fanów Bleacha. Czemu C17-18 z linii Future Trunksa byli źli, a nasi byli dobrzy? Już odpowiadałem na to pytanie. A więc nie żartował i każdego wysłucha z okazji 200 odcinka. Pytań jest wiele i nieścisłości, ale skoro tylko jedno, to no wiadomo nie będę pytał o ciążę fuzji, bo to wiadomo idzie się domyślić. Bardziej by mnie zastanawiała płeć fuzji, przedstawicieli o przeciwnej płci. Jeśli Cię zastanawia płeć fuzji, ja myślę, że jeśli na przykład 17 i 18 androidy scaliłyby się podczas turnieju mocy, bo w anime był taki pomysł, to ta fuzja byłaby płci tej osoby, która by dominowała w fuzji, tak bym powiedział. Ewentualnie wyszłoby jakieś homo nie wiadomo, no i byłoby takie właśnie troszkę tak, troszkę tak. Ej Adachu, myślisz, że zobaczymy więcej dzieci lub wnuków naszych ulubionych protagonistów i czy te dzieci będą potężniejsze niż nasza dwójka na przykładzie Pan? Widzimy, że trenuje ciężko. Interpunkcji tutaj nie ma w ogóle. Bardzo dziękuję za komentarz. Myślę, że kiedyś w przyszłości będzie taki moment, że zobaczymy więcej tych dzieci, no bo będą się rodzić. Hejka, mam pewne pytanie. Chodzi mi tutaj o kwestię zniszczeń wynikających z mocy bohaterów. Otóż oglądając sobie Broly zauważyłem, że cała akcja toczy się na ziemi, a bohaterowie nie są jej w stanie nawet zniszczyć. Co o tym sądzisz? Myślę, że to jest kontrola ki i myślę, że oni są świadomi tego, że jeśli by uderzyli gdzieś tam w rdzeń ziemi, to ziemia by pękła, ale walczą w taki sposób, żeby nie uszkodzić tego rdzenia ziemi. Turniej widzów na przykład w Dragon Ball Fighters. Co myślisz? Sam już dawno temu nie grałem, w sensie ostatni raz dawno temu grałem w Fighters, więc nie ciągnie mnie do tej gierki. Jak chcecie sobie grać, to sobie grajcie, ale mnie nie namawiajcie. W mandze DBS, gdzie Goku i Gohan walczyli ze sobą, widzieliśmy, jak duży poziom mocy ma nowa forma Gohana i stąd pytanie, czy Beast nie jest jakąś inną formą SSJ3? Nie, raczej nie. Uważam, że to jest kolejny stopień po Ultimate. Poza tym SSJ, a nie SJJ. Ile włosów średnio tracisz na odcinek Goku? Bardzo dużo. Dzisiaj jeszcze więcej. Jak myślisz, w jakim stopniu zmieszania krwi Saiyan z ziemską zanikną całkowicie sajańskie cechy, na przykład to, że lubią walczyć, żarłoczność i możliwość transformacji? No widzimy, że Gohan nie lubi walczyć, także nie musimy daleko szukać przykładu, a możliwość transformacji, no tak jak ostatnio już mówiłem, Goku Junior, Vegeta Junior niby nie kanonicznie, ale mogli się transformować, mimo że tam mieli 1/64 czy jeszcze mniej tej sajańskiej krwi, może później przy 1/128 już by ta możliwość zanikła. Adacho, podczas treningu Goku i Gohana w komnacie ducha i czasu podczas sagi Cella było powiedziane, że Gohan po tym jak odblokował SSJ był w nim cały czas. Myślisz, że to prawda? Prawda, ja im wierzę. Czy Goku według Ciebie mógłby w lepszy sposób osiągnąć Ultra Instynkt? I pozdrawiam. Czyli, że go dopracować? Oczywiście. Każdy powinien pracować nad samym sobą. Goku też. Siemanko Adaś, mój synek Nathan
uwielbia twój opening card. Jesteś jego ulubionym youtuberem. Jest pewnie jednym z młodszych widzów, także czekał na 200 odcinek Koku, żeby zadać ci pytanie. Zapytaj Adacha, czy Vegeta umie jeździć rowerem na 2 kółkach, bo jest ciężkie do nauczenia. Jak możesz go pozdrowić, to byłoby super. Pozdrawiam ciebie, Natanie, pozdrawiam ciebie też, tato Natana, o niku Mekambe. O, proszę bardzo, Mekambe, piłkarz wszechświatów. Vegeta umie jeździć rowerem na 2 kółkach, bo się nauczył i mam nadzieję, że ty też się nauczysz. Trzymam za ciebie kciuki. Wszystko w DB zmierza do turnieju z Ubem i zaadaptowaniu GT do kanonu. No nie sądzę, żeby tak było, że GT do kanonu, nie sądzę, żeby tak było. Jak myślisz, czy teraz Toyotaro wprowadzi SSJ4 i SSJ5? Nie sądzę. Jak myślisz, czy powstanie kiedyś Tournament of Power między multiversami? A to już nie było takiego? Między uniwersami, multiversami? A, że One Piece, Bleach, Naruto, Dragon Ball? Nie sądzę. Goku do momentu ożenienia się z Chichi na turnieju był pewnie prawiczkiem i nie wiedział pewnie nic o seksie. To w momencie pierwszego współżycia z żoną to podczas ejakulacji pewnie nie panował nad swoją 6 lat, kurwa, subskrybujesz mój kanał. I zadałeś tak spierdolone pytanie. Kto stworzył postać Czapki? Czy została ona stworzona na grupie Zakola Adacha? Czy od razu... No, nikt nie stworzył, ona sobie po prostu wisi. Czy znasz mangę o wdzięcznym tytule Hellsing? Znam, ale nie czytałem. Chciałem napisać jakieś kreatywne i mądre pytanie, ale wiem, że inni się wykażą, więc co dziś jadłeś na śniadanie, Adamie? Marcia zrobiła croissanty w piekarniku z orzechami. Gogeta albo Vegito mają Super Saiyana Blue, to czy mogą mieć coś w stylu połączenia Ultra Ego, Ultra Instynktu? I moim zdaniem nie. Były już kokły na ten temat. Myślisz, że gdyby doszło do walki o śmierć i życie pomiędzy Goku a Vegetą w DBS2, kto by wygrał? Myślę, że Vegeta. Szczerze nie wiem. Pewnie już coś takiego istnieje, jak nie u nas to za granicą, ale czy wziąłbyś udział w larpie Dragon Ballowym i jakbyś go sobie wyobrażał? Nie mam pojęcia, co to jest. Przepraszam, co to jest LARP? Live Action Role Playing. Jakby ktoś mi zaproponował, to bym poważnie rozważył taką propozycję. Skoro mówisz, że wszystko będzie, to powiesz nam, co myślisz o przyszłości DB, na przykład jakie myślisz, że będą następne sagi. Jest na moim kanale film 10 pomysłów na nowe sagi w Dragon Ball Super, także uważam, że tam można sobie to zobaczyć. Ja myślę, że następna saga to będzie 28 Tenkaichi Budokai. Czy turniej mocy dzieje się przed arkiem Broly? Pozdro. Broly się dzieje po turnieju mocy, do jasnej cholery. Nawet w Brolim wspominali turniej mocy. Naprawdę? Pytacie mnie o takie rzeczy? Czy Zamasu mógłby wziąć udział w turnieju mocy, gdyby żył? Gdyby żył, to by mógł, ale nikt by go tam nie zaprosił. Chociaż w sumie to nie mógłby, bo był Kaioshinem, a Kaioshini nie mieli możliwości. Myślisz, że Gohan miałby szansę w walce z Jirenem? Pokazał, że jest w stanie nawiązać walkę z Goku w Ultra Instynkcie. Myślę, że by miał szansę. I dziękuję za miłe słówka. Przez przygotowania do świąt nie było kiedy napisać w piątek. Przecież napisałem, że chodzi o piątek i sobotę 5-6 kwietnia, a nie tydzień wcześniej, no Boże. Wrzuciłem film w sobotę i daję wam deadline z piątku na sobotę, no gdzie tu jest sens? Zastanawiam się, czy teraz fani nie będą uznawać tego, co będzie po turnieju z Ubem za coś w stylu niekanonicznego, bo nie zostało uznane za Akirę. Jak sądzisz? Ja już mówiłem, myślę, że teraz ten kanon będzie takim z przymrużeniem oka kanonem, że to, co było do tej pory stworzone przez Akirę w jakimś stopniu, to jest ten prawdziwy kanon. Teraz będziemy musieli troszeczkę patrzeć na to z przymrużeniem oka, ale ja nadal będę akceptował tę kontynuację. Czemu w sadze Granoli są 2 smocze kule? Bo tak wyglądał ten zestaw. Czy tam było napisane wszystko w tej sadze? Czy myślisz, że historia z Xenoverse 1.2 może być kanoniczna? Myślę, że nie. Pytanie, które od jakiegoś czasu nie daje mi spokoju. Czy po fuzji Goku i Vegety będących w trybach Ultra Instynktu, Ultra Ego wyjdzie nam jakiś Gogeta ze skillami? Nie, myślę, że nie. W DB recykling postaci jest dość częsty. Czy zatem widzisz jakieś szanse na nowe życie Piccolo Daimao, na przykład w DB Daima? Nie. Umarł i nie żyje. Zostawcie go w spokoju. Czy byłoby możliwe transformować się w formę Ikari, tak jak Trunks w przyszłości w Super Saiyanie 3? Myślę, że forma Ikari to jest coś, o czym powinniśmy zapomnieć i udawać, że tego nigdy nie było. Jak tam życie i czy opiszesz, jak według Ciebie powinna wyglądać kolejna transformacja dla Goku i Vegety? Najlepiej, jakby jej w ogóle nie było, jakby nie było kolejnej transformacji, a życie dobrze. W sumie odpowiedziałem na 2 pytania, wow. Czy uważasz, że po sadze Superhero zbliża się czas, gdy to Gohan stanie się głównym bohaterem lub powstanie coś oddzielnego przedstawiające przygody tylko Gohana? Nie, uważam, że to już nie wypaliło w Majin Buu sadze i Goku i Vegeta będą mieli pierwsze miejsce, zawsze już. Jak to jest z tymi wymiarami Coś jeszcze, kurwa? Może papież Franciszek do mnie jeszcze zadzwoni? Jak to jest z tymi wymiarami i wszechświatami, skoro mamy wymiar demonów i czy też wymiar, którego przybyli na meczanie, to są one w danych wszechświatach? Czy są to całkowicie oddzielne wszechświaty? Ja bym powiedział, że to są całkowicie oddzielne wymiary, a nie wszechświat. Wymiar to nie jest wszechświat. To nie jest tak, że na meczanie przybyli na przykład z 4. wszechświata, tylko z innej rzeczywistości. Myślę, że to jest coś, na co jeszcze będziemy musieli poczekać, bo więcej informacji na ten temat nie ma. Dlaczego Kai z 9. wszechświata wygląda podobnie do Zamasu? Bo już im się skończyły pomysły na postacie, na wygląd postaci i tak sobie zrobili. Czy Vegeta w Ultra Ego ma limity mocy? No, Vegeta mówił, że ta moc nie ma limitów, także ja
Ja mu wierzę. Czy jest więcej bidonów do wygrania? Póki co jest do wygrania tylko jeden, ale będzie można go sobie wybrać spośród tych trzech. Całkiem obiektywnie nie uważasz, że Dragon Ball jest dość słabym anime, które działa tylko i wyłącznie na nostalgię, a za dzieciaka byleby coś się działo na ekranie w porównaniu do Naruto. Dragon Ball jest płaski jak kałuża, każdy, co ma trochę godności człowieka, nie ma opcji, żeby się tym jarać. Myślę, że człowieku panda trochę nie rozumiesz tego, że Dragon Ball powstawał wtedy, kiedy nie miał się czym inspirować. Gdyby Dragon Ball nie powstał, to takie tytuły jak Naruto, SNK, cokolwiek to jest, Jujutsu, Black Clover i tak dalej, nie miałyby szansy wyglądać i odnieść sukcesu takiego, jakiego odniosły, bo mogą się inspirować, mogą czerpać z tego, co zostało stworzone, mogą uczyć się na błędach innych, a Akira Toriyama, tworząc Dragon Balla, oczywiście mógł się inspirować, ale tak naprawdę on był jednym z pionierów w ogóle mangi, jeśli nie tym największym mangaką, który w danym czasie działał, więc uważam, że porównywanie tego, co było 40 lat temu, do tego, co jest dzisiaj, jest kompletnie nie na miejscu. Ja nie uważam, że Dragon Ball jest najlepszą mangą, ani najlepszym anime, ale uważam, że należy mu się szacunek za to, że tak naprawdę przetarł szlaki dla tysięcy, jeśli nie dziesiątek tysięcy tytułów. Teraz pytanie, co myślisz o Dragon Ball Daima? Bardzo się cieszę, że coś takiego powstaje, jaram się, nie mogę się doczekać, będę na ten temat nagrywał filmy. Może nie pytanie, ale chciałem się wypowiedzieć w kwestii łysienia i zacytować tutaj klasyka. Jak się ma ładne włosy, to nie musi być ich kurwa dużo. Dokładnie, pozdrawiam cieplutko. Czy jest szansa, że po One Piece obejrzałbyś bądź przeczytał Bleacha? Jest szansa, ale nie obiecuję. Czy nowe animowane... O, już widzę. O, zajebiście. Zadał najpierw pytanie, a potem dopiero napisał mi rozprawkę. Czyli nie muszę tego czytać. Poza tym wiecie, nie obrażajcie się na mnie, że ja nie wszystkiego czytam, bo ja powiedziałem, że przeczytam wszystkie komentarze, ale nigdy nie mówiłem, że przeczytam je do końca, albo w całości. Czy nowe animowane Dragon Ball Daima jest kanoniczne? Tak. Czy ma sens wyrysowanie fanowskiej mangi będącej remake'iem Dragon Ball GT tak, by był kanoniczny z obecnymi wydarzeniami? Chłopaki z frontu wyzwolenia Dragon Balla tworzą swoją wersję Dragon Balla GT, także myślę, że w ogóle tworzenie czegoś od siebie ma sens, więc odpowiedź brzmi tak. Mam pytanie o Kaio synów i ich kolczyki. Jak staż się Kaio Cinema o ich rangi i o co chodzi o kolczyki z kolorami? Nie rozumiem twojego pytania, kolego. Wiemy niestety, jak świętej pamięci mistrz Akira prowadził serię Dragon Balla. Brak logiki, jeśli jakaś postać coś mówi, to tak jest na 100%. Nadmierne ogłupienie Goku i racjonalne przeskoki mocy, wprowadzanie na siłę wątków niepasujących do DB, bo synowi się spodoba. Czy myślisz, że następcy mistrza będą prowadzili serię bardziej logicznie? Myślę, że Toyotaro, jak będzie miał wolną rękę, to będzie prowadził serię w taki sposób, żebyśmy my, jako czytelnicy, nie mieli się czego czepiać. O, pozdrawiam z bliskich okolic Nowej Soli. Witam, o tym kanale usłyszałem przypadkowo, jednak pojawił mi się jeden filmik z proponowanych, chyba jakiś Koku, i od tego momentu zostałem twym widzem. Mam nadzieję, że nie stracisz weny ani zapału do robienia materiałów i będzie to sprawiać Ci radość. Robisz świetną robotę, bardzo przyjemnie spędza się czas obcując z Twoją twórczością. Bardzo, bardzo dziękuję. Pamiętam, że w jakimś Koku podczas odpowiadania na czyjeś pytanie wspomniałeś, że chciałbyś, aby jakaś saga zakończyła się w inny niż zazwyczaj sposób, że Goku pokonuje złego. Mówiłeś, podając przykład, że chciałbyś, żeby jakaś saga skończyła się porażką naszych bohaterów. I tu mam zagwozdkę. Wiadomo jest wszemi wobec Twój negatywny stosunek do zakończenia sagi Goku Blacka. Raz czy dwa wspomniałeś też to, iż lepiej by było, jakby saga zakończyła się przypołowieniem Future Zamasu przez Future Trunksa. Tylko w takim samym razie sam sobie przeczysz. Sam twierdzisz, że męczy Cię powtarzalność zakończeń, a kiedy dostałeś sagę, która zrywa motywem zwycięskich Saiyan, to Ci się nie podoba. Uważam, że fajne jest to, że saga Zamasu zakończyła się inaczej, ale uważam jednocześnie, że zakończyła się źle. To nie znaczy, że każde inne zakończenie niż to, że Goku pokonuje złego, jest dobre. To nie jest tak, że inne jest dobre. To ma być inne, ale też ma być logiczne, ma być fajne, ma być spójne, ma być przystępne. Gdyby Trunks pokonał Zamasu w swojej sadze, to byłoby lepsze niż Goku, który pokonuje Zamasu w swojej sadze. A tak tu się okazało, że Zeno przyszedł i w gruncie rzeczy okazało się, że cała saga nie ma sensu, bo mogliśmy tego Zeno przywołać od samego początku. Czekam na salto z niecierpliwością. No to się doczekałeś. Jak się kurwa paruje w DBZBT3? Nie wiem, nie grałem. Ile tomów Dragon Ball Super będzie Twoim zdaniem? Mam nadzieję, że przynajmniej 42. Chciałem się zapytać, jaka Twoim zdaniem będzie następna saga w Dragon Ballu po Super Hero. Turniej z Ubem. Mam takie pytanie. Dlaczego Vegeta lub Goku po zabiciu Freezera nie wskrzesili rasy i planety Saiyan? To byłoby dla mnie trochę głupie, ale mam nadzieję... To było dawno temu, nie byliby w stanie ich wskrzesić. Za dużo czasu minęło. Manga i anime Dragon Ball Super jest bardzo różne, jednak 4 sagi się pokrywają ze sobą, mianowicie Birusa, Szóstego Wszechświata, Zamasu i Turniej Mocy. Stąd pytanko do Ciebie. Którą adaptację z tych 4 sag uważasz za lepszą i wolisz anime czy mangi? Sagę Birusa chyba wolę z anime, Sagę Wszechświata z mangi, Zamasu
dramasu, wolę z mangi Turniej Mocy, wolę momentami z anime, momentami z mangi. Którego Miller Millsia wolisz, truskawkowy czy czekoladowy? Czekoladowy. Jakie jest twoje aktualne top 5 ulubionych anime? Hunter, Dragon Ball Z, Doctor Stone, Death Note, One Piece. Dawno tego nie aktualizowałem, ale macie listę anime, jakie obejrzałem, ale to w sumie, no... Mirai Nikki jeszcze jest, ale to tak w sumie dałem z sentymentu. Jeżeli grałeś, jak oceniasz Age of Empires 3? Nie grałem. Kogo z uniwersum uśmierciłbyś na stałe? Freezę, po epickiej sadze z Black Freezą, tak jak ty. Jak właściwie wygląda sprawa z Mafubą? To znaczy, czy jej szansa na powodzenie zależy od siły wykonującego, siły osoby, która może zostać zamknięta, czy od tego, czy przeciwnik jest przygotowany, czy nie? Myślę, że dużo tutaj zależy od techniki wykonywania, żeby trafić tym przeciwnikiem do słoika, a to, czy przeciwnik jest silny, czy nie, to decyduje o tym, czy użytkownik Mafuby może umrzeć. Jak różnica między mocą jest duża, jak widzieliśmy w przypadku Roshiego i Piccolo Daimao, czy Mutaito i Piccolo Daimao, no to ta Mafuba tyle sił zużywa, że użytkownik umiera. No ale na turnieju mocy Roshi był silniejszy, nie używał tej Mafuby na jakichś znacznie silniejszych przeciwnikach, więc mógł używać jej kilka razy. Czy Black Freeza miałby szansę z Beerusem? Myślę, że drobne może, ale Beerus by wygrał. Alan Walker i Benjamin Ingrosso, Mom on the Moon X Dragon Ball Super, Przygody Wszechświata 9, Bergamo, Basil, Lavender, Jone, Brat Bergama, Dwie dziewczyny, Niebezpieczny oddział. Coś ty do mnie napisał. Witaj Adacho, mam pytanie do następnego kokułka. Jak to jest z zębami w DB, skoro tyle razy dostawali po mordzie i nic, ani wzmianki o bólu, tym bardziej braku uzębienia? Mają refundowanego dentystę. Co powiesz na serię Droga do Super Saiyanina, w trakcie której rozpocząłbyś trening sztuk walki, treningi na siłowni i wszedł na masę? Nie mam takich ambicji. Dawno temu trenowałem sztuki walki, w liceum chodziłem regularnie na siłownię, byłem na masie, to nie jest coś, co sprawia, że ja jestem szczęśliwszy. Poza tym wolę formy ruchu takie jak spacer, jazda na rowerze, czy może ewentualnie gry zespołowe, jak piłka nożna czy siatkówka. Czy myślisz, że Gohan będzie jeszcze się rozwijał bardziej? Tak, plany na temat przyszłości kanału YouTube. Robić to gówno dalej. Ale już bez czytania wszystkich komentarzy. Czy jesteś zadowolony z decyzji, które zaprowadziły cię do momentu w życiu? Tak. To nie jest tak, że nie ma rzeczy, których nie żałuję w życiu, ale uważam, że jeśli wszystko to, co zrobiłem, doprowadziło mnie do tego momentu, to nie żałuję w tym sensie niczego, bo jestem bardzo szczęśliwy z tego, w jakim momencie w życiu jestem, aczkolwiek jakbym mógł coś zmienić, to myślę, że zająłbym się na poważnie YouTube'em jeszcze wcześniej. Chociaż wtedy głupi byłem, to nie wiem. Nie, nic bym nie zmienił. Co by się stało z Ubem, gdyby ktoś wskrzesił Kid Buu za pomocą super smoczych kul? Nie jest to możliwe, bo jego dusza nie istnieje. Jego dusza została przeniesiona do Uba, więc nie można wskrzesić kogoś, kogo nie ma. Natknąłem się kiedyś na teorię, że Zeno to Bóg zniszczenia multiversum. Natknąłem się kiedyś na teorię, że Zeno to Bóg zniszczenia multiversum. Jeśli byłaby to prawda, to kto jest jego Supreme K? I ja obstawiam, że Zalama jakoś najbardziej mi pasuje w tej roli twórca Smoczych Kul. Myślę, że ta teoria, to można ją o kant dupy rozbić, ale ja tam nikomu nie będę dyktował, w co może wierzyć. Gdzie mieszkasz? W mieszkaniu. W bloku, jak słychać, kurwa. Czy mógłbyś wyjaśnić mojemu koledze, że japoński dubbing do DB jest lepszy niż angielski? Nie. Jak lubi bardziej angielski, to niech ogląda taki, jak mu się podoba. Ja nie będę nikomu dyktował, jak ma żyć i co ma oglądać. Czy zobaczymy kiedyś Saiyaninas, na przykład z szóstego wszechświata z brodą i ogonem, który transformując się zmienia również ich kolor? Dałoby to możliwość nowego, ciekawego designu bez potrzeby tworzenia nowych form. Byłoby fajnie, gdyby coś takiego się pojawiło, ale to myślę, że dopiero w przyszłości. Może jak Vegeta w końcu poleci na planetę Sadala. Gdybyś mógł zostać dziennikarzem w świecie DB, o co byś zapytał każdą jedną z tych postaci? Vegetę, jak pielęgnuje Zakola? Goku, jak to jest, że tak dobrze wygląda po 40? Beerus, zapytałbym Beerusa, kto był poprzednim bogiem zniszczenia siódmego wszechświata. Bulma, zapytałbym, czy myślała kiedyś, żeby być w małżeństwie z Goku. Freeza, czy zna taką postać jak Cooler? 537 komentarzy po 4 godzinach od wyjścia. Jestem już tego pierwszego dnia, już doszedłem do tego pierwszego dnia. Powodzenia, Dacho, od tej serii zacząłem Cię oglądać i cieszy mnie, że doczekała się 200 odcinka, oby był i 1000. Tak poza tym dzięki za to, co robisz, bo obecnie jesteś na polskim YouTube jednym z niewielu, których warto oglądać i można coś fajnego wyciągnąć. Bardzo, bardzo dziękuję. Czy Goten i Trunks będą mieli SSJ God? Nie mam wiedzy na taki temat, ale czemu nie? W przyszłości, kiedyś, za jakiś czas. Kto jest szybszy, Whis czy błyskawiczna transmisja? Błyskawiczna transmisja. Siemka, Adacho, mam pytanie odnośnie Goda. Czy nie uważasz, że God został po prostu źle potraktowany? Milion razy już o tym mówiłem.
że Blue jest za szybko wbity i tak dalej. Milion razy o tym już mówiłem. Gratuluję Adacho, oby kanał nadal się rozwijał i trwał, bo to jedyne takie dobre źródło o świecie smoczych kul. Dzięki. Informacji w sensie. Jedno pytanie mam. Czy byłeś kiedyś w Lubinie, przejazdem jadąc na przykład do Wrocławia? Nie raz. Jeśli tak, to co ciekawego tu robiłeś i widziałeś, a jeżeli nie, to zapraszamy. To super małe miasto, dużo parków, komunikacja miejska za free i w przyszłym roku aquapark będzie. Do aquaparku na pewno się wybiorę. I wiem, że dookoła Lubina, jak się w ogóle to odmienia? Lubinia? Lubin, no to dookoła Lubina jest bardzo fajna geościeżka. Chodzi mi tutaj o geocaching, także myślę, że na pewno tam się pewnego dnia wybiorę, żeby odhaczyć sobie te wszystkie cache. Ale zazwyczaj byłem tam przejazdem, nigdy nie miałem okazji, żeby tam się zatrzymać na dłużej, ale brzmi fajnie, także na pewno wpadnę. Na turniej mocy, jeżeli Toppo zamienił się w boga zniszczenia, to co się stało z poprzednim bogiem zboczenia? Belmont nie był już bogiem zboczenia? Toppo się przetransformował w taki sposób, że niczym się nie różnił od Boga Zniszczenia, ale nie przejął nagle pałeczki Boga Zniszczenia, nie przejął tego stanowiska zboczenia. Boże. Czy jest możliwe połączenie UI i Ultra Ego? Myślę, że bardzo, bardzo trudno byłoby to połączyć, więc obecnie nie sądzę. Pytanie Kogu, jak to jest, że już w Saiyan Sadze Vegeta bezproblemowo chciał zniszczyć Ziemię Galick Ganem z bardzo niskim poziomem mocy w porównaniu do sagi Buu? Vegeta uwalniający nagle całą swoją moc poświęcając się nie byłby w stanie kontrolować tej ki, więc na logikę powinien wysadzić pół Układu Słonecznego, a nie zrobić kraterek. Gdyby wysadził pół Układu Słonecznego, to manga by się zakończyła w tamtym momencie, a nie o to nam chodzi. Bukit nie jest najsilniejszy względem mocy, to tylko czyste zło. Tak, zgadzam się. Nigdy nie powiedziałem, że Kid Buu jest najsilniejszy. Jakie mogą być inne techniki aniołów i bogów zniszczenia, których mogliby nauczyć się Vegeta i Goku do wykorzystania w walce? Ultra antycypacja. Kto pamięta? Medal weterana ma od razu z góry. To się wkopałeś tymi pytaniami, też się dorzucę. Czy myślisz, że śmiertelnicy, a dokładnie mieszkańcy planety Ziemia, zwani inaczej Ziemianie, mogliby posiąść boską ki? Tak, myślę, że tak. Czy byłoby możliwe wymasterowanie Kaiokena i dodanie nowych? Goku używał Kaiokena 20-krotnego, także nie mam z tym żadnego problemu. Na wstępie chciałbym podziękować za ponowne rozpalenie we mnie fana DB oraz zachęcenie mnie do grania w Dokana. O, proszę bardzo. Do rzeczy. Według Ciebie co jest największym aspulem w historii Dragon Balla? Chyba umiejętność Goku, który położył rękę na głowie Krillana i czytał jego myśli, a potem już stwierdził, że nigdy tego w życiu nie zrobi. Chociaż to nie był taki agresywny aspul, w sensie Goku to wyciągnął kompletnie z dupy i tego nigdy nie używał, bo można byłoby, wiecie, aspulem nazwać większość transformacji w Dragon Ballu. Nawet Gohana Bestię, czy Orange Piccolo, ale tak chciałem troszeczkę niszowo odpowiedzieć. Czyli jak Vegapunk. Tak, dokładnie tak. Nie wiem, o czym mówisz, ale tak. Czy jest możliwe, aby zablokować innym używanie smoczych kul na zasadzie życzenia, aby tylko dana osoba mogła ich używać albo w inny sposób? Nie wiem tego, więc nie będę strzelał. Uważam, że raczej nie. Myślę, że to może zależeć, jakimi kulami chcemy dysponować. Super smocze kule mogłyby wpłynąć na niższe smocze kule, ale niższe na wyższe już nie. Czy Puar i Olong mają taki sam potencjał jak Krillan, Tenshinhan i Yamcha? Myślę, że każdy z nas ma troszeczkę inny potencjał. Puar i Olong jako zmiennokształtne małe zwierzątka myślę, że mają też mniejszy potencjał. Dziękuję za suba. Czy gdyby pojawił się nameczański wojownik o sile podobnej do Gogety i połączyliby się na przykład Potarą, to Piccolo mógłby tego nowego wojownika zasymilować i Piccolo mógłby się stać bardzo silną postacią? Myślę, że oni, jeśli zostaliby zaasymilowani jako fuzja, to potem jak czas fuzji by się skończył, to by się rozdzielili, ale nadal byliby w ciele Piccolo, tylko Piccolo by się osłabił. Coś jak w przypadku Majin Buu, kiedy Buu pochłonął Gotenks'a, a potem Goten i Trunks się z nim w środku rozcalili. Jak myślisz, jak potoczą się losy DB po śmierci mistrza Toriyamy, czy Dragon Ball dobiegnie końca? Zadałeś to pytanie pod odcinkiem, który nazywa się Co dalej z mangą i anime Dragon Ball. Co sądzisz o alternatywnym designie dla God Super Saiyan? Wersja z czerwonymi włosami zdawała się wyglądać dużo lepiej. Wprowadza to również łatwe rozróżnienie na złote, SSJ oraz czerwone formy boskie. Nie bardzo rozumiem, dlaczego zdecydowano się na niebieski kolor. Ja uważam, że niebieski kolor mógłby zostać, tylko że powinno to zostać wprowadzone znacznie później. Który Buu był silniejszy? Zły Buu, ten szary, co zjadł Majin Buu, czy Kid Buu, ten, co go Goku zniszczył Genkidamą? Ja myślę, że Kid Buu. Chociaż w gruncie rzeczy nie zdziwiłbym się, gdyby byli na tym samym poziomie. Siema, mam pytanie, na które może zechcesz odpowiedzieć, bo chciałbym zamówić kilka figurek z DB, tylko nie wiem, którą serię producenta figurek wybrać. Nie wiem, ja nie kupuję figurek, więc nie polecę nic, ani żadnej strony. Adacho, mam pytanie, co się stanie z formami Super Saiyana, bo wiemy, że Goku, Vegeta, ich najpotężniejsze formy to UI i UE,
ale nie są to sajańskie formy. Nie wiem, czy to można uznać, że nie zapomnieli o sajańskich formach. Nie wiem, skąd wziąłeś informację, że mieliby zapomnieć o sajańskich formach, ale nie jest tak. Siema Adacho, niedługo wybieram się na studia. Masz może jakieś rady dla osób, które wybierają się na studia? Czego uniknąć, na co zwrócić uwagę? Co byś zrobił, jakbyś teraz wybierał się na studia z obecnym doświadczeniem, wiedzą? Jeśli pytasz mnie o rady takie dotyczące tego, jak dużo wyciągnąć ze studiów, to przede wszystkim uczęszczaj na zajęcia, rób notatki, nie ma jakiejś szczególnej taktyki, którą mógłbyś podjąć. Generalnie ucz się na bieżąco, notuj sobie, bo potem jak przyjdzie sesja, to będziesz próbował przed egzaminem złapać dosłownie każdą szczątkę wiedzy, jaką będziesz mógł z jakiegoś może nie podręcznika, ale ze swoich notatek albo od kogoś wyciągnąć. Oczywiście jak komuś się nie chce notować, to może też robić zdjęcia tych slajdów, które wykładowca pokazuje na wykładach, bo potem przy sesji te zdjęcia są po prostu towarem cenniejszym niż diament. A jeśli chodzi o sprawy takie bardziej powiedzmy społeczne, zamieszkałbym w akademiku jeszcze raz tak samo, więc w sumie tutaj bym nic nie zmienił. Integrowałbym się z grupą bardzo, nie bój się integrować z grupą, jeśli tam spotkasz jakichś kumpli, trzymaj się ich, zawiązuj znajomości. Ja do tej pory mam znajomości, które mimo tego, że studia już skończyłem 3 lata temu, to trwają do dzisiaj i to są znajomości zawiązane na całe życie, także nawet jeśli tych studiów nie ukończysz, to przynajmniej może znajdziesz sobie jakiegoś przyjaciela na całe życie. DB to jedno z najpopularniejszych uniwersów mangowych w historii, więc czemu przez tyle lat manga nie była kontynuowana i co sprawiło, że kilka lat temu powróciła w formie takiej, a nie innej? No, Akira Toriyama nie miał po prostu chęci najwidoczniej tworzyć tej serii. Jestem wyznawcą teorii, że Ultimate Gohan i Żółty Piccolo to samo oraz, że Gohan Beast i Orange Piccolo to również to samo, czyli lepsza forma Ultimate. Change my mind. No, Orange Piccolo to jest bonus, który Shenlong dał Piccolo przy odblokowywaniu jego potencjału i Piccolo nie musiał się wściekać, żeby to odblokowywać, a Gohan Beast musiał się wściec, więc myślę, że zasadniczo są to różne formy. Gdybyś mógł wymyślić jeden plot twist mogący zaszokować publika, który mógłby się wydarzyć, to jaki by on był? Octopapa przeżył. Frieza to tak naprawdę reinkarnacja Octopapy. Monaka to syn Zalamy. Czy Broly w legendarnym SSJ wygrałby z czarnym Friezą według ciebie? Uważam, że nie. Adacho, co to? Nie wiem, co tam było, więc ci nie powiem. Pytanie do Goku. Skoro nasi Saiyanie odblokowują różne unikatowe transformacje, myślisz, że jak Vegeta i inni polecą na planetę Sadala w 6. wszechświecie, to nauczą tamtych Saiyan jakichś nowych rzeczy? No zależy, czy tam będą długo, czy będą chcieli ich tam uczyć, no. Myślę, że to nie jest tak, że jak Vegeta pokaże innym Saiyanom Ultra Ego, to oni pomyślą, aha, czyli muszę teraz mieć mrowienie w lewym łokciu, a troszeczkę w prawym pośladku i włączam Ultra Ego. Nie sądzę, żeby tamtejsi Saiyanie nauczyli się jakichś szczególnie nowych rzeczy. Może SSJ-3 maksymalnie. Co sądzisz o Skibidi Toilet? Usuńcie TikToka. Czy gdyby Broly miał pełną kontrolę nad swoją mocą i walczyłby dostatecznie długo, to mógłby być silniejszy niż Beerus i Whis? Za rok, może 2, jak to śpiewała Maryla Rodowicz, ale nie sądzę. Goku. Koku. Adasiu, kiedyś oglądając jeden z odcinków pytań do Koku, padł temat legendarnego SSJ z legend przedstawionego w retrospekcji jako Złoty Ozaru. Wytłumaczeniem tego było, że legenda to tylko legenda i nic nie jest w niej sprecyzowane, bo jak wiemy Super Saiyanin to forma bazowa ze złotymi włosami. Rodzi się moja teoria. Co jeśli ogon u Saiyan podczas odpalenia SSJ triggeruje przemianę w wielką złotą małpę, a nie tylko zmianę koloru włosów? Nie widzieliśmy oprócz GT żadnego przypadku złotowłosego wojownika wraz z ogonem. Myślę, że SSJ i Ozaru to są zupełnie inne rzeczy. W GT było tak, że najpierw się przemienili w małpę, a potem się przetransformowali w SSJ, żeby, podejrzewam, zwiększyć swój poziom ki i zwiększyć kontrolę nad tą formą. A nie jest tak, że transformacja w SSJ prowokuje transformację w małpę. Ostatnio oglądałem ponownie DBS Broly i zauważyłem jedną rzecz, dlatego pytanie do Koku. W momencie, gdy Gogeta wypuszcza Kamehameha w Broly'ego, jest wypowiadane życzenie o przeniesieniu legendarnego SSJ na jego planetoidę. Wtedy fala uderzeniowa jakby wstrzymuje się na sekundę, dając czas na spełnienie życzenia. Myślisz, że to po prostu zostało tak zanimowane? Czy Gogeta, słysząc to i wiedząc, że Broly to dobry chłopak, wstrzymał atak, aby go tak przenieść? Zanimowane tak zostało. Czy myślisz, że Ozarro powróci? Myślę, że prędzej powróci Luis Nazario de Lima niż Ozarro. Ile włosów zostało jeszcze na głowie? Już tylko 6. Było mówione, że aniołowie są silniejsi od bogów zniszczenia. Zastanawiam się, dlaczego podczas prezentacji w 3. wszechświecie, jak 3 roboty się złączyły, to anioł 3. wszechświata przed nimi uciekał i chował się jak tchórz za bogiem zniszczenia Mosko. Bo był taki wstydzioszek i taki tchórz troszeczkę. Było tak w ogóle? Oglądając klasycznego DB zauważyłem taką rzecz przy pierwszym spotkaniu Goku i Yajirobe. Yajirobe miał smoczą kulę jako naszyjnik i wynika takie pytanko, jak on do cholery zrobił w niej dziurę? Może na ślinę przyczepił, może nie robił tego dziury w niej, tylko przykleił taśmą jakiś wisiorek.
Jak tutaj wieszam wieszaki, to też nie wiercę dziury w szafce, tylko przyklejam na taśmę. Siemka Adacho, to ja, pan Chomiczek DBS, ale zmieniłem nazwę. Tęskniłem za tobą. Dlaczego Future Trunks nie wskrzesił Future Gohana? No bo nie było z ziemskich smoczych kul. Bo Piccolo nie żył. A nie wiedzieli, gdzie jest Namek. Podaj swój adres, numer karty kredytowej i tak dalej, i tak dalej. Uważam siebie za nieinteligentną osobę. Mój adres to jest adacho.kontakt@gmail.com, a nie mam karty kredytowej. Tylko debetową. Witam, po oglądaniu twoich omówień fanowskich mang miałem kiedyś taki sen, że Daishinkan wezwał anioły bogów zniszczenia do siebie, ponieważ po życzeniu Androida 17 zostały przywrócone wszystkie wszechświaty, łącznie z tymi, które zostały wymazane przez Zeno i ze względu na to powstał chaos w tych wszechświatach i ten chaos powodował poważne zagrożenie tych wszechświatów. No dobra, ale gdzie jest pytanie? Przez co mogły one zostać rozerwane, unicestwione itp. Zeno nie chciał ich na nowo wymazywać bez ponownego wykazania się. Postanowił stworzyć patrol składający się z 3 osób z każdego wszechświata, który brał udział w turnieju mocy w celu uporządkowania powstałego zamieszania. Osoby, które miałyby zostać wcielone do tego patrolu, mieliby wybierać bogowie zniszczenia wraz z aniołami w danym wszechświecie, a następnie osoby miały zostać podzielone na grupy, z czego każda miała lecieć do innego wszechświata. Pytanie brzmi, kogo byś wybrał z każdego wszechświata, jak byś ich podzielił na... Już drugie jest pytanie. Kogo bym wybrał z każdego wszechświata? Vegeta, Goku, Gohan. Pozdrawiam. Jak pewnie wiesz, w Bu Sadze planem Kaioshina było, aby Gohan pokonał Bu przy pomocy miecza Z. Zastanawia mnie, jak miałoby to wyglądać. Czy ten miecz miał jakąś moc, mógł niszczyć demony i czyste zło, jakim był Bu, zablokowałby mu regenerację? Nie mam pojęcia. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Może ten miecz Z był jakiś zaklęty, może faktycznie mógł blokować regenerację. Jak wiemy, na przykład Bu walczył z Moro, no nie? I tam jego umiejętności Moro w sensie nie działały na Majin Buu, więc może ten miecz na przykład blokował faktycznie regenerację. Myślę, że jeśli otrzymamy kontynuację mangi, to w nieokreślonej przyszłości to zobaczymy, jak Vegeta zostaje bogiem zniszczenia? Myślę, że nie. Czy Granola jest tak silna po złożeniu życzenia, ponieważ Merus jest śmiertelnikiem, a nie aniołem? Nie. Myślę, że Merusa tutaj jakoś szczególnie w tej historii nie powinniśmy brać pod uwagę. Tak, zrobię salto, nawet je zrobiłem już. Czy mógłbyś poprosić Shenlonga następnym razem, kiedy uda ci się zebrać Smoczy Kula, aby sprawił, aby ciemne chmury nad moim związkiem z moją kochaną Natalią odeszły w niepamięć, ponieważ od ostatniego czasu przez prywatne problemy oboje bardzo źle się czujemy i obojgu brakuje nam już sił. Pamiętajcie, że po każdej nocy przychodzi dzień, a po każdym deszczu wychodzi tęcza. U mnie było tak samo. Trzymam za was kciuki. Rozmawiajcie ze sobą. Taką mogę dać wam radę. Rozmawiajcie i nie kryjcie przed sobą niczego. Jaki według ciebie poziom mocy ma Daishinkan i Zeno? No tak, 57, 58. Top 10 aktualnie najsilniejszych postaci w uniwersum DB. Zeno z każdej linii czasowej. W kinówce z Brolim Chile zażyczyła sobie, żeby Broly został przeniesiony na planetę, na której dorastał. Dlaczego Shenlong nie zapytał się Broliego, czy chce zostać przeniesiony, jak to było z Bardokiem podczas sagi Granoli? Myślę, że Broly się podświadomie zgodził, chciał uniknąć tego ataku i uciec, więc Broly został przeniesiony bez pytania. Kurwa! Jak myślisz, czy nasza reprezentacja dobrze się zaprezentuje na Euro, czy znowu jak na Mundialu trzeba będzie liczyć na Szczęsnego? Myślę, że i tak trzeba będzie liczyć na Szczęsnego, ale ja liczę na to, że Austrię pokonamy, a z Francją i Holandią przynajmniej 1 punkt uczkniemy. W każdej formie Goku SSJ Goku ma włosy do góry. To dlaczego Goku SSJ ma włosy zwykłe? Bo to bazowa forma z boską Ki. Ostatnio oglądałem Dragon Ball Super i tam w jednym odcinku, kiedy Piccolo zapytał Chichi, po co jej pomaga nieść zakupy, ona odpowiedziała, że gdyby nie pomagał, nie dostałby obiadów. A przecież na meczanie przyjmują do organizmu wyłącznie wodę. Ja myślę, że Piccolo może sobie jeść jak ma ochotę, ale jest w stanie przeżyć tylko wodą. Człowiek jest w stanie przeżyć bez chipsów i bez piwa, ale czasami sobie pije i je, bo lubi. Krillin wypowiedział życzenie, żeby usunąć bomby z ciał androidów, co gdyby powstała fuzja jeszcze z bombami wewnątrz. Niby fuzja nie klonuje kończyn czy organów, jednak co by się stało z bombami? Byłaby jedna, może ewentualnie silniejsza. Czy żona Androida 17 kiedykolwiek pojawiła się w oficjalnej mandze lub anime? Z tego co pamiętam, to nie, w przeciwieństwie do tego, co tutaj pisze Asoruto. 17 pokazywał ją na zdjęciu Goku w anime, ale to było odwrócone, ten telefon był odwrócony, czy tam zdjęcie, więc my tego nie widzieliśmy. Jakie zwierzęta przypominają według ciebie Vegetę, Nappę, Radica, Cella, Freeza i Majin Buu? Bo dla mnie Vegeta to papuga, Nappa, miś grizzly, Raditz wiewiórka, Cell biedronka, Freeza nietoperz, Buu meduza. Zgadzam się, mi też takie zwierzęta przypomina. Dokładnie te. Cześć Adacho, pytanie do Koku. Czy myślisz, że Vegeta mógłby połączyć Ultra Ego z techniką Kaioken? Myślę, że Vegeta w ogóle nie zna Kaiokena, więc nie. Rozumiem, że denerwuje cię ciągłe wydawanie darmowych kajaków na hasło Adacho, bo tracisz na tym pieniądze na twoim spływie kajakowym w Skierniewicach i wiem, że już parę osób sobie te kajaki przywłaszczyło, w tym ja, ale nie musiałeś zatajać o tym informacji. Pomyliło ci się. Ukradłeś kajak, ale to nie był mój spływ kajakowy. U mnie wszyscy są kulturalni. Pomyliły ci się spływy. Ile jest w Dragon Ballu odcinków oraz jak działałoby u człowieka Ultra Ego? No jest dużo, kilkaset odcinków, a jakby działało Ultra Ego? Myślę, że tak
tak samo jak u Saiyan. W turnieju mocy były wszechświaty, które nie brały udziału, ponieważ miały za wysoki poziom śmiertelników. Jak sądzisz, czy w kolejnych sagach mogą być osoby z takowych wszechświatów? Czekam na to niecierpliwie, bo to jest furtka na to, żeby mieć silnego bardzo przeciwnika, bez jakiegoś tam, wiecie, znowu życzenia o bycie najsilniejszym we wszechświecie. Jaki jest według Ciebie, Adacho, najsłabszy Z-Fighters, nie licząc Herkulesa? Umigamy. Czy uważasz, że lepiej by było, gdyby Blue się nie pojawił, a God pozostał formą, do której zawsze potrzeba 6 Saiyan? Byłoby to na pewno ciekawsze i zatrzymałoby ten skok w poziomach mocy. No, jest to fajne rozwiązanie. Czy legendarny SSJ jest ulepszeniem do zwykłego SSJ, czy oddzielną transformacją? W gruncie rzeczy nie ma czegoś takiego jak legendarny SSJ, bo Broly to, że ma tam zielone włoski, to tylko było w anime, w filmie pokazane, bo w mandze ma dalej złote włosy, a to, że jest on silniejszy, no to tylko wynika z jego genów, ale to jest ten sam zwykły SSJ, który jest po prostu w jego przypadku silniejszy. Ranking siły tych postaci: Whis, Beerus, Black Frieza, Ultra Vegito. Ultra Vegito, nie wiem co to jest, nie ma czegoś takiego, więc tego nie biorę pod uwagę, a resztę to tak jak wymieniłeś: Whis, Beerus, Black Frieza. Ale ogólnie uważam, że obecnie Vegito byłby silniejszy niż Black Frieza. Może nawet niż Beerus, może nawet niż Beerus. No to jeśli będziesz to czytać, Adacho, to chciałem Ci powiedzieć, że jesteś świetnym twórcą internetowym. Nie wiem jak to się stało, ale jakieś 3 lata temu natrafiłem na Twój bardzo stary film o DB. Tak po prostu jakoś mnie wciągnęło do oglądania Ciebie. Bardzo, bardzo dziękuję. Mam niesamowite wspomnienia związane z Tobą i Twoim kanałem. Byłeś na Skarpie, w aucie starym, oglądałeś moje filmy, samemu siedząc w aucie. Piękne wspomnienia, oglądaliśmy razem zachód słońca. Chciałem Ci tylko napisać, że dziękuję za Twoją charyzmę, oddanie oraz zdeterminowanie. Moje życie stało się lepsze właśnie dzięki Tobie. Dziękuję. Bardzo dziękuję za miłe słowa. Naprawdę. Witam, mam pytanie. Jak myślisz, jak działa mój w porównaniu do uj? Lepiej mi nie pytaj, jak działa mój chuj w porównaniu do twój chuj, bo się na mnie obrazisz. Zrobisz cover Hiyori Itai na flecie? Dzisiaj nie, przepraszam. Na jakimś kolejnym streamie mnie o to zapytaj, dobrze? Czy nagrasz kiedyś filmik, który jest tylko o Twoich kotkach? Na kanale Marci kiedyś dawno temu, tam z 5 lat temu, Marcia wrzucała takie filmy: Spędź dzień z moim kotem, gdzie nagrywała Mao, jak ona sobie tam tupta na przykład albo mruczy i tam nic nie było więcej. Skoro Goku mógł wczytać myślach do tych, czy mógłby powiedzieć coś prosto do umysłu? No przecież oni tam telepatię uprawiali, także myślę, że tak. Będzie jakiś film na temat biegów Luffy'ego? Biegów to za dużo póki co jest w One Piece, oni non-stop wszędzie biegają. Jak się czujesz? Meliodas, już odpowiadałem na Twój komentarz, ale dziękuję, dobrze. Lepiej póki co niż wczoraj wieczorem. Co sądzisz o anime Vinland Saga? Nie oglądałem. Jak Ci minęły święta? Bardzo, bardzo dobrze, dziękuję. Czy myślisz, że gdyby Gotenowi poświęcono przysłowiowe 5 minut, zacząłby trenować na poważnie, dałby radę opanować Ultra Instynkt? Gdyby trenował na poważnie? Myślę, że w przyszłości tak. Gdybyś stracił pamięć, to jaką jedną chwilę z Twojego kanału chciałbyś, byśmy Ci opowiedzieli jako pierwszą? No ja nie znałbym żadnej chwili z mojego kanału, więc nie wiem, co mielibyście mi opowiadać. Chciałbym, żebyście każdy na przykład z Was mi opowiedział, dlaczego ogląda mój kanał i może wtedy bym sobie przypomniał pamięć. Ale ciekawe kombinowałeś z tym pytaniem. Czy jeśli Goku cofnęła się do innej linii czasowej, czy mógłby zrobić fuzję z samym sobą? Myślę, że tak. Będziesz oglądał One Piece wersję Netflix? Pół odcinka już widziałem pierwszego i myślę, że sobie nadrobię. Czy seria recenzja anime powróci i będzie regularna na przykład co 3 miesiące? Nie, recenzja anime nie będzie takiej serii, jeśli już to będę nagrywał luźne przemyślenia, tak jak teraz z One Piece. Zastanawiało mnie, dlaczego w Dokkan Battle nie zrobią kart z mangi, nie mają pozwolenia, nie mają licencji. Szybciutkie pytanie, żebyś nie miał dużo roboty. Jakie anime obejrzałeś? Już pokazałem wcześniej moją listę z Shindena. Dodaj do tego jeszcze One Piece. I jakieś tam Jujutsu Kaisen, dodaj do tego jeszcze Doktor Stone'a chyba tam wypisałem. Na początku chciałbym powiedzieć, że robisz świetną robotę. Dziękuję, już nie będę czytał miłych słów na głos, ale przeczytam je sobie po cichu. Jak to możliwe, że ani Beerus, ani Whis nie znali Majin Buu? To jest dobre pytanie. W sumie to nie wiem, czy oni go nie znali. No wiem, że tam na przyjęciu Bulmy Beerus tam do niego podszedł z tym puddingiem, ale może Beerus kojarzył jego stary wygląd, jak był jeszcze Kid Buu, prawda? A grubego Buu nie kojarzył, bo po prostu myślał, że to jakiś odstrzał na ziemi. Na ziemi dużo takich jest dziwnych postaci, no nie? A Whis nikt nie pytał, no to się nie wypowiadał. Czy Goku lub Vegeta mogliby połączyć SSJ2 z boską Ki? Myślę, że jakby się bardzo postarali i trenowali, to by mogli. Irytuje mnie to, że żałobę po nim, czyli po Akirze, w Japonii mają tak długo. Uważam, że przetrawienie jego odejścia przez 1 miesiąc, a zatem idzie robienie 1 miesiąca przerwy i nie wydawanie mangi Dragon Ball Super, to i tak stanowczo długo. Ja chciałbym się dowiedzieć, co teraz, jaki ark teraz poruszymy, kto będzie tym złym. Ja uważam, że będzie kolejny ark 28 Tenkaichi Budokai, a po drugie, życzę Ci, żebyś Ty nigdy w życiu nikogo ważnego nie stracił i nie potrzebował czasu na żałobę. Jak tam się dzisiaj czujesz? Dobrze, dziękuję. Jak nazywałaby się fuzja Twoich kotów? Mazia? Czy myślisz, że poszczególne postacie mogłyby stworzyć czarne dziury? Myślę, że poszczególne postacie
na przykład Zeno mogłyby. No czy przypadkiem na turnieju mocy ta Genkidama troszeczkę nie przypominała czarnej dziury? W sensie to gdyby była czarna dziura, to nic by tam nie przetrwało, no ale to jest anime. Bardzo, bardzo dziękuję za miłe słówka. Ciekawi mnie, jaka była najbardziej rzecz, jaką wyszukałeś w internecie powiązana z Dragon Ballem. Nie mogę odpowiedzieć na to pytanie. Z czego zrobione są sprawiedliwe mundurki tworzone przez panią Basię z Wszechświata 11? Z bardzo wytrzymałego materiału, ale jak się okazuje nie na tyle wytrzymałego, żeby atak Androida 17 ich nie zranił, ich nie zniszczył. Co myślisz o teorii, że Goku teraz będzie trenował swój Ultra Instynkt jak w sadze Cella SSJ, czyli żeby stał się jego bazową formą? Myślę, że to byłoby fajne nawiązanie, ale bardziej wolałbym, żeby ten Ultra Instynkt był jako technika obecna cały czas, a nie, że miałby cały czas chodzić w srebrnych włosach. Które DLC do Kakarota najbardziej Ci się podobało? Bo mi z Bardokiem. Dużo osób uważa, że to z Trunksem jest najlepsze, to jest jedyne, w które ja nie grałem, więc nie jestem w stanie powiedzieć. To z 23 Tenkaichi Budokai, z tych, które grałem, było najfajniejsze. Zrób fikołka. Zrobiłem salto, już Ci powinno wystarczyć. Jak Dragon Ball Super będzie dalej rozwijany, to jak chciałbyś, żeby Goku i Vegeta się rozwinęli? Żeby dalej rozwijali Ultra Ego i Ultra Instynkt. Kiedy zapytaj beczkę? O kurwa, chłop 15 lat temu przyleciał dosłownie tutaj wehikułem czasu. Pozdrawiam, PS, zawsze o tym marzyłem. Mam nadzieję, że już nigdy nie będzie tamtej serii. Jak byś chciał, aby Broly był rozwijany? Niech opanuje SSJ najpierw, to pogadamy, a potem może SSJ 2. Czy nagrasz odcinek lub nawet serię o geocachingu? Plan jest taki, żeby tak zrobić. Pierwszy odcinek, myślę, że na początku bym zrobił odcinek, w którym opowiadam jak to jest, jak to działa, moje wspomnienia i tak dalej, moje największe jakieś historie z tym związane. A myślę, że jakieś takie vlogi z wypadów to też jest coś, co bym bardzo chętnie nagrywał, ale do tego potrzebna mi lepsza kamera. Pozdrawiam. Jak działało latanie w turnieju mocy? Ten zakaz nie miał sensu. Oglądałeś w ogóle turniej mocy? Anime czy mangę? Ktoś miał skrzydła, to sobie latał, a ktoś nie miał, to nie mógł latać za pomocą ki. Jak uważasz, jaka jest różnica między Black Freezą a Goku i Vegetą? Jeśli chodzi o siłę, no Black Freeza ich zone-shotował, kiedy byli w najsilniejszych formach praktycznie, także duża. Nie będę się rozpisywał, bo wiem, że będziesz miał dużo roboty z tym odcinkiem. Powiem po prostu, że dziękuję Adaś za to, co robisz. Trzymaj się. Dzięki, Ksawi. Doceniam wyrozumiałość, doceniam to, że pomyślałeś. Kto z DB byłby najlepszym piłkarzem i czy wyjdziemy z grupy? Myślę, że Bu, jakby był bramkarzem, to byłby najlepszy. To chyba mój pierwszy komentarz. Dziękuję za wspólne spędzone lata. Son Kajoj TV. Dziękuję, przyjemność po mojej stronie. Czy gdyby król i jego gwardia przyboczna dołączyli do trupy Fantomu, to czy Kurapika miałby z kim z tej czwórki szansę? No umiejętności Kurapiki zakładały, że on będzie mógł tych łańcuchów używać przeciwko trupie, no nie? Więc myślę, że gdyby ścisnął czyjeś serce, udało mu się komuś tam ten łańcuch założyć, to by jakąś szansę miał z przebocznymi. Wiadomo, że energia ki służy nie tylko do ataku, ale i do obrony. Dzięki temu można odbijać kiblasty i pociski. Ale co z obroną przed obrażeniami ciętymi, na przykład z katany, ogniem lub piorunem? Czy wojownik mógłby stać się niezniszczalny? Myślę, że jak ktoś użyje ki do wzmocnienia jednego elementu ciała, to mógłby się obronić, ale to też zależne jest od tego, jak silny byłby taki atak z katany, ognia czy pioruna. Jeśli wierzyć Kanzen-shu, prawa ma Shueisha w kwestii nadzorowania ogółu produkcji. To jej do anime, a Bandai do gier i merchu, więc... Aha, to jest tylko odniesienie tego, o czym mówiłem w komentarzu. A pytanko jest tutaj. Które Heroesy najlepsze? U mnie kontrowersyjnie 5. Grałem tylko w 3 i 5 i obie gry mi się podobały. Zawsze mówimy, że Goku ma czyste serce. Wspomniałeś nawet o tym w poprzednim kokle przy okazji tematu, że tylko osoby o czystym sercu mogą odbić Genkidamę. Osoby o czystym sercu, czyli takie, w których nie ma złych, negatywnych uczuć. Tu moje pytanie. Naprawdę nie kojarzysz żadnego momentu, w którym Goku targałyby złe emocje bądź takie okazał? Cóż, złość to jest ogólnie zła emocja, ale myślę, że tutaj też brane pod uwagę są intencje, no nie? Myślę, że Kinto wyczuwa intencje. Poza tym, no z tego powodu właśnie Goku nie może ładować Genkidamy w SSJ, bo są w nim te złe emocje, więc to jest tak, że jak on się tam zezłościł na Namek i był SSJ, okej, wtedy już nie miał czystego serca, bo miał złość, ale jak wracał do bazowej formy, no to już te Genkidamy przysłowiową mógł ładować. Jeżeli Goku i Vegeta po scaleniu współdzielą ciało i myśli, a także wspomnienia, to Vegeta powinien wiedzieć o Armii Czerwonej Wstęgi. Drugie pytanie... A, to już nie ma drugiego pytania. No, ja co do tych współdzielonych myśli bym się trochę spierał, że to nie jest tak, że jak połączyli się, to nagle oni wiedzą wszystko ze swojego życia nawzajem, no nie? Tylko raczej jest tak, że to, co się zadziało jako Vegito, myślę, że oni mogą czuć nawzajem swoją moc i to, co teraz obecnie, jaki prezentują moment, bo jak Vegeta tam powiedział w mandze, że jak się scalił z Goku i tam doszło do niego coś, prawda? Wiadomo, o co chodzi, ale myślę, że to nie jest tak, że mają dostęp do wszystkich wspomnień z życia. Jak myślisz, czy Dragon Ball ma przed sobą jeszcze jakieś ścieżki rozwoju po poznaniu najsilniejszych z wszechświatów, które nie brały udziału w turnieju mocy? Mamy bardzo
bardzo dużo ścieżek, tylko trzeba chcieć po prostu je dostrzec. Jedną z największych są te nieodkryte wszechświaty. Nie uważasz, że Black Frieza nie jest aż tak potężny? Pokonał Goku i Vegetę jednym ciosem, może dlatego, że byli wykończeni po walce z Gasem. Monaito ich uleczył do pełni sił, także Black Frieza jest bardzo potężny. Co myślisz o walce Hisoki z Krollo, a zwłaszcza o jej zakończeniu oraz ile byś dał za to, żeby Japończycy ją zanimowali? Dużo bym dał, ale to nie jest tak, że dam sobie rękę obciąć. Jak to nigdy nie powstanie w formie anime, to sobie to normalnie przeżyję. Co myślę o tej walce? Była intensywna, była fajna, rezultat był niespodziewany, nie spodziewałem się rezultatu. Który z wątków fabularnych w DBZ lub Super według Ciebie był najbardziej niedoceniany lub niezrozumiany przez fanów? Myślę, że dużo osób nie docenia sagi Granoli, przez to, że końcówka była trochę przeciągana i być może naciągana też, ale do pewnego momentu ten wątek z przeszłością, Gasem, Bardokiem dla mnie był rewelacyjny. Jak myślisz, czy Goku w Mój miałby szansę wygrać z Vegetą w UE? Jakby Goku już miał Mój, to myślę, żeby pokonał Vegetę. Skoro w Busadze, gdy Ziemia wybuchła, smocze kule mogły ją odbudować, dlaczego nie postąpiono tak z planetą Sadalą, Vegetą i Namek? Bo za dużo czasu minęło. Poza tym Vegeta Namek została odbudowana i powstała nowa Namek. Tylko w innym miejscu, żeby Frieza i inni nie wiedzieli, gdzie ona jest. Co sądzisz o teorii? Frieza niszcząc planetę Vegeta uratował 7. wszechświat. Goku i Vegeta nie trafiliby na Ziemię, Bulma zginęłaby zjedzona przez dinozaura, Buu mimo wszystko w końcu zostałby obudzony i zniszczyłby Ziemię, a następnie podróżowałby po wszechświecie z Babidim, aż natknęliby się na Friezę. No pewnie i tak właśnie by się zakończyło, że Zeno by wymazał 7. wszechświat, ale wiesz, to efekt motyla, mógłby to pójść w zupełnie inną stronę, to jest jedna z opcji, ale mogłoby to wyglądać tak, żeby wszystko się skończyło dobrze. Może by pojawił się jakiś inny wojownik, który by namówił Zeno na niewymazywanie wszechświata. Moja ulubiona technika Vegety, lubię Final Flasha, ale chyba Force Spirit Fission podoba mi się bardziej. Czy gdyby Piccolo zrobił fuzję z Goku w DBZ, kiedy uczyli Gotena i Trunks'a, to fuzja by wyglądała jak Saiyanin czy Nameczanin? Chodzi mi o kolor skóry. Myślę, że byłaby zielonkawa. Czy Piccolo, gdyby miał nieskończone ki, to mógłby odradzać swoje kończyny w nieskończoność? Myślę, że tak. Czy byłaby możliwość stworzenia fuzji z 2 innych fuzji? Myślę, że tak. Vanowska manga DB jest najlepsza. Adacho Balls. A jeśli nie liczyć Adacho Balls, to Kakumei. Jak myślisz, czy Broku pójdzie bardziej w stronę Godacz, Blue, czy... nie, SSJ, zwykłe SSJ. Zakładam, że w 200. kokle zadana zostanie większość pytań przez Ciebie, więc jak jestem w stanie wyobrazić, chciałbym Ci tylko podziękować, że tworzysz dla nas swoje filmy i życzyć Ci dużo szczęścia i nowych widzów oraz rychłego kokła 300. Już nie będę w nim odpowiadał na wszystkie pytania. Dziękuję bardzo. Myślę, że w tym kokle będą pytania tylko niezwiązane z anime. Skoro SSJ daje mnożnik 50, SSJ 2 100, SSJ 3 400, to według mnie SSJ God to 1000, a Blue to SSJ na nie wiem, tu moje pytanie. Co sądzisz o wzmocnieniach od God w górę? Gratuluję 45 000. Sądzę, że nie ma co tam dorzucać żadnych liczb. To sądzę. Mój ulubiony kolor Pysiobidonu? Bardzo lubię zielony. Jak Piccolo stał się dobry jeszcze przed staleniem z Kamim? Bo spotkał takiego małego chłopczyka, z którym spędził rok i w sumie uświadomił sobie, że bycie dobrym jest fajne. Witam, moje pytanie jest proste. Jak myślisz, czy Goku postanowi kiedyś zaprzestać walki i przejść na przysłowiową emeryturę? To zależy od tego, czy starzy Saiyanie w pewnym momencie zatracają tę chęć do walki. Może tak być, ale nie widzę tego momentu. Czy w Dragon Ball Daima mógłby być na przykład Ultra Instinct lub SSJ Blue? Mógłby być, ale nie sądzę, że będzie. Dobra robota, podobają mi się Twoje filmy. Cześć, dzięki. Moje pytanie to, czy obejrzałeś jakieś anime o piłce nożnej? Nie oglądałem, ale znam Kapitana Tsubasę. Czy Goku Black dałby radę skopiować Kaioken, a jeśli tak, to czy zmienił kolor na różowy? Nie, Kaioken dalej byłby czerwony, a gdyby się nauczył Goku Black Kaiokena, to mógłby go używać. Było mówione, że Ozaru to 10, Kaioken 20, nie, Kaioken 20, SSJ2, SSJ4, Golden Ozaru, SSJ, o którego SSJ chodzi i jakie mnożniki? Zwykły SSJ ma 50-krotny mnożnik. Jakie mnożniki miały kolejne formy? Nie ma oficjalnych mnożników. Na te, które już są, i tak bym nie zwracał uwagi. Czy jak zostało Granoli te 3 lata życia, to po tym jak skończą się te 3 lata, to zostanie on wymazany z egzystencji, czy po prostu zginie? Umrze sobie po prostu, umrze śmiercią taką ze starości. Cześć, od dawna oglądam Twoje filmy, chciałbym Ci podziękować za omilenie mi czasu Twoją twórczością. Pewne pytanie, wolisz jedzenie smażone, pieczone czy gotowane? To zależy od czego, wiesz, jakie to jest danie, ale ogólnie najczęściej chyba smażę. Nie ma zasady. Korzystam z każdego rodzaju obróbki cieplnej, który wymieniłeś. Jak myślisz, Adacho, czy Ziemianie mogliby nauczyć się korzystać z boskiej ki jak Vegeta czy Goku, ponieważ Saiyanie i ludzie nie są boską rasą? Mogliby. Skoro Saiyanie dali radę, to Ziemianie też by dali radę. Do jakiego odcinka masz zamiar oglądać One Piece? Do samego końca. Pozdrawiam, Adacho. Cześć, Jawal, pozdrawiam. Czy Vegeta miał zbroję, gdy Bulma go pytała o to, gdy przez przypadek zrobili Trunksa? Pewnie miał, chociaż nie
sądzę. 50/50 bym ci tak powiedział. Zależy w jakim momencie to się stało. Czy to było takie szybciutkie jakieś tam hop-siup, czy może tam się po prostu działo coś więcej i dłużej. No to Vegeta myślę, że wtedy ściągnął zbroję. Czy Buu mógłby zatrzymać fuzję Potary? Chodzi mi o to, że na przykład Goku zakłada kolczyk i wtedy Buu go pochłania, potem Vegeta zakłada drugi. Myślę, że gdyby Buu pochłonął Goku z kolczykiem, no to ten kolczyk by uległ zniszczeniu, a nawet jeśli nie, to myślę, że fakt, że to ciało Goku byłoby w ciele Buu, to trochę by uniemożliwiło scalenie. Mój najlepszy człowiek od Dragon Ball. Zawsze oglądam, jak coś wychodzi nowego. To o mnie? Dziękuję. Jakie jest twoje zdanie na temat mocy Broliego? Bo moim zdaniem nie powinno być tak, że jest silniejszy od Goku i Vegety. A moim zdaniem jest bardzo fajnie, że jest silniejszy od Goku i Vegety, bo nie musi mieć jakiejś mega dużej, silnej formy, żeby ich prześcignąć, tylko po prostu jest tą anomalią. Swoją drogą, czy uważasz, że Dragon Ball jest lepszy od One Piece? Pod niektórymi względami tak. Jakbyś dostał zadanie poprowadzić anime Dragon Ball Super dalszej części i mógłbyś prowadzić zmiany w porównaniu do mangi, to byś zmienił, jeśli byś zmienił. No jeśli mam dalszą część anime wprowadzać, która będzie kontynuować mangę, to bym po prostu kontynuował mangę tak, jak ona idzie. Zrobiłbym tak, żeby nie było różnic między anime a mangą. Co byście powiedzieli na fuzję Gohana Bestii i Broly, plus pełna moc Goku Ultra Instinct i Vegeta Ultra Ego jako Brohan jego Ja bym powiedział nie dziękuję. O, nie, przed komentarzem Pedera to muszę wstać i zrobić siku. Byłem o krok od tego, żeby wyciągnąć piwo z lodówki. Nie miałem pomysłu na komentarz, ale Adacho przyszedł z pomocą, wspominając mnie w temacie zestrzelenia sajańskich kapsuł przed dotarciem do Ziemi. Zawsze przy takich tematach odpalam się naukowo. Może przy okazji pojawi się element Adacho uczy w 200. odcinku Koku. Świat DB. Lepszym pytaniem byłoby, dlaczego Bulma tego nie spróbowała w przypadku Vegety i Nappy, skoro miała wiedzę na temat czasu przylotu, zaplecze technologiczne, resztki kapsuły Radica do badań i rok. Kwestie fabularne decydują, ale ciekawym mini wątkiem pobocznym byłaby nawet nieudana próba, szczególnie, że na Ziemi nie było Goku, który wolałby pozwolić wylądować i walczyć. Nic nie wiemy, czy ludzkość w świecie DB, chociaż zaawansowana w rozwoju, interesuje się w ogóle badaniami kosmosu. Nie kojarzę czegokolwiek. Co więcej, skoro pody są w stanie dotrzeć do nas w rok, możemy założyć, że poruszają się z prędkościami wielokrotnie przewyższającymi prędkość światła. Przymykamy naukowe oko. Więc tym bardziej temat namierzenia z odpowiednim wyprzedzeniem i zastrzelenia byłby ekstremalnie trudny, nawet jeśli Vegeta zaciąłby ręczny trochę wcześniej, zaciągnąłby. Nasz świat. Adacho ma rację w praktycznie wszystkich kwestiach. Nie nagadałem głupot. Sajańskie pody mają około 1,5 metra średnicy. Dla porównania bolid, którego resztki 11 lat temu narobiły spustoszenia w Czelabińsku, był co najmniej 10 razy większy, z masą szacowaną na tysiące ton, a i tak został rozerwany 30 km nad powierzchnią Ziemi. Co kilka dni w ziemską atmosferę wpada obiekt o średnicy powyżej 1 metra, więc nie jest to tak często jak afrykańskie sekundy, ale ogólnie nie zawracamy sobie tym głowy. Byłoby to głupie marnowanie środków. Dopiero obiekt o średnicy około 100 metrów jest w stanie zaznaczyć pole krater w znanym nam bingo. Znalezienie obiektu wielkości sajańskiego poda przed faktem byłoby możliwe tylko totalnym fartem, tak jak w przypadku asteroidy o średnicy 1 metra, która rok temu została odkryta przez amatora, nauczyciela geografii z Węgier, na dzień przed efektownym spaleniem się nad Francją. Doba to jednak zdecydowanie zbyt mało, aby na wystrzelenie poważnego niuka, chociaż teoretycznie wykrycie dwóch zbliżających się do nas identycznych sferycznych obiektów, znowu przymakając oko na ich absurdalną prędkość, wywołałoby z pewnością znacznie większe zainteresowanie w świadku naukowo-militarnym niż nawet dużo większe kawałki kosmicznego gruzu. Dzięki za ten komentarz, spodobał mi się, więc go przeczytałem. A w zasadzie to teraz go czytałem pierwszy raz, tak jak wszystko tutaj. Pytanie do Goku. Na końcu sagi Future Trunksa, gdy Goku używa przycisku, aby przyzwać Zeno, przyzywa Zeno z rzeczywistości Trunksa? Czy to urządzenie nie powinno być przypisane do Zeno, który przykazał go Goku? No można chyba przymknąć na to oko, nie? Ale faktycznie jest to trochę głupota. Dlaczego Goku podczas walki z Brolim nie użył Kaiokena? A po co? Miał inne formy, lepsze transformacje. Czy istnieje Kaioken większe niż 20? Myślę, że jakby Goku wytrenował, to by użył. Które zwierzę jest według Ciebie fajniejsze? Leniwce czy szopy? Leniwce! Chociaż widzę, że masz szopa na awatarze. W sadze Cella Piccolo powiedział, że w komnacie można przebywać tylko 2 dni w życiu, a w Dragon Ball Super przed turniejem mocy Vegeta i Goku przebywali w komnacie dłużej niż 2 dni. Z czego wynika ta różnica w jej używaniu? W Dragon Ball Super zdjęli ten limit. Wydaje mi się, że tłumaczyli to tym, że Dandy miał lepsze umiejętności niż Kami, więc mógł ją ulepszyć i zdjąć ten limit. Dziękuję bardzo, Asoruto. Dziękuję, że mi pomagasz. Kto na ten moment jest najsilniejszym? Black Zamrażarka czy Gohan Berserk? Black Frieza jest silniejszy. Mój ulubiony diabelski owoc z One Piece, który chciałbyś zjeść. Mój ulubiony to jest jedno,
a diabelski owoc, który chciałbym zjeść, to jest drugie, bo nie chciałbym jeść żadnego. A póki co mój ulubiony był nawet ranking na moim kanale owoców z One Piece, także odsyłam do tego filmu. Owoc białobrodego był najlepszy. Jak myślisz, czy takie postacie jak Bardock czy Raditz powrócą do Dragon Ball? Nie, jedynie w retrospekcjach. Czy uważasz, że ile poczekamy ma zobaczenie Black Freezy w pełnej okazałości oraz jak silny może być Frieza z Kakumei? To jest drugie pytanie. Ile poczekamy? Kilka lat w normalnym świecie. Miałeś salto robić, no i co? Przecież zrobiłem, co się czepiasz. Czy Roshi w swoim prime miałby łatwiej osiągnąć Ultra Instynkt od Goku? No może. Może. Nie. No nie mówimy tutaj o transformacji, tylko o technice. Miałby na pewno podstawy do tego. Pozdrawiam Sztybek, który jest regularnie pozdrawiony na twoim kanale. Niech Blaus będzie z tobą. Pozdro. Wcieliłeś się już w wiele wspaniałych postaci ze świata DB jak Krylian czy Herkules. Co ty na to, żebyś może też w związku z jakimś wydarzeniem wcielił się w rolę samego Adacho z Adacho Balls? Autora tej fanmangi mógłbyś zaprosić do tego wspaniałego live action, co mogłoby być pewną formą nagrody. Na Vegetę proponuję twojego brata, na zdjęciach często ma wkurzone miny, więc się nadaje. A co do sceny z fuzją? Wszystko pozostaje w rodzinie. Tak serio to obsada oczywista, że wybrałbyś sobie sam. Chciałem tylko zasugerować adaptację serii Adacho Ball, bo myślę, że mogłaby dostarczyć jeszcze więcej rozrywki niż manga. Mam w planach od kilku lat już zrobienie fajnego specjala, ale nie mogę się do tego zabrać, więc najpierw to, po kolei. Dlaczego Majin Buu jak zaabsorbował grubego Kaja, to nie stał się nieznacznie inteligentniejszy? Po wciągnięciu Piccolo znacząco było widać zwiększenie poziomu inteligencji, a po grubym Buu było tylko widać, że nauczył się mówić. No to i tak dużo. Moja ulubiona postać z Isaaca? Kane. Kane bym powiedział, albo Tainted Lost. Gdyby Vegito nauczył się Ultra Ego, to czy po skończeniu Potary Goku i Vegeta mieliby UE, czy może nikt by nie umiał tej transformacji? Myślę, że Vegito nie byłby w stanie nauczyć się Ultra Ego. To od tego zacznijmy. A gdyby już się nauczył, Goku i Vegeta wiedzieliby, o co chodzi, ale nie potrafiliby tego zrobić. Jakie jest twoje pierwsze wspomnienie odnośnie Dragon Balla, które pamiętasz? No, oglądanie Dragon Balla w telewizji. Pamiętam taką scenę, jak Goku podnosił smoczą kulę. Nie pamiętam, jaki to był odcinek, ani jaka seria, ale pamiętam taką scenę, jak oglądałem w telewizji, że Goku podnosił z ziemi smoczą kulę, a druga scena jest taka, że Majin Buu stoi na skale. I wydaje mi się, że to mogło być wtedy, jak zmieniał się w Kid Buu. Ale to jest bardzo, bardzo zamglone. Jaki masz mikrofon? HyperX Quadcast S. Pytanie będzie o Kakumei. Czy jak wojna się zacznie, to czy aniołowie, bogowie zniszczenia, arcykapłan może w ostateczności Zenony będą w niej uczestniczyć? Myślę, że tak, bo tutaj nie ma zasad. Jeśli mógłbyś przytulić i pocieszyć którąś postać z One Piece w dowolnym momencie, kogo byś wybrał, w który moment i dlaczego oraz co byś mu lub czy jej powiedział? Chopera jak płakał. Jak opuszczali Drum Kingdom, przytuliłbym go i powiedziałbym mu, że robi dobrze, żeby się nie martwił. Żeby, jeśli ma jakieś zwątpienia w głowie dotyczące tego, czy dobrze robi, powiedziałbym mu, że dobrze robi. Ewentualnie w momencie, jak powiedział, że dziękuję za zaproszenie do ekipy, ale zrezygnuje. Czy ego Freezera pomieściłoby się w jednej istocie po fuzji z drugim Freezerem? Tak. A ja chciałem po prostu podziękować za to, co robisz. Jesteś jednym z nielicznych twórców, albo jedynym, jak tak myślę, z którym czuję większą więź, jak z dobrym ziomeczkiem. Zwłaszcza na streamach to się świetnie objawia. I wiem, że sporo osób ma tak, bo udało się zbudować super społeczność. Dzięki też za zarażenie mnie Dokkanem i Hunter x Hunter, bo też tak zawsze wymawiałem. York New City Arc to dla mnie jeden z najlepszych w animcach ever. Coin Dyspo najlepszy, kto wie ten wie. Pozdro szczery, bardzo dziękuję, oczywiście znam Cię, znam i Twój awatar i znam Twój nick, także cieszę się, że jesteś częścią tej społeczności. Jeśli super smocze kule jednak zamieniają się w kamień i powstają z nich planety, a czas dla Zeno biegnie inaczej, to czy Twoim zdaniem na takiej smoczej kuli mogłoby być w tym czasie powstać życie i nowa rasa superwojowników? W sensie jak smocza kula zmienia się w kamień, no to ona zmienia się na rok. Nie sądzę, żeby to był dobry czas, w sensie wystarczający czas, żeby tam się coś rozwinęło. Adaj, słuchaj, powiedz mi, czy dziś byłeś w kościele i jak Ci dzionek minął? Nagrywam to w poniedziałek, dzisiaj nie byłem w kościele, a dzionek dopiero mija. Co gdyby Goku zrobił fuzję z Piccolo? Co by się stało? Scaliliby się i powstał Gokolo. Jaki byś chciał odcinek crossover z anime? Drugi Dragon Ball z One Piece bym zobaczył, ale bez Toriko. Skoro Goku jest w stanie użyć Instant Transmission przenosząc innych, którzy go dotkną, czy nawet cały samochód, to jak sądzisz, czy byłby w stanie przenieść całą planetę? Potrzebowałby bardzo, bardzo dużo ki, ale gdyby to zależało tylko od ki, to może byłby w stanie to zrobić. Małą planetę? Myślę, że tak. Pozdro, Marek 420 chill. Hej, po ostatnim odcinku Kakumei i pokazie siły Vegety i Broly'ego jesteś w stanie określić, jak silne mogą być te postacie w stosunku do bogów zniszczenia czy też aniołów? Myślę, że mogą być silniejsi niż niektórzy bogowie zniszczenia, ale nadal słabsi niż aniołowie. A czy krzyk i zaciśnięte zęby nie zwiększają siły?
W sensie, myślę, że troszkę zwiększają, ale lepiej otworzyć buźkę, wydusić to z siebie. Czy jeśli Light Yagami z Death Note'a wpisałby Gotena, Trunksa i Gohana do dodatnika, to zadziałałoby, czy nie? Bo niby dodatnik działa tylko dla ludzi, a owe postacie to pół ludzie, pół Saiyanie. No ale nadal ludzie. Myślę, że by zadziałało. Czy jeśli jedna z osób, która chciałaby się z kimś sfuzjować i na przykład nie miałaby rękę, a inna osoba by miała, to fuzja miałaby rękę, czy nie? Miałaby. Ekspert, doktor magister Adacio Długopisowicz. Wystarczy Adacho. Ale magister to też się zgadza. Co się stało z ludźmi i zwierzętami w DB? W pierwszej serii byli wszędzie, a teraz nie ma ich wcale. No myślę, że po prostu potem o nich zapomnieli, ale też jest taka teoria, że to był jakiś tam narkotyk. Że te zwierzęta to tak naprawdę byli ludzie po pewnym narkotyku, a potem tego narkotyku zakazali. Pierwsza opcja jest lepsza. Bądź pozdrowiony, Adacho. Ostatnio przyszła mi do głowy pewna teoria, jestem ciekaw co myślisz. Teoria opiera się na założeniu, że Super Saiyanin nie jest transformacją ekskluzywną, dostępną tylko dla Saiyan. Być może brzmi to dla niektórych jak herezja, ale poza Saiyanami Frieza zmienił kolor na złoty, a w ostatniej kinówce oprócz tego, że Piccolo zrobił się bardziej żółty, to Gohan wspomniał też o mrówkach, które zmieniają kolor na złoty. Co myślisz o prawdopodobności tej teorii? Myślę, że możliwości transformacji jest dużo w świecie Dragon Balla, ale jeśli mówimy konkretnie o Super Saiyanie, to jest to ekskluzywne tylko dla Saiyan. W przypadku innych transformacji to nie jest Super Saiyan, tylko coś podobnego. Javala komentarz już czytałem, także idę dalej. Mam pytanie a propos Dragon Ball Kakumy. Jak myślisz, jak może ewoluować, zmienić się i jaką formę może uzyskać Gohan po pełnym rytuale z Kaioshinem z 11 Wszechświata? Może Ultimate z białymi włosami i będzie Gohan Blanco? Czy Buu ma nieskończony potencjał do stawania się silniejszym? Nic o tym nie wiem, nie sądzę, żeby miał nieskończony potencjał do stawania się silniejszym. Naszła mnie ostatnio rozkmina na temat Komnaty Ducha i Czasu. Wyobraźmy sobie sytuację, że wchodzi tam osoba, która wróciła do świata żywych na 24 godziny. Jak czas byłby liczony? Myślę, że to zależy od tego, czy te 24 godziny są przypisane do osoby, czy ta osoba ma w sobie jakby taki timer, no nie? Bo wtedy to nie mógłby oszukać świata i być sobie rok w tej Komnacie Ducha i Czasu. A jeśli jest tak, że na przykład Urana i Baba mówi, dobra, to ja wracam za 24 godziny i gościu sobie wchodzi do Komnaty Ducha i Czasu, gdzie jest rok, a na zewnątrz 24 godziny, no to byłby w stanie wtedy oszukać system, nie? Dlaczego z wewnętrznego punktu uniwersum Dragon Balla Kaioshini nie udali się do Birusa, żeby rozwiązał problem Majin Buu? Myślę, że jak Majin Buu przyszedł, to po prostu ich tak od razu zmiażdżył, że nie mieli nawet czasu, żeby nigdzie polecieć, ale mieli też Kai. No ale Birus spał. Może nie chcieli budzić Birusa. No generalnie ten ich system jest bardzo dziurawy, także nie doszukiwałbym się tutaj jakiejś perfekcji w sposobie działania. Adacho, a to nie tak, że świtanie krzyczą, żeby się zdenerwować, jakby wydobyć złość? Świtan w to w ogóle nie mieszaj, dobrze? Mam kolegę świtanina i on w ogóle nie krzyczy ani się nie denerwuje. Co jeśli rytuał na Super Saiyan Boga nie daje od razu stałego dostępu do boskiej mocy i tej transformacji, bo na przykładzie Goku mogliśmy oglądać jak traci tę transformację, lecz jest w stanie zachować tę moc. Lecz skoro miał tę moc, to czemu nie miał transformacji? Ale załóżmy, że faktycznie tę moc wchłonął, to wcale nie znaczy, że każdy by tak potrafił. Myślę, że to nie jest tak, że faktycznie rytuał daje stały dostęp do transformacji, ale cząstka tej mocy zostaje w użytkowniku i to potem pozwala łatwiej włączyć te transformacje po raz kolejny. Goku miał też problemy, żeby SSJ włączyć po Namek, no nie? Jeszcze na Yardrat tam mówił o tym. Która anime Ci się najbardziej podoba? Czy Hunter dalej jest na pierwszym miejscu, czy może One Piece zdołał przebić Hunter? Nie jest nawet blisko do tego, żeby przebić Huntera. Hunter jest najlepszy dla mnie. Na początek chcemy Ci podziękować, bo gdyby nie Twoja persona i tak fantastyczna społeczność, jaka jest, by nie powstała. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam Ciebie, Kierasowy i żonę, z którą oglądacie moje odcinki. Co sądzisz, gdyby Gohan z Vegetą razem trenowali pod okiem Birusa? A czemu akurat ta para? Bo nasz zakolak Vegeta miał słabość do potencjału Gohana. Podejrzewam, że jakby wiedział jak go wykorzystać, to ten przeskoczyłby i opanowałby perfekcyjnie formę Beast. Ja też jestem fanem interakcji Gohana i Vegety. Chciałbym kiedyś zobaczyć jak trenują razem, więc może nie permanentnie, żeby tam zrobił się z nich jakiś duet, ale takie rozwinięcie fabuły kupuję. Moja ulubiona postać? Vegeta. Jeżeli Zamasu zmieniłby się ciałami z Goku, gdyby ten nie posiadał boskiej ki, na przykład z Majin Busaki, to mógłby się przetransformować w Rozę? Nie, bo Rozę to jest odpowiednik Blue. Wydaje mi się, że Kabba to taki Tarbell, tylko z 6 Wszechświata, ponieważ mają podobny wygląd i Kabba ma wręcz taki sam charakter i stosunek do Vegety. Może Kabba był troszeczkę wzorowany na Tarblu, ale nie sądzę, żeby to byli odpowiednicy. Czego spodziewasz się w następnej sadze? 28 Tenkaichi Budokai. Jaka postać Sanrio, uniwersum Hello Kitty, jest twoją ulubioną? Nie oglądam takich rzeczy, więc nie mam ulubionej postaci. Mam napisać do piątku 23:59, a film wyszedł w sobotę? Gdybym tylko umiał czytać. Jak działa umiejętność absorpcji Buu? Bierze i absorbuje. Skoro pochłonął on 3 miliardy ludzi, to nie powinien być... A czemu 3?
nie powinien być znacznie silniejszy niż taki Gogu nawet w SSJ3? A jak wypijesz 100 kropel wody, to się napijesz tymi kroplami wody? No chyba tak nie do końca. Czy będziesz coś oglądał po One Piece? Coś będę, ale jeszcze nie wiem co. Jak myślisz, Vegeta lubi przyprawę Vegeta? Ha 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 ha! Na pewno, bo z Vegetą smakuje lepiej. Ha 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 ha! No tak. Jeśli byś mógł przenieść się do świata DB i byś się stał w nim Saiyanem, to jaką drogę byś wybrał? Szkołę żółwia. Czy było gdzieś powiedziane, dlaczego tak właściwie ekipa Pilafa się go słucha? Można powiedzieć, że się przyjaźnią czy coś, ale byłem ciekaw, czy jest tego jakieś wytłumaczenie. No bo się kumplują. I oni naprawdę są tacy głupi, że wierzą, że Pilafowi kiedyś się uda. Ile zarabiasz z YouTube'a, skoro mówiłeś, że się z niego utrzymujesz? Nie powiem ci dokładnej kwoty, bo już wcześniej ostrzegałem, że nie będę podawał dokładnych kwot, ale już wczoraj w zasadzie, jak odpowiadałem na te pytania, to powiedziałem, że musiałbym pracować na kilka pełnych etatów, żeby zarobić tyle samo. Który z przybocznych popleczników, głównych antagonistów był według Ciebie najbardziej interesujący poprzez design czy charakter umiejętności? No jeśli liczymy Nappę, to bym powiedział, że może Nappa. Miłego dnia każdemu, kto to czyta. Dziękuję wzajemnie. Dokąd nocą? Już odpowiadałem na to o jeża pytanko. Do jakiego poziomu Goku i Vegeta będą dalej trenować? Jak najwyższego. Do takiego, do jakiego będą w stanie. Czy jeśli półperfekcyjny Cell bawił się z Androidem 16, tłucząc go niemiłosiernie, a potem pojawił się Ten Shinhan, zatrzymując znacząco Cella, to czy można śmiało twierdzić, że Tien Android 16? Nie, bo technika, której używał Ten Shinhan, jest po prostu na tyle specyficzna, że pozwoliła mu przytrzymać Cella w miejscu. Aha, i zdrowych, pogodnych świąt dzięki. Jakbyś miał opisać wszystkie swoje lata twórczości w jednym słowie, zdaniu, jakie by to było? Samodoskonalenie. Jak dobrze wiemy, Broly ostatnio w mandze osiągnął kontrolowany poziom SSJ. Jak myślisz, co dalej? Myślę, że SSJ 2. Dalej. Mój pierwszy komentarz specjalnie na Koku 200. Adacho, pozdrawiam Ciebie i wszystkich widzów. Oglądam Cię jakoś od około roku, uwielbiam spędzać tu czas. Czy pokażesz, że jeszcze potrafisz robić salto? Tak, pokazałem. Po One Piece, jakie anime już mówiłem. W jakiej kolejności powinienem oglądać Dragon Balla? Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball Super. Możesz jeszcze po drodze obejrzeć po Dragon Ballu Z, Dragon Balla GT. A potem manga Dragon Ball Super. A chyba, że nie chcesz czytać mangi, no to film Dragon Ball Super Broly, Dragon Ball Super Super Hero. Ciągle pytania w sferze Dragon Balla. Dzięki Nodul, że zauważyłeś. Z innej beczki pytanie. Jak się czujesz? Dobrze, dziękuję. Na jakim odcinku z One Piece jesteś? Jak Ci się ogląda? Ogląda mi się dobrze. Jestem na odcinku 666. Czy planujesz jakieś anime po nadrobieniu One Piece i omawianie go na Kale? Na Kale to ja nic nie będę omawiał, bo myślę, że nie wytrzymam zbyt długo. A pierwsze pytanie to już odpowiedziałem. Fan mangi z One Piece czy będą na kanale? Może, nie planuję, nie wiem. Co byś dodał do Dragon Balla, a co byś odjął? Co bym dodał do Dragon Balla? Rozszerzenie uniwersum, a odjąłbym dziury w fabule. Czy twoim zdaniem Broly byłby w stanie przekroczyć swoje limity i zdobyć nową formę, coś w stylu SSJ4? Może kiedyś, ale wolałbym, żeby to się nie pojawiło w najbliższym czasie. Kiedyś może. Ostatnio miałem przyjemność być u Ciebie na spływie kajakowym w Skierniewicach. Bardzo dobrze bawiliśmy się z całą rodzinką, ale mieliśmy trochę daleko, dlatego zastanawiam się, czy nie masz w planach rozszerzyć biznesu i otworzyć się w nowym mieście, aby każdy mógł poczuć tę przyjemną bryzę przy spływie. Oczywiście. Plany są, ale zobaczymy jak to będzie. Dziękuję za obecność i cieszę się, że się dobrze bawiliście. Co myślisz o fuzji 4 osób poprzez podwójny taniec bądź taniec i poradę? Potarę? No jest potwierdzone, że taniec fuzji może zrobić więcej niż 2 osoby. Także mogą zrobić, także tak. Myślę, że jest to możliwe. Czy planujesz nagrać jeszcze jakieś rapsy Dragon Ballowe? Tak. DLC do Kakarota jakie warto kupić? Myślę, że żadne. A jeśli już musisz, no to ludzie polecają to z Trunksem. Jakie jest najkrótsze, niedowodliwe zdanie w arytmetyce Pina albo Pena? Niedowodliwe zdanie to takie, którego nie da się udowodnić lub obalić w ramach teorii. Dowody twierdzeń Gödla pokazują, jak budować takie zdania, ale wyniki mają bardzo znaczne rozmiary, ponieważ są zapisane w języku formalnym arytmetyki. Nie mam pojęcia, o czym mówisz. Nie będę nawet już nic wymyślał. W sensie wiem, że chodzi o matematykę, ale ja się nie znam na tyle. Czy Ultra Instinct mógłby przyjąć kontrolę nad ciałem użytkownika i użyć go do złych celów? Za dużo Hakai się naoglądałeś. Myślę, że nie. W Bu Sadze niewiele brakowało, a Kaioshin zginąłby z ręki Bu. Jak myślisz, czy Beerus w jakiś sposób mógł wyczuć zagrożenie i zainterweniować? Nie, bo już Kaioshin był w zagrożeniu, a Beerusa tam nie było. Jakimi ścieżkami pójdą Goten i Trunks? Myślę, że zwykłych SSJ. Nie uważasz, że androidy są trochę nielogiczne? Na namek Freeza był w stanie niszczyć planety w swojej najsłabszej formie, po czym został zmieciony przez Trunksa, który nie miał szans z androidami. Trochę jest to może nielogiczne, zwłaszcza jak weźmiemy pod uwagę to, że Android 17 wygrał multiwersalny turniej mocy. Przechodzę z bardzo ciekawym przemyśleniem. Otóż co, jeśli cała historia Dragon Balla wydarzyła się w realnym świecie i To jest bardzo ciekawe przemyślenie. Myślę, że podziel się swoim zdaniem na ten temat.
Za dużo internetu masz w swoim życiu. Wyjdź na dwór, jeździ na rowerze. Czy nagrasz jeszcze odcinek z Legends, jeśli nadal grasz? Nie gram, nie planuję nic nagrywać. Nie wykluczam mimo wszystko, że kiedyś wrócę, jak mi się będzie chciało. Pytanie o moje ukochane GT. Dlaczego Gogeta SSJ4 ma czerwone, rude włosy, skoro Goku i Vegeta mają czarne włosy jako SSJ4? Bo wtedy by się za bardzo zlewał z tym, co było wcześniej, więc musieli jakoś go rozróżnić. Jak tam twoje ego po przeczytaniu swojej historii w mandze? Ultra ego mam. Jakbyś mógł zostać nauczycielem, to jakiego przedmiotu byś uczył? Powiedz, dlaczego akurat tego oprócz WF-u. Jestem z wykształcenia nauczycielem WF-u, także wybieram bycie nauczycielem WF-u, ale gdyby miało być jakiś inny przedmiot, to wybrałbym matematykę. Pozdrów fanów Króla Szamanów. Pozdrawiam fana Króla Szamanów, Janka. Jak silny jest i może być Beerus? Cały czas mamy mówiony, że jest ktoś silniejszy lub blisko poziomu Beerusa, po czym okazuje się, że Beerus jest znacznie silniejszy. Gdzie jest limit mocy bogów zniszczenia i Beerusa? Beerus jest tak silny, jak wymaga tego fabuła. Myślę, że jeszcze blisko Beerusa limitu nie jesteśmy. Pytanie do Goku. Nurtuje mnie pewne pytania, mianowicie, czy Goku byłby w stanie opanować Ultra Ego? Myślę, że jakby się postarał, to tak. No to ja może zmarnuję pytanie na 200 Goku, ale zastanawia mnie jedna kwestia dotycząca fuzji. Jeśli przykładowo Kabba pocałowałby Keflę, to po rozdzieleniu która z dziewczyn byłaby właściwie pośrednio pocałowana? Żadna z nich, myślę, bo to były usta Kefli, a nie Kaylee Kalifli. O, Happy napisał drugi komentarz. To ja biorę pod uwagę ten. Owoc Robin, Hana no Mi wybrałby sam Oda z podobnego powodu, bo chciałby rysować szybciej, więc chyba zakładał, że zyskuje nadprzyrodzoną podzielność uwagi. Dziękuję bardzo. Jedyne wątki z GT, jakie mają dla mnie sens do realizacji, to Cuful powiązany z Granolą, saga ze złymi smokami i wplecenie Zalamy. Jak widzisz rozwinięcie mangi, jeżeli Goku w specjalu z Goku Juniorem miał 120 lat? Myślę, że w Dragon Ballu Super nie dojdziemy do tego momentu szybciutko, żeby był Goku Junior i Goku miał mieć 112 lat. Ja nie zadam pytania, wytrwałości życzę. Dziękuję bardzo, kolego. Paul Zonda. Czy Mista Satan jakby trenował od małego tak samo jak na przykład Krillin i nauczył się kontrolować ki, to czy miałby szansę być najsilniejszym ziemianinem? Tak. Czy to normalne, że im dłużej cię oglądam, tym mam większe zakola? Tak. Planujecie z Marcią sklecić kiedyś małego Saiyanina? Mam tu na myśli dziecko, ale na pewno rozumiesz metaforę. Rozumiem metaforę. Jestem w stanie dodać 2 plus 2 i połączyć dwie kropki. Tak, nie oglądałem Naruto, nic o tym nie sądzę. Czy Future Whis mógłby wskrzesić Future Goku tak jak zrobił to Whis na turnieju Mocy Wszechświatów? No jeśli jego dusza gdzieś by jeszcze była, to myślę, że byłaby taka możliwość. Witaj, jak dla mnie i tak robisz bardzo dużo dla społeczności DB, więc moje pytanie jest nieistotne. Dziękuję za to, co robisz. Dziękuję bardzo, Krzyśku. 5 najlepszych anime mang, jakie kiedykolwiek przeczytałeś, oglądałeś, już powiedziałem. Gdyby Vegeta został bogiem zniszczenia, to czy automatycznie miałby wymasterowane Ultra Ego? Nie, nic nie ma za darmo, trzeba trenować. Dlaczego Piccolo jak walczył z Goku, to jak stracił rękę, to nie mógł nic z nią zrobić, a w DBS przed top Piccolo trenował Gohana, to jak Gohan odciął rękę, Piccolo mógł z niej strzelać. Myślę, że po prostu to kwestia tego, że Piccolo się wielu rzeczy nauczył przez ten czas. Jak myślisz, jakie mogą być pewne sagi, które się pojawią jeszcze w mandze Dragon Ball Super? Black Frieza, turniej z Ubem i zaryzykowałbym stwierdzenie, że Sadala 6. Wszechświata. Teoria. Frieza wmówił Saiyanom, że są dumnym ludem, przez to nie krzyżowali się z innymi rasami, które były w ich mniemaniu gorsze. Freezer mógł wiedzieć, że hybrydy Saiyan są dużo silniejsze i tak dalej, tak dalej. Myślę, że takiej rzeczy się mimo wszystko nie da do końca wpoić, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że Saiyanie średnio lubili Freeza i myślę, że nie słuchaliby się go jakoś szczególnie ślepo. Gdybyś mógł, to którą niekanoniczną postać z kinówek dodałbyś do aktualnej fabuły DB? Kulera. Jakie jedzenie z Dragon Ballu? Senzu. Czy oglądanie DB w dzieciństwie może sprawić, że człowiek może być lepszym moralnie człowiekiem? Może sprawić, ale nie musi. Czyli to nie dzisiaj zadawać? Hej Adacho, ostatnio zauważyłem, że Super Boom ma wersję z czerwonymi oczami i białymi oczami. Chciałbym wiedzieć, czym się te dwie wersje różnią. Błąd w rysowaniu. Ile znamy obecnie różnych wymiarów w Dragon Ballu? Przynajmniej kilka. Kto by wygrał? Videl czy Chichi? Myślę, że Videl. Ze względu na to, że tutaj widzę, że kolega odpowiedział, że Chichi. Videl obecnie prowadzi szkołę sztuk walki, a Chichi od dłuższego czasu nie walczyła. Więc ja stawiam na Videl. Czy Chopper wersja Shiny po timeskipie jest lepsza czy gorsza? Gorsza. Kochany jesteś, nie zmieniaj się. Dzięki, Fiszu. Jak myślisz, jaka jest geneza formy Beast? Ultimate plus wściekłość. Czy nie uważasz, że na turnieju mocy zmarnowano szansę? Mam wrażenie, że ten gościu zadał już kilka pytań tylko pod innymi kątami. Naprawdę. Zmarnowano szansę na wprowadzenie SSJ4 Primal do fabuły? Nie uważam takiej, nie uważam, że tak się stało. Nie. Żadnego Primal SSJ4 na turnieju mocy nie chcę. Drogi Adacho-san, chciałbym wiedzieć, jak silny jest Orange Piccolo w porównaniu do innych przemian.
W sensie jest silny jak SSJ, SSJ2 czy może Kaioken czy coś. O, ja tutaj się zgadzam z kolegą. Silniejszy niż Blue Kaioken i Blue Evolution, ale słabszy niż Ultra Ego, Ultra Instinct. Czy jest możliwe wykonanie fuzji pomiędzy dwoma fuzjami? Myślę, że tak. Czy po One Piece oglądniesz Bleacha? Obejrzysz jeśli już. Może kiedyś, nie wiem. Jak oglądasz jakieś anime, to ile odcinków dziennie oglądasz? Zależy od dnia. Czasami 1, czasami 10. Dobry panie Adamie, smacznego dyngusa i mokrego jajka. Trochę szkoda, że może być tylko jedno pytanie na komentarz, jednak rozumiem, że inaczej nie dałbyś rady wszystkiego pokazać. Czy byłaby opcja, by Bulma stworzyła jakiś steryt, chociażby tymczasowo zwiększający siłę wojownika? Coś na zasadzie Kaiokena, lecz dla pozostałych postaci, lecz bez obciążenia ciała. Jest taka możliwość. Myślę, że Bulma jest na tyle kumata, że mogłaby coś takiego zrobić. Myślę, że pytania o to, czy byłaby możliwość taka w anime, to jest pytanie zmarnowane, bo zawsze jest taka możliwość. Od paru lat mam przeczucie, że wszystko, co się stało w Superce, zostanie wymazane, czy Beerus użyje smoczych kul, by cofnąć czas i nigdy nie pojawić się na ziemi. No nie widzę tu konkretnie pytania, ale ja uważam, że to byłby strzał w kolano i czegoś takiego nie będzie. Jeżeli dobrze pamiętam, to po zakończeniu turnieju mocy i wypowiedzeniu życzenia przez Androida 17, Daishinkan powiedział, że jeżeli nie życzyłby sobie przywrócenia wszystkich wszechświatów, to by wymazał 7 wszechświat. W zasadzie wszystkie nawet. Co by się stało, gdyby 17 zażyczyłby sobie, żeby 7 wszechświat nigdy nie został wymazany, czy mimo tego byłby wymazany? No miało być życzenie altruistyczne, więc to też byłoby życzenie altruistyczne. Kwestia tego, czy Daishinkan zinterpretował to by w taki sposób, że życzył tylko sobie swojego wszechświata, ale przy okazji też innych ludzi, więc też pomyślał o innych, czy nie pomyślałby o innych, bo nie pomyślałby o innych wszechświatach. Jak myślisz, czy jest możliwość, że Lord Beerus w przyszłości zwolni się ze stanowiska Boga Zniszczenia? Jest możliwość. Czy będziesz samonował na SSJ3 Goku? Już samonowałem. Trafiłem Hirudegarna na filmie. Czy będziesz kupował 4 nowe DLC, które będą wychodzić do Xenoverse? Nie gram w Xenoverse. Czy postać, która może wytwarzać rzeczy takie jak Momo Yorozu z My Hero Academia, ona może wytwarzać wszystko, czego zna skład, więc gdyby była na turnieju mocy, ona brałaby udział i znałaby skład Senzu, to by wytworzyła, no to wtedy byłaby jej umiejętność, by nie została zdyskwalifikowana. Czy chciałbyś być w tym studiu Polsatu, czy jednak oni tam się nic nie znają i jest to strasznie cringe'owe? Domyślam się, że chodzi ci o ten smocze jaja, tak to się nazywa? Nie oglądałem aż tak tego dużo, ale spojrzałem sobie, jak to mniej więcej wygląda. Powiem wam, że zauważyłem, że tam raczej są zapraszane znane osoby, więc nie sądzę, żebym kiedykolwiek został zaproszony, ale cieszę się, że Dragon Ball jest rozpowszechniany. Dzięki Łysolu, że jesteś. Teraz nie mam czasu tak śledzić kanału, ale przez ostatnie pół roku, jak byłem za granicą, to twoja osoba i twój kanał bardzo mi pomogła w tym samotnym wyjeździe. Rób co robisz i nie zmieniaj się za kolaku, w dobrym kierunku idziemy. Pytanie do tego, ulubiony browar poza perełką? Kustosz. Nie ze względu na smak, po prostu kustosz. Myślisz, że jest jakieś światełko na powrót Goku Blacka? Nie, raczej nie. Myślisz, że mogą pojawić się więcej historii z innych światów w świecie Dragon Ball? Tak. Jak myślisz, w jakim terminie plus minus wznowią Dragon Ball Super? Stawiam na 3 miesiące. Jak myślisz, czy Zeno może być takim multi-wszechświatowym bogiem zniszczenia w końcu masu? Nie, to już było podobne pytanie. Nie. W Sadze Bukayoshin zabrał nieprzytomnego Gohana do świata bogów. Po uzdrowieniu go nadał mu również nowe ubranie nawiązujące do stylistyki Kaio. Gohan też tam miał kolczyki. Czy były one tylko ozdobą, czy miały również funkcję scalenia? Myślę, że to mogły być mimo wszystko. Kurde, no są różne rodzaje potar. Na ten temat też już nagrywałem kokła. Czy te potary byłyby w stanie scalać? Trudno powiedzieć. Ja myślę, że to mogło być tylko stworzenie stroju, który by był odpowiedni do miejsca, w którym Gohan się znajduje, ale jeśli to były prawdziwe potary, to też miałyby możliwość scalania. Często jak odnośnie One Piece, często jak ludzie cię o coś pytają odnośnie tego anime, to raczej wypowiadasz się zdawkowo i odsyłasz do filmików z reakcji odnośnie odcinków One Piece. I tu przyszła mi do głowy właśnie ta rozkmina, byś i ty, i widzowie mieli większy komfort. Może jakiś segment kanałowy, tak jak Koku, czy Kutasi, czy inne, które pojawiają się jakoś cyklicznie i to by było miejsce, gdzie ludzie mogliby cię podpytywać o jakieś rzeczy związane z tym uniwersum. Nie musiałbyś się męczyć z takimi pytaniami na live'ach, czy pod filmikami ze wszystkiego innego. Na przykład seria doktora Chopacho. Ja się nie znam na tym uniwersum na tyle bardzo, żeby odpowiadać wam, co myślę. Tak naprawdę możecie mnie pytać o takie rzeczy w Koku, tylko że jak pytacie mnie o jakieś rzeczy związane z uniwersum, to jest 90% szans na to, że ja nie wiem, bo ja się nie znam na ten temat. Ja oglądam to One Piece jako widz, który po prostu sobie to przeżywa, ogląda raz i nie zastanawia się jakoś szczególnie nad tym. Więc taką serią na takie pytania jest już Koku, bo Koku jest o wszystkim,
ale jak jest pytanie o jakąś rzecz, na którą nie znam odpowiedzi ze świata One Piece, no to go nie biorę, no bo nie będę się wymądrzał, jak nie wiem o co chodzi. Dziękuję też za miłe słowa, pozdro. Czy kiedyś przekonasz się do Godzilli? Jeśli tak, to polecam oryginalną Godzillę. Może kiedyś obejrzę. Czy jak Goku mam oszczędzać na rocznicę w Dokanie, czy jak Yamcha mogę jeszcze na jakiś samon wydać? Na Golden Week w maju może coś tam spróbuj, ale generalnie oszczędzaj. Jak ktoś kiedyś powiedział, jeśli nie zostawisz lajka pod filmem Adacha, to przyjdzie i zje ci obiad. Tak jest. Nie żeby coś, ale jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, to może zostawić lajka, będzie mi bardzo miło. Chociaż pod tym filmem, bo już siedzimy tutaj ze sobą chyba 7 godzin. Pytanie numer 1. Czy jak stworzycielem danej techniki umrze, czy ta technika nie będzie działać? Będzie działać. Mutai to nie żyje, a Mafuba działa. Kiedy op? Było już. Pytanie, czy uniwersum Akury Triamy nadal ma sens kontynuować? Nie znam takiego uniwersum. Ciąża Saiyan. Jak to możliwe, że Saiyanie i ludzie się krzyżują? Przecież to dwa oddzielne gatunki teoretycznie. No a podobne są do siebie, jak koń i osioł i wychodzi muł wtedy. Jakie postacie w Sparking Zero chciałbyś, by pojawiły się w grze? Kato Pesla. Tylko o niego proszę. Eluwa Adachuwa, z jakiej strony zamawiasz mangi albo z jakiej strony polecasz? Głównie od Dragon Balla. Te, które mam po polsku, mam z Mangarden, ewentualnie te pierwsze tomy z Empiku, jak jeszcze był, Dragon Ball w Empiku. A ostatnie, te najnowsze japońskie, to mi wysłał Zen Market. Czy masz zamiar obejrzeć kiedyś Bleach i Naruto? Nie planuję, może Bleacha prędzej. Who is the GOAT? Messi or Ronaldo? Ja bardziej lubię Messiego, ale to nie jest tak, że jestem jakimś wielkim fanem. Szczerze to obaj mi powiewają. Gram z moimi dziećmi w Dragon Ball Z Monopoly. Czy znasz może inne planszówki ze świata DB? Nie znam innych, ale też mam Monopoly z DB. Z jakimi 5 postaciami z uniwersum DB chciałbyś spędzić święta wielkanocne? Gohan, Piccolo, Videl, Pan i Vegeta. Czy warto oglądać anime? Pytam, bo nie chcę zostać maniakiem, który tylko to ogląda przez cały dzień i marnuje sobie życie, siedząc kilka godzin oglądając japońskie bajki. Myślę, że nie. Myślę, że nie warto. Może byś zrobił osobny odcinek dla początkujących, którzy zaczynają swoją zabawę z Dragon Ballem? Fuzi na swoim kanale zrobił taki odcinek. W sensie, nie pamiętam o czym on tam mówił, ale no tak pamiętam, że coś takiego zrobił, więc... No co tutaj skomplikowanego jest? Oglądasz klasycznego Dragon Balla, potem Dragon Balla Z, potem Dragon Balla Super, potem kinówkę Dragon Ball Super Broly, potem kinówkę Dragon Ball Super Hero. To jest wszystko kanoniczne, co musisz wiedzieć. I jeszcze potem jest manga Dragon Ball Super, która cały czas trwa. Mnie zastanawia jedna kwestia odnośnie dusz. W jaki sposób złe dusze są pacyfikowane, aby nie urządzały tak zwanej imby w zaświatach? Myślę, że to jest tak, że jak są w zaświatach, to obowiązują tam inne zasady i nie mają takiej samej mocy, jaką prezentowały na Ziemi. Chociaż była tam kwestia niby tego, że Yemma pobił Radica, no ale no właśnie, ty to tutaj napisałeś. Myślę, że Yemma ma środki, dzięki którym może decydować o tym, co się stanie z duszą bez walki z nią. Może nawet kliknąć guzik i niezależnie od tego, jak silna jest ta dusza złego, to ona jest wysyłana gdzieś tam. Którego Huntera obejrzeć? 11 czy 99? 11. 2011 wersję. Reprezentacja U7 w piłce nożnej. Dam twoje typy, a ty możesz przytaknąć. Bramka Goku w Ultra Instynkcie. Nie, bo by unikał piłek, a najlepiej to by było, jakby był Majin Buu. To by zrobił siebie takiego grubego na całą bramkę. Obrona Piccolo, bo tak jak przytankował atak Nappy, zablokuje ciałem niczym Pujol każdą piłkę. Lewy pomocnik Vegeta, bo ma dobre poczucie taktyki, lecz niestety grałby samolubnie. Prawy pomocnik Gohan, podobnie jak Vegeta, znajomość taktyki i dobra gra zespołowa. Napastnik Granola, dzięki swojemu owsianko... O, to się zgadzam. Sniper Granola, no to prawda. Trener Whis. Spoko. Co by było, gdyby na końcu Dragon Ball Super zamiast Goku, Gohana, Vegety byłyby Para Brothers? No, kurwa, przestałbym chyba oglądać. Albo bym był bardzo zły. Czy oglądanie One Piece wciągnęło cię od razu, czy raczej od jakiegoś konkretnego momentu? Raczej od razu, ale pierwszą taką sagą, która mi się bardziej spodobała, była Arlong Park. Co by się stało, gdyby Bóg zniszczenia zabił Boga z innego wszechświata? No tamten Bóg by nie żył. Gdybyś mógł wpłynąć na DB, dając technikę atak lub transformację którejś z postaci, co i komu byś dodał? Kaioken dla Chaozu i Ultra Instinct dla Chaozu. Genki Dama chyba nawet nie dotknęła Jirena, on odpychał ją swoją ki. No, widzisz, taki był silny. Jeśli byś mógł zmienić się w jedną rasę z Dragon Balla i wybrać 5 technik, które miałbyś wyszkolone i mógłbyś używać, jaką rasę byś techniki wybrał? Zostałbym ziemianinem, ale dałbym sobie jakieś tam, wiecie, kaiokeny i błyskawiczną transmisję, latanie, wyszukiwanie ki, może, nie wiem, czytanie w myślach, jakieś takie pierdoły. Czy jakbyś wypolerował sobie głowę, to można byłoby się w niej przejrzeć? Nie sądzę, mimo wszystko. Może kiedyś dojdę do takiego poziomu. Jak myślisz, jaki będzie kolejny film z DB? Myślę, że będzie to rzecz,
która jeszcze nie została wymyślona. Jakie masz zwierzaki? Mam dwie kotki, Małą i Dyzię. Mała jest kotką wziętą z ulicy, a Dyzia to kotka bengalska. Moim zdaniem DB skończyło się po Selsadze. W tym momencie seria przestała być o smoczych kulach. Do tej pory jakoś tam smocze kule były naprawdę istotne dla fabuły, albo trzeba było ich szukać. No dobra, chodzi o to, że smocze kule zostały tłem. Ja uważam, że to, że smocze kule są tłem, to nie sprawia, że nagle seria jest gorsza. Ja uważam, że nawet dobrze, że są tłem, że w każdej historii, w każdej sadze są gdzieś wplecione, ale nie są głównym punktem, no bo ile można było mieć sag o tym, że trzeba zbierać smocze kule i coś robić, i potem znowu zbierać smocze kule i coś robić. Smocze kule, jak są wykorzystywane w różne sposoby, jak na przykład hitersi albo inne zestawy smocze kul są wprowadzane, to jest to ciekawsze, bo nie wiadomo, co się z nimi stanie. To nie jest tak, że zostały zapomniane i już w ogóle nie są ważne. Sądzisz, że jest już ten okres, że następnym złym będzie jakiś bóg albo coś, czy będzie to jeszcze śmiertelnik? Black Frieza jeszcze przecież jest, no nie? Czy oryginalna seria DB będzie kontynuowana po Jak oryginalna seria DB? Oryginalna seria DB to już się zakończyła, teraz mamy Dragon Balla Super, który będzie kontynuowany. Ja bym chciał się dowiedzieć, jak obejrzeć DBS z polskim dubbingiem. Polsat Games zrobiło. Tak jak tu kolega napisał. Dlaczego Vegeta i Goku nie wskrzesili rodziców? Nawet gdyby chcieli, to już za dużo czasu minęło. Czy nie sądzisz, że więcej Saiyan nauczy się używać Ultra Instynktu? Nie. Myślę, że tylko Goku to będzie miał. Czy mógłbyś nam powiedzieć wszystkie anime, jakie oglądałeś, mangi, które czytałeś? Już powiedziałem, pokazałem wam na Shindenie. Mangi to tam też już wspominałem w sumie. Jak działa Genkidama? Goku nią rzuca w cel, to żaden z nich nie jest w stanie się ruszyć, gdy ta się do nich zbliża. Myślę, że te ataki dzieją się w spowolnionym tempie i dla nas to się tak wydaje, a tak naprawdę leci to znacznie szybciej i postać nie jest w stanie zareagować też może przez strach. Jeśli w próżni nie powinny działać żadne siły, to czy nie sprawia to, że super smocze kule po życzeniu nie będą leciały przez siebie, dopóki coś ich nie zatrzyma? Czy mają z góry narzucone miejsce zatrzymania się? No, może tak być, że dopiero się zatrzymają, jak w coś trafią. Co cię skłoniło do nagrywania na YouTubie? Jak rozpoczynałem nagrywanie na YouTubie, to chciałem mieć kiedyś taką społeczność, jaką mam teraz, która cieszy się z tego, że coś wrzucam i reaguje na to i taka jest aktywna. Jak to jest z inteligencją bogów zniszczenia w Dragon Ballu? Wiadomo, że byli kiedyś oni zwykłymi śmiertelnikami, czy po objęciu stanowiska niszczyciela otrzymali też bonus do inteligencji, a może dostali możliwość ciągłego rozwoju ewolucji. Ja myślę, że jedyne co dostali, to jest dodatkowe obowiązki i boska nieśmiertelność. Wszystko to, co mają ich cechy, siła, inteligencja, to jest to, co muszą sami sobie wytrenować. To nie jest tak, że bogiem zniszczenia może zostać każdy. Na początku trzeba być na jakimś poziomie, żeby być brany pod uwagę. Jak tam zdrówko? Dziękuję, dobrze. Pamiętam, jak 100 lat temu nagrywałeś przeróżne odcinki na takiej chatce na Syberii. Istnieje ona jeszcze? Pozdrawiam. Tak, to jest altanka na działce, na której dzisiaj widzieliście salto. Siemka, z racji iż nagrywam muzykę około rapową, mam pytanie do Bobka MZK. Jest szansa, żebyś udzielił mi swojego wokalu na płycie? Jeśli Bobek się nie zgodzi, może być Adacho. Pozdro. Pozdro, może być szansa, jasne, nie ma problemu. Drogi Adacho, jak tam u ciebie? Dobrze, dziękuję. Czy jeśli na końcu DBZ był 10-letni timeskip do Tenkeichi Budokai z Ubem, a Dragon Ball Super dzieje się 4 lata po zakończeniu DBZ, to myślisz, że w końcu w mandze DB Super dojdziemy do tego Tenkeichi Budokai, który był na końcu DBZ? Dojdziemy do niego, ale będą niektóre rzeczy nadpisane, na przykład to, że Bulma powiedziała, że dawno się nie widzieli. Będzie to zretkonowane. Jakie jest twoje top 10 ulubionych postaci z DB? Już mówiłem. Czy Cell, mając komórki Saiyan, mógłby osiągnąć Super Saiyan Goda lub mieć boską Ki? Myślę, że każdy, kto przeszedł odpowiedni trening, był w stanie to zrobić. Kurde, a Soruto tutaj mi pomaga. Ile razy w swoim życiu paliłeś gandzie? Nie mogę odpowiedzieć dokładnie na to pytanie, bo nie znam tej liczby. Jaka jest twoja 11 piłkarska i pozycja na boisku bohaterów ze świata DB? Już kolega tutaj wcześniej idealną 11 wymienił, chociaż bym zmienił Majin Buu na bramkę. Poza tym już było takie pytanie w kokle kiedyś. Która seria ci się najbardziej podoba? DB, Super czy klasyczny DB? Klasyczny DB jest lepszy. Skoro wiadomo, że bogowie scalą się za pomocą potar, to nie mają ograniczenia czasowego jak śmiertelnicy, to co by się stało, jeśli Goku i Vegeta scaliliby się z sobą, ale jak już byli w boskiej formie? Nie, to nie ma w ogóle żadnego znaczenia. Boska forma to nie jest boski byt. Biorąc pod uwagę aktualny poziom mocy wszystkich postaci z DB, to jaki poziom mocy i kogo pokonał, a z kim przegrał Meruem, Piku, pozdrawiam fanów Bleach i One Piece. Nikogo by nie pokonał, bo to nie jest to uniwersum, nie ma go w tym uniwersum. Nie łączmy takich rzeczy. Czy po turnieju Moc jak Android poprosił o przywrócenie wszystkich wszechświatów? Czy zostały... O Boże. Wracamy do 2018 roku. Nie wiadomo. Może tak, a może nie. Dowiemy się w przyszłości. A może i nie się, a może się nie dowiemy. Dlaczego frotki Goku zmieniają kolor po transformacji w SSJ? Frotki Goku to mi się wydaje, że to jest element jego ciała. Wiesz, on całe życie ma te frotki, więc myślę, że to jest element jego ciała i też się transformuje. Co myślisz, że będzie po najnowszej sadze DB Super? Turniej z Ubem. Było mówione, że Vegito Blues Sagi był na poziomie Birusa i czy Gogeta z sali Broliego był obecnie stworzony, już by go przewyższył. Jest szansa na to, tak. Jak myślisz, jak będzie wyglądał
wyglądać dalsza część sagi Dragon Ball po tym, jak Maestro Toriyama odszedł na tamten świat? Czy Toyotaro uda się utrzymać poziom jak do tej pory? Myślę, że mu się uda i saga i manga będzie wyglądać dobrze. Jeśli Toyotaro będzie się nią zajmował, to będzie ona wyglądała dobrze. Skoro SSJ Blue to jest Super Saiyanin o mocy boskiego Super Saiyanina, to czy gdyby dać na formę SSJ 2 dać mocą moc Super Saiyanina, to byłby SSJ Blue 2? Tak. Pozdrawiam. Wymień 11 swoich ulubionych piłkarzy. Nie mam ulubionych piłkarzy. Lubię Kubę Błaszczykowskiego, lubię Ebiego Smolarka. Jak byłem młody, to lubiłem. Nie mam ulubionych piłkarzy. Cycu, dzięki za pytanie niezwiązane z DB. Coraz więcej platform streamingowych w Polsce udostępnia anime do obejrzenia legalnie, na przykład Netflix czy Disney. Powoli Crunchyroll wchodzi do naszego kraju i możemy tam już jakieś produkcje obejrzeć legalnie z polskimi napisami. Jak myślisz, czy stronki, gdzie za darmo możemy obejrzeć swoje ulubione tytuły za darmo dzięki tłumaczom, którzy najczęściej biorą tłumaczenie od wujka Google, mają dalej jakiś sens istnienia, skoro mamy tyle platform, gdzie legalnie możemy obejrzeć ryżowe bajki? Ja myślę, że zawsze człowiek będzie myślał w taki sposób, że jeśli jest szansa zrobić coś za jeszcze mniejszy koszt, czyli nie za na przykład 5 zł miesięcznie, tylko za darmo, to takie stronki będą miały prawo bytu. Nawet jeśli Crunchyroll kosztowałoby 5 zł miesięcznie, to i tak ludzie by piracili i oglądali za darmo, więc myślę, że tak. Czy nie masz wrażenia bądź obaw, że po śmierci Akiry seria TB przestanie być kontynuowana? Nie, myślę, że będzie kontynuowana. Czy planujesz jakiś kolab z Maxem i resztą ich ekipy na wspólne granie? Nigdy nie prowadziliśmy takich rozmów, ja z Maxem mam dobry kontakt i myślę, że to też jest kwestia tego, że on ma tam swoją ekipę, ja praktycznie tylko z Maxem rozmawiałem z tej ekipy. To jest jedna sprawa, ja ich tam reszty chłopaków nie znam. Druga sprawa jest taka, że ja średnio gram w gry. A trzecia sprawa jest taka, że myślę, że nawet jeśli byśmy się dobrze dogadali, to jest szansa na to, że oni by się ze mną źle czuli. Wiecie, nie byliby w stanie rozwinąć skrzydeł, gdyby ktoś inny wszedł do ich ekipy. Więc nawet jeśli to byłby taki jeden wspólny raz, to nie chciałbym psuć ich tamtejszej atmosfery poprzez to, że dodałbym siebie tam do tej ekipy jako osoba z zewnątrz. Tak bym powiedział. Ale mówię to w kontekście troski o to, żeby po prostu ta atmosfera u nich zawsze była dobra. Czy kiedykolwiek zdarzy się jakaś inna i nowa transformacja Super Saiyan, nie polegająca na sile, szybkości, ani unikaniu, tylko na jakiejś innej umiejętności, na przykład inteligencji, adaptacji czy kontrolowania feromonów wrogów? Ultra antycypacja. Ja na to czekam i pozdrawiam. Jak myślisz, kiedy Goku i Vegeta prześcigną Birusa? Może pod koniec Dragon Balla Super. Pytanie do Goku Hehe. Przeczytaj całe na głos, proszę. Mam taką myśl na sagę z nawiązaniem do tych mrówek. Co jeśli te walki drużyny Zy wpływają na istnienie na Ziemi przez ich wydzielanie ki? To na początku tylko małe owcy jak mrówki mają zdolność przemiany w taki SSJ, co później Sorry, nie będę tego czytał na głos, bo tutaj po prostu to jest... Postaram się po prostu wyciągnąć esencję z tego pytania, czyli co by było, gdyby się okazało, że na przykład te mrówki SSJ, które badał Gohan, są na Ziemi przez to, że Saiyanie są na Ziemi. Ciekawy pomysł. Może byłoby tak, że jakaś ki faktycznie wpływa na otoczenie i inne mrówki też, inne zwierzęta, inne istoty przejmują te cechy. Ciekawa myśl. Chwalę Cię za taki pomysł. Oczywiście. Pozdro dla Kakarota, Gaugana, Dragon i Matiasan. Jak sprzedasz czapkę, to daj tę czerwoną na to miejsce. Ja już sobie poradzę. Chciałbym zobaczyć antagonistę, który nie będzie jak każdy następny silniejszy od poprzedniego, tylko z wyrąbanym IQ. Co o tym sądzisz? Ja też bym takiego chciał. Moro był fajny. Kto jest silniejszy? Vegeta Ultra Ego czy Ultra Instynkt Goku? Ja uważam, że Ultra Ego Vegeta. Jak myślisz, czy teraz, jeśli byłaby saga z Freezą i nasi bohaterowie go pokonali, czy to by oznaczało, że na amen? Myślę, że na amen, tak. Dalej będzie tworzone Daima? Tak. O, widzę, że już dochodzę do pierwszych komentarzy chyba, bo tutaj już są z reakcją moją. Dlaczego Future Trunks po zniszczeniu swojej linii czasowej przez Zeno nie wybrał do zamieszkania linii czasowej Future Cella? Tam, gdzie wszyscy zginęli łącznie z jego alternatywną wersją, tylko wybrał linię czasową ze swoim odpowiednikiem i było tam 2 Trunksów i 2 Mai. Może to było tak wytłumaczone, że wehikuł czasu mógł zostać zaprogramowany tylko w taki sposób, żeby polecieć do tej linii czasowej, albo zostać już tam, gdzie był. No to polecieli tam, gdzie mogli lecieć. W walce Majin Buu, gdyby zamiast Vegety był Yamcha, czy fuzja z Goku wygrałaby? No jeśli już powiedziałem, że fuzja Goku i ten Shinhana byłaby na podobnym poziomie, to z Yamchą mogłoby być trochę gorzej, ale mogłoby przegrać w sobie. Dziękuję również, bardzo dziękuję za miłe słówka, już czytałem to wcześniej. Czy nagrasz jeszcze jakiś filmik z Dragon Ball Legends? Być może, nie planuję. Co z serią, co by było gdyby? Myślę, że to jedna z bardziej lubianych serii. Będzie jeszcze, to nie jest seria zakończona. Po prostu myślę, że nawet jeśli wy ją lubicie, to ja nie lubię jej nagrywać. O. Gdyby Gohan i Future Gohan trenowali w tym samym czasie, kto byłby silniejszy? No zależy w jakim wieku. No Gohan w naszej linii czasowej był silniejszy niż Future Gohan. Nie wiem, musiałbyś doprecyzować, no ale myślę, że to jest ta sama postać, tylko że się różniły okoliczności, ale no widzieliśmy, że dzięki okolicznościom nasz Gohan był silniejszy. Może coś realnego, jakie masz plany na dzisiejszy dzień? Pozdrawiam, miłego dnia.
Plany są takie, żeby dokończyć czytanie tych komentarzy. Już 16, jeszcze filmu nie puściłem, o kurde. O kurde! Jestem już godzinę tylko po wypuszczeniu odcinka. Ej Adacho, bo ty to wypuściłeś 1 godzinę temu, pozdrawiam. Pozdrawiam, zbliżamy się do końca chyba. Cześć Adacho, chciałbym się dowiedzieć, co sądzisz o Dragon Ball Daima. Mi specjalnie się nie spodobał ten trailer, trochę wracamy do GT. To nie będzie drugie GT, to nie będzie drugie GT. Myślę, że jak to wszyscy zobaczymy, to wyplujemy te słowa. Tak. Takie mam przeczucie. Ja jestem bardzo dobrze nastawiony do tej serii. Bardzo chętnie ją zobaczę. Pytanie do Goku. Ile Goku i Vegeta mają lat? Są około 40 i zbliżają się do 50. Co gdyby ktoś użył techniki zamieniającej ciała na Gogecie czy Vegito? Nagrałem już na ten temat Goku. Nawet jest w tytule taka zagwozdka. Można na playliście znaleźć. Jest kilka różnych opcji. Gdzie zginął Goku po Genkidamie podczas turnieju mocy? Wszedł pod bruk, pod kamyczkami leżał, a potem nagle wyskoczył spod tych kamyczków. Nadrabiam sobie Dragon Ball HK i tutaj moje pytanie. Czy uważasz, że jakieś zabiegi z fanowskich mang mogłyby wejść do oryginalnej mangi DB? Przykładowo jeden Bóg zniszczenia zostaje zwolniony, umiera albo jeden z dwójki Vegeta Goku zostaje Bogiem. Pozdrawiam buziaczki. Pozdrawiam. Myślę, że z Kakumei można byłoby dużo motywów wyciągnąć. I Planeta Sadala, i generalnie poświęcenie uwagi innym pobocznym postaciom, inne wszechświaty, tak dalej. Jak sądzisz, czy boska ki u danego użytkownika zawsze jest silniejsza od jego zwykłej ki? Załóżmy, że Jiren podczas turnieju mocy odblokowuje boską ki i czy byłaby ona od razu silniejsza od jego zwykłej ki? No Goku odblokował boską ki w Battle of Gods i był znacznie silniejszy niż jako śmiertelnik, więc myślę, że tak, na tym to polega. Czy będziesz omawiał chaptery One Piece po skończeniu oglądania? Być może tak. Czy Beerus miałby oddzielne piekło jak miał Freeza? Nie, on zabijał, bo taka jest jego praca. Nie miałby, myślę, że piekła. O, i to nie pytanie, ale sugestia. SSJ4 mógłby się pojawić jako rozwinięcie sajańskiego drzewka rozwoju, potem SSJ5 jako drugi poziom, pełna moc Goku, Vegeta Ultrego, No, może jednak nie. Ja bym wolał chyba nie. Czy fuzja Gohana i Broliego byłaby możliwa? A dlaczego nie? Oczywiście, że byłaby możliwa. Wreszcie będzie trening Uba, nie mogę się doczekać. Myślę, że będzie. Adacho, reinkarnacja chłodziarki w trzeciej formie na ziemi. Tak, to ja. Drużyna piłkarska z anime, nie tworzyłbym drużyny. Gdybym mógł stworzyć drużynę piłkarską, kogo byś wziął do drużyny? No ja bym nie brał w ogóle żadnej postaci z anime do drużyny. Nie tworzyłbym takiej drużyny. Zresztą już o drużyny piłkarskiej mówiliście. Bardzo powtarzalne pytanie. Majin był na bramkę, bo gruby na bramkę. Jak silny aktualnie jest Bu i ile mógłby wnieść do turnieju mocy? Myślę, że wniósłby dużo, głównie ze względu na możliwości leczenia. Czy Piccolo jest w stanie stworzyć swój własny zestaw smoczych kul i wykluć jajo z demonem? Odnośnie jaja to już mówiliśmy wcześniej, a odnośnie zestawu smoczych kul, ja myślę, że nie. Pozdrawiam serdecznie, wszystkich zapraszamy. Na spływ, tak jest. Moja ulubiona gra? The Binding of Isaac. Seria cała The Binding of Isaac. Czy planowałeś jakąś historię związaną z Adachoverse? Czy Adachoverse posiada jakąś fabułę? Jakie są główne wątki i tak dalej? Tak, ten specjal, o którym wspomniałem, to jest historia związana z Adachoverse, także tak, planuję. Nie wiem tylko kiedy to się pojawi. Próżno szukać logiki w DB, ale dlaczego wykrywanie ki było chyba tylko na Ziemi? Tysiące lat cywilizacji Saiyan, armia Freezy i nikt nawet przypadkiem nie odkrył takiej umiejętności? No tak naprawdę jest tylko 20 parę planet z życiem w 7 wszechświecie, więc to jest coś, co się pokazało na jednej, a na innych nie było, a na innych mieli skautery. No, są rzeczy, które potrafią jedni ludzie, a inni nie potrafią. To nie jest tak, że jest miliard planet i tylko na jednej potrafili wyczuwać ki. Czy Ginyu pod pretekstem zabawy z Zeno użyłby zamiany ciał, czy udałoby mu się zamienić z Zeno? Mogłoby mu się udać zamienić, ale myślę, że nawet jeśli już, to zamieniłby się tylko ciałami, ale nie przyjąłby jego mocy. Myślę, żeby nie dał rady przejąć jego mocy. Zastanawia mnie jedna kwestia związana z Bogiem Zniszczenia Trzeciego Wszechświata, bo jak wiemy jest nim kosmita w robocie, więc ktoś posiada moc zniszczenia, ten kosmita czy robot, w którym siedzi? Kosmita. Czy nagrasz jeszcze coś z Dragon Ball Legends? Już mówiłem, nie planuję. Jak myślisz, fuzja których z tych dwóch postaci z naszych Z Fightersów byłaby najciekawszą? Piccolo i Gohana, ze względu na to, że fajnie by wyglądała i też mieliby dobrze kompatybilne techniki, bo oni dobrze współpracują. Jak wiemy, Broly jest swoistym mutantem i to jego ciało pozwala mu progresować w tak zawrotnym tempie. Więc co by się stało, gdybyśmy przeszczepili komórki włókna mięśniowe Goku albo Vegecie? Myślę, że to by zadziałało tak samo jak syn Broliego i Paragus, o których wcześniej mówiłem, że to działa tylko dla Broliego. Myślę, że tak to by wyglądało. Czy istniałaby taka możliwość, abyś kiedyś w przyszłości nagrał filmik z czytania autorskiej mangi stworzonej przez widza niezwiązanej z DB, a całkowicie oryginalnym pomysłem? Jest możliwość, oczywiście. Nie obiecuję nic, ale nie widzę problemu. Czy fuzja może zrobić fuzję? Tak. Czy widziałeś wpis jednego pracownika Sweet Baby na temat Akira Toriyamy? Nie widziałem, nie mam pojęcia, co to nawet jest Sweet Baby. Dzięki Adacho za robotę, którą robisz. Zawsze czekam na odcinek. Strówka powodzenia. Dziękuję bardzo. O, tutaj nie ma pytanka.
Miałeś zrobić salto, bo wnerwiłeś się na Goku Blacka, bo cytuję słowa, zobaczycie w 200 odcinku zrobię... No zrobiłem, no i co? Zrobiłem. A, jeszcze tutaj. Pytanie do Goku. Jak silny może być opanowany Broly, ten, co go widzieliśmy w ostatnim rozdziale? Myślisz, że może dorównać Goku i Vegecie? Myślę, że gdyby całą swoją pełną moc opanował, to byłby w stanie z nimi walczyć na równi. Czy poziomy mocy to najgłupsza rzecz w historii DB? Myślę, że one nie są głupie, tylko że to, że one tak wystrzeliły i tam potem się okazało, że jakieś są miliony, to już było trochę przesadzone. Głupie jest po prostu przywiązywanie wagi do tych poziomów mocy. Pytanie do Goku, czy Piccolo mógł się nauczyć Kaiokena, kiedy był na planecie Króla Kaio? Mógł, ale się nie nauczył. Czy chciałbyś Ultra Ego w formie SSJ3? Nie chciałbym. Czy Whis mógłby wyleczyć wzrok Gohana? Nie sądzę. Jaki jest twój ulubiony isekai? Że coś się dzieje z prawdziwego świata w takim świecie anime? Ja nie wiem, czy dobrze to rozumiem. Re:Zero, bo Re:Zero to też jest chyba takie anime, gdzie gościu przeszedł z normalnego świata do... Lubię Re:Zero. A jak nie, to odrodzony jako Yamcha. Płatki czy mleko? Już mówiłem, zależy. Dragon Ball Z Kakarot będzie dalej rozwijany, czyli oznacza nowe DLC. Skoro grałeś w niektóre DLC, to co byś chciał w tych nowych? Coolera, Bojacka, Turlesa, Janembe. Sagę Future Trunksa bym chciał zobaczyć. Chciałbym zobaczyć być może turniej mocy, bo tam byłoby dużo fajnych walk. Chciałbym zobaczyć sagę Piccolo, Daimao. Chciałbym zobaczyć coś z GT, być może na przykład sagę Smoków. O, drugie pytanie, to samo. Chciałbyś kiedyś zrobić film w formie Iceberg o smoczej piłce? Mój kumpel Olek z Warszawy, którego pozdrawiam, którego na pewno tutaj nie ma, zaproponował mi taki film. Myślałem o tym, ale nie wiem, czy to zrobię. Nie wiem. Obecnie raczej jestem bardziej na nie. Czy byłaby szansa na to, żeby Goku Black zrozumiał swoje błędy, logiki, gdyby zrozumiał to, co by zrobił z tym faktem? No raczej nie ma już takiej szansy, bo nie żyje. Skoro Ultra Instynkt polega na tym, że ciało porusza się samo, to jakim cudem mógł walczyć na równi z Jirenem, choć w formie Blue nie mógł go nawet drasnąć. W przypadku Goku to też była transformacja, która go wzmocniła. Co powiesz na to, że Saiyanie przekształcają wszystko, z czym mają styczność w transformacje wyciągające maksymalny potencjał tego. Na przykład, gdy Saiyanie nauczyli się wysokiej kontroli Ki, to mogli zmienić się w SSJ. Gohan jako hybryda nie potrzebował transformacji, bo ludzie nie przemieniają się, dlatego mógł mieć pełną moc w bazowej formie. No ale legenda o Super Saiyanie była już dawno temu, więc ta teoria chyba spaliła na panewce. Czy nie masz wrażenia, że gdzieś nam czas przyspieszył i 2 lata przemknęły niepostrzeżenie? Trochę tak jest, ale nie w kontekście Dragon Balla, tylko raczej normalnego życia. Jak bardzo ciało Goku miało wpływ na Zamasów? Anime czuć, że Goku Black różni się od Zamasu z linii Future Trunksa usposobieniem. Mimo tego samego celu mieli inne podejście do mocy. Myślę, że to dlatego, że byli z innych światów i spotkali i mieli jakby no mimo wszystko trochę inne życiorysy, no bo Zamasu spotkał Goku Blacka, jak jeszcze był troszeczkę tam dobry, no nie? Był uczniem Gołasu, więc trochę inaczej się po prostu ich życiorysy ukształtowały i tak to wyglądało. Stąd były te różnice. Czy też zauważyłeś, że Pysiobidony reprezentują Saiyan z 7 Wszechświata? Czerwony Goku, niebieski Vegeta, zielony to Broly. W sumie jakby tak to powiedzieć, okej. Pomarańczowy powinien być Pysiobidon, no nie? Poprosiłbym o pozdrowienie chłopaków z NC, aby im dobrze szło na przyszłych turniejach. Garcia, chuj. Pozdrawiam was serdecznie, życzę wam powodzenia, cokolwiek tam sobie robicie i trzymajcie się kupy, bo kupy nikt nie dotknie. Jak dobrze pamiętam, to rytuał przeprowadzony na Gohanie pozwalał mu korzystać z pełnej mocy w bazowej formie. Tak więc, czy gdyby udało mu się przeprowadzić ten rytuał na Goku, byłby w stanie wydobyć moc SSJ3 Blue, czy może nawet transformacji UI? Może śmiertelnych, raczej stawiałbym, że śmiertelnych transformacji byłby w stanie używać moc, nie boskich. Jakbym tak to widział. A na pewno nie Ultra Instynktu. Jeśli już Blue, to raczej nie Ultra Instynkt. Czy wszystko w porządku? Wszystko w porządku, dziękuję, ale tutaj kurwa jakieś osy latają. Spóźniłem się. Spóźniłem się. Napisał w pierwszą godzinę po opublikowaniu filmu, ale się spóźnił. Czy Son w kanonicznym DB, jeżeli będzie kontynuacja, osiągnie jakąś sajańską formę, czy dalej będzie boska kij techniki? Myślę, że będzie boska kij techniki. Ewentualnie jeśli coś takiego, to w Dragon Ball Daima. Myślę, że następna saga Dragon Balla, o ile powstanie, to będzie o tym, że Goku faktycznie zostawi bezpieczeństwo Ziemi Gohanowi, a sam poleci do innego wszechświata. To jest dobra myśl, bo to by jakby to, co się ostatnio działo w mandze, to, że teraz Ziemia jest bezpieczna, to umożliwia podróż Goku i Vegety gdzieś indziej, no nie? Bez zostawiania Ziemi jakby w złych rękach, więc uważam, że to może być prawda. Od kolei usłyszałem, że hybrydy Saiyan mają w sobie specjalne komórki, czy coś, co przekłada się na lepsze efekty treningu w zdobywaniu mocy i pytanie jest takie, czy przez jakieś genetyczne mambo jumbo można by zbudować takiego wojownika, co tych komórek miałby tyle, co Maxim Kokołenko pary w łapie. Jest taki wojownik i nazywa się Cell. A, no tak. No ale Cell nie miałby szans Alterego Adacha. On ma geny Bóg wie czego. Podoba mi się. Genetyczne mambo jumbo. Można byłoby, oczywiście, żeby można było. Dupa. Fajnie by było, gdybyś jednak sięgnął po anime Naruto.
Jestem strasznie ciekaw do tego, jakbyś podszedł do anime całościowo. Może obejrzę, ale nie namawiajcie. Ja myślę, że DB za jakiś czas ruszy z kopyta, bo to żyła złota. Ja też. Witam, na początku chciałbym spytać o co innego, ale mówiłeś, że nie lubisz tego anime, więc chcę się zapytać, jak myślisz, Kefla w mandze jest słabsza, czy Gohan jest silniejszy? Czy Kefla w mandze została osłabiona do poziomu Gohana, czy Gohan został zwiększony, ulepszony w mandze do poziomu Kefli? Myślę, że jedno i drugie. Bo Goku Ultra Instinct Omen, który walczył z Jirenem, myślę, że by pokonał Keflę w mandze, a w anime walczyli praktycznie na równi, no nie? Więc myślę, że w mandze została osłabiona Kefla i Gohan został wzmocniony. Czy obejrzysz Bleach? Może kiedyś. Jak sądzisz, Adasiu? Jak twórcy mangi połączą motyw Uba i jego mocy i jak ta historia według Ciebie rozpocznie nową sagę? Mówię, ktoś będzie chciał porwać Uba, bo się dowie, że Ub ma bardzo dużo boskiej ki. Będzie chciał to wykorzystać. Adino, twoje pytanie już czytałem, byłeś już wcześniej, kojarzę cię. Czy z samego YouTube'a i współprac jesteś w stanie się komfortowo utrzymać? Tak. A było nie gadać, pytanie do Koku, to podasz ten adres adacho.kontakt@gmail.com. Mógłbyś wytłumaczyć, na czym polega Mastered SSJ i czy jest silniejszy Grade 3, a jeśli tak, to czy mnożnik nie jest zwiększony? Mastered SSJ polega na tym, że użytkownik jest w stanie być w Super Saiyanie nie odczuwając albo odczuwając znikome skutki tego, że jest przetransformowany, więc może sobie chodzić tak, jakby był w bazowej formie. Miłego oglądania, dziękuję. Obecne poziomy mocy w DB to jeden wielki bullshit. Goku i Vegeta opanowali potężne formy techniki, a mimo tego co chwilę okazuje się, że w sumie nic im to nie daje, bo co chwilę ktoś z tyłka wyciąga moc większą od nich, na przykład Gohan, Black Frieza czy Gas Granola. Jak myślisz, czy lepiej dla fabuły dalej brnąć w te bzdurne poziomy mocy, które nie mają sensu, czy lepiej byłoby, jakby w następnym arku stałoby się coś takiego, że poziomy mocy zostały z jakiegoś powodu zresetowane? Myślę, że i brnięcie, i resetowanie to jest zły pomysł, bo jak już coś takiego jest, no to już zostajmy przy tym, trudno, ale brnięcie w coraz silniejszych przeciwników też nie jest najlepszym sposobem. Uważam, że dobrze by było, gdyby na przykład następna saga wprowadziła jakiś konflikt, który by sprawił, że przeciwnik no nie jest koniecznie silniejszy od tego, co widzieliśmy do tej pory, bo widzieliśmy, że Goku i Vegeta nie są jakoś znacznie silniejsi od Gasa, tak bym nawet powiedział, że on był przed śmiercią od nich silniejszy, Black Frieza też jest od nich silniejszy, więc niech będzie na przykład wojownik z innego wszechświata o podobnym poziomie. W sadze DB widzieliśmy, jak Bulma chowa ciała wojowników do zamrażarek, a potem do kapsułki. Co by się stało z żywym człowiekiem, gdyby go umieścić w takiej kapsułce? Myślę, że nic by się nie stało, żeby przeżył. Pytanko, w sumie moje pierwsze, wcześniej zabrakło mi odwagi, ale czy kiedyś będzie lepszy moment niż teraz, żeby się przełamać? Czy zagrałbyś ze mną w Helldivers 2? Nie znam tej gry, mój drogi, ale bardzo doceniam to, że się przełamałeś i mam nadzieję, że będziesz zostawiał więcej komentarzy, bo to nie ma czego się wstydzić. Pozdro. Czy uważasz, że Goku i Vegeta tak naprawdę są parą, lecz jest to ich sekret i nikt o tym nie wie? Nie, nie uważam tak. Jaka jest twoja ulubiona saga? Powiedziałbym, że saga Namek. Czy myślisz, że Dragon Ball będzie robiony nadal jako 2D, czy zrobią kinówkę Super Heroes? Myślę, że będą łączone elementy. W większości to będzie mimo wszystko 2D. Jak myślisz, jakby Vegeta poprosił na Namek Smoka o to, co Granola w Dragon Ball Super, to czy dostałby moc bogów, czyli Ultra Ego, czy SSJ3 w pełni opanowane? Nie, myślę, że nie dostałby takich mocy. Jak myślisz, jak wygląda rytuał na zostanie bogiem zniszczenia? Myślę, że Kakumei fajnie to przedstawiło i jeśli chcesz zobaczyć ciekawą wizję, to odsyłam do mangi Dragon Ball Kakumei. Czy tylko mi ta technika awatara z ki bardziej pasuje do Vegety jako ostateczna technika kontroli ducha i sprawienia, aby duch się objawił i przyjął fizyczną formę? No mi to w ogóle do nikogo nie pasuje, ale... Cześć panie kochany, trafiłem tu całkiem niedawno. Bardzo spodobał mi się kanał i treści na nim. Obecnie jestem w trakcie nadrabiania filmów na twoim kanale. W zasadzie nie mam pytania, ale chciałem każdemu życzyć dobrego dnia i smacznej kawusi obiadu kolacji. Dzięki bardzo, kolego Epfus. Jakie masz zdanie o czytaniu mangi po obejrzeniu anime? Pytam się, bo zastanawiam... Warto. Aha, chodzi o Huntera. Manga Huntera jest trochę męcząca, bo jest mało rysunków, dużo tekstu i naprawdę tam się trzeba bardzo skupić, więc ja mangi Huntera jakoś szczególnie nie lubię. Dlaczego Mai w oryginalnym DB jest dorosła, a w DB Super jest dzieckiem? No bo ją zmienili kulami. Co by się stało, gdyby Black Frieza lub Zamasu byli na turnieju mocy? Myślę, że Zamasu nie mógłby wziąć udziału w turnieju mocy, bo był Kaioshinem, a Black Frieza no to by jeszcze szybciej wszystkich pokonał. I mógłby nawet wygrać cały turniej, więc miałby życzenie i by sobie życzył jakiegoś gówna i siódmy wszechświat przestałby istnieć. Na samym wstępie powiem, że jestem wielkim fanem twoich czytanek. Ciekawi mnie, czy w przyszłości zamierzasz również inne czytać mangi niż DB. Raczej nie planuję. Normalnych mang to tak średnio. Prawami autorskimi, a fanowskie to zobaczymy. Twórczość Bartosza Walaszka. Już dzisiaj mówiłem, nie. Czy zrobisz jakiś odcinek typu Room Tour i pokażesz absolutnie wszystkie rzeczy z pokurw i różne takie DB? Może, ale dużo rzeczy jest schowanych, no bo nie mam miejsca. Nie mieszczę tego wszystkiego, bo nie mam miejsca. W Majin Buu Goku, Vegeta, Gohan grali w papier, kamień, nożyce.
nożyce. W ogóle skąd Vegeta wiedział, czyżby Saiyanie również znali takie zabawy jak kamień, papier i nożyce? No, wygląda na to, że tak, że znają. Uszereguj od najsłabszego do najsilniejszego. Broly, Freeza... Od najsłabszego to ja tak mówię. Gohan, Goku, Vegeta, Broly, Freeza. Czy Goku byłby w stanie Kaioken Ultra Instinct? Było dzisiaj Kaioken Ultra Instinct. Black Goku mógłby odpalić Ultra Instinct? Jakby umiał, to by odpalił, ale nie umiał, więc nie odpalił. Piona dla Ciebie wszystkich na kanale. Mało kiedy pojawiam się w komentarzach, ale oglądam wszystko, co wrzucasz od lat. Nadmienię również, że Twój kanał jest jednym z nielicznych, które niezmiennie śledzę na YouTubie. Bardzo mi miło. Pozdrawiam, Rafalski. Piona. Która fan manga prócz Kakumei powinna dostać oficjalną wersję anime? Multiverse. Czy chciałbyś nam coś powiedzieć na temat klas Saiyan? Jakie są warianty wojowników? Jaką trzeba mieć moc i co trzeba zrobić, żeby być niskiej, średniej, wysokiej klasy? Jest niska klasa, zwykła klasa i elita. I można awansować między klasami, ale jest się do klasy przydzielanej przy narodzeniu. Pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam. Co sądzisz o tym, że wielki kapłan wszystko sobie zaplanował, ustawił całą historię? Nie, to nieprawda. Zastanawia mnie pewna myśl, czy na Super Saiyana Goda można nałożyć Kaioken? Może i można, no na Blue się da, no proszę bardzo, i na Goda też się da. Jak już wyjdzie DB Daima, to w jakim formacie będziesz nagrywał odcinki? Nie, będą to vlogi, omówienia, tak jak to robię z mangą i będzie to już po obejrzeniu odcinka, nie będzie to reakcji, w których będę oglądał z filtrami. Czy nie uważasz, że wprowadzona struktura świata DB Zeno Anioły mocno ogranicza rozwój bohaterów i potencjalnych wrogów? No bo w sumie kiedyś Goku czy Vegeta muszą dogonić Birusa. No nie muszą. Ja uważam, że nie muszą właśnie. Dziękuję. Bedrum, jak tam twoje imię się czyta. Moje pytanie to, czy myślałeś o nagrywaniu przemyśleń z innych anime? Myślałem, ale nie planuję. Umiem robione salto, tak, będzie robione, było zrobione. Co posadzę granoli? Turniej zubem. Czy według Ciebie też jest za mało śmierci w Dragon Ball? Już było to pytanko. Czy dla Ciebie piwo to alkohol? Tak. Czy żałujesz czegoś, co wypuściłeś na kanale? Tak, ale te filmy zostały usunięte, ale to tylko ze względu na to, że to był taki dziecięcy cringe, tak bym powiedział. Dużo filmów u mnie na kanale jest prywatnych też z tego samego powodu. Czy jakby Goku opanował możliwość używania Blue z Ultra Instynktem, to mógłby być silniejszy, ale Blue już z Ultra Instynktem używał w sadze granoli. Jestem fanem DB dopiero od niedawna, a całą kanoniczną serię obejrzałem w niecałe 1,5 miesiąca, więc chciałem się zapytać, czy to prawda, że Ultra Instynkt w anime pojawił się przed mangą? Tak. I to było mega ekscytujące, bo nie było wiadomo w ogóle o co chodzi, jak ta forma się nazywa. To były świetne czasy. Dlaczego Freeza poradził sobie z energią zniszczenia, gdy był atakowany na ziemi przed samym turniejem mocy, a gdy atakował go Toppo, to już miał problem, no bo to była inna energia zniszczenia od kogo innego. Wypijesz jedno piwo, będziesz chodził, jeździł rowerem, a wypijesz drugie i się przewrócisz. No to pozostał mi rok nauki w szkole średniej i napisanie matury. Jeśli uda się wszystko zaliczyć i napisać, to wstępnie chciałbym pójść na studia i tutaj moje pytanie do Ciebie. Czy poleciłbyś po swoich doświadczeniach pójście na kierunek wychowania fizycznego? Nie ukrywam, że jest to dla mnie ważne, a czasu pozostaje coraz mniej. Z góry dziękuję za odpowiedź i pozdrawiam. Dzięki za fajne pytanie. Poleciłbym go, ale bierz pod uwagę też to, czy na studiach jakie są wymogi, czy są testy sprawnościowe. Uważam, że na każdych studiach, jeśli Tobie się zależy, możesz się wielu rzeczy nauczyć. Akurat kierunek wychowanie fizyczne jest o tyle trudny, że tam trzeba być trochę dobrym ze wszystkiego i trzeba znać języki, i być dobrym z humana, i z matmy, i z fizyki, i z biologii, i z chemii, i z psychologii, a już nie wspominam w ogóle o dyscyplinach sportowych, bo mieliśmy wszystko praktycznie od wszystkich konkurencji w lekkiej atletyce, po gry zespołowe, po pływanie, gimnastykę, rzuty i tak dalej, więc jednego dnia musiałem zaliczać delfina, potem skakać o tyczce, a potem jeszcze grać w siatkówkę i w koszykówkę, a potem jeszcze pisać jakieś kolokwium z biochemii, także trudny kierunek, ale bardzo, bardzo ciekawy. Nie mówię, że najtrudniejszy kierunek, ale uważam, że jego trudność polega na tym, że trzeba być dobrym, albo przynajmniej przyzwoitym ze wszystkiego, żeby zaliczyć. Chyba że zależy Ci na jakiejś pracy, no to go nie polecam, a jeśli nie masz problemu z tym, żeby iść do wojska, to możesz sobie potem wstąpić do Legii Akademickiej i mieć potem już lepszy start. Myślisz, że jeśli istnieje Super Saiyan Blue Evolution, to czy SSJ God może mieć swoją ewolucję? No, bazowa forma, czy z boską Ki, czy może mieć swoją ewolucję? No to ja bym w ogóle Super Saiyana Goda nie traktował jako Super Saiyana, więc nie sądzę, żeby coś było do tego więcej. Na planecie Namek, gdy kapitan rozpoczyna zamianę ciał z Goku, to Jace mówi coś w stylu: o, to ta słynna technika zamiany ciał pana Ginyu, a to raczej oznacza, że już kiedyś musiał jej użyć. Musiał jej użyć, ale może wrócił z powrotem do swojego ciała. Nie mamy raczej oficjalnych informacji na ten temat, czy to jest oryginalne ciało Ginyu. Ja uważam, że tak, mimo wszystko. Jakim cudem Gohan ma formę Beast? Czyste serce i bestia? To się wyklucza. A jakim cudem Gohan ma czyste serce, a za przyjaciela miał szatana serduszko?
To też się wyklucza. Chciałbym Ci po prostu podziękować za całą Twoją pracę. Dzięki Peterlin. Kiedyś miałem mega sraczkę, teraz na szczęście mam mniejszą sraczkę. Widzisz, ważne, żeby iść do przodu. Czy podczas oglądania anime miałeś momenty, w których oczy szkliły się przez jakiś wzruszający, epicki moment? Oczywiście. Anime? Kurde. Nawet w One Piece, jak oglądałem sagę Enies Lobby, to backstory Robin mnie bardzo wzruszyło. Poświęcenie Vegety, mój ulubiony moment w Dragon Ballu Z. I w ogóle w Dragon Ballu. Jak myślisz, dlaczego Saiyanie dostają Zenkai Boosty? Bo co cię nie zabije, to cię wzmocni. Ludzie to mają, a Saiyanie to są ludzie do kwadratu, więc przechodzą to do kwadratu. Jak się kość kruszy, to potem się zarasta mocniejsza. Z mięśniami jest podobnie, prawda? Jak mięśnie trenujecie i są te mikrouszkodzenia, a potem się to zarasta większe. Także to takie mini Zenkai Boosty. Tutaj kolega się reklamuje, także tego czytać nie będę. To mój drugi komentarz. Cieszę się, że będę na odcinku. Na który rozdziały fanmangi najbardziej czekasz? Adahobols i Kakumei i Hakai, powiedziałbym nawet, że też mnie bardzo wciągnęło. To by wygrał na początku DB. Herkules czy Goku? Herkules z Cell-Sagi czy Goku stamtąd? Myślę mimo wszystko, że Goku, bo miał ogonek. Jeśli miałbyś obstawiać, to co może być po ewolucji Ultra Instinct Ultra Ego? Myślę, że nic. Że nie będzie dalszych kolejnych form, a nie będzie też tego, co tutaj napisałeś, Goku Aniołem. Chciałbym poprosić o zorganizowanie zlotu fanów Twojego kanału. Może kiedyś będzie jakieś spotkanie takie podobne jak w kinie we Wrocławiu, ale żadnego organizowanego zlotu nie mam zamiaru robić. Jak gdzieś będę, ktoś mnie zobaczy, to podchodźcie, ale tak, żeby robić taką organizowaną imprezę, to za dużo. Kto ma największy potencjał w całym DB? Frieza, Gohan, Broly, może Goten Trunks? Myślę, że albo Frieza, albo Broly. Jeśli Gotenks w sadze był w stanie włączyć SSJ3, to czy Vegito lub Gogeta mógłby używać formy SSJ Blue Evolution lub wyższej, gdy Goku i Vegeta takiej nie posiadają, na przykład w sadze Zamasu? Myślę, że SSJ3 był na tyle specyficzny, że to wystarczyło po prostu mieć dużą key, a Evolution Blue to jest troszeczkę inna sprawa, więc myślę, że nie. Kto wygrałby walkę? Pyjix Full Power czy niebieski Vegerot? Nie wiem, kto to Pyjix, ale stawiam na niebieskiego Vegerota. Czy nie sądzisz, że motyw sztuk walki i technik został bardzo spłycony i przyspieszony w porównaniu z pierwszą serią Dragon Balla? Tak, no jak spojrzymy na te pierwsze Tenkaichi Budokai, to tam mieliśmy świetne choreografie i w ogóle takie zasady kodeksu sztuk walki były bardziej obecne, więc uważam, że zostało to spłycone i nawet nie tyle co przyspieszone, co w ogóle zignorowane w pewnych momentach. Jaka jest Twoja ulubiona seria DB? Dragon Ball Z. Pozdrawiam Ciebie, Marcie. Dzięki. Przechodząc do pytania. Myślisz, że Daishin Kan wiedział o tym, że 17 przeżył atak Jirena i dlatego Jiren nie został wyeliminowany? Nie, Jiren nie został wyeliminowany, bo 17 sam się zniszczył, a nie Jiren go zniszczył. Odnośnie jakiego anime obejrzałem, to już mówiłem, pokazywałem. Patrząc na ostatni rozdział mangi Dragon Ball Super, historia w pewnym sensie zatoczyła koło. Goku, patrząc na Gohana, znowu mówi, że może być spokojny o obronę Ziemi. Czy teraz faktycznie dojdzie do pełnego rozdzielenia miejsca akcji, gdzie przygody Gohana i Piccolo będą dziać się głównie na Ziemi i Gohan tym razem nie opuści treningów i będzie tą ostoją, a historie Goku i Vegety będą działy się między wszechświatami. Byłoby to fajne, gdyby tak było. Goku i Vegeta mogliby faktycznie polecieć do innych wszechświatów, ale uważam, że jeśli będzie jakaś okazja, żeby na przykład polecieć na Sadale, to Gohan też tam poleci. Piccolo raczej by został na Ziemi. Ja stawiam, że jest właśnie tak, że Gohan i Piccolo teraz są tacy silni, żeby bronić Ziemi, żeby Goku i Vegeta mogli gdzieś daleko lecieć. Dzięki, Damir, za bycie częścią tej społeczności. Pozdro. Kto by wygrał? Beast, Ultrego Vegeta. Ultrego Vegeta by wygrał. Czy trening z użyciem Kaiokena będzie bardziej efektywny niż trening bez niego? Nie, myślę, że nie. Myślę, że trening w bazowej formie jest najbardziej efektywny. Co gdyby Goku nie przestał używać długo-krótka? Jak skuteczny byłby na przykład z Ultra... To byłoby fajne, gdyby Goku w Ultra Instynkcie używał długo-krótka. Myślę, że jego ataki byłyby na pewno bardziej ciekawe. Miałby szerszy wachlarz technik, więc myślę, że na pewno by na tym skorzystał. Aczkolwiek też bierz pod uwagę, że do niektórych technik potrzeba dwóch rąk. No nie zawsze, no ale wiecie, jak na przykład puszcza Kamehameha, no to ten kijek musiałby gdzieś mieć. Musiałby go gdzieś schować szybko do tyłu, do pochwy. W jakiej sytuacji byłaby taka scena, że któryś z wojowników Z lub nawet większa ilość pojedynczymi pociskami zabijała komórki jakiegoś przeciwnika? Mam w głowie taką scenę. Chodzi o to, że może Goku i Vegeta jak byli w ciele Buu, to niszczyli tam Buu, a może na przykład jak Piccolo i ktoś tam jeszcze po wybuchu Majin Buu, chyba Krillin i Piccolo niszczyli resztki różowe Majin Buu, żeby ten się nie zregenerował w Dragon Ball Z. Czy Mora to dobry nóż do lasu? Ja się nie znam na takich rzeczach, nie będę Ci tutaj robił rekomendacji. Ciemka, czy Akira wymyślał, jakie postacie są na tym dużym obrazku na boku mang Dragon Balla? No myślę, że ktoś na pewno to wymyślał, nie wiem kto to robił. Czy według Ciebie teraz Saganbo w ogóle będzie na grzbiecie, ten przydupa z Moro?
Czy według Ciebie manga Dragon Ball Super zretkonuje końcówki Zetki? Tak. Adacho, w intencji wszystkich widzów i szczególnie fanów serii Koku dziękuję Ci za to, że tworzysz wspaniały content. Dziękuję bardzo również. Skąd nasz zielonowłosy snajper ma swoją opaskę? To było powiedziane czy nie? Nie było powiedziane, nie wiemy. Ile obejrzałeś sezonów JoJo? Skończyłem na początku 4, bo mi się znudziło. Pytanie do Pysio Bidona. Czy cieszysz się, że po tylu latach masz szansę trafić do dobrego, niezłodziejskiego domu? Życzę, by się udało. Pozdrawiam. Swój Pysio Bidon, który oryginalnie miałem, wygrałem uczciwie w konkursie, a te 3 są kupione za prawdziwe pieniądze uczciwie, też legalnie. Co sądzisz o tym, że Gohan i Broly mogliby zrobić fuzję, ponieważ mają podobną moc bazującą na emocjach? Mogliby nawet zrobić fuzję bez tego. Czy Goku oraz Vegeta w mandze są silniejsi niż bogowie zniszczenia? Zależy którzy. Niż Belmont na przykład tak, ale Beerus nie. Czy jeżeli Goku osiągnął formę God, to Gohan Beast to forma Super Saiyan Jezus? Nie. Czy jeśli na przykład Goku i Vegeta są wykończeni po walce, to jak zrobią fuzję, to Vegeta będzie mógł walczyć dalej? No tak to w sumie do tej pory wyglądało, czego fanem do końca nie jestem. Chociaż głupotą też było, że w Sadze Zamasu Goku i Vegeta zjedli po Senzu i potem się scalili, skoro tak naprawdę mogli się scalić i wtedy zjeść jedno Senzu już jako Vegito, więc myślę, że tutaj jest troszeczkę niekonsekwencja, jeśli chodzi o to. Gogeta Fusion Reborn też był w ogóle świeży i wiecie, gotowy do walki, mimo tego, że Goku i Vegeta byli pobici. Cześć, jakie nowe techniki lub transformacje można by wprowadzić do uniwersum Dragon Balla, żeby jeszcze bardziej zróżnicować styl walki i umiejętności bohaterów? Według Ciebie masz... Ja uważam, że warto byłoby wrócić do tych akcji właśnie z klasycznego Dragon Balla, o których wspomniałem, czyli te bardziej techniki związane typowo ze sztukami walki, może jakiś styl pijanego mistrza, czy Goku, który udawał dzikie zwierzę. To było bardzo ciekawe. A jeśli chodzi o moją technikę, którą bym wprowadził, ultra antycypacja. Jak sądzisz, czy pojawi się ktoś jeszcze ponad Zeno? Nie, sądzę, że nie. Czy Goku i Vegeta dostaną jeszcze jakieś transformacje? Uważam, że to są ich ostateczne transformacje, te, które mają teraz. Adacho, w Dragon Ball nie jest za mało motywu z tytułowymi smoczymi kulami? Nie, moim zdaniem jest bardzo dobrze i już mówiłem o tym. Skąd Trunks ma swój miecz? W niekanonicznym filmie dostał go od Tapiona, a tak poza tym to nie wiadomo. No tak, tylko że ten z Tapionem to dostał mały Trunks, i to się działo już w Majin Buu Sadze, czyli po tym jak Future Trunks przyleciał i miał już ten swój miecz, także to była zupełnie inna linia czasowa. Myślę, że jeśli już, to mógł go dostać od Gohana. Albo sobie kupił taki, zrobił sobie taki, bo wiedział, że Gohan też kiedyś używał miecza, dawno temu w dzieciństwie. Który z naszych kolegów z grupy rysuje wszystkie osoby z mang? Bo chciałbym coś takiego z mangą Kuroko no Basket. Dużo osób rysuje na grupie. Czy Frieza i Android 17 nie powinni odpaść z turnieju mocy? Wyjaśnienie. Gdy Goku wpadł w Genkidame, Zeno prawie kliknął na tablecie, że Goku odpadł. No dobra, ale tablecik to tam tylko była kwestia informacyjna. Kiedy reakcja na Mikoshin Saga? Może kiedyś, ale raczej nie planuję. DC Trick miałeś nick. Siemka Adacho, jestem 17-letnim chłopakiem, który ma u Ciebie wspierającego od ponad 2 lat, a Twój kanał subskrybuje od ponad 4. Pamiętam, jak wbijałeś 14 000 subskrypcji. Nieważne, co się działo w moim życiu, czy było dobrze, czy źle, zawsze miałem Twoje filmiki, były i są niezmienną częścią mego życia. Chciałem Ci za to podziękować. A żeby było jakieś pytanko, kojarzysz mnie? Tak, no mówię, DC Trick miałeś nick. Także bardzo dziękuję, cieszę się, że oglądasz moje filmy i mam nadzieję, że u Ciebie będzie już tylko dobrze. Wydaje mi się, że Super Smocze Kule mogą zrobić prawie wszystko, więc to by znaczyło, że dało się stworzyć drugi wszechświat? Myślę, że skoro były w stanie odtworzyć wszechświat, to stworzyć też byłyby w stanie to zrobić. Jestem ciekaw, co Ci odrzuca w Naruto. Styl animacji, to, że zbyt mainstreamowe, za dużo odcinków, a może coś jeszcze innego. Nie mam ochoty na oglądanie tego, ze względu na to, że nie obchodzi mnie to, czy Naruto tam zostanie jakimś Hokage, czy coś. Fabuła na pierwszy rzut oka dla mnie jest... Nie pasuje mi, to tyle. Może pewnie jakbym obejrzał, to bym zmienił zdanie, ale nie mam ochoty na robienie tego. Jak myślisz, planeta Cuful i Cufulianie będą mieli znaczenie w przyszłości, jak to było w GT? Byłoby miło, ale czy tak będzie? Trudno powiedzieć. Życzenie Dendiego brzmiało: przenieść wszystkich oprócz Goku i Frizy na Ziemię, a wcześniejsze, żeby wszystkie ofiary Frizy ożyły. Aha, chodzi o to, że Guru życie zostało skrócone przez Frizę, więc on nie został przez niego zabity, ale przez to, że widział śmierć swoich pobratymców, to te nerwy wpłynęło na długość jego życia, więc pośrednio stał się ofiarą Frizy, więc został też wskrzeszony w ten sposób. Myślisz, że forma Super Vegety i Blue Evolution są ze sobą powiązane? Nie. Moje pytanie brzmi tak: jeśli na przykład Saiyanin zrobi fuzję z Nameczaninem, to jakiej rasy będzie? Połączeniem będzie tych dwóch ras. Będzie miała cechy tego i tego. Będziesz przechodził kiedyś może na live'ie Dragon Balla Legends za Super Saiyan SNES-a po polsku? Nie znam nawet tej gry, nie będę tego raczej ogrywał. Czy Twoje koty, Mała i Dyzia, byłyby w stanie pokonać Majina Buu, czy raczej nie doceniam ich poziomu mocy? Nie byłyby w stanie. Czy Vegeta i Gogeta mogą używać Kaiokena, bo jest to tylko technika? Może by mogli.
myślę, żeby mogli używać. Ile pieniędzy zarobił Goku, biorąc kilka razy udział w światowym turnieju sztuk walki? Czy faktycznie musiał pracować, czy mógłby utrzymywać siebie i rodzinę z tych pieniędzy? Potem widzieliśmy go, jak pracował na roli, więc odpowiedź nasuwa się sama. Nie był w stanie utrzymywać siebie i rodziny z tych pieniędzy. Co myślisz o kolejnym turnieju mocy, tylko razem w formie walki 1 na 1, 2 na 2? Może, no. Chętnie, może bym zobaczył coś takiego. Jak wiemy, Super Shenlong może spełnić każde życzenie i teraz pytanie, czy można sobie od niego zażyczyć, żeby wymazać Zeno? Nie wiem, ja uważam mimo wszystko, że... Nie wiem, nie będę odpowiadał na to pytanie. Czy świat DB i One Piece to samo? Nie. Lubisz ogórki? Nienawidzę. Ja no nie lubię. Życzę wszystkim oglądającym miłego oglądania. To jest najgorszy odcinek Koku. To jest naprawdę najgorszy odcinek Koku. To był błąd, żeby zamiast ciekawych pytań czytać wszystkie. Zrobię sobie przerwę od Koków chyba na miesiąc. W anime z DB Super Mai celowała w Goku Blacka z krzaków, ale nie trafiło. Jak myślisz, co by się stało, jakby dalej go postrzelić? Jeden Koku ma tytuł nawiązujący do tej sceny. Odsyłam. Jakie jest twoje top 5 ulubionych postaci w Dragon Ballu? Top 5 ulubionych transformacji? Postacie mówiłem, ranking transformacji jest na kanale. CBBG, co by było gdyby? Tak, będzie, ale nie mówię kiedy. Historyczny moment, a więc komentarz do Koku. Adacho, weź odpowiedz wierszem, rapem na dowolny komentarz, a jako jedyny warunek w odpowiedzi muszą znaleźć się słowa jajko, sól, farba. Odpowiem białym wierszem, bo już nie mam siły. Mam głowę jak jajko, Nowa Sól to super miasto, farba śmierdzi. Jakie twoim zdaniem Polska ma szanse na euro i dlaczego nie wyjdzie z grupy? Moim zdaniem ma niskie szanse, ale trzymam kciuki. Czy miałeś jakieś propozycje od Polsat Games w sprawie Dragon Ball? Nie, nigdy takich nie miałem. Jak poznałeś i poderwałeś Marcię? Marcia poderwała mnie. Napisała do mnie maila w 2016 roku w styczniu. I tak się zapoznaliśmy. Czy sądzisz, że Goku ładując Genkidamę może tak jakby skonsolidować jej moc i wyszczelić jako promień, a nie jako dużą kulę? Może gdyby spróbował, to by mu coś takiego wyszło. Jak Beerus i Whis i Goku przylecieli do Gołasu zapytać się o pierścień czasu, ten powiedział, czemu przyszliście akurat do mnie? Czy to oznacza, że Kaioshin z tego wszechświata też ma pierścień czasu? Tak, już niedługo 200. Haha, tak. Adacho, w przeciągu ostatnich kilku lat w fandomie DB mamy duży wyciek tzw. What If, głównie dzięki Masako X i jego seriom, ale pojawia się wiele głosów na temat tego, że zostało to przedmuchane i zamiast czegoś faktycznie interesującego, to YouTube jest zalany, co gdyby Goku został zdradzony i zamknięty w komnacie czasu na 1500 lat. Więc jak uważasz, kiedy można zawierzyć niewiarę w twórczości fanowskiej, kiedy ta fanfikowość staje się na tyle toksyczna, że nie zgadza się z tym, co było w oryginalnej mandze? Ja myślę, że każdy może tworzyć, każdy będzie też decydował sam, czy jakaś historia mu się podoba. Ludzie namawiają mnie na to, żebym oglądał jakiegoś Ultra God Vegito, co jest kompletnie oderwane od oryginalnej mangi i jest grupa osób, którym się to podoba. No mnie to w ogóle nie ciągnie w taką stronę, więc jak ktoś chce sobie oglądać Komnatę Czasu i zdradzenie Goku, to niech sobie ogląda, ale jest dużo mang, które starają się być wiernych oryginałowi, takie szanuję, ale też szanuję to, jak ktoś wymyśla coś kompletnie oderwanego od rzeczywistości, tylko po prostu to nie trafia w moje gusta. Jakie masz oczekiwania do drugiego sezonu DB? Animacja, przedstawienie mangi, numer karty kredytowej. Animacja będzie dobra i fabuła będzie nawiązywać ściśle do mangi. Jesteś najsilniejszy, ponieważ jesteś Adacho, czy jesteś Adacho, ponieważ jesteś najsilniejszy? Jestem Adacho, ale nie jestem najsilniejszy. Czy masz zamiar obejrzeć jakiś serial i zrobisz z tego serial jak z One Piece? Może. O kurwa! O kurwa, doszedłem do końca! O! Ostatnie pytania. Czy Piccolo posiada boską ki? Nie, nie posiada. Czy chciałbyś, żeby Kakumei zostało wciągnięte do kanonu? Nie. Uważam, że jeśli chłopaki z Kakumei dostaliby pracę, to by mi się należało, ale uważam, że kanon i Kakumei powinno iść oddzielnymi ścieżkami. Pytanie o Huntera. Co sądzisz o Mrocznym Kontynencie? Nie sądzę o nim nic, nie mam o nim zdania. Powiem tylko tyle. Kiedyś myślałem w ogóle, że świat Huntera jest tak skonstruowany, że ten mroczny kontynent to jest jakaś inna planeta. Jest to na pewno ciekawa furtka do tego, żeby rozwinąć jakąś historię, ale ja nie mam absolutnie zdania na ten temat, bo ja mangę tam niby troszeczkę doczytałem, ale powiem tak, manga Huntera po tym, jak zakończyło się anime, troszeczkę mnie męczy. Najbardziej to mnie chyba właśnie ciekawi to, że mrówki Chimerze oryginalnie stamtąd pochodzą. To mnie akurat ciekawi. Czy sądzisz, że Gohan Beast jest nałożeniem Super Saiyana na formę Mystic? Nie Super Saiyana na formę Mystic. Po prostu Mystic wściekły. Pierwszy. Pytanie, jak według Ciebie wyglądałby świat bez androidów 17 i 18, cały lore? Gdyby Cell się pojawił w zasadzie tak znikąd, kiedy nikt by nie trenował, to może by w pierwszej formie ich tam poklepał, ale ogólnie to myślę, że by sklepali Cella i turniej mocy przegrałby 7 wszechświat, więc wszyscy by zginęli. Pytanie do Koku, czy łysa głowa ma wpływ na siłę Taiokena? Tak, pierwszy. Elo kiedyś streszczenie mangi Future Trunksa. Może w maju, w tym miesiącu to już mi się nie chce po tym kokle. I pierwszy komentarz, witam. Ja pierdolę, nie wierzę.
Czekajcie, może coś jest jeszcze do sprawdzenia. Długowieczność, a to chyba nawet czytałem. No, moi drodzy, jest tutaj, są tutaj nowe komentarze, ale tak jak powiedziałem, to są komentarze zadane już zdecydowanie po czasie. Także wracam teraz do normalnego układu kamery, a ja się idę położyć i to resztę nagram już później. No jak widzieliście, tak jak wspomniałem wcześniej, nagrywałem to przez 2 różne dni, bo naprawdę nie dałem rady nagrać tego pierwszego dnia. Wszystkie nagrania w sumie trwały 8,5 godziny, rozbiłem to na 2 dni. W pewnych momentach już naprawdę gardło mi siadało, plecy mnie bolały niemiłosiernie. Potem te 8,5 godziny materiału musiałem zmontować i tak to zrobić, żeby nie wyszło z tego jakieś, wiecie, 7 godzin, tak to skleciłem, żeby wyszło z tego nieco ponad 5. Ten film i tak już jest bardzo długi, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, to naprawdę może się pochwalić w komentarzu. Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, to niech napisze w komentarzu słowo ultra antycypacja. Niech to będą te 2 słowa. Nie pozostaje mi nic innego, jak jeszcze raz wam bardzo, bardzo podziękować. Cieszę się, że jesteście i mam nadzieję, że będziecie jeszcze przez długi czas. Oby to trwało jak najdłużej. A żeby trwało jak najdłużej, to Koku musi też trwać jak najdłużej. Także zostawcie komentarz, czy to ze swoimi przemyśleniami, czy to może z jakimś pytaniem, niekoniecznie związanym z Dragon Ballem. Zostawcie lajka, jeśli wam się podobało, zostawcie suba, żeby niczego na moim kanale nie przegapić i widzimy się niebawem. Prawdopodobnie jutro w kolejnym filmie, chyba że zrobię sobie dzień przerwy. A jeśli chodzi o Koku, to widzimy się w odcinku numer 201. Tyle ode mnie, życzę wam miłego, spokojnego dnia i widzimy się, tak jak powiedziałem, niebawem. Trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana.